Mae'n ddydd Llun, croeso ato ni yma ar S4C, lle da ni'n mynd yn fyw rwan i Llanelwedd ar gyfer diwrnod cynta'r sioe fawr. And a quick reminder that our coverage from the Royal Welsh has commentary available in English. It's on the red button on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. If you're on Sky Q or a TiVo box, use the audio selection option. Any problems, then get in touch with our viewers hotline. Dewch i ni droi felly am y sioe. Wel, coeso mawr yn dod, ti wedi teithio'n bell. Mae'n hyfryd gweld y wen, does dim teimlad gwell. Edrychwn ni ymlaen at glywad dy hanes di. Cymlasiad bach o win, tydi istad efo ni. Mae'r ha wedi cyrraedd, a'ch ditha hefyd. Sdim byd wedi newid yma, mae'r lle ma'n union fel roedd o. Da ni gyd yr un fath. Gad i mi edrach arnach di. Rwyt ti yn harddach nag erioed. Ie, croeso mawr yn ôl. Mae mor braf gweld y prif gylch yma bore yma a gweld maes sioe amaethyddol Frenhinol Cymru yn deffro ar fore Dydd Llun. Ar ôl bwlch o 2 flynedd, mae yna awydd mawr i fod yma eleni ac mi roedd hynny yn amlwg neithiwr yn y sied gneifio yn moliant y maes. Dyma binigl y flwyddyn i'r gymdeithas amaethyddol a da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i ddilyn y cystadlu a'r cymdeithasu. Mae pawb yma'n wen o glist i glist. Wel, yng nghanol prysurdeb cylch y gwartheg fydda i drwy'r wythnos, a wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn, mae rhaid gweud, achos i ni gyd wedi aros lawer i hir i gael bod nôl yma yn sioe fawr Llanelwedd. Mae'r tywydd yn chwilboeth yn barod, ond chybod beth? Dyma'r lle i fod, sied y gwartheg. Mae'r system awyru newydd sydd yma yn gweithio yn fendigedig. Mae'r gwartheg, yr anifeiliaid i gyd yma'r faes y sioe yn cael y gofal gorau posib. Mae'r torfeidd yn cyrraedd yn barod ac i ni'n edrych ymlaen at diwrnod llawn o gystadlu. Y brydiau cynhenid wrth gwrs sydd bydd yn y cylch yn gyntaf bore yma gyda'r gwartheg duon Cymreig. Ac wrth gwrs, pencampwriaeth y biff yn hwyrach pnaw yma. Felly mae'r cystadlu yn mynd i fod yr un mor boeth a'r tywydd sy'n dwywaith amdani. Bore da i chi a chroeso i ganolfan cneifio Meirion sy'n dod â blas i chi o holl fwrlwm y cneifio mae Dydd Llun, diwrnod y cystadlaethau trin gwlân ac fydd yna rawsis wedi teithio o 4 fan byd i herio'i gilydd yma ac yn ogystal i gael ni gyfle i fwrw golwg yn ôl ar sut oedd yn taden treidiau ni'n cneifio gyda chystadlaethau'r gwellheifwyr. Felly steddwch yn ôl a mwynhewch yr holl fwrlwm efo ni yma ar S4C. Croeso nôl i chi. Dyma fydd hwyfan y moch am y wythnos, a fydda i'n cychwyn y dydd yn eu canol nhw. A mae'n flwyddyn mawr i'r moch leni, achos i fan hyn mae cwpan y frenhines yn dod. Ac yn cael ei roi i ben campwr adran y moch Cymreig. Felly mae yna dipyn o gynnwrf yma ben bore Dydd Llun. Dwi hefyd wedi cael leisens neu trwydded i fynd ar grwydr o gwmpas y maes, o'r efail i adran y goedwigaeth, i ganol y peiriannau, ac os gael gyfle at y llyn. Ac os fydd hi'n boeth iawn, falle ai fewn i'r llyn. Yn y prif gylch fydda i a'r tîm yn dod â holl gystadlu'r ceffylau atoch chi. Heddi yw diwrnod y dosbarthiadau tangyfrwy
A chofiwch mae holl gystadlu'r prif gylch yn cael ei ddarlledu o 8 o'r gloch y bore tan ddiwedd y cystadlu bob dydd, a hynny ar Facebook, YouTube a'r we. A mae Meinir yma hefyd, a mae'r wen yn deud y cyfan, yn dydi. A fel ffarmwraig, ti'n byw a bod yn y gymdeithas am pa mor bwysig ydy bod hon yn ei hôl ar ôl y bwlch? Mae mor bwysig, achos ni wedi gweld colli y lle yma, Mae fe'n gyfle i adael y ffarm a gweld pobl, A chi'n gyntaf dechreuddon ni fan hyn ddo, oedd jyst y teimlad braf, cartrefol yn ôl yn syth ben, fel bydda ni heb bod o yma. Achos mae pobl wedi mynd drwy lot o bethau digon anodd yn ystod y cyfnod yma, a mae'r gefnogaeth sy'n gael fan hyn o flwyddyn i flwyddyn yn cynnal rhywun, dydy? Felly mae mor braf bod yn ôl tro yma. Ydy, mae'n bwysig, a dwi'n teimlo bod yr arddangoswyr ar dad y Lenni unwaith to. Mae rhyw 2,000 o ddefed wedi cael eu cyfrestru i gystadlu. Mae hwnna'n uchel, dydy? Mae fe'n dda, a mae'n jyst yn dangos bod pobl yn falch o bod nôl a wedi gweld eisiau'r lle siw gymaint. Ti'n edrych yn cŵl braf bore yma, fyswn ni'm eisiau bod yn ddafad heddiw. Sut maen nhw'n ymdopi efo'r gres yma? O, mae defed da fi ma'n hynna. A mae nhw'n ymdopi'n iawn, war y teg, mae'r gymdeithas wedi gwneud i gorau glas, mae'r system o wyri newydd, mae'n rhoi hala 50,000 o bunnoedd ar hynny, a mae nhw'n war y teg wneud popeth yn ei gallu neu siŵr bod y stoc yn iawn. Os gen ti het hael? Oes. Gen ti eli hael? Oes. Gen ti ddŵr? Oes. Hogan dda! Dyna ti wedi gwneud e, gadw'n dwy? Gadw'n cŵl. Ie, dwi'n eisiau gadw'n dwy. Ie, ffair eia di hwnna. Dwi'n mynd i'r neuadd fwyd, ac yn y fan honno, mae yna los fawr o rewgelloedd a goer gelloedd. Ti'n gwneud hufen ia? Mewn i fan, wel ia hefyd, mae hynny hefyd yn syniad da. Pob wyli ti heddiw, mae'n braf bod yn ôl, dyna'r frawddeg fawr ynde. Mwynhad i tawd y ddwrnod, a mi gawn ni wybod rwan sut bydd y tywydd yma yn behafio felly draw ar i at Megan. Bore da iawn i chi o faes y sioe yma yn Llanelwedd, a mae'n hyfryd iawn i fod nôl yma yn dod ar tywydd diweddarau chi gydol y dydd heddiw yma. I'r sawlodd yma yn ddigon cynnar, mi oedd i ddigon ffres, ond erbyn hyn mae pethau'n poethi yn eitha sydyn. Wrth gwrs, da ni mewn cyfnod o wres eithafol yma yng Nghymru ar hyn o bryd. Mae yna rhywbeth oren ar gyfer gwres eithafol gydol y dydd heddiw a gyfori, effaith ddigon posib ar iechyd, felly byddwch yn ofalus, eli, dŵr a digon o gysgod os fyddwch chi'n dod draw yma i Llanelwedd. 35.2 gradd Celsius ydy'r poetha a'r gofnod mi fyddwn ni chwalu y recod yna heddiw yma. Felly weddill y dydd yn sych, yn braf, 36 gradd Celsius yma'n Llanelwedd, 38 i ranna o'r dwyrain. Heno yn sych, mi fydd hi'n gynas iawn, 20 gradd yn unig ar ei isa. A fori eto yn sych, yn braf. Mae yna siawns o gawodydd erbyn y prynhawn i'r gorllewin fy tymheredd yn rhyw 36 gradd Celsius, felly eto'n boeth. Ie, sioe y dŵr ar Eli Hael fydd hon berig, a gella bydd nifer yn teimlo yma aros adra sy'n galla heddiw. O, peidiwch â phoeni dim, da ni'n darlledu yn fyw yma tan 5 o'r gloch, a hefyd cofiwch fod na opsiwn sylwebaeth Saesneg ar yr holl darlledu yng ngofal Gareth Roberts a'r tîm. Yes, English language commentary is available on this programme and our main Ring webcast. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, then press the red button. TiVo or Sky Q box users go into settings and use the audio selection options. Bore da I chi gyd. Good morning to you all. If you don't understand Welsh, then that's not a problem. You won't miss a thing because I'll be here with a team of experts on our English language commentary service. And also, for the very first time, we have a subtitle service running throughout the day. If you do have a problem, then please contact the S4C's viewers hotline. O, bobl, edrychwch ar yr olygfa yma, gwych ynddo. Wel, amcanion y gymdeithas ydy hybu gwychder y bywyd gwledig drwy hyrwyddo amaethyddiaeth, gerddwriaeth, coedwigaeth a chadwraeth. Ac mae'r sioe yma'n denu miloedd, yn denu pobl y wlad a phobl y dre yn ogystal. Wel, da ni wedi gosod y llwyfan rwan ar gyfer y bore llun cynta yma. Clwyd ydy'r sir nawdd, a Harry Featherstone Ho sydd yn arwain fo ydy'r llywydd eleni, a da ni'n dymuno'n dda iawn iddo fo a'i dîm hefyd. Maen nhw wedi bod yn amyneddgar iawn, yn disgwyl yn hir am y sioe yma, felly dwi'n siŵr i bod nhw yn mwynhau gweld pobl yn cyrraedd yma ar y bore llun. Da ni'n mynd i fwrwyddi ta, ffwrdd â ni i fwynhau y cystadlu, a da ni'n dechrau yn y prif gylch efo'r ceffylau. Mae'r prif gylch yn ferw gwyllt ar ddornod cynta y sioe Frenhinol yma yn Llanelwedd.
Sioe 2022, hir ddisgwyliedig ar ôl saib ers 2019. I ni ar hyn o bryd yn edrych ar rhan ddeheuol y prif gylch, a chystadleuaeth y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec, a hynny wedi cyfrwyo. Mae'r dosbarthiadau i gyd ar cystadlu ar ddydd Llun cynta'r sioe, i gyd tan gyfrwy. Wrth yn ochr i, mae Rob Jones. Croeso ato ni, Rob. Siwr wyt ti? Fi'n dda iawn, diolch. Croeso nôl. Nôl ar ôl tipyn bach o amser, ynddo fe? Ie, mae'n braf fod nôl. Ydy, a mae'n olygfa fendigedig i'n croesawu ni fan hyn ar ddornod cynta'r sioe hefyd. Ma fe wir, ma fe. Yn y cystadleuaeth yma, mae yna ddoi ymfeirniadu. Un yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffyl, a'r llall yn edrych ar y marchogaeth. Ar hyn o bryd, ni'n gweld Mr Richard Morgan, Brydfa Ormond, Llambed, yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau. So fe ewn ni mlaen mewn moment na ddwy nawr i gweld y gystadleuaeth hyn yn cael mynd ar drot, a wedyn ar ôl ni, fe gewn ni gantar mas o'n nhw to, a newid y rein wedyn ar un peth ar ochr arall, ac wy'n deall achos y gwres mae'r gymdeithas wedi gweud i'r berniad, does dim rhaid gorneud i o gwbl amser deiffau i ddangos carlam, does dim rhaid lapo'r ring ma tair gwaith. Ti'n gwybod, un ochr bach na gyd sy'n eisiau gweld i gadw pawb yn cwl, ynddo fe? Mi oedd yna 54 wedi cofrestru ar gyfer y dosbarth yma, a mae yna 20 wedi dod. Felly mae hynny'n arwydd da. Odi, mae fe'n dda wir. Fel o'n i'n gweud yn gynharach, mae brysiau trafeilu ar diesel yn effeithio pethach, a wedyn ni mae'r 20 yna yn tornad bach digon da, diwrnodau hyn. A mae cwpl o anifeiliaid bach da iawn yn y cylch hyn. Fe gewn ni weld nhw mynd, siwr fod, a gewn ni sgwrs am bwyty nhw os welwn nhw, ond mae yna un neu ddoi sydd wedi ennill sioe ceffyl y flwyddyn, sy'n bopeth i'r bobl sy'n cystadlu yr adrannau o dan gyfrwy. So fi'n credu bydd hi'n dwym tu fas y cylch, ond bydd hi'n digon twym yn y cylch fyd wedi'n ni. Yn edrych ar ochr farchogaeth o'r gystadleuaeth ac yn beirniadu hynny, mae Lisa Basu Malen, a dyna hi, wedi dod yn agosach at Richard Morgan, fydd yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau. Y ddau yn gallu rhoi hyd at 50 o farciau yn y gystadleuaeth yma, ac ddim yn cael gweld marciau gilydd, dim gormod o drafod. Na, dyna le mae'r steward yn holl bwysig. A gofyn bod y marciau yna'n reit fyd, achos allu di o'r yn siŵr bydd pawb sy'n cystadlu, maen nhw'n cael gweld y marcs fyd. Ar y diwedd. Ar y diwedd, so ti'n gwybod, maen nhw'n mynd i wybod beth mae'r ddoi feirniad wedi rhoi, a beth yw i barn nhw. Ac wrth gwrs mae rhaid bod y totals yn iawn fyd. Bydd lot o drafferth i gael. Ydy, Lisa Basu, mae hi'n cystadlu yn yr adran C a'r adran D, digon o brofiad gyda hi yn dod o Henley. Dyna un jobyn bach bydden ni ddim yn hoff iawn o wneud heddi. Mae rhaid gweud, mae'n waith caled yn y gwres. Ydy, ac mi fydd hi marchogaeth pob un. Bydd pob un, ie. Felly, yn y darn bach yma, oedden nhw'n mynd ar yr olwg gynta ac yn dod i nhw'n i trefen ar yr olwg gynta cym ymlaen i edrych ar y gwaith yn fanylach? Na, fel arfer, ond wrth gwrs, does dim rheolau yn sicr. Na, fel arfer, maen nhw'n just cael cipolwg ar y cerdded, a dylen nhw fy mlaen wedyn ni, am drot ac ymlaen, a wedyn newid rein ffordd arall i ddangos bod nhw'n gallu gwneud yr ochr arall fyd, a wedyn bydd y tynnu mewn yn dechrau. Ambell waith, mae ambell i feirniad jyst yn tynnu pawb mewn yn heb plis o nhw, ond fi'n siŵr bydd y ddoi hyn yn plis o nhw, a wedyn wrth gwrs mae'r Lisa yn mynd i cael spin bach, a wedyn amser maen nhw wedi bennu o dan gyfrwy, fe ewn nhw treflan i'r Richard iddo fe gael beirniad i'r corff ar symudiad, a wedyn bydd dwy steward yn cymeryd y marcs ar wahân, a wedyn ar diwedd, bwp. Ac i atgoffau hefyd, os oes na 2 neu 3 yn gyfartal, rheini sy'n ar marciau ucha am y marchogaeth sydd yn mynd â hi. Dosbarth marchogaeth i wy, holl bwysig. Digon o waith o dan y beirniad felly.
Wel, mae'r cystadlu wedi cychwyn yn gynnar iawn cyn brecwast yma yn y Cylch Moch, a mae dipyn o gynnwrf yma. Y cystadleuaeth dan sylw ar y funud ydy'r hychod wedi geni can mis Mehefin 2021. Dwi ddim yn arbenigwr, dwi'n cyfadda yn syth, ond mae gennau rhywun sy'n arbenigwr go iawn efo ochr i'r gadw cwmni fi, Myrddin James Llangeitho. Yes, mai. Ti'n oleu bore yma? Tada. Di codi cyn brecwast, neu ddim Myrddin? Codi am hanner 5 bore yma i ffido, do. Dipyn o waith, ben bore, cyn y cystadlu. Ond mae rhwyddach wneud y moch yn bore, cyn bod gres yn dod a ffido nhw, maen nhw'n cael damser setlo am. O, coni rhyfel nawr. Mae hyn di codi'r gynnar sy'n dweud. Gynnar nawr. O, mae yna dipyn o gystadleuaeth fan hyn. O, o'n i'n disgwyl hynna, ben bore. Maen nhw'n dweud bod yna gythrol canu, mae yna gythrol cystadlu fan hyn. Be di gwyddo fan wan, just chydig yn agos? Wedi cadw'n glos i gilydd, a mae mochyn yn lico i le. Patio'r y gweisau. O, neith i ddim i ti. Y gael drwsus gwyn mae'n hynny. Bydd e wyn nawr ar y chalc a'r pethau maen nhw'n rhoi yn nhw'n wedi. Reit, yn ôl i'r gystadleuaeth, mae'r cynnwrf na drosodd fan fyny. 4 hwch gystadlu, a dipyn o wahaniaeth rhwngthyn nhw. Ti'n sôn yn gynharach bod yna rain yn nhw'n cario moch bech. Esbonio chydig am hynny? Wel, mae hwch troi'r air yn pellaf yn co nawr. Ti'n gallu gweld i chadur un llanw, mae'n bwti mis cyn dod y moch. Wel, wyt ti'n dod fan hyn, sim cadur o gwbl fan hyn, mae hon sio falle 2 fis anner off, ond hwn co sy'n fynd fwyaf stres eddi yn y ring ma, achos mae'n drwm. Reit, ie, a'r gres ma di ddim A'r gres, a'r hyfedd bod i wedi mynd i ymladd yna nawr a'r gres ma. Do'n ni'n edrych anno nhw wan o'r dde'r chwith. Troed yr air ydy'r un agosat yn ei fan hyn, ynddo? Teifi a'r rhys y mab wedi ennill. Ond mae'n rwyddyn fawr wrth gwrs yn y cwpan y Frenhines. A hwnnw'n mynd i'r prif ben campwr yn adran y moch Cymraeg, ynddo? Ar ddiwedd y dydd. Wecam ydy'r gosa fan hyn. Mae wedi cliso i gwddwg yn wrth ymladd nawr. Ie, clisio'n syth yna wan. Gwddwg ochr draw mae. Ydy hwnna'n mynd i ddylanwadu? Na, wy'n mynd mae'n streso nhw lan mae'n mwy pallu dangos unan mewn ffordd. Ie. Mae hon yn drwm o foch lan, da ni fan hyn. Mae gen ni Hugh ac Ella Roberts ydy hyn wedi, da ni enwau cyfarwydd iawn yn yr adran. Wedi ennill y cwpan yn y gorffennol hefyd, ynddo? Un waith. Un waith, dwi'n gweld. Un waith. A fi'n cei bod tro'r air wedi ennill y 2 waith, ydy? Reit, wel ei. Dipyn o gythro cystadlu, a mae gen ni paddock yn y canol fan hyn, ynddo? 8-dim-1-5. Llai o hwch i gymaru ar y tair arall ydyn nhw. Mae honna am moch bach yn ddi, ond dim am dipyn, ie. Mae hon yn gweld i, mae hon yn siŵr bod ti'n mis anner. Sim lot o waniaeth, un troed o'r air sy'n ar ddod, ie. Ond... Mae yna dipyn o waith crafu pen, swn i'n dweud. Mae'n hyn a chwch. Mae hon wedi dod o sawl o'r edrych ni. Wel, mae beirniad wedi camu nôl. Rwy'n ni saib sydyn i weld, i ddod amser i feddwl. Diolch, Myrddin. Iawn. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Mae bob dim yna, rhestr y cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, cyfeiriad at teithio, map o'r maes, gwybodaeth am bob peth. Ewch i s4c.cymru/sioe. Yn tanio'r cystadlu fan hyn ar gyfer sioe Frenhinol 2022 ynghylch y defaid, mae bryd cynhenid mwyaf poblogaidd a niferus y sioe, y torddi. Ac yma wrth ochr i fwynhau'r cyfan oll, mae un o hoelion wyth o gymdeithas, Bethan Watkins, o'r borth ger Aberystwyth. Nath Bethan, chi oedd un o'r cyntaf i mewn i'r bryd yma mwy na lai. Pam maen nhw dal mor boblogaidd heddiw? Wel, maen nhw'n fryd caled. Chi'n gwybod, sy'n eisiau gormod o ddwysfwydd arno nhw. Ac maen nhw'n dlws ofnadwy, marciau yn hanfodol bwysig i'r bryd. A gallu bod yn sialens ar y degau. Yn rhwystredig iawn. O, yn sicr. Ond na, maen nhw'n yn fryd tlws iawn ar y cae. Chi'n sôn am y marciau rhinweddau'r bryd yma, a maen nhw yn unigryw, maen nhw'n rwystredig i gael yn gywir hefyd yn dyn nhw. Beth yw'r marciau chi'n chwilio amdano? Wel, mae'r pen, marciau fel mochyn diar yn badge ffest. Wedyn mae'r di yn dod o dan y trwyn, a lawr y frest, i'r bol, a lan
wedyn y britchin a lawr y gwmffon. A wedyn marciau tan ar y coesau hefyd. Maen nhw'n ymrywio, y gwlaniad yn ymrywio o fod yn reit ole, yn reit wyn, i fod yn reit gochlyd. A mae hwnnw'n dangos I caledrwydd nhw. A mae'r marciau, chwod yr enw, mae'n tor ddi yw'r enw, byddech chi'n meddwl mae dafod ddi nhw wedyn, ynddo fe? Ond y tor yw'r bola, ynddo fe? Yw'r bola, ie. So'r tor ddi, a wedyn mae'n dechrau'r torwen sydd â bola gwyn. Yn sicr, ie. O, mae'n braf I gael bod nôl yma. Chi'n cytuno? O, yn sicr, ydy. Mae 2 flynedd heb sioe wedi bod yn amser hir. A mae'n bleser I weld cynifer allan mae heb bore yma. A ni'n gweld nawr y beiriad, Mr Malcolm Evans o Gaerfyrddin. A mae'n dipyn o gymeriad yn dweud fewn y bryd. A fe yw'r beiriad swyddogol fan hyn heddi. Yndi, fi'n credu fydd fe tipyn o waith I wneud. Malcolm yn cyn-gadeirydd y gymdeithas. A fi'n siŵr bod e'n mynd I mwynhau I ddwrnod yma. A mae di wisgo'n smart, mae'n cael siwt newydd ar gyfer y swydd. Yn sicr mae fe'n edrych yn very dapper fel wedon nhw. Fi'n credu o'n I siarad yn nhw'n gynharach a fi'n credu bod I sawl siop yn chwilio am siwt ar gyfer yr achlysur. A war y teg, mae hwnna'n dangos faint o'n rydel mae'n gweld a teimlo'r swydd yn dweud. Wel, mae beirniadu y sioe Frenhinol yn anghydedd yn ei hunan. Dwi yn mynd dim gwell na hyn. Chi'n gwybod? A Malcolm, yma'n hen law yn dweud ar fod yn y cilch yn cystadlu hynna. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano? O, yndi. A gobeithio geith o'i blesio. A beth oedd e'n gweud wrthon ni oedd e'n chwilio amdano? Oedd rhywbeth oedd yn ei ddal I lygad cyn gyntaf oedd e'n camu mewn i'r cilch? Ie, mae'n ddigon gwir. Os oes rhywbeth yn dal eich llygad chi amser mae'n cerdded fewn i'r cilch, os nag oes na rhyw nam arni amser chi'n archwilio fe, mae fe'n stico efo chi. Wel, ar y nod yna, fe gawn ni weld beth fydd Malcolm yn dewis nes mlaen yn osbarth yr hen hwrdd torddi. Dech nôl yn ychydig I weld pwy fydd yn derbyn cerdyn coch cyntaf Cilch y Defed yn sioe Frenhinol 2022. Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion I gyd ar s4c.cymru. Wel, mond un lle dwi wedi ddechrau yma ynghylch y gwartheg ar fore cynta y sioe fawr. Ein bryd cynhedyd ni'r gwartheg Dion Cymreig wrth gwrs. A wi mewn cwmni perffaith ar gyfer y dosbarthiadau cynta yma. Hugh Williams, Dole Gwyn, Tywyn. Bore da, Hugh. Bore da, Ifan. Braf bod nôl yma Llanelwedd. O, mae'n fendigedig. Ac wyt ti'n cael wythnos brysur unwaith yn rhagor? Ie, yndw, dwi yma fel milfeddyg, dyletswydd fel milfeddyg trwy'r wsos a yn deimlo wastad yn brysur. Digon o waith I wneud. Ac ers faint wyt ti wedi bod yn gweithio yma fel milfeddyg yn y sioe? Ers 2006. Ar nofyn I fi ddod yna, ac yn neud ers hynna. A'r cwestiwn wrth gwrs sydd ar wefusau pawb, y pwnc trafod nawr wrthos yma, y tywydd, y tir dyn perffaith, felly roed safbwynt milfeddyg ar bethau ar yr amgylchiadau yn y siediau. Mae rhai gweud mae'r siediau'n cŵl braf yn dyn nhw. Ie, dwi'n mynd ama bod y siediau yn mwy braf na bod allan yn yr hael. Mae'r fans yn gweithio'n ardderchog a mae'n gweithio'n iawn. A'r system awyru'n gweithio fendigedig, mae rhai gweud, ond yma yng Ngwres, cystadlu Cilch y Gwartheg. Mae yna wyneb cyfarwydd iawn I ti yn y llun yma, rhywun wyt ti'n nabod yn eithriadol o dda. Ie, dad yn dweud, mae dad yn cael y fraint lenni o beirniadu'r Gwartheg Dion a oedd o'n edrych ymlaen yn fawr iawn am y swydd. Ie, I bobl adre sydd ddim yn gwybod enw dy dad Edward Williams. Rhyd Garnedd wrth gwrs, dyna enw eich biches chi, ynddo fe? Ie, Rhyd Garnedd, dad yn enedigol o Sir Fôn, Cefn Carog a biches o Wartheg Dion yn Carog yn Sir Fôn hefyd. A wedyn wedi symud lawr at teulu mam yn Nhywyn erbyn hyn ac yn byw yma. Felly, faint o wartheg Cymraeg sydd fo chi ar hyn o bryd? Da ni'n cadw tua 30 o fichod. Da ni wedi cytio lawr dros y blynyddoedd yn ffarmio rhwng Dole Gwyn ag yn Rhyd Garnedd. A tua 30 o fichod. Ond mae'r Gymdeithas y Gwartheg Dion Cymreig yn y gwaed fel petai ac yn gyfrifol am, wel, lot o bethau mowr iawn a pwysig iawn yn dy fywyd di, sef y wraig yn un ohonyn nhw. Ie, yndi, ac yn rhyfedd iawn dyna trwy'r Gwartheg Dion, ddaru mam a dad cwrdd a wedyn mae di
dilyn ymlaen o hynna na, Jessica a finna wedi cwrdd drwy'r gwartheg dion yn y sioe ddari Jess a finna cwrdd. So yndi, mae o'n darn mawr o'n bywyd ni. A mae gan Jess y wraig ddiches hefyd, dwi'n deall? Oes, biches gerddi bliog dar i thad i. Mae tad Jessica, tad y mam Jessica yn yr biches gerddi. A wedyn pan oedd Jess yn 19 oed, dar i thad roi chydig o bichod iddi a cychwyn y biches gerddi bliog. So mae gennym ni y biches gerddi, y biched gerddi bliog a biches rydw garnedd adre wedyn efo ni. Wel, da iawn wir ychan, da iawn. O'n i'n gweud mai ti oedd y dyn perffaith i fod yn gwmni fi felly ar gyfer y dosbarthiadau cyntaf yma ac i ni yn osbarth y teirw hun fan hyn nawr wrth i ni weld y dad yn bwrw at y gwaith. Tarw taclus iawn yma efo Hugh Jones gwarcwm. Mae o'n edrych yn daclus ofnadwy sy'n ni'n dweud. A Hugh yn un o'r pobl yna sydd wedi bod yn cefnogi'r sioe a'r ffair eia ers blynyddoedd gyda'i wartheg. Chwarae teg yndi, mae Hugh yn wastad yn troi nhw allan ac yn cefnogi. Mae hwn yn darw eithriadol o bert, yn dweud? Mae'n glamp o darw hefyd, mae rhaid cyfadde. Yn gywir iawn, yndi, mae o'n dda tu ôl i ysgwydd ac yn cario trwedd. Dy dad felly wedi gweld tarw Hugh, a mae yna darw arall yn dod o'i flanau erbyn hyn. Rhif 3-dim-dim-2 yw hwn. Tarw efo'r Nixons, dwi'n meddwl, di hwn. Dwi'n cweith felly gymaint o darw a tarw Hugh, o ran maint, felly, o bosib? Na. Tarw chydig bach yn iau, allan, di. Ydy, sy'n ni'n meddwl lle bod yn iau, ydy. Ond yn dal i ben yn uchel braf. Ydy, mae gen i fo pen del, does. Oes. Mae'n dal i hun yn dda fyna. A dy dad wedi pwyso am mesur ac yn barod am y tarw nesa. A dwi'n meddwl mae tarw nag dim degrw botham 3-dim-dim-6 yma sydd yn dod. Na, 3-dim-6 wedi bod. Mae nawr wedi cael i weld. A dyma ni'r tarw nesaf sy'n dod o flaen dy dad. Ger i fronau. Gwartheg blond Brydeinig. 3-dim-dim-4 Tarw man Noakes Court Farms. Ddim wedi gweld nhw'n dangos o blaen. Braf gweld pobl newydd ac enwau newydd yma yn gystadlu yn osbarthiadau y gwartheg dion. Mae o'n braf, a dyna sydd yn mynd i symud bridiau ymlaen a cael gwaed newydd, bobl ifanc. Well, taking the time and the effort to bring these a tarw dy gro botham fydd nesa o flaen y beirniad. A dyma nhw nawr yn cerdded o gwmpas y cylch yma unwaith yn rhagor. Am hwn i, y ffordd maen nhw'n symud, yn enwedig y teirw hun yma nawr, wyt ti eisiau rhywbeth sydd yn mynd i baran, wyt ti? Ti eisiau rhywbeth sy'n symud yn dda? Yn union cywirdeb a rhywbeth sydd yn symud yn dda, mae'n bwysig, ond mae'n anodd efo tarw, hen darw, maen nhw'n drwm yn de, i cael nhw symud yn dda, mae dim o hyd yn hawdd. Na, yn union. Ond mae yna chydig bach o ffordd i fynd yn y dosbarth yma, wrth i Edward Williams, Rhyd Garnedd, bwyso a mesur, felly am y tro, fe adwn ni byth yn fyna. Mae'r beirniad Mr Jeremy Barber. Wrth J ac S Hammer. Wobr gynta. I Sussex, lawr. Yswydd Sussex. Trefili'n bell i ddol yma. Annisgwyl, Annisgwyl, na. Ail i troed yr air. Troed yr air, ie. Gwni weld pwy fydd yn drydydd Hugh ac Ella, neu Paddock. Ie. Yn amlwg y cleisio ddim wedi gwneud yn tamad o wahaniaeth i Wickham. Ond mae'n cerdded yn dda, mae wedi cerdded yn dda. Wel, wir, chydig o Trydydd? Ydy. Trydydd yn mynd i Mr Michael Paddock. Pedwerydd i Hugh a Ella. Pedwerydd Robert. Wel, wir, annisgwyl ben bore. Oedd pawb wedi bod yn darogan pethau mawr i troed yr air. Troed yr air, o'n i'n meddwl hwnnw byddai. Ond dim drosodd, mae'n sawl gystadleuaeth ar ôl, a dwi'n siŵr gwelwn i'r enwau mawr yn y brif gystadleuaeth diwedd y dydd. Bydd.
falle bod hwch trwy'r air, falle bod i wedi rhi'n drwm, bod ni'n teimlo bod ni'n drwm, dy fe. Mae hon bell off dod y moch ydi. Effeithio chydig ar ei cherddediad i falle. Mae hon yn siarp, heb stopi cerdded ydi. Mae'n dal i fynd. Mae'n dal i fynd ar cwti a chwbl ar ni. Chwilio am ffordd allan dwi'n gyda. Mae'n siarp ydi. Myrddin, am y tro, diolch yn fawr i ti. Iawn, diolch. Croeso cynnes iawn yn ôl I faes. Sioe amaethyddol Frenhinol Cymru. Mor braf mae wedi deud hynny. Mae'n braf bod nôl a gweld pobl ar y maes. Mae sioe y bobl ydy hon yn ôl y prif weithredwr Steve Houston. A dyma'i sioe ola fo eleni hefyd. Ydy, mae'r haul yn gwenu ar sioe 2022 erdi ddim yn rhy boeth. Ar hyn o bryd mae'n braf iawn crwydro o amgylch yr holl atyniadau sydd yma ac fe awn ni rwan i'r prif gylch. Mae'r haul yn tywynnu yn danbaid yma yn y prif cylch ar ddornod cynta'r sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Ac wrth I ni edrych ar rhan ogleddol y prif gylch, I ni'n edrych ar ddosbarth yr ail hyfforddi ceffylau rasio, a hynny tan gyfrwy i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Dau yn beirniadu'r gystadleuaeth yma fel y cystadleuaethau tan gyfrwy wrth gwrs. Mr Geordie Saul yn edrych ar y marchogaeth.
a James Castle yn edrych ar y cydymffurfiaeth. A Rob, mae'r gystadleuaeth yma yn hynod bwysig yn dwi yr ail hyfforddi ceffylau rasio yn llythrenol yn rhoi ail yrfa i'r ceffylau. Ydy, mae'n bwysig fyd. Mae hwn yn rhywbeth sy'n agos iawn i fi wedi gwir. Maen nhw'n gweud mae rhyw 20,000 o gyffylau raso yn rhedeg yn y wlad hyn, dim ond y wlad hyn bob blwyddyn. A bob blwyddyn mae rhyw 5,000 o'r yna, i fod yn onest, yn falle ddim riteiro, ond lot o nhw yn just dim digon fast. So mae rhaid nhw fynd. So 5,000 bob blwyddyn, dim ond yn y wlad hyn, yn lot o gyffylau, a cyffylau anodd fyd fel arfer. Mae rhain yn anifeiliaid thoroughbred Saesneg. Mae nhw'n anifeiliaid siarp. A dyn nhw ddim yn rhwydd i bawb i drafod. So mae'r charity hyn, Retraining of Resources, wedi penderfynu bod nhw moyn trefnu fwy o ffindio llefydd i'r cyffylau hyn i fynd. Chos i wedi gwir, fi'n credu oedd lot o nhw yn mynd am gig. Dim ond achos oedd bobl, maen nhw'n anifeiliaid mawr, maen nhw'n ddim yn byw mas yn rhwydd, maen nhw wedi cael eu codi i raso a cael eu bwydo a cael y gorau o bopeth oedd ar bod nhw'n 2 flwydd oed. Trenu yw, os nag yn nhw digon fast neu oedden nhw'n just yn mynd y bach yn hen, mae rhaid nhw fynd. Does dim lot o fywyd yn raso os nag yn nhw digon da i fod yn farch neu yn gaseg. Mae rhaid nhw ennill tipyn i fod yn y sefyllfa yna. A dyna ni, wel, mae'r charity wedyn yn gwneud gwaith arbennig yn trefnu a delio ar 5,000 hyn sy'n goffo mynd bob blwyddyn. Ac mae fe'n rhywbeth sy'n pigo lan yn ffast. Mae lot o'r boes raso mawr nawr yn dechrau defnyddio y cwmni hyn i drefnu bod y cyffylau mynd i lle da. A dim just twlu nhw mas fel oedd yn digwydd i wedi gwir. Ac wrth gwrs mae'r frenhines ei hun, mae hi'n fenyw mawr am raso fel ni'n gwybod. A mae hi wedi eriod am flynyddau y supportor y cwmni hyn de. A mae sawl ceffyl mae hi wedi bennu gyda, wedi mynd mas i cael ei dangos yn y dosbarthu fel ni'n gweld tu lan i ni heddi. Katie Jerem Honnibal oedd yn trafod i chyffylau hi fe, oedd hi'n ennill fan hyn un blwyddyn, mi'n cofio trafod yn y cylch hyn. A'r peth gorau wrth gwrs yw mae'r boi mwyaf yn yr byd raso, Sheikh Mohammed, Godolphin, stable Godolphin. Lot o arian fyna, a lot o gyffylau fyd. A wrth gwrs mae'r cwmni na yn dechrau nawr dangos bod nhw'n moyn fod yn garedig i'r cyffylau maen nhw'n dwlu mas, a mae lot o gyffylau yna mas o'r safle na. So. Felly mae'n yr dosbarthiadau yma a'r cystadlu yma, hwn nawr yw yr ail yrfa i weithio tuag at cael ei dangos o'r rasio maen nhw'n gyfarfod ag yn y gorffennol. Dyna fe, maen nhw'n dangos mewn cylch fel hyn yw dim ond un o'r pethach maen nhw'n ail hyfforddi y cyffylau fe mlaen i wneud. Maen nhw'n jwmpo, mynd i venting, ond mae dosbarth ni'n gweld tu flaen i ni fan hyn, dim ond clas flat yw e, show class yw e. A mae 2 clas yn y siow fan hyn, un yn jwmpo a mae'r just flat fel ni'n gweld yn y cylch fan hyn, a falle gewn ni weld y bencampwriaeth yn hwyrach. A digon o waith o flaen y beirniad gyda'r cydymffurfiaeth ac yn edrych ar hynny Mr Wyn Morris ac Mr Telford yn edrych ar y marchogaeth. Mae'r beirniad, y 2 beirniad wedi newid. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Yma yng Nghylch y Defed, mae cystadleuaeth torddi ar hyn o bryd, yr hen hwrdd, a dwi'n meddwl, Bethan, bod Malcolm yn agos iawn at wneud I benderfyniad erbyn hyn. Wel, mae'n edrych yn debyg, yndi. A fi'n credu, mae yna wen fawr ar eich wyneb chi am reswm arbennig iawn. Chi'n nabod yr un sy'n y safle cyntaf ar hyn o bryd yn dda iawn? Odw, Sean Jeffries yw enw fe, mae fe'n wyr un chwar, a fydde'n had yn hyn dy cudd o fe. A dyna ni, cadw'r had ar y cynlyniad, carden coch cyntaf y sioe. Carden coch, heiddiannol hefyd. A chi'n hoff iawn o'r hwrdd yma? Odw, mae fe'n hwr caled. A mae fe'n apelio at ei.
A Sioe wedi cael ei eni a chotwen ar ei gefen. Odi, ers yn grwt bach ifanc, rhyw 2-4 oed bydde fe a cotwen, rownd y cylch efo ifan gi, efo'n hwar. Ac yn fwynhau. Odi, mae fe'n dyle. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi Bethan. A fe ni gael chat sydyn iawn yn Robert Jones o Landybia yn ennill y trydydd safle, Aaron Hemmings yn ennill yr ail safle o Lanfynydd, a wedyn Siôn Jeffries yn ennill y garden goch. Llagwch chi ar y mowr i ti. Diolch yn fawr, diolch. Ti'n hyn nawr ennill fan hyn yn y siow. Sut ti'n neud e hyn? Just digon o practice, really, fi'n credu, ie. Just cael y right breeding a rhoi bwyd iawn i nhw. A dwi'n iawn i ddweud, illus ti cwpan y Frenhines yma, ti a 5 mlynedd yn ôl? 2015, efo hen dafa Toro En. So, dyma oedd, tro diwetha, wnaethon ni ennill Llan fan hyn, y champion anyway, so, Lot y ti ymlaen heddi? Oes, mae bwyty 8 o nhw lan ma, so, a mae Toro En yn dechrau 3 o gloch hefyd. Diolch chwesu barod, pob lwc i ti! Wel, croeso mawr iawn ôl i chi yma i Gylch y Gwartheg ar gyfer un o'r dosbarthiadau cyntaf yn adran y Gwartheg Dion Cymreig yn y Sioe Fawr eleni. Y teirw hun sydd yn y sgwar bach yma yng Nghylch y Gwartheg ar hyn o bryd, ac Edward Williams, Stryd Garnedd yn beirniadu, a Hugh Williams, mab Edward, milfeddyg yma yn y Sioe Fawr sydd yn gwmni gyda fi, ac yn ei siŵr bod dad yn ei job iawn. Wel, cadw llygad. Ond mae'n ei job i ddaw ar y teg hyd yn hyn. Achos mae hwn yn ddosbarth cryf eithriadol yn dywe Hugh. Ynddi, mae yna deirw da yma chwarae teg. Mae yna criw o deirw'n iawn yma. Wyt ti wrth gwrs fel finne a miloedd o bobl eraill o amgylch y cylch ma'n feirniad answyddogol, felly pa'n sydd wedi dyblesio di? Wel, mae o wedi tynnu fewn tarw hefo Robin a Joe Ransom. Wedi tynnu fewn gyntaf. A wedyn Hugh Jones Gwarcwm. Diolch yn bell o'i le, swn i'n meddwl. Rhif 3-dim-7 felly sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, a mae'n glamp o darw, ynddo e? A fel ti, tarw Hugh Jones, mae hwnna'n ail agos yn i'n meddwl y ddau darw mwyaf am hwn ni o bosib yn y dosbarth. Ynddi. Ac dy dad yn mynd o'i gwmpas nhw unwaith eto i sicrhau bod e'n gwneud y penderfyniad cywir. Pwyso a mesur. Ac yn cerdded unwaith yn rhagor. Ti'n meddwl fydd na newid meddwl, neu? Dwi'n meddwl, unwaith mae di wneud y penderfyniad, swn i'n meddwl sa'n newid wan. Mae'n ddigon profiadol, mae hynny'n siŵr o beth yn dweud. Mae'n gwybod yn union beth sydd angen efo'r Gwartheg Dion. Ond mae e wedi beirniadu yma o'r blaen yn dod y dad? Mae wedi beirniadu yr Fitzhugh yma. Erioed wedi gwneud y Gwartheg Dion, ond wedi gwneud y Fitzhugh. Wedi gwneud y camp lawn nawr. A dyna fe. Dwi ddim yn siŵr chwaith, dwi ddim yn siŵr. Mae o'n sbio ar tarw Hugh eto, yndi? Mae hwnna'n darw braf, mae rhaid gweud y ddau ni'n gweld llun da ohonyn nhw fyna nawr. Does na'm lot rhwng y ddoi yma nag oes, ti'n bod, maen nhw'n ddau enghraifft ar... O, mae wedi newid nhw. Mae wedi newid nhw. O edrych arnyn nhw o'r tu blaen fan hyn, ble ni, dwi yn meddwl bod well gen i darw Hugh yn bersonol. Bach fwy o bwer o bosib. Ond, na eisiau nhw fynd am dro mae e. O'n i'n meddwl mae wedi newid nhw o ddew, na eisiau gweld o'n symud unwaith eto. Ie. Fel fi o'n i'n sôn am y gynharach, mae'r ffordd maen nhw'n symud mor bwysig. A'r tarw cyntaf yn symud mor rhwydd hefyd yn dweud, mae rhaid gweud. Tarw Hugh wrth gwrs sy'n ni'n gweld fan hyn nawr, sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ond mae'r tarw sydd yn y safle cyntaf ni'n gweld yn dod tu ôl fynco. Mae e'n symud yn hawdd iawn, yn rhwydd reit, ysgamdroed iawn. A fydd y dad, wrth gwrs, fel milfeddyg i hun, ddim eisiau cadw nhw'n rhy hir, mae'n fydd? Na, fydd, na. Mae'n mynd i godi'n boeth heddiw. Na, mae'n hapus ac yn aros gyda'i benderfyniad. Dwi'n meddwl mae rhif 3-dim-7
oedd o Robin a Joe Ransom sydd am fynd â hi yn y dosbarth yma, dosbarth 393 i Deirw wedi i geni ar ôl Rhagfyr 2020. Un edrychiad arall. Ac yna mi fydd y carden coch yn cael ei rhoi, dwi'n siŵr. Wyt ti'n cytuno efo'r penderfyniad? Do, fedra i'm anghytuno, dwi'n meddwl mae o'n... Mae'n chydig bach mwy o bowers, dwi'n meddwl, yn y tarw sydd yn sefyll yn y tu blaen. Oes, wy'n gweld y tarw rhif 377. Mae e reit o'n blaenau ni nawr, ac wyt ti yn gallu gweld y pwer yna, y pwer... Chydig bach lletach yn blaen, mae o'n led yn yr ysgwydd yn lan am yr ysgwydd yn does. A mae'r maes yn llanw'n gynnar bore yma, mae yna bobl yn heidio mae Llanelwedd yn does. Yndi. Braf gweld bobl yn ôl yn y sioe. Yn diwy, o di wir. A braf gweld gymaint o ddiddordeb o hyd hefyd yn y gwartheg duon Cymreig. Gymaint o bobl yn cadw llygad ar y cystadlu yma bore yma. A'r cardiau yn wylo'r stiwardied. A'r garden goch wedi mynd felly i rhif 377. Robin a Joe Ransom. Nhw felly wedi ennill dosbarth 393 a Hugh Jones, Gwarcwm Bow Street, ger Aberystwyth, yn ail agos iawn. Hugh, am y tro, diolch yn fawr iawn i ti. Croeso, diolch chi.
Wel, mae'n haith i'n cychwyn yn y neuadd fwyd, a dyma i chi un o'r stondina fydd yn brysur iawn, swn i'n dychmygu yn ystod y 4 diwrnod nesaf yma. Mae yna bob math o gynnyrch bendigedig, a mae hon, mae'r sioe wir yn ffenast siop yn dydi, ar gyfer y cyfan sy'n cael ei gynhyrchu yng Nghymru. Mae yna 12 mlynedd, mae'n anodd coelio ers i'r neuadd fwyd ar ei newydd wedd gael ei agor gan Elin Jones ar y bore llun fel mae'n digwydd yn 2010. A mae'n braf gweld rhai o'r wynebau cyfarwydd. Dewi, sy'n rhoi ti? Ie, yma ers ben bore. O'n i weld o fan hyn. Mae o mas 5 mlynedd yn hugen. Wel, ti'n edrych yn dda iawn, Dewi. Felly mae yna gigoedd, mae yna gosyna, mae yna gyreision, mae yna hufen iaf, fel da ni wedi gweld pob math o wirodydd. Mae yna chutneys a rhyw badgies a bob math o bethau. Mae gen i restr o stondina i'n weld â nhw heddiw yma. Ac mae'n rhaid dechrau fan hyn. Yng nghanol y gin, ie, rydych chi ddechrau da, ynddo? Yn Aberfalls, Dylan, sy'n dwi ti? Iawn, diolch i chi. Iawn, diolch yn fawr. Da ni'n dechrau'n Aber-gwyn Gregin. Yn union. Ydy o'n braf i chi fod nôl yma ar faes y sioe? Fantastic. Dyma'n dod yma bob blwyddyn ers, wel, pan o'n gorad ers 2018. Ers i ni dechrau distychu whisky, so dyna di prif beth ni di distychu whisky. Atgoffa ni beth i hanes y cwmni? Wel, gath y cwmni setio fyny i distychu whisky. Hwn di'r distyllfa whisky gyntaf yn Gogledd Cymru am 100 mlynedd. Ac, wel, mae'n cymryd amser hir i aeddfedu whisky, 3 mlynedd ac 1 diwrnod mae'n cymryd. Ydy'r 1 diwrnod yna'n bwysig? Mae'n bwysig iawn, yndi. Ond yn y cyfamser, be wnaethon ni oedd wneud gin, so mae pawb yn nabod yn ei herwydd ein gin, enwedig orange marmalade, mae pawb yn licio'r orange marmalade gin. Ond, nath ni'n whisky ni, oedd o'n barod blwyddyn dwytha, mis Awst, da ni yma i hybu hwnna heddiw. A felly, ydy'r wedi chwarae rhan bwysig yn eich busnes chi yn ystod y cyfnod diweddar yma? Oes, ydy mae o. So, yn ystod y cyfnod clo, oedden ni'n gwneud lot o gwerthu ar y we hefyd. A rwan, da ni dal yn gwerthu ar y we, ond mae gen ni canolfan ymwelwyr hefyd yn Abergwyddin. Mae honno'n newydd, ydy? Mae'n newydd sbon, agorodd o yn mis Mai, blwyddyn dwytha. Ac mae gen i caffi yna, mae gen chi tŵr o'r distyllfa. Hefyd, gewch chi wneud gin eich hunan yna hefyd. Mae gen i gin lab. Mae'n cymryd 2 awr. Gewch chi dewis be bynnag da chi sioed ar y gin. Rhoi label eich hun, efo enw chi ar y label hefyd. Fantastic o brofiad. A mae lle yma, ydy o'n denu lot o ymwelwyr? Yndi, lot o ymwelwyr yna. A dyn ni'na 7 diwrnod yr wythnos hefyd. So. Beth am mynd i droi at y diodydd? Yn union. Achos maen nhw wastad yn edrych yn lliwgar. Yndi. I cyflwyno nhw'n ddifur. Yndyn, ond mae'n ei ddweud y boteli sy'n lliwgar, mae'r un lliw clir ydi o tu yn efo. So mae gen i rhywfaint o sampl. So mae gen i Welsh Dry, so London Dry ydi o. So da ni wedi gael o'n Welsh Dry, so cynnyrch Cymraeg ydi o. Hefyd, da ni'n defnyddio dŵr lleol hefyd, y dŵr o Aberfalls, dyna pan da ni'n galw yn Aberfalls, o Lleuad Fawr, dyna lle mae'r dŵr yn dod o. Ac ydi ansawdd y dŵr yna'n dda? Mae'n dda iawn. Dŵr ffantastig i whisky hefyd, yn wedig, te, ie. Mae gen ni rhubarb and ginger sydd boblogaidd, salted toffee, violet liqueur, hefyd yr rhai mawr, mae gen ni Welsh orange marmalade gin, sy'n ffantastig yma. Mae gen ni small batch, sydd wedi selio ar hen reset Cymraeg. Ydy hwnna'n newydd? Na, da ni wedi bod yn gwneud hwnna am spel, ond da ni'n mynd i llawer ohono fo, so da ni mond yn gwerthu fel arfer yn y canolfan amwelwyr, a rhai siopa o gwmpas. So beth yw'r resides, ta? Beth sy'n gwneud yn arbennig? Fel arfer yn gin, cyffredin, da chi'n cael citrus o peel lemon ag oren, ond yn lle hynna, da ni wedi defnyddio pupur du, lavender, ag rowan berries, cos rowan berries oedd yn defnyddio i gwyn yng Nghymru ar un spel, so dyna di'r diod griafel oedd enw o. So da ni wedi gwneud gin wedi seiliedig ar y reset yna. So Llywelyn fawr yn mwynhau hwnna ti Aber-gwyn Gregin? Yn union, yn union. Dyna ddod o, Ia, wel, da ni'n meddwl, Fes a licio'r whisky hefyd, dwi'n siŵr? Wrth gwrs, a mae'r whisky ma'n hollol Gymraeg. Yn di'r unig Cwmri wedi deud hynna ar hyn o bryd. Mae'r dŵr yn dod o Cymru a mae'r haid yn dod o Cymru hefyd. So. Sut dwi'n gwybod bod hwn yn whisky da wrth edrych arno fo? Wel, dim trwy edrych ar fo, sef chi deud. Mae'n eich trio fo. Dwi'n gwybod o'n fian yma, ond mae rhaid i chi trio, so mae gen i sampl yma chi. Dyma chi. Da chi'n yfad whisky? Na, gydw, ond mae'n dda sanwyd yn dydi? Yndi, mae'n ffantastig. Felly beth dwi'n fod i arogli rwan ta? Wel, arogli ffrwytha y goedwig, y blackberries, mae'n mynd i fod yn felys hefyd, ac reit esmwyth hefyd, so ddim yn hall. A diolch yn smoky na peaty fel mae'n defnyddio. Da ni'n defnyddio peat yn ein whisky ni. Di peat yn mynd ffantastig i'r amgylchedd defnyddio peat, so.
Mae o'n dda. Yndi. Dwi ddim yn arbenigwraig ar whisky, ond falle, ydy, mae yna flas. O, na i ddeud blas mwy, achos faint y gloch di, mae'n gynnar iawn yn y bore. Ond mae yna rhyw flas caramel yn yma hefyd, oes, ie. Mae o'n hyfryd. A mae'n hyfryd fod o wedi cyrraedd o'r diwedd hefyd. Da ni'n gyfarwydd ar gin, ond mae'r whisky di dod. Ffantastig, ie. Iechyd da. Diolch, Dylan. Well i mi fideo. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 y bore, cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn Sylwebaeth Saesneg ar y wefan hefyd, ynghyd ag ar yn darllediad ni yma ar S4C, lle mae yna is-deitlau hefyd. A chlipiau'r cystadlaethau, lle chi fynd i edrych ar yr heini fel ddech chi'n dewis. Y cyfan ar gael yn fyd eang. S4C.Cymru/sioe. Mae'r hat i ffwrdd ar 2 feirnied, a Mr Richard Telford sydd wedi bod yn edrych ar yr elfen farchogaeth o'r gystadleuaeth yma yn llongyfarch yr un sydd wedi dod yn fuddigol ag i frig y gystadleuaeth, Anne Catoir, yn berchen i Victoria Bertolelli, a llongyfarchiadau mawr iawn iddi hi. Wedi cael dornod arbennig a cheffyl arbennig gan gofio bod yr un sydd wedi dod i'r brig wedi colli ligad, Rob. Ie, ond mae'n sefyll mas i fi. Mae fe'n sefyll mas yn y pictiwr bach na. Mae hwnna yn ei fel pert, a wrth gwrs mae rhaid cofio. Mae sawl jobyn bach i'r cyfle raso yma, ond siow yw hwn. Mae rhaid bod nhw yn geffil da o rhan siow. Wrth gwrs bydd, mae bob dosbarth fel hyn sydd tu flaen i ni yn qualifier am rhyw final yn rhyw sioe arall. So fe eith y boi bach hyn ymlaen i gystadlu yn y final. Fi o hyd yn pyslon yn fenni faint o raso nath hwn, a dwi'n ennill tam bach. Cos ni'n gael tam bach mwy o wybodaeth, ti'n gwybod. A cefndir y ceffyl yma'n ddifyr iawn yn dwi, gan gofio mai rasio o'n nhw a bod na fywyd gwahanol iawn iddyn nhw bellach. Ie, beth yw'r bywyd na wedi bod fel yn dyfe, ti'n gwybod. Dim yn rhwydd byd ceffyl raso. Byd bach digon tywel i gymaru yn y cylch iddo fe heddi. Ac yn cael ail gyfle. Ie, dyna'r pwrpas y dosbarth. A gwaith gwych yr elusen, achos elusen yw yr ail hyfforddi cyffel yr asio. Anne Catoir yn eiddgar eisiau mynd a dangos i hunan. Ie, odi. A dyna ni yn dod i'r brig yn y gystadleuaeth ail hyfforddi ceffylau rasio i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Anne Catoir ac yn berchen i Victoria Bertolelli. Llongyfarchiadau gwresog i Anne Catoir yn berchen i Victoria Bertolelli ac yn dod yn fuddigol yng nghystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio a caseg ag adfarch dros 4 blwydd o'd. A gwrth i bodd yn yr heilwen yma ac yn dangos i hun o flaen y gynulleidfa.
Croeso nôl I chi I faes y sioe. Ar agoriad swyddogol ar fi'n dechrau Nicola Davies, cadeirydd y cyngor. Dyma'i sioe cynta hi yn y rôl yma. Yn cyflwyno ac yn croesawu pawb yma. Ar hyn o bryd yn cyflwyno llywydd y Sir Nawdd, sef Harry Featherstone Ho. A mae o'n wyneb cyfarwydd iawn iawn I bawb yma ar faes y sioe. Mae ar fi'n siarad. Harry Featherstone Ho. Chair of Council, distinguished guests, fellow members, ladies and gentlemen. I stand here both humbled and honoured as being chosen by my peers to be president of this august and highly respected organisation is something you never forget. It has truly been a joy and a privilege to have made so many new friends through my 45 years of stewarding at the Royal Welsh. Welsh agriculture finds itself, due to the ending of BPS, at a monumental crossroads. But challenges are something that this industry has always accepted and moved to embrace under the banner of change. I think there were great misgivings about Brexit, but with positivity and helped by healthy commodity prices, we have proved that as an industry we can more than cope. The ghastly war in Ukraine and its devastating impact on the global market only heightens the importance of food security. Remember that as a country, our food self-sufficiency has plummeted from over 60% in the late 70s to about 40% today. And we face an ever-increasing population and with a decreasing land asset due to development. Grass production has never been more important. And we in Wales are proud to be perhaps the most efficient producers of grass in the UK. To meet our carbon reduction targets and increase the carbon sequestration of our farms, we need to critically look at how we manage them. Livestock farming should be seen as a solution, not a cause to environmental problems. Regenerative and sustainable farming may sound puzzling to some, but it must be the way forward with a new focus on how we improve soil fertility below the surface rather than relying on inputs being applied from above. From my own experience at Coecoch, we have started the journey. We've reduced fertiliser inputs to small amounts on reseeds, have not bought a bag of concentrated feed in 6 years, and our stocking rate has increased by 25%. And profits without the SFP have risen dramatically. Despite missing the golden opportunity to lead from the front by establishing a truly viable accredited carbon measurement system, it's now time for Welsh Llywydd Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru, Harry Featherstone Ho. Yma yn ardal y cyngor bore yma, cyn yr agoriad swyddogol. A mae gwobrio amynedd pobl clwyd yn rhywbeth y mae o'n credu sydd yn mynd I fod yn amlwg iawn yr wythnos yma. Mae Lowry Lloyd Williams yma efo fo llys genad y gymdeithas a mae hitha hefyd wedi disgwyl yn hir iawn am y sioe. Yma hefyd mae'r pwysigion, mae Prif Weinidog Cymru, Mark Drakeford, Leslie Griffiths, Gweinidog dros faterion gwledig a Gogledd Cymru yma hefyd, a Sir Robert Buckland hefyd. Ac wrth gwrs, fel o'n i'n sôn am Nicola Davies, cadeirydd y cyngor, mae hi'n olynu dau lewis eleni, ac mae dau yma hefyd. Felly mae hon yn sioe o fynd a dod. A braint y llywydd ydi dewis unigolion I agor y sioe, ac yn y man mi fyddwn ni'n gweld dau berson ifanc oherwydd mae o yn grediniol, mae cefnogi pobl ifanc. Dyna ddyfodol cefn gwlad, a mae heddiw yn fore mawr I Rhys Williams ac I Emyr Jones. As well as our unique Welsh culture and the production of all-important good quality food. Every farm and every field on every farm is different, so the SFS must be open to wide application and not be over-prescriptive. Farmers need guidance and not nannying, so keep regulations to a minimum. With the average age of Welsh farmers being 59, I would urge those of a certain age who are daunted by the prospect of radical change
to consider a joint venture. About 7 years ago, I realised without the BFP, my business in the long term would cease to prosper. And at the age of 61, Ni adael araith Harry Featherstone ho rwan mi gawn ni glywed mwy yn ystod y dydd a hefyd mi gawn ni weld Rhys ac Emyr yn agor y sioe yn swyddogol. Da ni'n parhau i brwydro, da ni'n gadael ardal y cyngor rwan ac yn mynd draw i gylch y defaid. Nôl yma ynghylch y defaid, ni'n mwynhau yng nghanol yr heilwen braf gyda dosbarth, yr hwrdd blwydd torddi. Llond cylch wedi bod yma bore yma, mae'n wledd i'r llygad i weld nhw. Always hope that after a few years' experience, the younger member of the team would move on to bigger and better things, and someone else would have the same opportunity. Ni mae fod mewn llinell sioe yn de, mae rhai yn well na'i gilydd bob amser. After 6 years, is doing just that. And I wish him all the best. Gadael y rhai cynta, pedwar cynta yn rhydd yn y lloc eto. What a teg i Aron Hemmings fyna. Fe ddalodd yr hwrdd y go dda, gyda bach o help. Do wir. Mae'n beryg yn dweud adael yr hwrdod yma'n rhydd, achos yr cyrn a maen nhw'n ddafod fynydd gryf yn dyn nhw. Odyn, a maen nhw falle allan o'i cynhefin. Chi'n gwybod, e wella nhw fel gytre ar gad, dwi'n siŵr. A cymysgu efo hyrdod eraill, maen nhw'n gallu mynd bach yn danllyd. Well pido gadael y lloc yn rhy fawr, neu falle bydd un yn llaid ni ar ddiwedd y dydd. A mae fwy o waith dal nhw wedyn ni hefyd. Ond y hyrdod dierth gyda'i gilydd, mae'n gallu bod yn beryglus. Odyn, maen nhw'n gallu fynd i glatio. Mae rhaid i ni, ar ddechrau'r sioe fan hyn, sefydlu'n gynnar. Mae'r beirniad yn chwilio amdano heddi yn y sioe yn gwbl wahanol i be fydde fe'n chwilio yn y ffairia. Cig yw popeth yn y ffairia, ond fan hyn nawr, rhinweddau'r bryd sy'n bwysig. Rhinweddau'r bryd i fagu. A mae hyrdod yn hanfodol bwysig hanner y dihadell yn dydy. So mae rhaid i'ch hwrdd chi fod yn plesio. Beth gwahanol yw amser mae dafad sal gyda chi rhyw un neu ddau oen falle fydde yn cario'r rhinweddau honno, ond mae'r hwrdd, mae'r wyn i gyd yn mynd i gario'r rhinweddau'r hwrdd. A chwod yr rhinweddau, yr glist fach, cyrnau taclus, yr peder cos ym mheder cornau, mae'n bwysig iawn yn dweud. Odi. Dylen nhw fod yn sgwar, y corff yn sgwar, coes yn bob cornel, a mae'r teip yn bwysig, teip dafad fynydd Gymraeg, clust fach, siarp. A dyna lle fa Malcolm, mae'n glyfar fan hyn nawr, mae'n gadael nhw fynd i edrych, i weld shwt maen nhw'n edrych yn naturiol, a dyna pryd chi'n gweld hynny wedyn, bod nhw yn sefyll yn sgwar ac yn gadar. Ie, yn sicr. Wi'n gwybod, oedd e wedi dethol 4 neu 5, falle fydden nhw'n altro nawr ar ôl gweld nhw'n rhydd. Dwi'n meddwl bod nawr yn rhoi rhyw fath o drefn arnyn nhw. Mae'n taffio un i ddoi, a mae'r arddangoswyr yn dala nhw wedyn yn y drefn yna. Nhw'n cael tipyn o hwyl, dwi'n meddwl, ydyn nhw wrth weld y wed ar eu wynebau nhw. Odyn, mae'r hyrdod mae'n gry. A mae'n boeth hefyd, so dwi'n nhw'n ar eu hwyliau gorau, sy'n ni'n meddwl dy beth. Un ffaith eitha diddorol, mae'r torddi tair gwaith mwy poblogaidd na'r torwen. A mae hwnna ddifyr achos mae nhw'n eitha tebyg yn dyn nhw. Odyn. Wel, mae'r torwens erbyn hyn ar yr brids. A dwi'n credu oedd lot llai ohono nhw yn y cychwyn cynta. Fel bod y gene pool yn llai. A maen nhw'n tipyn fwy o gamp i gael nhw'n gywir, y torwen. Nawr yna gyfrinach te. Wel, mae nhw yn. Ac os mae llai ohono nhw, mae hyrdod da yn bryn ofnadwy. So gobeithio wir wellus pethau o le maen nhw ar hyn o bryd i'r torwen. Nawr te, tra bod Malcolm nawr yn edrych dros nhw am y trola dwi'n meddwl. Nawr ni rhoi hoi fach iddo fe cael llonydd i edrych arnyn nhw. Ond ar hyn o bryd fel mae'n sefyll, Aron Hemmings o Pantyclai, Pen-y-banc Llandeilo yn y safle cyntaf. Taylor Evans o'r Fenni yn ail, a wedyn Dafydd Harris o Gwynfe yn drydydd. Fe gawn ni weld ystafell na fydd i nes blaen. Ie. Maen nhw wedi mynd nôl i'r un safle o'i nhw cyn gollwng nhw'n rhydd, dy beth. Mae hwnna'n dweud rhywbeth. Wel, peidwch â symud ymhell, achos fe fydd y cynlyniad gyda ni ym mhen dim. Diolch yn yr ag i Harry. Boneddigion a boddigesau. Mae sioe arbennig hon yn agos iawn at ynghalon, yn nes i rioed dychmygu byddwn nhw'n y sefyllfa anrhydeddus yma,
Felly diolch yn fawr iawn i'r sioe. Rhys Williams rwan yn arfer y dorf yma yn ardal y cyngor. Un o'r ddau berson ifanc yma, Harry Featherstone Ho, wedi rhoi y fraint anhygoel agor y sioe yn swyddogol. Dewch ni wrando ar beth sydd gan Rhys i ddeud. Ffroes a brwdfrydig i fod yr rhan o'r diwydiant ac yr ydw i rwan. Rheswm am hyn ydy mod i'n gweld ffordd gynaladwy ymlaen i ffermio'n Gymru. Dwi'n credu'n gry bod yna dair elfen greiddiol i ffermio'n gynaladwy. Yn gyntaf, rhaid i fusnesau fod yn ariannol gynaladwy, heb gefnogaeth ariannol. Mae gen i'n hinsawdd wych yma i dyfu porfa yng Nghymru, ac fydd yn gweld dyfodol proffidiol y systemau mewnbwn isel seledig ar borfa sy'n cynhyrchu bwyd o ansawdd. Yn ail, yr amgylchedd. Dwi'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno bod gen i'n gyfrifoldeb i edrych ar ôl amgylchedd. Ond rwy'n grediniol a gallwn ni fel ffermwyr fynd un cam ymhellach na hyn a gwella'r amgylchedd drwy dechnegau ffermio adfywiol. Yn drydydd, ac o bosib, y fwyaf pwysig, pobl. Mwyn i ffermio fod yn wirioneddol gynaladwy yng Nghymru, rhaid i'r bobl o fewn y sector ffynnu. Rhaid i ni ddatblygu sgiliau, rhoi cyfleoedd ar gyfer dilyniant a gwobrwyo llwyddiant. Mae sector amaethyddol lewyrchus llawn egni yn cyfrannu tuat les unigolion a chymunedau gwledig ac yn diogelu'r iaith Gymraeg. Mae gan y sioe anhygoel hon rôl bwysig i chwarae mewn cysylltu pobl, ac mae'n wych i chael ei nôl. Ladies and gentlemen, this wonderful show is very close to my heart, and I never once imagined that I would be in this honoured position. So thank you very much to the Royal Welsh Show, and in particular to Harry for the privilege of addressing you today at the beginning of what's going to be a fabulous week. Rhys Williams, un o'r ddau ifanc sydd yn agor y sioe yn swyddogol. Anta ag Emyr Jones, dau ifanc brwdfrydig wydda'r llywydd Harry Featherstone Ho. A mae'r ddau ohonyn nhw yn rhan o gynllun rhannu fferm efo Harry yng Nghoed Coch yng Nghonwy. Maen nhw gyd yn cael eu hystyried yn rhan o deulu stad Coed Coch Nghonwy. A mae hwn yn lwyfan pwysig iawn. Ar dechrau sioe amaethyddol i gyflwyno syniadau a dadleuon. Mae hwn yn blatfform. Mae hwn yn fforwm pwysig i ameithwyr. Ac wrth gwrs mae'r prif weinidog, mae Mark Drakeford yma yn hyd a Leslie Griffiths hefyd gweinidog dros faterion gwledig. So Robert Buckland yma hefyd y bore yma. A phwysigion y sioe. Cyn bo hir fe gawn ni fanffer. Ac yna fe bydd sioe clwyd sy'n cynnwys Conwy, Sir Ddimbych, Sir Llyn a Wrexham wedi hagor yn swyddogol. Contributes to the well-being of individuals and rural communities and safeguards the Welsh language. This amazing show has a pivotal role to play in connecting people, and it's really amazing to have it back. Therefore, it gives me huge pleasure to announce that the 2022 Royal Welsh Show is officially open. Ydy, mae sioe 2022, sioe y bobl, sioe clwyd wedi hagor yn swyddogol. Fe awn ni ymlaen ar cystadlu rwan, ag i'r prif gylch. Wel, llongyfarchiadau gwresog i Howie the Enforcer yn berchen i Lily Burridge ar ddod yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma i'r Merlod Cymreig Tape Cob, ag un adran yn cynnwys y maich, y cysig a'r adfyrch dros 4 blwydd o'd. Ac yn amlwg yn meddwl lot fawr i hithau i Lily Burridge. Rodi wir, ie, a dyma ni y cynta ar diwedd y dosbarth. Howie the Enforcer? O, mae dan dimlad. Ydw i? Ydy mai. A mae'n dangos falle nid yn unig wrth gwrs i fod yn golygu cymaint i ddod yn fuddigol yn y sioe fawr yma, ond gan gofio y 2-3 blynedd sydd wedi bod tu cefn i ni, mae e'n neud hyn yn felysach eto. Ydy, ac yn ail, blaen cila Ruby wedest ti David i fe? Ruby, wel mae'n debyg bod y ddwy cynta, Lily ac Ellie, a ddeigryn yn fanna, y ddwy yn nhw
wedi plesio'n fawr iawn. A un dyn bach yn drydydd ar y ceffil Dun, ceffil bach broc na, Terry Kleins, mennoedd y Victor. Rhaid cofio hefyd maen nhw yma ers 8 o'r gloch y bore. Ie, wir. Felly mae'n dipyn o amser i aros, 10 munud i 10 nawr a wedi cael gwybod. Yn y farn i, o'n i'n siarad bod i'r holl bwysig sioe ceffil y flwyddyn. Ti'n gwybod, mae rhai bobl yn gweud bod gor wneud yr ambition i fynd yna. Mae rhai cofio, ti'n gwybod, sioe ceffil y flwyddyn mas o'r ffordd. Sioe Frenhinol Gymraeg yw hon, a wyt ti'n eistedd ar ceffil Gymraeg. So, beth well na ennill bencampwriaeth ar Gymraeg yn y sioe Gymraeg. Ie, wir, a dyna ni. Hawyddi enforcer. Ar diwedd rhyw awr a hanner wedyn ni o gystadlu. Wedi dod o'r cefnder, na dim gwaith y cefnder i fod yn bell iddo fe. Wedi dod i'r brig i ennill y dosbarth anferth hyn o ddan y ddoi ferniad Richard Morgan, Brydfa Richard Morgan a Lisa Barswm Allen. Mae Hawyddi enforcer yn tipyn o gymeriad wedi wneud yn dda, ond yn geffil sydd yn gallu mynd yn ffantastig heddiw, a fori yn gallu just difeth ar y lot. O, di wir. A mae yna hanes bach yn yn Olympia, just yn mynd rownd yn broncio. Ond mae Lily Burridge wedi cael gafel ar Hawyddi enforcer a wedi wneud job arbennig a really wedi troi pethau rownd. Ti'n gwybod beth yw wadau? Moorcroft the Master, allan o gaseg Hawi Supermodel, dwi'n meddwl. A dyma ni, i ni'n clywed y gefnogaeth o'r eisteddle yma yn y prif gylch. Yn dynodi, mae Hawi the Enforcer sydd wedi dod i'r brig ac yn cipio'r wobr gynta i'r gystadleuaeth yma, i'r merlod Cymreig Tape Cob. A llon gyferchedau mawr iawn hefyd i Lily Burridge sydd wedi bod dan dimlad ers rhai munudau. Oedden ni'n dal yma yn y cylch moch ar y gystadlu yn parhau. Ar y gystadleuaeth dan sylw o'r funud, ydy'r gystadleuaeth i Borchelli, neu Sbynnychod, neu Fanwesi, neu Gilt, sydd wedi cael ei genu'r leni. Porchylles, ie. Da ni'n mynd yn gymleth yma, mae'n ormod o enwau gwahanol, a tafodieithau. Myrddin James yn gadw cwmni fi o Langeitho, 7 yn y cylch tro yma. 7, ie. Eitha gwastad, swn i'n dweud, i'r wyn... Ydy, mae hwn yn... Mae'r rhai lot llai hynna. So, a rhaid i sylwi, dim ond 7 mis o od yw'r ein. Maen nhw wedi tyfu yn dda o 7 mis od. Falle mae un yn y sawg, mae'n lot ifancach. Ond mi'n ceid y ddwy hynna, mae dwy troed yr air. Mae'n edrych fwy o seis ar y lleid. Da ni wedi gweld y gystadlaethau benorol, ond na dipyn o gig a'r beirniad yn ffafrio pethau chydig yn feinach. Feinach. Neu Llun, ynddo? Mae Gilt neis a troi'r air yn mynd ar ffens yn fôn nawr. Hwna'n y gornel. Ie, Rhys Evans troed yr air yn dangos hwnnw. Coen dod fan hyn nawr, mae'n... Rhywbeth bach eitha siarp o hwn, mae'n... Mae'n led yn hefyd. Ni'n gweld dod ar tuag atan ni. Mae'n cerdded, mae'n siarp, mae lleill yn cadw dau gilydd rhyw ffordd. Da ni wedi gweld Teifi a Rhys yn gystadlu'n gynharach a ddim cweit wedi dod i'r brig, ond dyma'r cyfle ola mewn ffordd wan, achos mae yna dipyn o bwysau lenni efo cwpan y frenhines yma i'r pencampwr. Dwi'n siŵr fydd pawb a'i meddwl ar hwnnw. Mae bach ifanc, da ela fo'n go, mae part ôl ar hwnnw, yr hams a fe. Ond mae un sta Rhys troi'r air, mae 16 o deithid o'na. A mae'n beth... Dim cyffredin iawn. Ie, 40 ydy'r cyffredin. 40 yw'r... Sut bonnet e? Just rhywbeth yn y breeding neu just look? Na, look yw e. Mae'n dod yn ei weithiau. Ond gorau po fwyaf os da chi'n magu moch, mae'n siŵr. Ond mae'r moch hybrids ma'n nawr. Mae'r un magu 20 o foch ar dim ond 14 o deithau. Ie, fyd. Hybrids. A di'n hybrids da chi? Na, wy'n...
ffermydd production mowr ma. Ie. Wel ai. Da ni'n gweld y ddwy ma, maen nhw'n gyndyn, maen nhw'n trio chwilio am y cysgod o gyd yn y gornel ma. 8-dim-2-7 pwy sy'n gynnu ni fan hyn. Carina Taylor ydy'r ddwy ma. Fi'n bod ddwy o'r un Taylor sa ddwy, di fe. Maen nhw'n sticio o'i gilydd yn yr ochr ma. Hon yn cerdded da Hugh Robertson, mae'n mynd... Chydig yn llai ydy? Llai, mae'n mancach. Ond unrhyw beth allan o fod rhywbeth o flwydd fyny i 7 mis mewn ffordd, ie? Ie, o cynta o Ionawr i Haddidl, ie. Mr Barber, y beirniad yn rhoi llaw ar hon, teimlo am y cig. Mae'n fancach, ond mae'n llawn tu ôl. Mae rhywbeth bach siarp am wyt ti. Pan da chi'n sefyll nôl ac ar ôl stydio chydig, o'n i'n deud ar y cychwyn bod nhw'n eitha gwastad, ond mae yna wahaniaethau amlwg i weld, yn does? O'ch chi'n gweld un Roberts yn paso un trwy'r yr air nawr, o lot o waniaeth yn taldra y ddwy. Yn hollol. Ac yn dal i ddatblygu, a bydd dipyn o gamp, mae'r beirniad yn dal, mae'n cymryd fwy amser tra yma, Myrddin. Mae'r moch o fan hyn yn mynd i Sioe Malfern yn diwedd mis Medi. Pig of the Year. Wel ei. A mae hon yn qualification i ni, de. Dwi'n gweld. So, fod short un Roberts, bydd wedi tyfu 3 mis, bydd ni a bod i'n wrthi fa iddi, de. Mae'r beirniad yn cael saib. Mae'n mewn dwys fyfyrdod, mae'n cael saib sydyn. Gwrwynau saib am funud, oedd ni'n ôl yn y man i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Diolch i ti, Myrddin.
croeso nôl i chi. Wel, mae hi yn braf yma yn Llanelwedd. Yna chi olygfa. Y prif gylch yn edrych yn odidog. Am lwyfan i'n cynnyrch y gorau ni. A da ni rwan yn mynd draw i gylch y gwartheg. Wel, mae'n dechrau poethi yma ynghylch y gwartheg yn llythrennol a gweud y gwir a'r dosbarthiadau yn dod yma rif y gwli. A wi mewn cwmni da ar gyfer y dosbarthiadau nesaf yma, sef y bichod, y gwartheg wrth gwrs, sydd yn magu lloi yn dyfe Huw. Dyna'r dosbarth yma? Ie, so mae yna tair buwch yn y dosbarth yma. A mae yna dair fuwch arbennig yma. Mae rhai gweud y fuwch gyntaf drof yn gwneud ni'n gweld buwch Geraint, wel, teulu Junkies, Geraint Cerrig Carane sydd wrth i phen hi. I ni'n gweld hi'n dod fy'n co nawr. Y 3-1-1. Hon yn fuwch ifanc yn dywi wedyn ni? Yndi, buwch a top line bendigedig yn ddifanc. Oes. Efo Geraint Cerrig Carane. Ac i atgoffa pobl, dy dad, wrth gwrs Edward Williams, Rhyd y Garnedd, sydd wrthi yn beirniadu fe, sydd wedi cael y fraint ar yn rhydedd o beirniadu yn y sioe eleni. Sut oedd e'n teimlo bore yma, Hugh? Ges ti gyfle i gael sgwrs fach ag cyn i fynd at y gwaith? Rhaid nerfus, dwi'n meddwl, fi o dario gyrraedd yma yn y sioe, yn gynnar bore yma. Yn eisiau bod yn hwyr. Braint i cael wneud yr gwaith. Mae wedi diosg i siaced yn gynnar ar y teg, achos mae'n jobyn galed ar yr amser gorau. Yndi, mae'n dechrau poethi yma yn Llanelwedd. Mae Llanelwedd yn medru bod yn lle poeth ar y gorau, ond Lenny yn boeth ofnadwy. Wyt ti, Huw, wrth gwrs yn filfeddig yma'r faes y sioe ers 15 blynedd, wedi ti'n wedi bod yn gweithio yma, a mae gen ti bractis hefyd yn does? Oes, bractis adra yn Tywyn a Glantwymyn. Ac eich chi'n deulu o filfeddygon? Da ni yn teulu o filfeddygon, dwi'n had, a wedyn yn chwaer am yna, yr ddau ond ni wedi fynd i dilyn ein tad a bod yn milfeddygon. Oedd hwnna jyst yn rhywbeth ddigwyddodd yn naturiol, tybod, gweld eich tad wrth y gwaith a meddwl, fydden ni lwco'r bywyd yna, neu oedd eich tad yn eich annog chi, tybod, mewn i'r gwaith? Sut oedd hi? Oedd yn chwaer wastad o oed ifanc. Dyna oedd hi eisiau, ond o'n i, fatha chdi, ella Ifan eisiau bod yn beldroediwr a ddoth hi'n nes ymlaen i fi pan oedd hi'n amser penderfynu mynd i coleg a dwi wrth y modd adran ffarmio hefyd, so mae'r ddau beth yn cyfyngu efo'i gilydd yn dda. So, ie, doth o'n hwyrach ymlaen i fi, dwi'n meddwl. Ydy, mae bod y milfeddyg yn swydd sydd yn cyd-fynd efo'r gwaith fferm yn berffaith mewn ffordd, yn dweud, mae'r arbenigedd gen ti i sortio nhw broblemau sy'n codi enghraifft. A dy dad wedi gweld buwch dy grow botham rhif 3-8 a'i llo. A Dyg, chwarae teg, mae Dyg ar yn pwys ni fan hyn nawr. Wedi bod mor gefnogol i'r sioe hefyd dros y blynyddoedd yn do. Mae'n wyneb cyfarwydd iawn Dyg yn y sioe fawr, ond dim Dyg sydd o flaen dy dad fan hyn nawr. Gweld buwch Sarah Leighton, mae Sarah yn hen arfer efo dangos gwartheg, yn dangos gwartheg commercial. Ond, ie, yn cadw buches o wartheg dion hefyd. A Wi'n mynd siŵr os yw'r gwylwyr gatre yn gallu gweld, ond mae pwrs y fuwch ddiwetha nawr, mae chader hi, mae yna dipyn o wyn ar ei chader hi. Mae hwnna'n rinwedd o'r bryd yn ôl, os o'n i'n Dyg hefyd yr un peth. Hwnna'n iawn bod chi yn lwco bod y gader, bod bach o wyn ar y gader? Ie, yndi, mae wastad bobl wedi dweud bod o'n denu'r llo, yndi, bod o'n beth da, ac yn dangos bod sain o llaeth a buwch yn lleithog, a mae hon yn buwch, a hon buwch wedi bagu efo Emyr a Gerwyn Graig Goch. Ac yn fuwch a power. Mae'n glamp o fuwch yn dwi. Fuwch Geraint wedi'n Cerrig Carane. Maen nhw wrth gwrs, maen nhw'n cadw biches odro. A hefyd biches o wartheg dion Cymreig. Hir. Yndi, mae di tynnu buwch Geraint Cerrig Carane i fewn, dwi'n meddwl. Mae'n dal i hunan yn dda, dwi. Mae'n dal i hunan yn gret, a mae top line ni ac yn fenywedd iawn yn dde, ac yn rhywbeth da chi eisiau gweld a pwrs bendigedig efo. A'r llwed hefyd yn edrych yn dda, mae'n magu'r llo yn dda iawn. Mae'n neis gweld buwch yn magu llo yn di, Ifan, dyna di swyddi, ac mae'n edrych fel bod i'n gwneud y gwaith yn iawn. Ar ddiwedd y dydd, dyna unig swydd nhw'n dy fe? Wel, ie. A dyna'r swydd sydd fwyaf pwysig yn bod nhw'n gallu magu'r lloi
A'r ac yn hyrchu. Ie, a'r tirwedd sydd yn llai ffafriol ella, de? Ie, yn union. Ie. Tair buwch arbennig mae rhai gweud yn y dosbarth yma, a'r garden goch wedi fynd i'r teulu Jenkins, Ceri Carane. Wedi hen arfer derbyn garden goch yn y sioe fawr, ond y wefr yr un mor arbennig eleni, dwi'n siŵr. Felly, llonfarchiadau mor iawn iddyn nhw. A hiw am y tro, diolch o galon i ti. Croeso. 1 Trans AM, so that is the winner. Beirniad yn barod, y cneifwyr yn barod ac i ffwrdd â nhw ar stondin un Liam Gittins fan hyn ar 2, Deo Clwyd Williams ar 4 wedyn, mae Philip Price ar 5, Owain Llyr Tudor wedi dod o'r holl ffordd o Sir Fôn fan hyn, a mae'r criw ifanc yma yn weddol fi brofiad yn dal yn dysgu'r grefft ac felly maen nhw'n mynd i fynd rownd y rwyn yma yn ofalus yn hytrach ac yn gyflym nes ymlaen yn yr wythnos. Mi fyddwn ni gweld y boes cyflym yn mynd ati ac mi fyddan nhw'n hedfan trwy'r rwyn yma, ond ar hyn o bryd, a dyma ni golli'r chydig bach o reolaeth, mae'n ni'n gallu digwydd yn hawdd iawn, ond y stodiau hirion yma ar stondin 1 oedden ni gweld yr oen wedi cincio, a mae hynny yn gallu digwydd a wedyn mae hynny'n gallu taflu yr system yn llwyr a dweud y gwir. Ar 2 fan oedden ni gweld Deo Clwyd yn bwysog ac yn ofalus ac yr oen yn gorwedd yn daclus ganddo fo. Ie, a wedyn ar 5 ydyn ni'n edrych ar Phil Price fan hyn. Mae o'n perthyn i deulu mawr o gneifwyr yn cynnwys Rydwyn Price o'r ardal yma, dwi'n credu. Ac felly dyma stodiau diwetha ganddo fo, taclus dros ben, gwneud siŵr bod wedi gwneud dros y gwmpo yna. Mewn a fo ar gyfer i ail oen. Deo Clwyd rwan ar stondin 2 ar y stodiau hirion. Tra ar stondin 1 mae Liam Gittings yn mynd rownd y goes ola na rwan, y goes flaen y diwetha yna. Fan hyn dwi'n chydig bach yn gymleth, mae rhaid bod yn daclus fan yna, codi'r goes na unwaith ac agor allan yr ochr, a wedyn ar 6 unwaith eto nôl â ni efo Owain Llyr Tudor o Sir Fôn. Mae gen o gefnogaeth fawr fel y clywchi ac yn y gynulleidfa yma yna. Dyma ni nôl wedyn ar 1 unwaith eto a Liam Gittings bron a gorffen yr oen cynta. Mae o wedi cael hwyl dda iawn arni, swn i'n deud, ac i lawr ar oen ac i mewn a fo i'r gorlan. Mae gen o fo gymar yn y gorlan yn gwneud siŵr bod yr oen yn barod ar ei gyfer o. Ar 6 mewn â ni rwan yna dipyn o ras y fan hyn rhwng Owain Llyr Tudor a Liam Gittings ar 1. 5 ag 1 yn cystadlu yn herio ei gilydd, ond yn y cyfamser dyma ni Phil Price y fan hyn, y bachgen lleol yn cael hwyl eithriadol ar yr ail oen y fan hyn, y daclus dros ben. Mae o'n dangos profiad, a sbiwch pa mor gyflym a pa mor llawn ydy'r grif na pan mae o'n cymryd y gwlanau i ffwrdd. Mae'r glan yma'n gorfod fod mor gyfan as i bosib pan mae'n dod oddi ar yr rwyn. Mae unrhyw ail dorri, ail ymweld yn cael ei weld fel bai ac yn cael ei furiadu. Dyna fod ar bwtwm coch gan Phil Price y fan a'r llongyfarchiadau mawr iddo fo gan i weld. Mae fo fuddigol yn y man. Droen ni nôl rwan, ar Deo Clwyd ydy hwn, yr holl ffordd o gwmti'r mynach, yn cadw gwartheg Dion, ddim yn bell o lle dwi yn Sir Feirionnydd ac yn cael hwyl dda iawn arni tra ar 6 hefyd Owain Llyr Tudor. Mwy o drafferth yma hyn ar 1 gan Liam Gittings, ond ar yr oen diwetha rwan ac ar y stodiau hirion na, yr oen yn fwy na dim, ddim yn gyfforddus mae'n debyg, ddim coed yn gorwedd yn y lle iawn tra ar 6. Dyma ni, Owain Llyr Tudor ddim nesau o'r ben, yswn i'n deud. Ie, dyna ni, lawr a fo, taclus o'r ben. Ta well na fo o'r ben cyn pwyso'r bwtwm, a mae wedi gwneud, da iawn. Y fynta yn diolch i'r cymar yn y gorlan, sa nôl â ni rwan i weld Liam Gittings wrth i unwaith eto ar y stodiau diwetha yna. Deo Clwyd wedi cael chydig bach o drafferth a cicio ar yr ail ochr o'r oen gen o fynta, ond gawn ni weld sy'n mae pethau mynd. Mae yna feirniadu yn digwydd lawr yn y gorlan gan y beirniad eto i weld pa mor daclus ydy'r gorlanau i gyd. Dyma ni'r stodiau diwetha yna yn dod o rawn y goes ôl o fan ar oen yn gorwedd yn gyfforddus ac i weld yn dda iawn, chydig iawn o yr hantis na a'i waitho ar y corff sydd yn argoeli'n dda iawn i Deo Clwyd hefyd. Da iawn. Tro'n gyfarchiadau dyn nhw gyd. Ac yn gwybod be, mae isio camol yr hogiau ifanc yma am fod mor ddewr a chystadlu ar y lefel yma yn y sioe fawr. Da iawn nhw. Dyn ni ar fin cael cyhoeddiad yn y Cylch Moch i'r banwesu. Dyma ni! Gwein ar wyneb, Teifi Evans droed yr air a cipio'r wobr gynta. Hwn oedd y cyfle ola, ddo? Ie, cyfle ola i am y cwpa. Ac oedden ni ddim wir wedi darogan hynna chwaith. Oedden ni wedi gweld ambell un oedd yn sefyll allan.
A'r ail wobr yn dod draw ato ni fan hyn, 8 dim, 3 dim. Ti Nefi sy'n cael ei Myrddin. O'n i'n gweld yn gwybod bod hon yn dod i fan hyn. 8 dim, 3 dim. Emily Paddock yn gipio'r gil wobr. Fi'n credu eithaf nôl at Rhys nawr. Rhys, ie. Honna o ti di gweld yn gynharach. Ond nes ti sôn, falle bod i di cloffi chydig. Mae fel sy'n bod i bach yn gloff nawr. Ar y goes flaen, ynddi? Ia, wedi gweithio fe nawr. Bod i'n bach yn gloff. Ond fydden nhw ddigon hapus, dwi'n siŵr, mae'r wobr gyntaf wedi mynd i droed yr air. O. Felly llongyfarchiadau mawr i'r teifi a'r teulu. Mae pethau'n poethi yma Myrddin, mewn ymlaen i'r brif wobr ewan. Mae un da Robert sy'n yn y Pencymbraeth nawr, a un da yn y Cymru. O ie. So, gwni weld pwy eithaf hi nes ymlaen. Para mynd yn bell Myrddin, diolch am y gwmni. Ein dachrau mynd yn exciting fan nawr. Ydy wir. With 8028, Hideaway Fish 10. Wel, i ni wedi symud wrth y bridiau cynhenid ar gwartheg duon Cymreig a wedi dod draw at ddosbarthiadau'r gwartheg cyfandirol gan ddechrau wrth gwrs gyda'r bryd mwyaf niferus yma yn y sioe eleni, sef y gwartheg limosan. A wi mewn cwmni da ar hyn o bryd. Caryl Haf Davies, o Eglwys Wrw, bore da i ti? Bore da. Siwr wyt ti heddi? Ie, iawn, diolch. Mwynhau y sioe? Ydy, mae'n neis, really neis bod nôl. Ers faint wyt ti lan?
Fi lan ar Sadwrn, ond dim yn siowan Lenny, so... Mwynhau eleni? Na, mae'n change fach. Siwt ben wythnos wyt ti wedi gael yn barod te, neu siwt ben wythnos oedd hi? Wel, mae wedi bod yn dwym, so o'n i wedi gallu gwneud lot, ond na, mae wedi bod yn neis. Mae yna awyrgylch arbennig mae heddi, yn does? Oes, mae peil o bobl rownd bob cylch yn watcho ac yn cymryd diddordeb mewn bob dosbarth. O, mae'r diddordeb yma yn sicr heb os nac o'n i bai. A'r safon hefyd, mae niferoedd y gwartheg lawr eleni, ond mae'r safon yna sy'n dwy waith. Ie, mae'n flwyddyn anodd i droi beth yma sy'n siow gyda costau a gwmyn o amser yn mynd i gael nhw i edrych yn dda. So na, mae'n neis gweld bod pobl dal yn dod. Yn union, mae'r diciau ag ati'n broblem hefyd yn dweud o hyd. Ond cyn i ni drafod y fuwch sydd yn y dosbarth yma, nawr, dera bach o dy hanes di ni te Caryl, liw ti arni ar hyn o bryd, beth sy'n mlaen y ti o ddydd i ddydd? Felly fi newydd bennu blwyddyn cynta yn Aberystwyth yn astudio cwrs gradd mewn amaeth. Mae'r blwyddyn cynta wedi hedfan, so 2 flynedd arall nawr a pwy oer beth nesaf. A bywyd yn Aberystwyth yn dda? Ie, joio maso. Da iawn, wir. Merch fferm, wrth gwrs, yn cadw gwartheg limosans eich hun, yndych chi? Dera hanes y fiches i fi? Wes, mae fiches da ni o tua 100 o wartheg. Rhan fwyaf o'n nhw'n pedigree a rai crossbreed hefyd. Dechreuon ni gyda'r pedigrees nôl yn 2010 dan yr enw Glencross. Gathon ni lot o gwartheg cynta ni o bichesu fel Dyfri, Dinmor, Cywyn, a maen nhw gyd ma yn y sioe heddiw, so mae'n neis gweld. Ie, yn union, oedd y Dinmors a Dyfri yn y dosbarth. Do, maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn. Gwylwn ni'n wrth gwrs yn gynharach yn dod. Dosbarth yma, dim ond un buwch sydd yn y dosbarth, ond am fuwch yw hon yn dyfe gan Christopher White. Frogmo Petunia yw enw'r y fuwch yma. Beth am hon te? Buwch pwerus iawn. Mae'n dda ar y top, a hefyd mae'r llo hefyd, so mae wedi dangos y llo yn dda hefyd. So. Ti'n maen nhw'n sôn yn aml am top a'r top line. I bobl adre nawr, sonia chydig bach am beth yn union yw hynny, beth am be mae'r beirniad yn chwilio pan wyt ti'n sôn am y top line. Felly byddwch chi moyn bod y top line yn tua fel paralel gyda'r bola, a chi moyn bod e'n sgwar ac yn llydan, a bod ddim unrhyw dips neu unrhyw beth fel la, so bod y fywch yn llawn. Felly o'r ysgwydd flaen nôl yw Mae'r fywch ma'n esiampl dda o top line arbennig. O, di, heb os nac o'n i bai ti'n iawn. Ac yn sefyll yn dda, wedi bod yn sefyll yn dda, mae'n sefyll ac dangos i hunan yn dda. Ac yn magu llo eithriadol o dda hefyd. Bywch perffaith i'r fiches signo byddwn ni'n gweud. Ydy, yn union. A fydd hon yn mynd ymlaen nawr wrth gwrs i bencampwriaeth y lims. Bydd yn dod yn y man. Wyt ti wedi cael cyfle i daro llygad ar safon y gwartheg lim sydd yn y sioe eleni? Do, buon ni rownd dwi'n cael look, a na, mae lot o dda neis iawn ma. Lot o darwod neis hefyd. So ni'n clywed bod yna deirw mawr ma? Os. Lot o potensial byddwn ni'n gweud. Wel, gewn ni weld siwr eithi, fel wedes i, y bryd mwyaf niferus yn y sioe eleni, wrth gwrs y limosans, yn un o'r brydau mwyaf poblogaidd hefyd yn y deyrnas Unedig a dros y byd erbyn hyn. Felly, i ni disgwyl pethau mawr fel un i bob blwyddyn gan y bryd yma. A Caryl, am y tro, diolch o'r iawn i ti. Diolch. Stondin gwella di hon, cigoedd Cymreig wedi cwrio a'i coginio gan y ddeuddy'n yma. Ochr Aberystwyth, Llanfarian, ydych chi, Bryn a Lowri? Ie. Dwi'n eich gweld chi yma o'r blaen. Pam ydych chi'n dod nôl i'r neuadd fwyd yma? Wel, i ni eisiau cael yn cynnyrchu allan yna, cael mwy o bobl trwy'r wlad i sylweddoli bod cigoen yn beth braf i fyta, i dynod yn oer. Wel ie, achos ydych chi'n gwneud bob math o bethau yn dydych chi efo'r cigoedd. Pan welis i chi gyntaf, Bryn, dim ond y cigoedd wedi ciwrio, yr rhain oedd gennych chi, dyna oedd y cychwyn, ynddo? Beth beth arall. O'n i'n neud fagots a rissols amser hynny. O'n i'n wedi expando i lot o wahanol bethau erbyn hyn. Felly, sut dechreuodd y cyfan efo'r ciwrio yn y man cyntaf ta? Mwyn cael un o'r plant hynna adre yn y long run i edrych ar ôl yr un lleia sydd yn autistic. So, o'n i'n meddwl, os llwn ni gael busnes arall yn dod o wrth y ffarm i gynhyrchu mwy o incwm i gallu cyflogi un o'r plant hynna adre. Ni'n gweld, ac mae enwau'r plant Ydy, mae enwau yr 3 plentyn hynna, so Gwenllian, Lluon a Ganwen yn yr enw gwella. A mae Nidd hefyd? Mae Nidd yw'r bos o ni i gyd. Allai gredu. A beth yw gwella? So fi'n gwella ti, fi'n cywro ti ynddo. Cywrio? Diolch.
Play on words. Mae Bryn, dylen ni roi Bryn ar y llwyfan, dwi'n meddwl. Achos, be di rôl pawb yn y busnes te? Y ffarmwr fan hyn, chi sy'n allan ar y ceia, dwi'n cymryd? Fi sy'n ar y ceia, fi sy'n neud yn dewis y recipe, ben ni'n gwneud a hon sy'n neud o. Ie. Hon sy'n neud o. Ie. Na, mae fe'n eitha da, mae fe'n gallu ti alw yr spices a pethau, a mae fe'n rhoi lot o research fewn fod y teg i wahanol spices i fynd gyda'i gilydd. Mae gennych chi, da chi'n gweithio efo cig oen, efo cig eidion. Yndyn. A cig llwdwn, mutton hefyd, yn dydych chi? Ie. So, i ni'n torri ar yr ŵyn i gyd yn fach, a wedyn unrhyw beth sydd dros ben ddim wedi wneud digon da yn y flwyddyn gyntaf, ni'n cadw'r hyn i mlaen i fod yn mutton wedyn. Felly, beth sydd gennych chi fan hyn o ran sut ydych chi wedi defnyddio'r cig, chymod, wel, gymaint o wahanol gyfeiriadau? Mae gyda ni y beef fewn fan hyn, so mae gyda ni Italian beef meatball bites ni'n galw'r rheina, so mae bach o tomato a Italian spices yn rheina. Mae'r rheina fel rhyw burger bites bach yw'r rheina, eitha plaen, wedyn lamb nuggets da ni fyna. Lamb tikka bites a wedyn y mutton keema bites. So mae'r hynna bach o curry yn dyn nhw wedyn. A da chi gwerthu rhywbeth o beth yw'n rhyw box picnic? Ie, rhyw platter box i bobl gael mynd gyda nhw. Wedyn, i ni'n hefyd yn neud lamb bacon. So i ni'n neud bacwn mas o'r cigoen. Yna beth sydd yn y pies bach yma fan hyn ac yn y turnovers fyna. So mae caws a bacwn mewn turnover fyna. A Bryn, ydy'r bacwn y cig oen, ta, os dwi'n deud o'n iawn, ydy'r blas yn... O'n neisach i mochyn. Watcho, ydych chi'n deud? Ond wyt ti'n cael loen mawr yn efo oen tron, ne? Ie, darllen fach. Da chi di ystyn hwn yn fan hyn? Ie, i ti drio. I mi drio. A bacwn... Bacwn cig oen, ie. Cig oen ydy hwn. A beth sy'n mor arbennig am hwn, ta Bryn? Mae'n blasu, wyt ti'n cael dŵr na beth o, mae'n blasu lot neisach. A be arall mae'n neud i mi? Mae hwnna lamb turnovers dyn nhw. Bacon and cheese turnovers. A mae yna gynnwch yn hwnna sy'n stopio ti chwyrnu. Yn naturiol. Turnover. Wel, efo'r joc wael yna. Dyn nhw ddim yn gwella. Na. Ond mae'r bwyd yn gwella. Congorchiadau mawr, mae'r arddangosfa'n wych. Diolch. A lyflu gweld chi'ch dau eto. A ti dde. Cofion at y teulu. Diolch. Da Nydd. Yma yn nosbarth, yr hwrdd blwydd torddi, dwi'n meddwl Betha bod Malcolm yn aros gyda'r drefn fel oedd hi. Yndi wir, yndi, mae fe ar fi'n rhoi'r rosets allan nawr. Ar hyn o bryd, Aaron Hemmings dwi'n meddwl sydd yn y safle cyntaf o fferm Pantyclai Pen-y-Banc Llandeilo, a wedyn yr ail teulu'r Evans y Fenni ac yn drydydd Dafydd Harris Llwynfron Llandeisant. Aaron Hemmings yn fachgen ifanc sydd wedi gwneud mor dda dros y blynyddoedd yn diwedd. Yndi wir. Wel, mwy aml na dim, mae fe ar y pen yn cael un o'r tair wobr gyntaf. A mae fe wedi troi stoc cerfeddi allan dros y blynyddoedd. A fe enillodd prif bencampwriaeth y torddi fan hyn y 2 flynedd diwetha mae'r sioe wedi cael ei chynnal. A mae hwnna'n dipyn o beth yn dweud? Wel, di, mae fe'n gamp yn ei hunan. A mae gam yn nes nawr yn dweud? Odi. I wneud y gorau drifflig? Odi. Pwy a wyr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi Bethan. Na fynd draw nawr i gael sgwrs cyflym iawn. Gyda'r chwaraewr rygbi o fri hefyd, mae'n dipyn o gamster ar y car rygbi. Wel Aaron, does dim diwedd i dylwyddiannau rhwng popeth, rhwng arddangos fan hyn a rygbi. Ie, wel, trial wneud bach o popeth i gorau gallai, so, ie. Fi'n credu bod ti'n gwneud popeth i dy allu orau, di? Ie, wel, trial yn gorau, mae'n dangos yn diwedd. Beth sy'n mor arbennig am yr hwrdd blwydd yma? Bydd y lliw neis yn o fe, a mae coch rhwng i wddog a mewn y corff fe, so streip di neis i ge, mae'n llydan, so mae'n jyst yn neud hwrdd dda, so fe'n rhy feminine, mae'n real Rami type. A beth yw hwn, de? Ti di ennill ffôn nefyd? Da i ddal a ffôn, dal at i'r hwrdd. Beth ewn i bennau nawr? Felly, i gwerthu fe yn September nawr gyda fe, felly. Ie, falle byddai'r hwrdd yn... O, fi'n credu bod y hwrdd lot fwy o werth na hwn. Bod yn dlws arbennig iawn. Pob lwc i ti. A dyma ni, y beirniad anrydeddus. Wel, Malcolm, gys ti hwyl fyna?
Do, y ddau ddosbarth cynta, ond dosbarth hyn, pimp hwrdd da. Yr hwrdd cynta yn cario ysgwydd da, hwrdd smart, i farcins yn iawn, a pam gadwes i nhw rhydd, oedd e'n dangos unan, oedd e'n sefyll mas, oedd dim amheuaeth, ond fel o'n i'n gweud, hwrddod da iawn, sydd yn neud y waith i'n rhwyddach, really, achos sy'n eisiau ti fynd i chwilio gormod, achos ti'n gweld nhw dy blan di, ond na, presence dy dangos unan, really proud, llongyfarchiadau. A hefyd, yn ddiddorol iawn, ti'n gadael nhw i fynd, a mae hwnna mor bwysig. Dyw pawb ddim yn gwneud hynny fel beirniad, a ti'n gweld yr chwrdd yn naturiol wedyn. Wel, prynu maen nhw'n dangos i hunain, a fi wastad yn gweud, dafad fyny ddim fod ar goler. Yn rhydd mae fod. A mae unrhyw ddafad, llawr gwlad beth bynnag, maen nhw'n dangos i hunain yn well pan maen nhw'n rhydd. A prynu ti'n gweld, y pethau sy'n anghywir, really, achos ti moyn rhywbeth sy'n smart, ti'n bod? A pam ti'n dylan nhw'n y coler, fel maro am nawr, mae'n cael trwbl achos mae'r hwrdd yn ymladd yn ei erbyn wel, dyw e ddim yn dangos unan ar ei orau, ond pam oedd e mewn yn rhydd, oedd e'n prawd iawn. Pam mae'n tynnu'r ligadi, mae'n anodd wedyn ni, ti'n bod, i roi unrhyw beth nôl pan mae'r beth yn sefyll mas. A mae'n ryddhad bod ti wedi ffindo'r un? Wel, fi wastad yn gweud, pan fi'n edrych yn dod mewn, os oes rhywbeth yn tynnu'r ligad, a fi'n gweddio bod hi'n byd y bod arno nhw, wedyn ni ti'n gwybod ti'n lli gweithio o myna nôl. Mae'n rhaid bod patrwn da ti, ti ddim yn gallu fynd o un peth i'r llall. Mae'n rhaid bod patrwn, a heddi o'n i'n gweld patrwn da fi, oedd yr ail a'r trydydd yn debyg iawn i gili, a fi'n newi ffindio mas bod nhw'n ddoi frawd. So, mae'n dangos teip yn fe, mae'n rhaid i gael teip, a hwrdd yw hwrdd. Mae eisiau pen cryf ar hwrdd, dim pen dafad. Ti'n driw i dy deip. Llongyfarchiadau, Malcolm, a pob lwc ar ymweddill y beirniadu. Diolch. Da iawn, Aron. Mae'n llygiad ni bellach ar rhan ogleddol y prif gylch ac i ni'n edrych ar y cystadlaethau i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Pob un cystadleuaeth i ni'n gweld yn y prif gylch ar ddydd Llun a hynny tan gyfrwy, dosbarth i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Dau yn beirniadu, Jodie Soul yn edrych ar y marchogaeth o West Sussex ac yna yn edrych ar y cydymffurfiaeth mae Miss Janetta Lafore o Bury St Edmunds. Yn edrych ar y cydymffurfiaeth ar hyn o bryd. Wrth gwrs mae rhaid gweud mae'r ddoi feirniad hyn, mae un o'r beirniad wedi newid wrth gwrs fe fodd Alwyn Ffradlu fod. A David a fi jyst yn meddwl, beth sydd wedi digwydd, ond wrth gwrs Covid felly, Drian, mae rhywbeth wedi digwydd ni fe, ond dyna beth yw dangos dangyfrwy ambell waith mae'r beirniad yn gallu newid ambell i reswm. A dyna ni'n cipolw fach o Janetta Lafore yn yr het Bertyn sydd yn penderfynu, dyma hi. Janetta Lafore, enw da, ynddo fe. Janetta yn editor o magazine bach poblogaidd iawn, The Showing Journal, wy'n credu, ynddo fe, David? Showing Journal ac, cylchgrawn misol sydd yn adrodd ar sioe i gyd ar draws y wlad. Ydy mae'n teithio yn bell iawn i feirniadu hefyd, Gogledd Iwerddon, ac wedi bod mor bell ag Australia hefyd i feirniadu mewn gwahanol gystadlaethau. Da iawn. A tu flaen i ni nawr yw ceffyl glas un. Mackenzie Jones yw'r perchynog. Earlstown Silver Crest. Wedi cael ei fagu gyda Peter McLaughlin wrth y march Castle Crest ac allan o Ellistown Nell. Mae bach o'r Irish Draft fyna wrth yr enwau a golwg y ceffyl un David wedyn ni. Carl Owens wedi bod marchogaeth. Ac yn y dosbarth, wrth gwrs, mae rhaid gweud y cynta o 5 dosbarth yn yr adran y ceffylau hela. A'r dosbarth hyn yw'r Hunters bach, small hunter fel ni'n gweud. Ewn ni mlaen wedyn i'r 4-year-olds, yr Hunters ifanc, a wedyn mewn i'r pwysau, a fe gewn ni drafod hwnna amser gyrraeddiwn ni yna. Pan ni wedi bod yn edrych ar ddosbarthiadau eraill, achos bod na farciau, mae'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth yn cael ei rhoi, a fel arfer, os oes na geffylen gyfartal,
y marciau marchogaeth sydd yn mynd â hi. Odi hyn yr un peth neu'n wahanol yn y gystadleuaeth yma, y ceffylau hela yw marchogaeth? Does dim marcs yn yr adran hyn. O'n i'n yr un peth ar hyfforddi'r ceffylau raso. Does dim marcs o gwbl, mae rhaid i'r ddoi feirniad cytuno a tymod, os nag nhw, mae rhaid sorto fe mas yn dweud. Felly lot mwy o drafod a cydweithio fan hyn. Ie. Felly dyna ni, Victoria Bertorelli a Mayday Rebel yn cael trotfach o flaen y ddau sydd yn beirniadu. Jodie Soul yn edrych ar y marchogaeth a fanni Janetta Lefort yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Wel, croeso nôl ato ni yma i gylch y gwartheg. Mae pethau'n poethi yma. Ac yn enwedig yn osbarthiadau'r gwartheg Limosans. Caryl Haf Davies o Eglwys Wrw sydd yma yn gwmni fi o hyd. Caryl, i ni wedi symud ymlaen at y dosbarth i'r heffrod fan hyn nawr. Sonia chydig bach am y peder sydd o flaen y beirniad, sef Jonathan Watson.
o Northumberland. Mae 4 heifer enfawr da ni fan hyn, a byddwn ni'n gweud, bod e'n edrych am heifer pwerus, ond hefyd rhywbeth sy'n mynd i fod yn dda ar gyfer bridio, so falle dim rhywbeth sy'n rhy extreme, ond na, byddwn ni'n gweud mae fe'n edrych ar yr un sydd o flaen y nawr. Ie, 3-1 sydd o'i flaen. Mae hon wedi teithio o Loegr. Thor Atkinson sydd berchen hon. Thor wedi cael sioe hynod o lwyddiannus yn y Great Yorkshire i fuwch semental wedi ennill yn fyny, a mae'n dod lawr yma'n llawn hyder yn dwi, a pham lai pan mae dy ti hether fel hyn. Ydy, mae'n heifer smart iawn, pen neis gyda'i, a mae'n sefyll yn sgwar neis, so dyn ni'n gweud bod y beirniad yn hoffi. Mae'n gywir iawn. Ydy. Yn dwi. Ac am hynna hyd yn oed mae'r beirniad yn chwilio heddi. Jonathan Watson o Northumberland ydy'r beirniad. Mae'n ffermio rhyw 6 anerw mae e. Yn Bowsden Moor efo'i wraig Jane. Ac y fiches Limousin y Tweedales yn dyfe? Ie, Tweedales. Maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn. Maen nhw'n gwerthu llawer o tarwod lan yn Carlisle. So, na, byddwn ni'n gweud bod e'n gwybod beth mae'n edrych ar. O, heb os ac o'n i bai, mae dyn nhw wartheg Charolais, wartheg glas. Maen nhw'n bridio defed Beltex hefyd, Suffolks a Texels. Felly maen nhw'n arbenigwyr pan mae'n dod i'r gwartheg ar defed yn nhw. Yn bendant, ie. Felly, i ni mewn dwylo saff yn hyn pan mae'n dod i'r beirniadu, a sôn am seis a sôn am faint, sy'n ni'n meddwl, falle mae hon yw'r heifer fwyaf yn y dosbarth. A waw, mae hon yn rhywbeth go special. Ydy, heifer smart iawn. Rhif 3-1-2-8 yw hon, Paul Dawes, ymwyneb cyfarwydd yma yn y sioe. Dynamo Perfection, a mae rhaid gweud mae hon go agos i berffeithrwydd. Ydy, yn bendant. Na, mae fe'n teimlo i fyna nawr, a mae'n heifer llawn, mae'n mewn balans trwy gydol i chorffi, a na, mae'n smart iawn. Mae'n smart eithriadol, mae rhaid gweud, ar pwer y maint, ac yn symud yn reit rwydd hefyd. Ydy, ystrwydd iawn. Ydy. Ond jyst i maint i, waw, mae'n anodd credu bod nhw'n gallu cynhyrchu a cael y heffron yma mor fawr, mor ifanc yn dweud. Mae'n anhygoel. Werth i'w gweld, mae rhaid gweud, mae werth i'w gweld. Y lled tu ôl, y siap. O, mae'n special, ydw i? Ydy. Boes. Ar nesa, 3-1-2-6. James Jackson. Yn hyn, sydd berchen hon, a mae hon yn heifer go special hefyd. Ydy, heifer bach yn llai na'r un ni jyst i gweld, ond byddwn ni'n gweud bod hon yn un mor smart. Mae'n siapus iawn tu ôl, yn dwi? Mae anifeiliaid sydd gyda cwt bach yn fyrrach, mae hwnna'n sein o rhywbeth sydd gyda llawer o muscle, so na, mae'n dangos trwyddo hon. Ydy, heb os na gwn i wedi. Drwchwch ar y siap tu ôl. Ach, yn llawn yn dwi. Ydy. Top line bach da fo hefyd. Ydy, mae'n llydan. Chi gallu gweld o fan hyn, mae'n llydan. Twyt, yn union. Mae hwnna'n lun da o honni fyna nawr. Fy ni weld y beirniad yn pwyso a mesur. Cael ei law arni. Mae'n llawn trwy gydol lawr y gwaelod hefyd, achos mae rhai'n gallu bod ddim mor llawn, ond mae hon yn bendant. Mae werth i weld. Mae rhai gweud. Mae'r dosbarth yma, dosbarth eithriadol. Gyda'r heifer. Crifio. Ddim allan o le ar unrhyw ffer. Na. A wedyn, yr heifer nesa, sydd am ddod at y beirniad. Yr un ifanca yn y dosbarth, falle. Ie, sy'n ni'n meddwl mai te. Mae'n cweit mor fawr ar lleill o bosib, ond mae'r ansawdd yna, mae'r safon yna. A mae hon wedi teithio lawr o Sir Fôn. Ni'n gweld ti'n dod nawr Llyr Hughes Pabo a'r teulu gyda graig Llyr Lora fan hyn yn arwen. Mae'r fiches yma wedi bod yn llwyddiannus iawn dros blynydde hefyd yn y sioe a gwerthu tarwod ac yn y blaen lan yn Carlisle. So, na, maen nhw wastad yn troi stoc mas i safon uchel iawn. O, di'n wir. Mae'r stoc yn hollol gywir. Sy'n dwywaith am hynny. Mae'r safon gyda nhw. Maen nhw'n cael llwyddiant yn y ffair eia hefyd yn rheoledd. A fel maen nhw'n gwybod sut i droi stoc da allan yn dyn nhw. A fi'n credu bod ti wedi taro'r hoelen ar ei ffen hon falle yr un ifanca yn y dosbarth. Na, mae'n anodd i chymharu hi gyda'r gweddill, ond byddwn ni'n gweud bod hon yr un gyda fwy o potensial a falle hon fydde'r fuwch fridio orau. Mae'n neud i rwy'n feddwl am be fydd y beirniad yn chwilio felly, ynddo fe, ai potensial, neu yw eisiau mynd am rhywbeth sy'n dal, yw e'n mynd i fynd am yr un ifanca, neu yr un sy'n edrych ar ei gorau heddi, sy'n dal.
A Laura, chwarae teg, yn cael gwres i thrad, mae'r heifer yn cadw i fynd. Dwi'n cweit wedi setlo'n iawn. Mae'n digon siarp. Odi, mae'n siarp. Mae'n brofiad i'r gwartheg dod. Mae'n gymaint i weld a swnau a popeth, so na, maen nhw gyd yn gwneud yn dda. Wel, mae hwnna yn bwynt da, achos bod ni wedi cael bach yn wahanol i'r shed gytre. sioe fawr, yn dweud, a fawr iawn o sioe, wy'n gwybod bod y sioe bach wedi dychwelyd eleni, wrth gwrs. Dyw'r gwartheg, mae ddim wedi cael y profiad na fod allan gyda'r cannoedd o gannoedd o bobl o gwmpas y lle yma, na ddo. Ond tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma, mae'r beirniad wedi gweld y 4 heifer, felly dowch nôl ato ni i weld y canlyniad yn y man. Cyn bo hir ar y sioe, trin glân yn y shed gneifio. A mwy o gystadlu brwd ynghylch y defaid. Oes, mae yna wres yn y gystadlu. A mae yna wres yn yr haul hefyd, gyfeillion, ac o mor braf fydda mynd i ymdrochi rwan yn yr afon gwyd. A ni'n parhau i grwydro'r cylchoedd cystadlu. Mae yna wres yn sicr efo'r moch, so ni'n dychmygu, ac eiron sydd efo nhw bore yma. Cael ei arwen. Wel, da ni bron a cyrraedd pen llanw'r cystadlu mewn y cylch moch. Prif bencampwriaeth y moch benywedd. Yna 2 yn cystadlu, yr hen hwch, y fanwes cyn dolig ac un ers dolig. Myrddin James y cadw cwmni yn arbenigwr ni fan hyn o Llangeitho. A wyt ti wedi bod yn cadw llygad barcud ar y cystadlu ers ben bore. Dyn ni lawr i 2. Tair ar ôl maen nhw, 2 gan Wickham o Swydd Sussex a 1 gan Teifi Jenkins. Cymro erbyn y Saes ydi? Ie. Oedd Teifi wedi gadael ein hwyr ei gyrraedd i bencampwriaeth. A wei gwir, mae un Teifi edrych yn well a ben ei hunan nawr na oedd hi yn lleill y gilydd gynnau. Ie. Mae'n sy'n bod hi'n edrych yn fwy. Ond... Mr Barber y beirniad, mod i gweld nhw'n barod. A ti'n meddwl, mae'n siŵr o fod wedi bod yn ystydio nhw fewn yn y shed ac yn ystod y cystadlu. Wel, so'r beirniad yw so, mynd i edrych nhw cyn bod nhw'n dod mewn i'r ring. O, reit. Wel, mae angen gweld nhw yn cerdded ac yn y blaen. Cerddediad fwy na dim fan hyn. Ond mod i bod yn pigo rai chydig yn feinach, dim gormod o gig trwy'r cystadlu i gyd. Mae'r tair yr un teip o chychwyd a giltste. Mae'r bellan efo Teifi wedi geni ar ôl dolig Llun do, felly honna di'r fenga. Ienga. Cymarad i Seisi. Ti'n lot o waniaeth rhwng un harmar a un o'r Hantaldra. Falle mae mis o waniaeth sy'n rhwng o'r anwydran, ond 2 gystadleuaeth wahanol. Mwy o gig gan un harmar. A mae'r beirniad wedi... Harmer yr un yn y canol, ti'n meddwl? Ie, hwnnw fydd e'r... Ie, wir. Hollol gywir, Myrddin. Wickham Dawson yn Harmer. A'r ail wobr yn mynd i'r un lle. Wel, wir. Cyntag ail yn mynd i Sussex, a'r drydedd wobr yn aros yma yng Nghymru efo Teifi a Rhys Evans droed yr air. Ond mae rhywbeth am bwti... Fi sy'n ni'n meddwl hon i'r pembella. Fi gwaith, meifi hon yn y pencampwriaeth, dyn Mercher. Y prif bencampwriaeth, ie. Mae rhywbeth am bwti hon. Ond mae lot o gystadlu cyn hynny, Myrddin. O'n i mlaen i'r brif bencampwriaeth, mae yna 1 ar ôl. Ac o'n i weld pwy fydd yn cipio cwpan y Frenhines yn y man. Diolch, Myrddin. Wel, dyma ni felly wedi cyrraedd pen llanw dosbarth yr heffrod Limousin. Y beirniad Jonathan Watson o Northumberland wedi tynnu nhw fewn i'w llinell a Caryl Haf Davies y glwyswrw yn gwmni da fi o hyd ac mae wedi mynd am yr un fwyaf yn y dosbarth, Caryl. Ydy, sa'n sioct achos mae hon yn wir esiampl da o'r fryd fan hyn. Mae'n smart, mae'n fawr, mae'n llydan, mae popeth o hon. I ni'n gweld llun da iawn ohoni fyna, rhif 328. A'r lled na fel sonies di yn yr ysgwydd a'r pŵer na trwyddi draw yn does. Ydy, mae'n cario popeth trwyddi. Paul Dawes sydd wrth i phen hi. Byddwn ni'n gweud bod yn hapus da'i benderfyniad. Bichus Dinmore yn yn enw hynod o gyfarwydd yma. Adnabyddus iawn. A wedi cael gymaint o lwyddiant yn y sioe. Mae'n bichus eithriadol o dda. Un o da Dinmore yw un o da greiddiol biches ni, felly mae gwad nhw trwy yn biches ni, a mae'n wir yn dangos trwy. Ie, llai gredu. Beth sy'n mor arbennig am i
i bryd nhw te ar genetics fel petai? Byddwn ni'n gweud mae lot o tyfiant yn y da, a os ylwch chi, mae'r fuwch cyntaf na, mae lot mwy gole na'r da eraill, a fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth sy'n dangos trwy yn lot o da nhw, yw Limousin's type mwy gole, mae hwn yn gallu bod yn sein o da lleithog, felly byddwn ni'n gweud, na, mae wastad y tyfiant yno. Fe fel yna mae'r bryd wedi datblygu, fydde ti'n gweud dros y blynyddoedd bod wedi mynd yn fwy gole, achos ni'n gweld yr un ar ei phwysi, yr un 3-3, mae hwnna tipyn twyllach yr Ie, fi'n credu mae jyst yn dibynnu... sydd yn yr ail safle nawr. Ie, mae jyst yn dibynnu hefyd pwy fath o teip mae pobl yn dewis. Mae tarwod tywyll a mae rai tarwod gole hefyd, ond na, mae hwnna'n un smart hefyd, y lliw tywyllach. Ydy. Jyst dibynnu beth mae pobl yn licio. Ond ni'n gweld gwahaniaeth yn enwedig yn y llun yna nawr, yr un ar y dde. Llawer mwy gwyn. Tipyn mwy tywyll, ar un ar y chwith, tipyn mwy gwyn fel y wedys ti'n dyfod, tybod? Ond drycharu ar ei ffartoli, ar hyd. Ni'n cael syniad da o'r hyd fyna nawr yn ni ar pwer. Yn heffer ifanc o hyd wrth gwrs. Ydy, na, mae digon da hon o flaen i to, so fi'n siŵr byddwn ni'n gweld beth mae hi'n cynhyrchu yn y sioeau i ddod mewn bendant. Mae hon yn mynd i fod yn heffer berig iawn yn y sioe eleni. Fel wedys ti, yn un i watcho dim dwywaith am hynny. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn i Paul Dawes wedi mynd ar y wobr gyntaf yn dosbarth y 4-7-8. Yn goleo'r cylch i ni fan hyn ynghylch y defed, mae bryd sy'n gynhenid i Sir Drefaldwyn a Gogledd Ceredigion. Ac yma i fwynhau'r cystadlu gyda fi, mae rhywun sydd wedi bod mewn yn y cylch yma cystadlu digon yn y gorffennol, yn dyfe? Bethan Evans o Pendre Llanfihennel yn Creuddyn. Bethan, rwy'n hyrdod sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Be mae'r chwilio amdano fan hyn? Achos mae'n dipyn o wlân yma, mae job i weld nhw. Os byddwn ni'n gweud bod yn wylio am cot a tin, yn ôl teip y bryd sydd gyda ti. O beth wedi gweld bore yma hefyd, ni wedi bod yn cadw llygad i fel dosbarthiadau eraill. Mae'n edrych am rhywbeth sydd yn smart iawn o ran y drychiad. A hefyd byddwn ni'n gweud corff eitha sgwar. Dyna'r fath sydd wedi mynd â hyd yn hyn bore yma. A fel ti'n gallu gweld Meinir, mae yna ddewis da iddo fe, byddwn ni'n gweud. A eto, mae chwarae teg, mae brydwyr wedi dod mas yn gryf eleni, wedi gael amddiff i flwyddyn o hoi, ac yn barod amdani. A mae'r beirniad fel chi'n gallu gweld ar hyn o bryd, mae'n gosod nhw mewn rhyw fath o drefn. Mae'n debyg yn dywe. Dwi ddim yn chwarae yn bwyty o gwbl, mae fetha cyflym yn dywe. Odi, mae wedi bod yn go chwym bore yma chwarae teg, a fel ni'n gweud, dosbarthiadau mowr wedi bod â fe yn yr hen hwrddod a'r hyrddod blwyddi. A eto, odi, mae'n tynnu mas ar beth sy'n siŵr fod yn dal i lygadau, byddwn ni'n gweud. A mae'n ambell un fi'n credu bydd y tua fi'n mynd i'r gweud sydd wedi dal yn llygad ni yn ystod y bore. Wel, odi, ar hyn o bryd, beth mae'r beirniad John Geraint Jones, Cefn Brith Carno wedi gosod yn y safle cyntaf dros dro, yw hwrdd cryf iawn yn dywe, achos mae'n rhaid i gofio o'n hwrdd wedi cael ei eni eleni. Eni, bydde fe, ie na ti, a eto, ti'n lle gweld yw mae gefen yn sgwar, dim pant yn y cefen, a mae goesau fe hefyd yn sefyll, mae'r 4 coes yn sefyll yn sgwar hefyd, sydd yn rhywbeth bydden nhw'n chwilio amdano, yn dyfe? A mae'r hwrdd yma o eiddo Thomas Roberts yn Nimbych. A maen nhw wedi cael sioe dda barod eleni. Odyn. Fe ath ar y safle cyntaf a gael yn yr hen hwrdd, dosbarth cyntaf. A dwi'n meddwl wedyn, yn yr ail dosbarth fi oedd mewn, eto a oedd yn ail fyny hefyd dwi'n meddwl. Felly mae fe mas amdani. A chynta gael fan hyn, to, ar hyn o bryd? O, na, Karen ti fan hyn. Karen ti fan hyn, Nefyn. Eto, Karen yw caderyddes y bryd eleni. Felly eto, Karen yn driw iawn i'r sioe lleol hefyd, ydy, yn gogledd, wrth gwrs. A mae'r sioe bach, yr un mor bwysig ar sioe fawr, achos dyna asgwr yn cefn o sioe fawr, yn dyma? O, ie, a ti'n gwybod beth, mae'n le da hefyd i'r ifanc i ddysgu yn y gyfer, mae nhw'n cael y cyfle ar falle lefel llai o faint, a eto maen nhw'n dysgu siwrt gymaint o fod gyda pobl a bod gyda'r defed, felly mae'r sioe bach eto eleni wedi profi'n rhai llwyddiannus iawn byddwn ni'n gweud. Cos mae wedi bod yn amser caled i'r sioe bach yn dweud gael gymaint o saib. Ar un fath, ar sioe fawr yn dyfe, ond mae pethau'n edrych yn addawol eleni, a'r sioe bach yn cael hwyl arni. Odyn yn sicr. Ni wedi bod i ambell i sioe bach yn hunain, ti'n gwybod, a eto mae'r dyrfa sydd wedi troi mas i fe'n anhygoel. Felly mae pobl yn barod amdani eleni, a ti'n lle gweld na o faint o pennau o ddefed wyt ti wedi gweld yma heddi. Felly'n braf o beth. Gyda chi sioe ddiddorol iawn, yn Aberystwyth o'n i'n clywed gyda'r defed fatha,
bethan? Do, sioe gwahanol iawn. Dwi'n ddirprwy bennaeth, felly dim hwn yw yn job i fel petai. Na ni beth a gweud. Ti'n abod y stoc yn dda. Felly, gaethon ni hwyl yn sioe Aberystwyth, lle fi oedd yr ysgol, mae'n ysgol lleol wrth gwrs, ysgol Pen Llwyn, Capel Bangor. Mae ar stepen drws safle sioe Aberystwyth. A gaethon ni brosiect gwahanol iawn, lle dath Tom y gŵr ar grŵp o ddefed i'r ysgol ato ni, a gaethon nhw yn arddangos ar y diwrnod. Felly oedd hi'n wledd, oedd plant wrth i bodau. Wel, dwi'n siŵr, o'n nhw'n ei seithfa neb yn cael y cyfle yma, achos mae'n siŵr oedd rhai ohonyn nhw heb weld Dafad yn iawn o'r blaen. Na, ambell un nhw'n cweud y siŵr beth i wneud, yn erbyn i ni fenni, oedd pob un yn gallu darwen na, brwsio a golchi. A na sy'n ddiddorol meir yw, mae nhw wedi ennill diddordeb nawr ac yn mynd â stop bach i hunain i sioe Capel Bangor. Felly mae'n profi nag yw rhoi'r cyfle. Rhoi'r cyfle ac wedi llwyddo. Ydy, yn gwmws. Wel, ar y nodyn yna, nawn ni adael i am ychydig. Wel, na, dwi'n credu bod y canlyniad da ni, waw. Wedon ni bydde yn hir wrthi. Dyw e ddim wedi bod yn hir, ydw e chwarae teg. Na, ti ddim yn gwbl. Gwbod beth yn chwilio amdano. Thomas Roberts o Ddimbych yn ennill y safle cyntaf gyda'r oen chwrdd. Diolch i ti Bethan. Iawn, gan ni gael Thomas draw nawr i gael sgwrs. Ond diolch yn fawr. dim Thomas sy'n dangos heddi. Mae'n fama, dwi'n meddwl bod wedi blin ar ôl nithio, dwi'n meddwl. O, dyna beth sy'n bod? Ie, overhang. Beth yw'r broblem? Ti sydd wedi bod yn dysgu a paratoi fel flaen llawn, dim yn arddangos heddi? Wel, nes i allan neithiwr ond dyn ddim yn esgus. Na, mae gyd wedi bod yn giant effort, dyn ni gyd i gweithio fel tîm, fel dyn ni yn gwneud bob blwyddyn, a dwi ddelta, dwi'n mam a dad, pob sydd wedi helpu ni. Mae jyst neis cael bod yn ôl a dangos. A ti wedi cael tipyn o lwyddiant yr hyn yn y gorffennol, a diarach bach sydd â chi, fe? Ia, diadell bach o'r spectacles. Mae dod ni cael llwyddiant yn 2019, so ni brio wneud eto lenni. Wel, mae'n edrych yn y ddawel ar hyn o bryd. Chi wedi cael clean sweep ar hyn o bryd, ych chi? Do, ar hyn o bryd, do. Blaw Mharain Blwyddyn, ail, mae'n iawn dydi. Agos? Agos iawn. Agos iawn. Mae'n gystadleuaeth da iawn. Oes, maen nhw'n greu gyd. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i'r ddoi ohonoch chi. Diolch fawr. Diolch fawr i chi. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Mae bob dim yna, rhestr y cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, cyfeiriadau teithio, map o'r maes, gwybodaeth am bob peth. Ewch i s4c.cymru/sioe. Ac i ni'n gweld ar hyn o bryd, Janette Laffour sydd wedi bod yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau yma yn y ceffylau helo yw marchogaeth, ac Jodie Soul sydd wedi bod yn edrych ar y marchogaeth o ran y beirniadu yn llon gyfarch Mackenzie Jones ac Ellistown Silver Crest yn dod i'r brig. Ac yn ail wedyn yw Catherine Roberts, Cairnsdale Huntsman ac yn drydydd Victoria Bertorelli, o'n i'n trafod hi'n gynharach, o'n i a Mayday Rebel. Dyna'r tri cynta yn y dosbarth cynta o 5 yn yr adran ceffylau hela. Yr small hunters neu'r hunters bach. A dyna ni yn cael y cyfle i ddangos i hun o flaen y gynulleidfa Ellistown Silver Crest yn dod yn fuddugol yng nghystadleuaeth y ceffylau hela yw marchogaeth i'r gesig neu'r adfyrch dros 4 mlwydd oed. A Mr Carl Owen wrth i fod ar garden goch a'r hosglwm goch hefyd.
Croeso nôl I chi. Wel, mae'r haul yma heddiw yn danbaid gyfeillion. Ac os di'n boed tu allan, wel dychmygwch y gwres yn y shed gneifio. Alun Elidir sydd yn y fan honno yn cadw llygad ar y cwbl. Croeso nôl I chi yma I ganolfan gneifio Meirio Denny yng nghanol rhagbrofion yr adran ganolradd ar hyn o bryd ar y bwrdd rhyd 1 mae Lauren Morris ar 2 Camila Quinteros ac ar 3 mae Elin Pryfero. A dyma chi enw diddorol yn y canol Camila Quinteros wedi dod yr holl ffordd o Chile ac mae wedi bod yn Ynys Manaw yn cneifio gyda ffrind I fi Daniel Creer ac yn I chariad hi efo hi a'i bachgen bach I'w credu. Felly mae nhw'n y gynulleidfa yn annog hi ymlaen y fan hyn. Felly pedwar o ddefed yn mynd I ddod allan I gael ei cneifio fan hyn, 2 gneifiwr felly. Dipyn o gyfrifoldeb felly ar yr trinwyr gwlân ac wrth gwrs mae'r safon yn codi yn yr adran eilradd. Mae'r disgwyliadau yn codi gyda hynny hefyd. Mi welwch chi y beirniaid yn cadw llygad barcud ar bob peth ac yn symud bob yn un a hyn o dro I dro fel bod nhw ddim yn tueddu. Dyma ni'r cyfnewid yma yna, cymryd yr awenau o un i'r llall, a wedyn tap ar yr ysgwyd a symud ymlaen. Mae'r cnyddiau cyntaf bron iawn yn barod nawr ac wrth gwrs mae'r cneifwyr yn cadw llygad ar ei gilydd fel bod nhw'n gorffen yr un pryd a I fod yn 10 gyda'r trinwyr gwlân. Ac wrth gwrs unwaith mae'r cneifio wedi gwblhau'n gyfan gwbl, mae yna gyfnod fach I dacluso wedyn ar y diwedd at hwnnw fyddwn ni'n anelu yn y pen draw. Dyma ni Gwlân Man yn dod yn rhydd nawr ar tafliad cynta y fanna gyda Camila Quinteros a gyda ni Lauren Morris ar un hefyd. Y Gwlân bol wedyn yn mynd mewn i'r canol na a lle mae dyma ni Elin Pryfero yn brofiadol iawn yn y maes yma wedi ennill yn cystadlu yn rhyngwladol cyn hyn felly mae yna dipyn o brofiad gan y merched yma. Mae'r safon yn eithriadol a mae yna gamol mawr i'r niferoedd sydd wedi dod ymlaen I gystadlu yma. Mae hynny wrth gwrs yn addawol iawn ar gyfer y dyfodol. Dyma ni rwan. Pwy sydd wedi orffen gyda'r cnyddiau gyntaf ar hyn o bryd? Mae'n edrych yn debyg mae Lauren Morris yn y pen draw na, ond y tafliad diwethaf fan hyn rwan gan Elin Pryfero, taclus dros ben. Mae'n gallu gweld bob peth yma na, dim namau ar y gwbl, dim baw, felly dim byd I fynd i'r bwcedi, dal I lapio felly. Dyma ni Camila Quinteros wedyn yn mynd yn ôl I weld lle mae'r Gwlân bol na. Allwn ni roi chydig bach yn y bwced tra bod ni'n canolbwyntio ar hynny a wedyn nôl i'r bwrdd yn y cyfamser draw yn y pen draw mae Elin Pryfero wedi cwblhau'r cnydwyth a hwnnw cael fling i'r basged. Mae hi yn mynd ar top gear yma ni'n gwrdd deg I ni ac yn mwynhau y broses mae'n amlwg. Mae ni clirio wan gyda siŵr bod y stondin yn glir ar gyfer y bobl nesaf sydd yn dod I gneifio. Mae yna gystadlu yn digwydd yma ni'n go iawn. Mae yna dipyn o herio I gilydd a dyn I gwir. Ac wrth gwrs mae'r merched mae un llyged ar ei gilydd yn ogystal ar holl waith sydd gen nhw ar y llawr I wneud clirio rownd y bwrdd rwan a mae'r byrddau mewn sanctau mae rhaid i'r rheini wedyn fod yn hollol glir. A mae yna rai o'n un mi welwn ni nes ymlaen yn y dydd yna merched mwy profiadol jyst codi'r bwrdd a rhoi bang iddo ar y llawr I gael y Gwlân mae'n ar fydd ond I fyny fan hyn ar un mae Lauren Morris wedi codi'r llawr hyd i'r cyntaf I orffen ac o edrych ar ei stondin hi ac ar y llawr o gwmpas y bwrdd mae'n eitha glan mae'n berffaith ac mae hynny bron iawn yn amosib yn y gwir. Wedyn Camila Quinteros rwan yn mynd lawr ar un glin tra bod Elin Pryfero yn y pen draw. Dyma hi Camila Quinteros bron a gorffen mewn â nhw i'r bwcad golwg o gwmpas llaw I fyny llongorchiadau a dim byd yn ddi rhwng hi ac Elin Pryfero sydd just yn casglu y Gwlân Man dwythau fynd I mewn i'r bwcedi na y gynulleidfa wedi mwynhau'r gystadleuaeth na'n arw llongorchiadau i'r tair o'n nhw. Da iawn wir. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 y bore, cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn Sylwebaeth Saesneg ar y wefan hefyd, ynghyd ag ar yn darllediad ni yma ar S4C, lle mae yna is-deitlau hefyd. A chlipiau'r cystadlaethau, lle chi fynd I edrych ar yr heini fel ddech chi'n dewis. Y cyfan ar gael yn fyd eang. S4C.Cymru/sioe. Wel, parhau mae'r dosbarthiadau yn y cylch gwartheg a'r brydiau cyfandirol sydd yn hawlio'r sylw ar hyn o bryd. Ac I ni wedi symud wrth y lims nawr draw at y glas Prydeinig a rhywun sydd yn dipyn o giamster pan mae'n dod i'r gwartheg glas yma di Geraint Williams o Llun sydd yn gwmni da fi ar hyn o bryd. Wel, Geraint, bore da, croeso. Iawn, Ifan. Wy'n dda, iawn, ti'n cael sioe dda? Wel, eitha da, ti'n bod eitha da.
A'r hael yn gwenu ni? Odi glei. Ac yn sioi brysur i chi fel teulu, dim efo'r gwartheg, ond efo'r defed. Ie, defed ni'n dod yma. Bach rai o waith, ti'n bod, na dangos y dam, dy fe. Felly, beth sy'n da chi mae gyd? Texel glas, da ni. Texel a'r dead spotty. Wel, da iawn eich. Da iawn wir. A mae'r tywydd yn poethi, a mae'r cystadlu yn poethi efo'r gwartheg glas Prydeini. Mae wedes i bod e'n fryd wyt ti'n nabod yn dda, achos wyt ti geraint yn cadw gwartheg glas adre fyna yn Llun ac yn gwerthu teirw a wedi cael cryn lwyddiant dros y blynyddoedd diwetha yma. Mae wedi bod yn dda, ti'n bod, ges i record fyna beth i 2 blynedd ôl ffa, 24,000. Yn Carlisle wedyn? Yn Carlisle, ie, yn Carlisle. Ond mae wedi mynd erbyn hyn. Mae'r record wedi dorri. Wedi dorri. Sut deimlad yw i gweud pan mae rhywun yn mynd, yn neud y siwrne hir i cael ail, wrth gwrs yn gobeithio am y gorau, ond pan mae'r record yn cael ei dorri, mae eisiau dipyn o wefr. Wel, ti'n bod, mae'n dipyn o waith i gael hwnna, a maen nhw'n goffo mynd trwy gymaint o inspections a'r beth yna i gyd, ti'n bod. Mae'n amser nerfus iawn. Yndi, allai grenu. Fel mae wrth gwrs i'r pobl sy'n arddangos yma yn y cylch, y dosbarth i'r pare sydd wedi bod fan hyn nawr, a'r beirniad wedi wneud i benderfyniad wrth gwrs sef James Martin o Ogledd Iwerddon. Pwy sydd wedi mynd â hi felly geraint yn y dosbarth yma i'r pare? Kevin Watret yw hwn nawr. Mae'n arddangos lot o fam, lot o shows fawr yma. Mae'n neud yn dda yna dŵr y fe. Beth sy'n mor arbennig am y par yma? Mae yna darw ifanc yma, wrth gwrs, a mae yna heffer ifanc. Pam bod y beirniad wedi mynd am rhain yn hytrach na'r par arall te geraint? Mae nhw'n mwy smart yn nhw. A mae nhw'n yr un seis. Mae gyda Kevin dar yn nhw. A mae nhw'n sybydd yn dda, ynddo fe. Mae nhw'n smart, ifanc. Ydy, mae nhw'n edrych yn ffres iawn. Edrych yn ffres iawn, mae nhw. Achos, ti'n bod, mae pobl yn gweud, wrth gwrs, glas Prydeini, mae nhw'n disgwyl gweld chydig bach o lwyd a chydig bach o las mewn buwch. Ond mae'r bryd, wrth gwrs, wedi newid chydig bach yn y blynedd diwetha. Mwy o ddu a gwyn yw'r glas Prydeini. Gydw'n iawn i weid hynna ni? Ie, ti'n bod, pam dechreuais i beth o 18 blynedd ôl, rai gwyn o fwyaf. Gwyn o'n nhw? O ie, gwyn o'n nhw rhan fwyaf nhw, ti'n bod? Ie. A wedyn dechreuo frai di dod. A mae dynion y settlers nawr, maen nhw moyn carw di. Maen nhw'n rhoi nhw ar y limbs yma. Ie. A maen nhw'n cael lloi dion i'r commercial beef, ti'n? Fi dati, fi dati. A mae'n west maen nhw'n teimlo beth yw e, lloi dion, ynddo fe? Ffasiwn. Ffasiwn. Ti wedi deallu. Dyna beth yw ffasiwn. Wel, mae'n ddosbarth cryf iawn i ddod, Geraint, felly paim yn rhy bell, edrychwn ni ymlaen at hwnnw yn y man. Iawn. Wel, da ni wedi cyrraedd y prif bencampwriaeth yma yn y Cylch Moch. Da ni lawr i ddau, da ni wedi gwylio'r cystadlu, Myrddin James yn cadw cwmni fi. A da ni lawr i'r baedd o Gymru, a'r fanwes neu'r gilt o Sussex, Myrddin. Sussex, ie. Mae ddoi, wel, allai bod ddim lot o wanaeth o idren yn nhw. Mae'r badd bach wedi cael ar ôl mis Ionawr leni, a mae'r hwch y gilt wedi cael ar ôl Nail hanner llynedd. Llynedd, gorffennaf, ar ôl centa gorffennaf. So mae oedren ifanc yr ddoed o, ie. Da ni'n gweld ar agosa yma, Hugh ac Ella Roberts o Ben Llun, yn enwau cyfarwydd iawn, wedi ennill y brif wobr yma ar sawl achlysur o'r blaen, a wedi cipio cwpan y Frenhines, a hwnnw sydd yn y fantol heddiw, ynddo? Ie. Dim ond bob 4 blynedd mae'r cwpan yna'n dod i adran y moch Cymreig yn benodol. Felly, gwn i weld, ond wyt ti wedi bod yn camol a canu clodydd y fanwes neu'r borchell ers ben bore? Mae rhywbeth yn siarp iawn yndi. Mae'n cadw i fynd trwy'r amser. Mae hyd ydi. Wickham Dawson yn Harmer wedi magu adre yn Offham. Yn dwyrain Sussex. Beth ysdi Lewis oedd enw'r? Lewis. Wedi cipio'r wobr am yr anifel gorau yn y sioe yn y gorffennol, felly mae hwnna'n dipyn o... Ennill o'n o'r Fitzhugh cwpa 3 blynedd, y sioe wetha di. 2019, ond ti'n mlaen bell yn ôl. Mae'n cofio i'n ennill yn y ring fawr erbyn y ceffil ar y da. Oedd digwydd mae'n cael ei mewn yn trailer amser ni. Ie. Dipyn o gamp. Dipyn o gamp i nhw. Am fysa hefyd, mae Hugh ac Ella yma, oedd yn sôn yn gynharach bod nhw'n mynd allan o... Mae nhw'n brysur yn mynd rownd yn neud yr hog rost a bethau ac yn rhoi fyny i'r swydd yni.
Ormod y hirns yn y tân. Wel, na'r trwbl. A mae'r costyn... Ni gweld yr hen hwch nôl yn y cilch, wan. Hi gath y gil wobr yn y benywod, ynddo? Mae yna rhag ofn mewn ffordd, mae fysa'n dipyn o sioc tas a hi'n cipio'r brif wobr. Gallu unwaith bydd y cil wobr gan, na prif bydd hi'n dod mewn i'r gysylltiaeth. Allai bod... ddim bad all i gael. Na. Iddo mewn. Ond mae beirniad wedi penderfynu. Gown ni weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Ie, wir! Wickham Dawson yn harmer o swydd Sussex yn cipio'r brif bencampwriaeth yn adran y moch Cymraeg. Ac yn sgil hynny, yn derbyn cwpan y Frenhines. Llongyfarchiadau mawr iddi. A'r beirniad, Mr Barber yn dod yn nes ato ni fan hyn. Ar gil wobr yn mynd i'r hen hwch, i'r un teulu. Wickham Dawson yn harmer eto'n cipio'r gil wobr. Sy'n anffodus? Y Saeson yn mynd â i edrych yn myrddin. Fi'n gwybod yn amser wyt ti'n dod mas a rhywbeth fel y gilta, mae arbenni'n iawn. Yn sefyll allan ers y cychwyn. Hi sy'n piar y ring ma dydd. Ie. Mae wedi bod o'r dechrau. Wel, mae wedi bod yn bleser i gael y gwmnid i myrddin a dysgu lot yn y gwmnid i mewn chydig o amser. A pob lwch i chi fo'r cystadlu ac i'r merched yn ystod o wythnos. Ni'n deall bod y teulu'n cystadlu wythnos yma. Wel, ni mewn yn y clas nesaf nawr. Nes ymlaen prynhawn mae, ie? Na, mewn bod i ar awr nesaf. O, na chi. Wel, pob lwch efo hynna. Diolch yn fawr, myrddin. Diolch yn fawr i chi.
yn rhan ddeheuol y prif gylch yma ar ddi llun y sioe Frenhinol. Mae'r adran i'r cobiau Cymreig dan gyfrwy ac y dosbarth cyntaf yn yr adran yma sydd gyda ni fan hyn i'r adferch ac Rob Jones sydd yn gwylio'r cyfan gyda ni. Mae'r beirniad yn fan hyn, Mr Les Sioe a Richard Telford. Ie, fe welon ni Richard yn gynharach fel un o'r beirniad, oedd e'n beirniad i'r hyfforddi'r cyfle raso, ac wrth gwrs mae Les yn wyneb bach newydd i'r cylch. Les, o'r tro cyntaf fe beirniadu yn y sioe Frenhinol, wy'n deall, a rhywbeth mae fe wedi bod yn edrych mlaen i. Dyma ni y dosbarth i'r adferch, 43 wedi cyfrestru, ond ddim cweit hynna wedi dod yn ei flaen. Digon da, wy'n deall, mae yna rhyw 32 mlaen, so dim wedi colli cymaint a gallen ni, yna fe. Dosbarth bach da. A wy'n credu mae yna tyma bach o rhannu mewn mlaen yma. Maen nhw'n rhannu'r 30 sydd yn y cylch. I'n feddwl i trial trefnu rhywbeth yma. Na, dim rhannu'r dosbarth ma nhw. Maen nhw'n mynd i gael carlam yn syth. Wel, y beirniad cael gweld nhw'n carlamu o flaen yr eisteddle. Ie, wir, diddorol. Fe'n bart o'r beirniadu sydd o hyd yn boblogaidd iawn ond gyda boes y cobs. Maen nhw'n dwlu gweld y ceffil yn carlamu. Oedd un adeg oedd popeth y bwyti'r trot yn oedd yn diwrnod y hyn. Ie, rai blynedd yn ôl, dim ond y trot yn cael ei feirniadu yn yr adran yma. Ie. Wy'n deall beth bydd yn digwydd yma. Mae'r stewards yn trial cael grŵp fach i garlamu ar un amser, dim y cylch i gyd. Saffach wedyn ni fyd. Ni yn ddyslo beth oedd pwrpas y garlam hyn, ond na, wy'n credu bod fi'n deall bod nhw jyst yn torri'r grŵp blant yma bach. Rhag ofn iddi fynd yn ffradach yma. Rhag ofn bod hyn, y cyffyle raso yn dod yn ôl i'r cylch yma. Rhaid rhoi parch i'r gymdeithas fyd. Mae'r cylch hyn a'r porfa sy'n o fe'n disgwyl yn arbennig i feddwl y gres ni wedi cael a pawb yn gwneud gwair. Mae dipyn o bwysau wedi bod ar rhywun i ofalu am y cylch yma. Tipyn o waith wedi bod yn y cylch, os. Dyma'r ddoi feirniad. Richard Telford. Ac yn y siwt ole, Les Sioe. Deioniaeth styd yw Mr Sioe. Ni ddim wedi trafod o'r blaen. Yn dod o Stafford. A joiner yw wrth ei waith, ac wedi priodi merch ffarm. A wedodd o wraig bod e'n gweithio rhy galed a mae eisiau hobi arno fe. So, wedi penderfynu dechrau cadw cobyn Cymreig, a dyna'r fel dechreuodd e. Y beirniad Richard Telford a Les Sioe yn trafod gyda'r stiwardiad ar y dosbarth i'r adferch yn adran y copiau Cymraeg tan gyfrwy, ac o'n i weld pwy fydd i ddewis nhw, pwy fydd yn cael ei dynnu fewn i'r brig yn y dosbarth yma. Tro'r defed hun i ni nawr yn nosbarthiadau defed Penfrith Bryniau Cymru. Bethan Evans o Pendre Llanfel y Creuddyn defed hun yw'r ein, mae'r hein wedi goffa gweithio'n galed yn dyn nhw i gyrraedd fan hyn, achos maen nhw wedi wyna eleni hefyd. Odyn, war y teg, a ti'n beth, mae'n wrth gweld, ti'n modd, mae'n wledd i'r llygad o gweld y defed sydd gyda ni fan hyn, i feddwl, maen nhw wedi magu oen, ti'n iawn. A mae'n teip o ddafad hefyd, ti'n modd, mae'n magu oen tan bod hi'n 8 od y fe. So mae'n teip galed, mae'n leithog iawn hefyd. Fel ni adre, ti'n modd, ni'n cadw nhw'n bir ac yn aml o groeso ni hefyd y ferwy'n cael miwlen. Ti'n modd, mae'n aml bwrpas ydi o ddafad, ti'n modd?
Ac yn wreiddiol, croesiad yw i o'r ddafad fynydd Gymreig ar bryniau Ceri. Ie, a ti'n gallu gweld hefyd wyt ti'r tebygrwydd, achos mae'r markings yn dal llygad nag yw i yn y teip ma gyda'r penfrith. A eto mae'r Ceri hefyd nag nhw yn nodweddiadol o rhannu markings nhw. A hefyd wyt ti'n gallu gweld yr elfen Gymraeg achos bod hi'n eitha caled, teip caled o fryd. A maen nhw'n drawiadol wedyn pan mae'n dod i'r cystadlaethau rhyngfryd, achos fe nelloch chi y cystadlaeth rhyngfryd grŵp o 3 llynedd, yma? Do, wel, dim 2009, sawl blwyddyn ers ni nawr, sy'n iawn. Ond ydy mai yn dda. A ti'n gallu gweld na, unrhyw sioe wyt ti'n mynd, mae wastad rhywun wedi weld y bryd oherwydd mae'n denu'r llygad nag yw i, ti'n gwybod? Mae'n sgwar, mae'n llydan. Mae steil ydi, oes e? Oes. A hefyd, lle gweld mae'r beirniad yn mynd yn ôl y markings hefyd, a ti'n lle gweld dan ystod y bore, ti'n gwybod? Ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod Thomas Roberts yn cael sioe o'r feddi fan hyn, achos mae fe ar y safle cyntaf eto. Odi, a'n dyn tu ôl y Myrddin. Eto, ti'n gwybod, Myrddin yn selog, yn dyfe, fel un o'r gymdeithas. Un o'r brydwyr hynna fyddwn ni'n gweud, sydd gyda'r gymdeithas ma, a wedi cael bore arbennig o dda, odi. Felly mae'n braf gweld nhw lan yn y pen ucha fan hyn, ydy. Chi ddim yn gymdeithas mawr, dwi'n clywed, ond chi'n glos. Odyn. A ti'n modd, byddwn ni'n gweud, ni sy'n mwyaf fel deheuol, efe, canolbarth, efe, ond mae'r lleill i gyd yn gogs, efe, o'r gogledd, odyn. I joio ar i canol. Odyn, dyn ni yn. A ti'n beth, ni'n ffrindiau da, trwy'r flwyddyn, pryd bynnag ni'n gweld yn gilydd, a ddeffa'r wanwyn yn bleser cael bod yn gilydd eto, efe, achos ddim wedi cael bod yn gilydd ar sawl blwyddyn. Felly, pryd bynnag ni'n dratyn gilydd, ydy, mae'n amser da. Wel, fe fues i gyda chi yn y parti mowr gyda chi pan o'ch chi'n dathlu hanner can mlynedd o'r gymdeithas yn y ffarm dy chi. Na ti. Diwrnod i'w gofio. A mae hwnnw ddim ond rhyw 5 mlynedd yn ôl. 4 falle, ie. Do, eto, ti'n modd, pawb yn cyd-dynnu. A chwarae teg, ti'n modd, nis yn y canolbarth, ond mae pawb yn dod lawr ato ni, fe. Pob un cymeryd i dro. Felly, ysd. Dyna ni de. Wel, Thomas Roberts o Ddimbych, mae fe'n cael sioe anhygoel, yn dyw? Odi. A to, mae werth i gweld y pen defed sydd gyda fe. Pan maen nhw gyd gyda'i gilydd, mae'n bleser i weld nhw. Ond mae wedi, maen nhw'n tre mas yn ardderchog o dda. Arbennig. A dwi'n gweld dad yn chwysu peintiau fyna. Odi. Tri ar a gêm, mae'n gael sgwrs ydyn dyma nawr. Wel, llongyfarchiadau mowr, unwaith yr agor. Nawr mae hwn yn dipyn yn wahanol i'r swydd chi'n wneud o ddydd i ddydd. Yndi, mae yn, yndi. Ymgymerwr angladdo? Ia. Neu dos, wel, 20 mlynedd drosodd wan. Beth sydd o'r edrych chi? Cysio caled. Hein i fi. Mae nhw'n y calon dydyn. Os da chi ddim magu hefyd, mae o'n chi. Os am daws am hynny. Ond, llall sy'n dod â'r pres i mewn. Ond mae'n braf, mae'n siŵr yn tipyn o fraint i chi bod eich mab nawr yn cymryd. Yndi. Mae o'n gweithio'n galed ydy gwir. Gwara teg iddo. Gweithio'n galed a dathlu'n galed. Gobeithio i chob rydyn cwrwn. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i chi a pob lwc ar ymweddill y cystadleuaeth. Llongyfarchiadau chi. Da iawn chi. Wel, dyma chi ddosbarth pwysig iawn nawr yn osbarthiadau'r glas Prydeinig. Geraint Williams o Llun sydd da fi'n gwmni a maen nhw'n chwilio am ben campwr y glas Prydeinig fan hyn nawr, Geraint yn dydw. Odi, mae roed o'r un lle, Kevin Motret, wedi ennill y tarw a'r buwch. A mae hon yn tipyn o buwch. Mae wedi ennill y Yorkshire, so mae ennill efi eto. Beth sy'n ei hon mor arbennig, te Geraint? Dechrau pwy mae'r llawn, mae glos y cefn, a ôl y we, mae cario'r yn isiel, a mae'n cered yn neis yn dweud. Didi, mae'n symud yn dda. Mae'n smart ydi. A mae'r lliw na, mae'r lliw dyn yn sefyll mas yn dweud. Wedi'r ti fyna'n gynharach, faint yw e, 19 mlynedd efe ers i ti ddechrau efo'r glas Prydeinig. Mae'r bryd wedi datblygu lot a wedi esblygu lot. Di symud mlaen tipyn yn dod dros y blynyddoedd? Mae wedi symud mlaen o fnadw yn dweud. Mae nhw wedi dod lot mwy smart. Pa môr nhw ar y dechrau, nhw'n ffili cered beth i bod. Rhi fawr o bosib? Rhi fawr, ie. Ond erbyn heddi, mae nhw wedi dod yn... Mae'n fryd cywir iawn yn dweud nawr, maen nhw'n symud yn dda, tybod yn di nhw. Maen nhw'n croesi mor dda, nawr mae Jewit wedi dod mewn fyna nawr, erbyn Watret nawr am y reserve. Mae ran i fe nawr. Sa'n o le eitha, sa'n siŵr. James Martin o Gledd Iwerddon yn beirniadu. Wyt ti'n gyfarwydd â James? Odw fi, un bod yn iawn. Mae'n mangos lot yn Iwerddon fyna. Ffarm odro sydd â nhw fi'n credu, ynddo fi? Ie. Ac yn cadw wrth gwrs
gwartheg beef ac yn cadw'r gwartheg glas limos yna hefyd yn cadw'r burgor, felly mae dyn nhw sawl bryd ar y ffarm i gyd. Ie, na ti. A'r boi ma'n gwybod i stwff sy'n dwywaith am hynny. Mae'n gwybod. Ond pan mae'r tarw dyn, mae'n edrych mor smart yn dweud. O, di, mae'n sefyll at. Mae'n sefyll, yn wedig pan mae'r hael yn twynu. Ie, lliw dyn. A tarw bach ifanc yw endy fe? Tarw ifanc, ie. A'n y ddyfodol disglar o'i flanu? Odi. Wyt ti wrth gwrs yn gwerthu teirw am arian mawr. Isio teirw sy'n gen ti ar hyn o bryd wrth i ti edrych mlaen at y seli blwyddyn nesa? Ie, rhyw bedwar fi'n y siedna. Da iawn. So gobeithio. O, na fe, na drisiad sydd wedi cael ei Henry Dewitt, ie. Henry Dewitt wedi mynd ar gil wobr. Ie. Ym Mhencampwriaeth, y glas Prydeinig. Mae'r boes busi yn y sioe yma, mae David yn nhw, mae Texel glas yn nhw, mae'r Sporties yn nhw. Dexter boes yma, y ddoi hyn. Neu gyd mwyn wneud i'w sio wan yn y fe. War y tig. Mae eisiau tîm da wedyn yn does tu ôl yn helpu. Mae rhyw 3-4 o staff i gael yn nhw gyd. Ie. Os, mae'n y teg nhw. Wel, ardderchog. Dosbarth da fan hyn, a fi'n rhain wrth gwrs yn mynd mlaen i'r brif pencampwriaeth y gwartheg beef nes mlaen prynhawn ma, edrych hwn i mlaen yn fawr at ni. Geraint Williams, diolch am o'r i ti. Diolch ti, thank you. Nesa ar ddwrnod poeth a braf yma'n Llanelwedd, mi gan i fanylion y tywydd gan Megan. Diolch yn fawr, Nia. Mae'n prysuro, mae'r faes y sioe, ond hefyd mae hi'n poethi. Mae'r bobl erbyn hyn yn chwilio am gysgod. Tymheredd ar eich ar hyn o bryd yn 31 gradd Celsius yng Ngogerddon Ceredigion, a da ni ar y trywydd i weld y dydd poetha ar gofnod erioed yma yng Nghymru. Mae yna rhywbeth oren wrth gwrs ar gyfer gwres eithafol, ar gyfer Cymru gyfa heddiw a gyfori. Mae'n ddigon posib o welwn ni effaith iechyd, felly byddwch yn ofalus digon o ddŵr, eli hael a chwiliwch am y cysgod as fyddwch chi'n dod draw yma heddiw neu yfori. Felly, gweddill y prynhawn heddiw ma ta, mae'n mynd i barhau yn sych, yn y heilog. Fydd ni'n cymylu rhywfaint yn y gorllewin erbyn diwedd y prynhawn, ond fydd hynny'n effeithio dim ar y tymeredda yna. 38 gradd Celsius ar ei ucha draw tu ar dwyrain, 36 gradd Celsius yma yn Llanelwedd o bosib. Erbyn hyn yma ta'n parhau yn sych. Fydd yna amball gwmwl yma gacod yn hynod o gynnas, mi fydd hi'n rhyw 20 gradd ar ei ucha. Felly, fori ta, yn ystod y bora yn sych ac yn heilog, ond erbyn y prynhawn, mi fydd yna amball gawod yn cyrraedd o'r de o'r llewyn. Mi fydd y tymheredd parhau yn boeth fori yn 37 gradd Celsius ar ei ucha. Eto, noson gynnas iawn nos y fori, ond dwi'n siŵr y bydd yna ddigon o groeso ar gyfer y cawodydd sy'n blaena ni ddydd Mercher, a mi fydd y tymheredd yna o'r diwedd yn dechrau gostwng o gwmpas y cyfartaledd arferol erbyn ddydd Mercher. Dyna roedd gyda fi am rwan. Dyma ni, dal di'n dafal yn hwnna rwan, so rhyw wynsyll bach. Mae sawl ffordd i gadw yn cwl o'n un. Diolch i ti, Megan. Y newyddion ddaw nesa ar S4C, ond da chi, dewch yn ôl ato ni.
Pnawn da ar ddiwrnod agoriadol y sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Mae yna rybydd amber am dywydd eithafol ar draws Cymru, gyda'r disgwyl i'r tymheredd godi'n uwch na 40 gradd Celsius mewn rhai ardaloedd yn Lloegr. Mae teithwyr rheilffordd hefyd yn cael eu rhybuddio i ddisgwyl oedi dros y dyddiau nesaf oherwydd cyfyngiadau cyflymder yn ystod y tywydd poeth. Yn ôl network rail, fe allai rhai teithiau yng Nghymru a Lloegr gymryd ddwywaith yn hirach na'r arfer. Mae cwest wedi clywed sut y gwnaeth bachgen yn ei arddegau a syrthiodd mewn i chwarel yn Horfaen cyn marw o anafiadau difrifol i'w ben a'i gorff. Cafodd y gwrandawiad i farwolaeth Myron John Davies oedd yn 15 oed i agor a'i ohirio y bore yma. Fe fydd y 5 o ymgeiswyr sydd ar ôl yn y ras ar gyfer arweinyddiaeth y ceidwadwyr bellach yn cael ei gytogi i 4 heddi, pan fydd aelodau seneddol y blaid yn bwrw i pleidlais yn y 3ydd rownd. Roedd na ddadlau tanllyd rhwng y 5 a'r ITV neithiwr, gyda'r economi a Brexit ymhlith y pynciau llosg. Mae arlywydd Wcrain wedi gwahardd i bennaeth diogelwch a phennaeth erlyniadau'r wlad, yn dilyn cyhuddiadau fod rhai o'i staff yn cydweithio â Rwsia. Dywedodd Volodymyr Zelensky fod mwy na 650 o chosion o wrydychu'r wlad. Yn ôl ymchwil diweddar, mae plant sy'n byw mewn clodi yng Nghymru tua 2 flynedd ar ôl i cyd-ddisgyblion sy'n sefyll i aroliadau tygau. Mae adroddiad newydd gan y Sefydliad Polisi Addysg hefyd yn dweud mai ychydig o gynnydd sydd wedi bod o ran cau'r bwlch dros y 10 diwetha. Mae'r gweinidog addysg Jeremy Miles wedi disgrifio'r adroddiad fel un digalon. Pêl-drod i gloi yn ôl Gareth Bale, roedd hi'n deimlad anhygol cael chwarae i'w glwb newydd Los Angeles FC am y tro cyntaf nithwr. Fe ddath capten Cymru oddi ar y fainc am y 19 munud ola, gan greu dipyn o argraff hefyd yn ei buddugoliaeth o 2-1 yn erbyn Nashville. A dyna'r penawdau am hanner dydd, bydd ein bwletin nesaf ni toc cyn 2 o'r gloch. Tan hynny felly, diolch yn wylio a hwyl fawr i chi.
croeso cynnes iawn yn ôl I faes y sioe. Wel, ar ôl bwlch, dim sioe am 2 flynedd, mae yna groeso mawr I sioe 2022. Ar ôl hir aros, mae amynedd pobl Clwyd yn cael I wobrio. Ia, hir yw pob ymaros, medden nhw. Ond mae'n braf heddiw gweld maes sioe amaethyddol Frenhinol Cymru yn dod yn fyw. Ydy, mae'n braf iawn gweld pobl yma, mae'n braf iawn bod yn ôl yma yn Llanelwedd, a mae'n braf iawn fan hyn yng nghysgod y goeden yma. Mae pawb yn chwilio am fymryn o loches I gael rhyw damau bach o ginio yna. Cyn bo hir, mi fyddai'n dychwelyd i'r neuadd fwyd, a dwi'n chwilio am ffynon môn. Mae yna ddŵr da iawn yma, yna dŵr I bob sychedig un, meddyn nhw'n de, ar dywydd fel hyn, dyna ydy'r cyngor. Mae hwn yn ddigwyddiad arbennig iawn yn dydi. Mae o'n wylia ac yn seibiant heiddiannol I rai, I eraill mae'n gyfnod prysur a heddiw poeth iawn o gystadlu ac arddangos stoc hefyd. Ond I bob un ohono ni, mae'n gyfle I ni ddod at yn gilydd ar ôl bwlch gofaith ac mae hynny yn rhywbeth da ni gyd yn ei groesawu. Wel ia, da ni yma efo chi tan 5 o'r gloch yn fyw ar S4C a mi fydda'n braf iawn I chi hefyd I stadra efo ryddiod bach o ddŵr a chadwch yn cŵl. Ia, na chi. Mae lot o fynd a dŵad yma heddiw yma. Ond da ni'n mynd I fod yn dilyn pob cylch yma ar faes y sioe. Ac os ydych chi yn gwylio'r copia yn y prif gylch yn gynharach, mi gawn ni wybod rwan pwy sydd wedi mynd â hi. Wel, ringside Zobra sydd yn mynd ar wobr gynta i'r adferch yn y sioe Frenhinol. Kate Williams yn ei marchogaeth. Ac yn ail. Yn yr un safle mae Dyffryn Gwy, Sir Picasso ag Emma Boardman. Yn trydydd... ffefryn bach ni, David. Drych. Yr un bach melyn ar coesau gwynion. Wel, gen I... Llongyfechiadau I Kate Williams. A ringside Zobra enillydd y dosbarth i'r adferch yn adran y cobre Cymraeg tan gyfrwy a Kate yn stryglo I roi rhosglwm I glymu o'n rhywle. Enillydd y dosbarth i'r adferch yn adran y cobre Cymraeg tan gyfrwy ac yn dathlu o flaen yr eisteddle mae ringside Zobra yn bechnogaeth ac yn cael ei marchogaeth gen Kate Williams. Llongyfechiadau mawr I bob un ohonyn nhw. Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni yma yng nghylch y gwartheg. Mae wedi bod yn fore hynod o brysur o gystadlu ac I ni gyda'r brydiau cyfandirol o hyd ac I ni wedi cyrraedd dosbarth yr heffrod ifanca yma, nosbarth Limosans a Caryl Haf Davies o Glwyswrw sydd yma'n gwmni o hyd. Caryl, dosbarth cryf yn hyn. Ie, to dosbarth cryf arall o heffrod. Rhain bach yn llai ac yn ifancach na beth o dan I gynne. Felly son nhw quite mor fawr falle, ond na dosbarth cryf eto. A'r beirniad, Jonathan Watson o Northumberland yn giamster ar job yn socmon o fri wrth gwrs yn cadw lot o fridiau cyfandirol gwahanol ar ei fferm. Mae'n cadw gwartheg glas, mae'n cadw'r Charolais, Limosans, mae'n ddefed Beltec, Suffolks, Texel ag ati yna, ond am be fydd e'n chwilio felly yn y dosbarth yma o gofio mae dosbarth i'r heffrod ifanc yw hwn. Mae gofynion y dosbarth chydig bach yn wahanol wedyn. Ie, byddwn i'n gweud, bod nhw'n ifanc, mae dal eisiau bod nhw lot o siap gyda nhw, bod nhw'n hir, bod digon o lled yn nhw, fel, achos mae rhain yn mynd I fy mlaen I fridio yn bychesu signo gobeithio. So chi moyn rhywbeth gyda digon o tyfiant, a byddwn i'n gweud mae rhain I gyd, mae nhw gyd yn o maint tebyg byddwn i'n gweud, o'r hen air ifanca. Sym lot o wahaniaeth rhwng maint rai gwahanol yn y dosbarth. Ac ni'n gweld yr heffer yma 346 y teulu Jones, Sherry Sparkle, mae hon yn heffer bwerus iawn yn dweud un fwyaf o bosib yn y dosbarth yma? Ydy, mae'n llawer o tyfiantau, mae rhaid I cael tipyn o lwyddiant o blaen gyda tarwod ac yn y blaen. So felly na, mae hon yn un neis iawn. Mae'n sefyll yn dawel iawn eto, ond fe ddawn o'na ni, mae wedi setlo chydig bach yn hwnna nawr. Ydyn, maen nhw'n gallu bod yma bach yn siarp. Maen nhw'n ifanc wrth gwrs ydyn nhw, tywod? Profiad cyntaf o mas I ran fwyaf nhw byddwn i'n gweud. Dwi yn licio hon, mae rai gweud. Mae'n
Ydy, mae tipyn o hyd yn di, mae'n llawn. Mae'n bwerus iawn yn dwi. Mae'n bwerus iawn iawn. A dyna ni'r beirniad. Pwyso a mesur wedi cael cipolwg dda ar hon. Ydy, mae'n cael good golwg ar gyd yno. A'r heffer nesaf fydd yn dod o'i flaen yn heffer chydig bach yn llai, felly bach mwy sleit yn dywir. Byddwn ni'n gweud bod falle bod mwy o siap tu ôl i hon yr un nesaf sy'n dod lan. Bach fwy na'r un ni jyst i gweld. Dyna ni'n gweld llun da hon i fan hyn nawr. Mae siap da tu ôl yn does. Rhif 3-4-3 Howardson. Goldies, Smarties. Yw enw hon. Mae Goldies yn adnabyddus iawn yn y fryd hefyd, so mae bridio da tu ôl i'r heffer yma. Mae'n heffer bach sweet iawn yn dwi. Mae'n smart. Mae'n derm i chi bobl yn ei ddefnyddio'n aml iawn. Sweet yn dyfe. Na, mae tyfu dy hon i wneud to byddwn ni'n gweud, ond na, mae'n edrych yn smart iawn. Mae Kevin da ni, a part ôl da ni, mae'n heffer siapus iawn. Mae nhw'n dal yn lloi, chymod, mae digon o... Mae blynyddau tod o hon, so... Oes, bos ac o'n i bai. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd wrth gwrs yn y dosbarth yma, dosbarth yr heffrod ifanc. A mae'r dosbarth yma i heffrod sydd wedi geni rhwng y cyntaf o Ebrill, y 2021 a 30 a'r unfed ar 10 ar 20 o Faich 2021. Felly, wel, jyst dros i blwydd i nhw. Ydy, syndo faint maen nhw wedi tyfu. Oedran ma. Mae'n rhywbeth mae'r bryd yn adnabyddus am i'w gynhyrchu da sy'n tyfu'n gyflym. Faint o wartheg-lym sydd gyda chi ar hyn o bryd te Karen? Mae tua 100 yn ni. Buches signo, a ni'n treol anelu at cynhyrchu lloced o lloi stor neis yn Mart Aberhonddu tua mis Ionawr, a wedyn cadw ran fwy o neirod gorau ymlaen i fridio wedyn. Oeddech chi'n gwerthu teiro o gwbl hefyd? Ydyn, ni wedi gwerthu rai yn y Welsh Pool nôl yn mis Mai. A so oedd doi dyn ni fyna. Siwr oedd y tred? O, really da, actually. Da iawn. Na, ni'n hapus iawn. So, na, teiro ifanc o'n nhw, so maen nhw wedi mynd i buchesu nawr i weithio gobeithio. Ond wy'n clywed bod ti'n gweithio ar fferm odro ar hyn o bryd? Bach yn wahanol i'r lym, so fi'n gwneud cwpl o bereiau ar ffarm lleol i ni, so rhywbeth bach yn wahanol, ond na, mae'n good. Yn mwynhau? Ydw, fi'n joio mas o. Da iawn. Falle mae gwartheg di a gwyn fydd ar y ffarm rhyw ddwrnod. Pwy oer. Ond nôl at y dosbarth yma, mae yna fi weld rhif 3-9. Hon wedi yn eiddo i Calagail Livestock. Mae buches ma'n dod o Sir Gyferddin, a maen nhw wedi cael tipyn o lwyddiant yn sioia dros y blynyddoedd, a wastod stoc da sydd wedi cael troi mas yn neis. Effer neis iawn. A'r un ola sy'n dod gerbron y beirniad ydy 3-4 sef Frogmo Sophie yw enw'r heffer fach yma, Christopher White. Mae hon yw'r un lleiaf, byddwn ni'n gweud bod digon o siap dy hon. A hefyd mae yna ddymder na fyd yn does. Mae tipyn o bwer, fydd hon yn heffer fawr pan mae'n hun yn bydd. Bydd. Fel ni wedi gweld gyda Frogmore yn y dosbarthiadau cynni, mae'r da yn dueddol o dyfu'n fawr. Heffer neis iawn mae rhai gweda a dosbarth eithriadol o grif. Ydyn, maen nhw gyd yn debyg iawn, byddwn ni'n gweud. Mae'n jobyn anodd gyda'r beirniad o flaenau. Bos na con i bai, byddwn ni'n lwco bod yn isgidiau fe. Yng ngwres, cilch y gwartheg, ond Caryl, am y tro, diolch o galon i ti. Diolch. Mae yna Sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Mae pethau'n poethi fan hyn ynghylch y defed gyda phencampwriaeth gwrwaidd y defed penfrith y bryniau Cymru. Bethan wedi'n gadael ni nawr am ychydig, a mae dyn ni'r gŵr nawr, Tom Evans, pendre Llanfihangel a Creuddyn yn dyfeg galen iawn. Mae'n gysylltiaeth môr iawn dyn ni yn y cylch nawr, phencampwriaeth gwrwaidd. Mae ydych chi'n poethi yma, a mae'r stoc, fel ych chi weld, yn edrych yn rhagorol. Mae gyda chi Stephen a Thomas efo'r hwrdd mewn od a'r oen hwrdd,
A wedyn Myrddin Jones o Dalanog gyda'r hwr blwydd. Mae cystadlu brwd wedi bod trwy'r bore. Mae Myrddin yn llywydd ar y bryd ac yn bridwr brifadol iawn. A wedyn ni, mae lot o stoc sy'n ma heddi yn mynd nôl at 'i llinellau fe. So, mae wedi troi stoc mas a wedi bod ar top yr seli ers blynydde. Thomas a Stephen falle wedi dod i'r bryd yn mwy diweddar, ond mae'r hwrdd mewn oedran gyda fe'n edrych yn... Ar o'n hwrdd, ond yr hwrdd mewn oed, mae'n rhagorol. A byddai'n synnu'n fawr os rhywbeth yn cael ond yna ni. Mae wedi cael Thomas! Mae wedi cael troi mas, a'i bleser gweld e. Mae fe'n sgwar fel bloc, mae fe'n mor llydan o'r tîn reit trwyddo i'r ysgwydd, mae fe'n dofn. Ac am beth waith gweld y hyrdod mewn oed, maen nhw dechrau colli bach ar eu coesau pan maen nhw mor drymedd yna, ond mae fe'n berffaith ar ei goesau hefyd. Sa'n i wedi danedd e, ond dwi'n nabod y boi sydd wedi brido fe, fel arfer mae danedd fe'n spot on, ond dwi'n meddwl bod e'n cario sgwmyn y bwysau, bod e'n mor gywir ar ei dradau. Mae clod da fe, mae fe'n... Os oes rhywun yn dod i edrych ar y defau Pembrith heddi, mae hwn yn advert ffantastig i'r bryd, bod e'n edrych cystal. Pob clod i nhw am troi soc mor dda mas. A mae'r stamp ar yr ôl hwrdd fedech, mae fe'n llydan, fedech yn sgwal. Odi, a sylwedi'r asgwrn ar yr oen hwrdd, mae fe'n asgwr y fedda am oen. Does dim dowt bod mae fe'n oen weddol cynnar, ond mae fe'r un peth nawr yn arwen straight trwy o'r tîn, i'r shoulder a'r ribben fyna, mae yna spring i gael, mae fe'n rhagorol, a wedi marco neis fyd. Dal i fi, mae'r marcer ar y hwrdd yna yn pipio na fe, ond mae gofal wedi mynd ar ein, mae lot o gofal i cael nhw i'r cyflwr yma, mae pawb wedi troi stoc mas dda, mae'n i heddi, pob clod i Teidi Roberts, maen nhw fesau nhw yw'r Premier League heddi, fe. Maen nhw wedi codi'r bar, ni'n gweud pob blwyddyn pan ni'n dod yma, ni'n gyd edrych o lein, ni'n gweud, waw, mae'n stoc dda, mae Lenny. Ond Lenny, fesau, mae'r bar wedi cael ei codi eto, mae fe'n rhagorol i weld, a mae clod yma wedi mynd yn ôl, mae fe'n, o ran hyrwyddo'r bryd yn rhai Welsh, fi'n diolch i nhw mewn ffordd, achos maen nhw wedi rhoi siow dda ymlaen hynny, ti'n gwybod? Wel, am eiriau mowr, clod enfawr i deulu Roberts o Ddimbych. Thomas Roberts sydd berchen ar ddiadell, ond yn cael tipyn o help gan ei dad, Stephen. Dy dad yn curo ti to? Ai fi atal o'n neud weithiau, rai. Ie. A mam hefyd, mae mam yn helpu tipyn. Mam sy'n set the line straight, sy'n mynd i gyd. Mam yw'r boss, efe yn y pen draw? Meddwl, ie. Spot on, gwrdd ti. Wel, am hwrdd. Mae fe'n sgwar, mae'n llydan. Yndi, mae o'n, dydi. Oedd e'n cymryd dipyn i ffithio fo. A pociad Thomas ma. A mae'n siŵr bod chi'n cyfrannu tipyn yn helpu? Chydig bach, neud nhw cerdded, ynddi. Dwi'n gofyn pwy o ddim eisiau prynu hwn. So llygad y mab sydd yn iawn. Wedi cael ysgriforiad dda. Dicio fo fi edyn bell. Yn y geiriau mowr fyna, ond y tad sydd ar y brig heddi. Stephen, llongychiadau mowr iawn i chi. Da iawn.
Wel, dyma ni wedi cyrraedd uchafbwynt dosbarth yr heffrod ifenc yma ynghylch y gwartheg. Wrth i'r beirniad, Jonathan Watson, fynd ati i wneud I benderfyniad. Y safon mor uchel ag erioed fod y niferoedd ar ei lawr eleni yn y sioe o ran y gwartheg. Mae'r safon yn arbennig, mae rhai cyfadde. Carel Haf Davies o Eglwyswrw sydd wedi bod yn gwylio'r dosbarth yma da fi. Le ti'n meddwl mae'r garden goch na'n mynd I fynd, Carel? Wel, hwn y tro cyntaf fi'n credu sa'i wedi bod yn siŵr o beth mae'r beirniad yn mynd I wneud, ond na, sy'n dal beth eitha, mae safon yn mynd o'r un hena i'r ifanca, so na, mae'n jyst yn dibynnu ar beth mae fe'n... O, mae wedi wneud I benderfyniad. Mae wedi dechrau tynnu nhw fewn, dwi'n meddwl. Pwy sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd te? Mae dipyn o waith ail drefnu I ddod, ond dyma nhw'n dechrau tynnu i'w llinell 3-1-3-9. Yr heffer o Sir Gyfyrddin, efe? Sydd yn y safle cyntaf. Calogale. Calogale Livestock, neu Calogale Sky yw enw hon. Na, mae'n spot. O iddo'r teulu Lloyd, wrth gwrs. Heffer neis iawn i'r dyfodol yn bendant. Be sy'n gwneud hon mor arbennig ti'n meddwl, Carel? Wel, fi'n credu mae fe daddu trwy gydol I chorffi, mae'n llydan o'r ysgwydd nôl. Na, fydden ni'n gweud hon sy'n un o'r ei smarta yn y dosbarth. Ie, bendant. Mae'n ddosbarth gryf o fnadw. Dim yr un fwyaf mae fe wedi mynd Na, am. ddim yr un fwyaf. Na, mae fe wedi gweld rhywbeth yn hon, yn dweud, tyfod? Bydden ni ddim yn lwco bod yn ei sgidiau fe. Debyg beth sy'n yr ail safle, bydden nhw'n... Bydden nhw'n bach o bar, bydden ni'n gweud. Dwy debyg iawn fyna. Frogmo Sophie yn yr ail safle ar hyn o bryd. A hon oedd y lleia I weld gynne, ond... Ond maen nhw'n heffrod ifenc iawn. Wrth gwrs, ni wedi cael tipyn o brofiad, neu gymryd â hynny o brofiad o fod o flaen cannoedd ar gannoedd o bobl. Na, mae'n brofiad yno. O, ar y teg, maen nhw wedi bihafio'n dda, ynddo. Gan bod limousines fel arfer gyda enw gwael am fod yn siarp, ond na, mae'r ein yn neud yn dda, fydden ni'n gweud. Wel ie, tywod, a weithiau cael yr enw yna a'r tag yna, na'n heg yn y marn i. Ydy, achos mae fe gyd I wneud ar ffordd maen nhw'n cael eu trin, bydden ni'n gweud. Be bos ac o'n I bai? Tywod, dwi'n meddwl bod na... Na, maen nhw gyd yn bihafio. Bod na ambell un I gael wrth gwrs ym mhob bryd yn does, ond... na, ar y cyfan. A nhw'n bihafio'n weddol dda. Ond le mae'r beirniad yn mynd I fynd? Yw e'n mynd I newid I feddwl? Na, mae e wedi rhoi yn nod i'r steward. Mae'n hapus, felly'r garden goch yn nosbarth yr heffrod ifenc yn y limousines yn mynd I Sir Gar i'r teulu Lloyd. A Calogale Sky, llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Diolch yn fawr iawn I ti, Carel. Diolch. Mae'r sioe ar gael yn exclusif ar lwyfanna amrywiol S4C. Rhwng 9 a 5 bob dydd ar wasanaeth teledu S4C and press the red button for English language commentary. Ewch i'r wefan wedyn am holl gystadlu'r prif gylch, and the website also offers an English language option. Yn rhan o gleddol, y prif gylch yma yn y sioe Frenhinol, mae'r ceffylau hela yw marchogaeth. A Rob Jones sydd yn gwylio'r dosbarth yma gyda fi, a dosbarth 151. A mae hyn y dosbarth i'r rhai ifenc, i'r rhai 4 blwydd oed, Rob. Ie, odi. Mae'n ddosbarth bach pwysig, ond does dim byth gormod ymlaen yn yr ceffylau novices fel ni'n gweud ni fe, ond doi geffil da fan hyn. A dyma'r beirniad, Jody Soul, yn rhoi'r cyntaf, yn dangos y cyntaf i'r ceffil bach. Llon gyfechiadau mawr i'r enillydd yn y dosbarth yma, i'r adferch neu'r gaseg 4 mlwydd oed yn y dosbarth I ceffylau hela yw marchogaeth. Yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth, y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed, ac yn ennill y dosbarth yma, mae Dyfanti Boi yn cael ei marchogaeth gan Amy Tuff. Wel, mae'n prysuro yma yn y neuadd fwyd, ac yn wir mae'r gweinidog amaeth yma, Leslie Griffiths yma'n hyn yn cyfarfod â rhai o'r stondinwyr. Dwi'n chwilio am stondin Ffynnon Môn. Helo, sut ydych chi? Ydych chi eisiau pasio? Ie, neis I weld chi. Ffynnon Môn, mae Dafydd a Dani fan hyn sy'n o'r hwyl. Neis i weld chi. Wel, I ganol y poteli. Yndan.
Lle gorau yn y sioe. Mae nhw'n deitha ni heddiw ma, Dafydd, mae dŵr sy'n eisiau ni yfed, a mae eich stori chi yn dechrau efo'r dŵr. Yndi. Da ni'n dechrau efo ffynon môn, sydd oedd fyny i'w galw yn yr eiliad yn naturiol. Ac ar eich ffarm chi mae'r ffynon ma? Ar y ffarm lleol, ia. A wedyn, da ni yn troi hwnna mewn i alcohol, dweud y gwir. Di dechrau efo'r dŵr, a wedyn da ni fyddio'r dŵr i wneud yr alcohol i gyd. Da ni efo o'r dark spirits, fyny vodka, gins ni gyd. So ys faint mae'r busnes yma di dechrau ta? 7 mlynedd yn ôl i dechrau efo'r dŵr, a wedyn o'n i'n disgwyl i'r spirits fel whisky a rum i oedi, oedd yn cymryd i'w 3 mlynedd i'r whisky. So wedyn, ar ôl hynna, o'n i'n gallu developio'r gins a'r vodkas ac ath heina dod allan rhyw 5 mlynedd yn ôl. Felly mae'r whisky'n cymryd 3 mlynedd, faint mae vodka'n cymryd i wneud? Mae vodka rhyw pythefnos yn cymryd i wneud. Mae'n beryg ydy. Mae'n quick turnaround o fyna. A wedyn gins di hein i gyd, wedyn bob math o wahanol flasau? Ia, mae'r hein yn cymryd hirach achos gin ydy vodka wedi i ail distilio efo botanicals. So mae'n cymryd rhyw mis i wneud y gins mae gyd, a wneud mewn batches 200 litr. Dani, ti Dafydd, mae fan hyn. Beth oedd ymateb di pan ys ti ddall bod o'n mynd i fynd mewn i'r busnes gwirodydd yma? O, oedd o'n gret, ie. O, dwi'n siŵr. Lot o hwyl. Ti gael dysgu lot o'r proses hefyd o sut i wneud o, ac mae'n cymryd lot o amser i fod teulu fo. Mae'n lot o waith i mynd i fewn iddo fo, de. Da chi wedi bod ar stondin cywain yn dod cyn rwan? Do, dipyn o blynyddoedd yn ôl cyn y Covid, a mae hwnna di ffeithio at busnesau. Mae'n dda dod yn ôl yma rwan a gweld cymunedau o busnesau lleol Cymraeg yn dod yn ôl a gweld beth sy'n digwydd yn y sioe heddiw yma. Felly'r ffynol yma yn Sir Fôn, yn lle mae'r ffarm yn union? Wrth pentraeth mae o. Fel ti dweud, mae'n dod i fyny naturiol galw yn yr eiliad, a mae yna hanner calsiwm llaeth yn y dŵr yn naturiol. A mae hwnna, lle bynnag mae yna dŵr da yn llefydd o'r Alban, maen nhw'n gwneud alcohol da, a da ni wedi mynd ar dŵr yna trwad i wneud yr alcohol yna. Mae'r calsiwm ydi o, mae hwnna, achos oedd yn y wastad yn dweud bod danadd plant Sir Fôn yn dda dyfan achos y calsiwm. Yndi. Gwena fan. Ti o Sir Fôn? Just tu allan o Gaernarfon. O na, di'r tîm y Cymru. Gen i'n digon o calsiwm. Felly os yfwn ni hwn gan i ddanadd da, o dwi ddim i fod i ysgrifennu alcohol. Unrhyw esgus da. Felly, os yna werthu di bod bore yma? Mae yna di bod dipyn o werthu, dweud y gwir. Da ni wedi cael rei criw yn dod lawr yma, cymryd i'w 3-4 botol, mynd nôl i caravans, no, bethau. So mae'n mynd bod yn wythnos da, da ni'n gobeithio. A beth ti'n meddwl fydd yn gwerthu ora? Mae ffrwythau'r haf yn hyn, mae gen ti'r mafon, mae gen ti'r elderflower. Ie, mafon a'r marmalade a'r vodka sy'n y ffrwts, da ni'n neud yn dda efo'r heina. Mae'n tywydd da i gwerthu nhw. Beth ti'n argymell, Dani? O, mae raspberry gin yn knock-out ar y funud, e. A mae'r poteli bach ar gael hefyd? Yndi, mae'n 6 am handbag, os da chi'n mynd o gwmpas y sioe. Wel, diolch am y cynghorion i gyd, iechyd da i chi. A mae'n hyfryd gweld cynhyrchwyr oedd ar stondin cywain y Llywodraeth o'r blaen bellach. Mae'n cymryd stondin fel hyn yn dipyn o gamble. Yndi, ond mae'n help, os da chi'n, efo'r busnes da, wedyn fydwch chi'n dod lawr a da chi'n gwybod newch chi gwerthu a mae pobl yn cymryd interest a gobeithio gwario. Ydy, mae'n llan o siop arferchog yn dydi. Reit, awn ni o'r ffordd i chi gwneud dipyn o busnes. Diolch yn iawn. Chi da, Dafydd, hwnna Dani.
Wel, croeso nôl i gylch y gwartheg. Dydd Llun y sioe fawr wrth gwrs yw diwrnod y gwartheg beef gyda'r bencampwriaeth fawr i ddod nes mlaen prynhawn yma. Ond nawr yma ynghylch y gwartheg yn osbarth y limosans. Maen nhw'n chwilio am bencampraig y limosans. Yndyn nhw, Caryl Haf a Glwswrw. Bore da. Pencampraig y gwartheg fan hyn nawr y buwchod ynddo fe, sydd o flaen y beirniad. Ie, mae sawl un gwahanol yn y dosbarth yma, sawl un gyda llo a reit nôl lawr i'r hethfod ifanc, felly maen nhw wir yn edrych am brenhines y sioe yn dyn nhw. Ydyn wir, a mae'n drawstoriad fel wedys di arbennig o wartheg yn y dosbarth yma. Ond i fi, dwi'n meddwl, mae'r un yn y canol fyna nawr. Mae wir yn sefyll mas. 3-1-2-8, Paul Dawes wrth i ffen hi. Mae hon yn heffer special, welon ni hon yn gynharach yn do, a oedd hi mor arbennig pryd yn un doedd. Mae'r hyd o'r dyfnder, mae'r stael gyda hi. Na, yn bendant mae hon yn un. Bydd siawns da iawn dy hi i fod yn bencampraig. Achos heffer ifanc yw hi, o hyd wrth gwrs yn dyfe. Wedi i geni rhwng y cyntaf Awst 2019 a diwedd Mehefin 2020, felly maen nhw yn heffrod ifanc o hyd yn dyn nhw. Ydy. Na, bydd hon yn un i'r dyfodol yn bendant, felly bydd llodau wrth i chos erbyn blwyddyn nesaf, ond na, byddwn ni'n gweud. Ac enw hwnna yw Dinmo Perfection. Mae yn berffaith, byddwn ni'n gweud. Cytuno, fi'n cytuno. Mae'r dosbarth i gyd a gweud y gwir mor safonol. Mae safon y gwartheg yma yn eithriadol i'ch iawn. Ydy, a mae'n esiampl perffaith o beth byddech chi yn edrych am mewn fiches. Mewn buwch ar gyfer fiches signo. Ydy, bendant, mae'r pŵer yna, mae'r hyd yna, y siap, mae'r top yn dda, mae'r ddyfnder yna. Holl nodweddion y bryd fi'n credu hon sy'n dangos e ar ei gorau. Ydy, mae'n dangos i hunan yn dda hefyd, yn ogystal â hynny, ynddi wi? Wrth i ni weld y beirniad, Jonathan Watson o Northumberland yn bwrw ati gyda'i waith. Mae fe wedi edrych ar hi sawl gwaith. Mae fe'n dyn ôl ati o hyd yn dwi? Mae'n sefyll mas yn y canol fi'n credu, achos mae'n gwmynt yn fwy na'r lleill yn dwi. A hi sy'n wedi mynd ar cardeg goch. Caryl, o'n i'n iawn y ddoi hwnnw ni. Elli di ddim ame a'i benderfyniad, elli di ddim dadle a'i benderfyniad, elli di ddim ame mai hon yw'r gorau yn y dosbarth yma yn y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth. Mae'n siŵr bod hon wedi cael llwyddiant yn y sioe a mae'n mynd trwy'r haf wrth i golwg i nawr. Mae'n eithriadol, felly beth sy'n digwydd nawr bobl, maen nhw'n dod ar heffer oedd yn gilwobr i hon yn y dosbarthiadau'n gynharach heddi i weld os mae hon fydd yn mynd ar gilwobr yn y bencampwriaeth yma. Felly bydd hi'n ddifur i weld os mae hon fydd bencampwr hefyd. Maen nhw'n debyg iawn, hon chydig bach fwy tywyll ar unig beth am hwn i'n dyfa. Yr un fath o teip a steil byddwn ni'n gweud o'r un mae wedi dewis. Ie, bendant. Pencampraig yn barod. Mae'n edrych arni. A 3-1-3-1 yn berchen i Thor Atkinson. Maen nhw wedi teithio o Loegr i fod yma. Thor a'r teulu wedi cael sioe hynod o lwyddiannus wythnos diwetha yn y Great Yorkshire. Gyda'i wartheg a'i fiwch, y blond yn dyfe. Enillo nhw'r brif bencampwriaeth beef. Ond y gilwobr wedi mynd i 3-1-2-4. Frogmore. Christopher White a Frogmore Petuna. Mae hon yn digon tebyg i beth sy'n pencampraig yn barod byddwn ni'n gweud, cystadleuaeth da. A llo wrth i chwti hefyd. Chi wedi gweld beth mae'n cynhyrchu. Yn union. Digon lleithog, werth i'w gweld. Felly, pencampwriaeth y buwchod felly, yn ysbarthiad yr Limosan wedi dod i ben, a mi fydd Dinmo Perfection yn mynd ymlaen i brif bencampwriaeth y gwartheg beef nes ymlaen, a fydd hi'n go agos at y brig sy'n ni'n meddwl. Croeso ato ni yma i ganolfan gneifio meirion dan ni'n nghanol y rhagbrofion ar gyfer cystadleuaeth Rhif Glan agored erbyn hyn. Ar bwrdd Rhif 1 mae Mena Breeze ac ar ddau yn y canol mae Rhian Pennington. Ar dri'r holl ffordd o'r Alban mae Rosie Keenan wedi mentro dod i gystadlu. Mae yna 5 o ddefed yn y gorlan, mae nhw ar y pedwerydd a'r 5 ddafad allan o rwan. Mae'r sbinod yma yn cneifio yn dda iawn ac mae'r
cnyddiau ar ei gorau, a mae rhaid cadw cyflwr y cni na. A chi dafliad gwych yma yna yn y pen draw gan Rosie Keenan o'r Alban. Clirio rwan dan ôl traed y cneifwyr i wneud yn siŵr bod y ddafad nesaf sy'n dod allan yn cael tir da i sefydlogi fel bod o ddim yn llithro. Dyna ni. Lawr â hi, a wedyn clirio'r stondin a cadw un llygad ar y cnifwr bob tro, a'r cni unwaith eto yn cael ei gywasgu fan hyn yn yr pen draw gan Rosie Keenan. Mae hwnna'n un da. Cwlwm rwan gan y gwddf, a wedyn i mewn â fo i wneud yn siŵr bod yn aros yn un darn ac i'r basged, lawr wedyn i'r beirniad i gael golwg arnyn nhw yn y byrddau blaen yma fan hyn. Da chi'n cael cyfle i weld hynny, ond mae yna lawer iawn o fwrlwm yma rhwng bob peth, yr holl waith, yr holl swyddogion i gyd yn bwrw mewn i wneud i gwaith unigol yn gelfydd dros ben. Mae ni, yr Rhian Pennington yma'n hyn, yn clirio'r glân man ac yn gadael y cnina heb i glymu nôl â hi ato fo rwan. Rosie Keenan wedyn yn rhoi glân bol i mewn yma'n hyn, tynnu'r ochren yma mewn. Cofiwch, mae bob un o'r cnyddiau yma yn unigol, mae bob un yn wahanol. Mi fedrwch chi gael amlwg, mi fedrwch chi gael glân sydd yn rhydd ac yn anodd i lapio, neu mi gewch chi weithiau gni tin sydd yn dod at ei gilydd yn ddestlus dros ben ac yn cywasgu yn rhwydd. Rosie Keenan, da ni'n edrych ar ni yma hyn ac yn edrych ar holl ffordd lawr yr hes wan ar y bwrlwm, ac wrth gwrs mae hwn yn un o'r cyfnodau mwyaf cynhyrfus y prysura o'n hafen ni ar yn ffermydd ni. Chydig iawn o gneifio sydd ar ôl rwan, mae'r mynyddoedd hyd yn oed wedi cael ei gwneud gan y rhan fwyaf o bobl. Mae gen i ar ychydig ar ôl pan mae adre. Na ni, ond mae'n ddwrnod da yma yng nghanolfan gneifio. Mae'r gwres llethol ma wedi cyrraedd, ond mae pawb yn gweithio trwyddo fo. A dyma ni'n sbio rwan ar Mena Bris yn gorffen efo'r cni diwetha, yn troi'r cwlwm na, gwneud o'n gryfach mwyn rhoi o yn llwm yn un darn a mewn â fo i'r basged. Dwi'n siŵr wneud hwnna aros yn llwm a dweud y gwir, chi. Ond dyna ni, clirio stondin sydd gen i hi wneud rwan, tra bod Rosie Keenan yn gwneud yr un peth fan hyn. Mae gen i hi gni ar ôl ar y stondin hefyd, felly mae i'r chydig bach ar ei holi, ond falle bod hi'n fwy gofalus. Fedrwn ni ddim dweud nes bod y beirniadu wedi digwydd lawr ar y byrddau blaen be yn union fydd y canlyniad, ond ar hyn o bryd mae'n edrych yn debyg bod y Mena Bris yn cael hwyl eithriadol arni. Mae'n bell ar y blaen o ran clirio. I gyd sydd gen i hi wneud rwan ydi delio gyda'r gwlân man, ac mae'n amrywiaeth o bwcedi mae'n dibynnu ar ansawdd y gwlân man, a ydy o'n lan, ydy o'n fudur, ac ydy o'n fawr neu ydy o'n fach. Mae'r hynna i gyd yn cael ei beirniadu wedyn ar ochr y llwyfan yma hyn, ond ar hyn o bryd ydy hi wedi gorffen gyda'r bwrdd na bron iawn. Mae ywan, da ni'n gweld y twr yma a sgidiau unwaith eto gwyrdd Mena Bris yma yna, a mae'r camera yn hoffi hi ar hyn o bryd ac yn canolbwyntio arni hi yn cwblhau i gwaith, achos da ni yn teimlo mae Mena unrhyw eiliad rwan yn mynd i fod y cyntaf i godi i llaw yn y cyfamser. Mae pawb arall, ymhell ar ei ôl i. Llongyfarchiadau i Mena Bris. Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion i gyd ar s4c.cymru. Y dosbarth i'r cesig ac adferch. Pwysau ysgaf yn adran y cyffylau hela yw marchogaeth, ac mae'r dosbarth yma bron yn dod i ben, ac dyn ni jyst yn gweld rhan ola'r gystadleuaeth yn cael ei feirniadu, sef y pedoli gorau. So, dyn ni'n gweld bod yna gofaint yma'n hyn yn edrych ac yn astudio pedoli'r cyffylau yma. Y ddau o'n nhw yn wneud y job. Y ddau o'n nhw, ie. Wel, dyma ni yr un sydd ar y brig ar hyn o bryd, is Zara Owen, gyda Snakes and Ladders dan berchnogaeth Rosita Hamer o Swydd y Mwythig. Yn yr ail safle, Sophie Curry. Dwi'n iawn, Rob? Yn ail ar hyn o bryd oedd Redwood Surprise. 1496. Ond ar hyn o bryd, wrth gwrs, bwysig gweud ni, gall y ddoi feirniad wedi gweld rhywbeth, twmlo rhywbeth, os oedd ti yn y cyfrwy a newid pethach. Ond o'n i a bydd Zara yn digon caled i giro heddiw dyn ni. Mae fe'n batrwn o ceffil hela ysgafn sydd yn plesion lygad i, ac o beth weles i fe ath e digon da. A
chwarae teg, mae yna batrwm yn y drefn yna hefyd. Dos. Tri anifail arbennig. Ond mae yna trafod gen y beirniad Jody Soul a Jeanette Lafour a'r steward hefyd hefo nhw. A dim marcs wrth gwrs fel i ni wedi gweld yn yr adrannau Cymraeg o ran gyfrwy. Mae'r ddoi feirniad hyn yn goffod cytuno â Clebran. A dyna ni fel maen nhw. Dyna ni fel maen nhw. So yn gynta, Rosita Hamer a Snakes and Ladders yn dwylo Zara Owens ac yn ail Karen Burrows a Redwood Surprise. Yn dwylo Sophie Curry, wy'n deall. Zara Owen yn derbyn yr hosglwm ar rhan Rosita Hamer. A Zara Owen, fel teulu, mae'r Owens yn gweithio'n hynod galed i gynhyrchu geffylau. A mae mam Zara ar hyn o bryd Janet adre wedi cael triniaeth ar ei hip ac wedi bod yn eitha sal. Wedi cael cymlethdod ar ôl y triniaeth, ond mae'n gwella. Ac dwi'n siŵr fydd hi'n gwylio adre. Ac yn drydydd yw Katie Staniland a Logan Flashdance wedi cael ei magu gyda Derek O'Hollehan ac yn reidio heddi Katie Staniland 1. Ac yn bedwerydd wedyn mae Stradi Hannah yn bechnogaeth Catherine Lewis yn cael ei marchogaeth gen Wendy Evans-Harris. Dosbarth bach, ond yn gryf wedyn ni am yr adran hyn. Yr ceffil hela ysgafn, mae yna batrwn yn y pedwar o'n nhw. Jody Soul, wy'n deall, wedi bod yn gweithio'r King's Troop neu wedi dysgu marchogaeth yn y King's Troop. So, dyna ddyn sy'n deall ei waith wedyn ni. Snakes and Ladders yn illydd yn dosbarth i'r pwysau ysgafn yn adran a ceffylau hela y marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i Rosita Hamer. Enillydd y dosbarth i'r cesig na'r adfrech, pwysau ysgafn yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Rosita Hamer a Snakes and Ladders yn cael ei marchogaeth gen Zara Owen.
Brwydyr rhwng tad a mab sydd o'n i fan hyn nawr ym mhencampwriaeth y defed Penrith y Bryniau Cymru. Tom, wel, ble mor beiriad yn mynd i fynd, achos mae'n benderfyniad anodd iawn, ydyw e? Ydy, mae'r ddau yn nhw mor debyg, ond un peth yn sicr fe wedys ti gynnau, maen nhw'n mynd par y fe dda. Rhoi pen ar y bloc, a i fi mae'r hwrdd yn anhygol, mae corff rhyfedd ar y fe. Mae'r ddafad yn smart hefyd, mae'r ddoi nhw'n hollol yn heddiannol o'r gwobr. Alle unrhyw nhw gael yn iawn, ond petai fi'n berniadu yn sicr, mae'r hwrdd na'n... mae fe'n dangos un yn off mor dda, mae fe'n mor cydan yn y blaen, a ti'n edrych mlaen i gweld yn erbyn y bryd eraill, os to beth ennill yn y dyddiau nesaf. Ond eich ar ddafad, mae'n rio show-off fyd. Waw, edrych ar ddafad yn edrych nawr. Ond ti'n iawn, mae'r hwrdd. Mae ddafad yn... mae'n neis fyd, mae'n show-off. Ond fi wedi rhoi pen o'r bloc yn gweud y hwrdd. Ond gall unrhyw un yn mynd o fe, a bydden nhw'n cyfiawnder ar y bryd wrth mynd ymlaen y dyddiau nesaf. Mae un peth wedi sylwi, mae Thomas wedi newid nawr i fel ar hwrdd y tro hyn. So falle bod e'n, eyes on the prize, lle mae fe'n pwysig gyda hwrdd bydde'n mynd â hi. I gobeithio iddo hwrdd a hi, ond mae'r ddoi nhw heddiannol. Os rhywbeth, mae'r ddafad bach mwy o show-off. Real show-off, mae'n dangos un yn y dda. Mae'r hwrdd bach mwy, ddim cweit yn sefyll cystal â hi, na fe. Ond, mae'r ddoi nhw'n hollol heddiannol, a bydde fe'n... A rhaid teg i Johnny Jones, Kevin Brith wedi bod yn judge mae cysondeb wedi bod yn wych. Allen ni byti bod beth ni wedi gweld yn yr championship heddi nawr, maen nhw gyd yn macho. Maen nhw gyd yn... Mae'r un stamp o'r gyd, mae wedi cadw yr un cysondeb yn y berniadaeth trwy'r dydd. A mae hwnna'n lot i weid, achos ni mas yn y gres, mae wedi lot o ddefed ymlaen. A mae dod mas yn y pencampwriaeth, fel chi'n gweld yr 6 oedd yn mynd am y meil a'r ffemil heddi, ond nhw gyd fel peas yn y pod. Ond nhw'r un stamp. Ond nhw'r un stamp, so mae clod mawr i Johnny Kevin Brith heddi, mae wedi gwneud job arbennig, a mae wedi cyrraedd y pinnacle heddi nawr, a alle di byti bod gweud dim ots pwynt sy'n mynd â hi, mae nhw'n ddoi yn hollol heddiannol. A pa mae'r beirniad yn dilyn i deip, a bod ti'n gallu dilyn mae hwnna'n gweud y cyfan amdano fe, ydy. Ambell waith ti'n gytuno o'r beirniad, a pa mae'r stamp a'r teip yr un peth trwyddo, mae rhaid ti roed clod dda fe. Achos i ddiwrnod a'i flas sydd yn cyfri. Mae pawb yn licio pethau gwahanol, ond fan hyn mae'n amlwg, mae wedi cadw'n driw a beth mae fe'n hoff iawn o weld. Ydy. Mae'r ebannau yn y llaw, ti'n dal yn stico gyda'r hwrdd? Stico gyda'r hwrdd, yn siŵr, Mae'n aros wrth ochr o hwrdd. A dyna ni! Thomas yn middi Stephen tro hyn. Chwarae teg, ond yn gwybod pwy'n i cydio yn y cyn y championship yna. Ar ei deall i. Bydd yn gloi fyna, dwi'n meddwl. Chwarae teg fe, a mae dad wedi cael y dafad hwn. Chwarae teg fe. Ond oedd y dafad yn edrych yn dda fe. Oedd hollol heddiannol. Da iawn nhw, da iawn Teddy Roberts. Y gwaith wedi mynd i cael nhw i'r cyflwr ma, na fe. Oedd e Sion dachrau amser un llynedd ar gyfer y sioe lenni i cael nhw i'r safon ma. Ond meddwl ar holl sydd wedi cystadlu fan hyn y bore yma gyda'r defed Penrith Bryniau Cymru, a nhw'n doi sydd wedi dod i'r brig, y pencampwriaeth benywaidd, gwrywaidd a'r prif bencampwriaeth. Chwarae teg iddyn nhw. Pob clod nhw, a hollol llawn heddiannol. Chi'n gweld, mae'n chi wedi dangos mwy na fi o ran flynydde. Chi'n drop y David off ar nos Sul, a chi'n cael look ar y lein. Mae'n chi'n gwneud syniad a chwarae teg i'r Teddy Roberts. Gyda ni pip mewn i'r lloc nhw, a dy fydd a gwneud taw nhw bydde'n cael y riban goch na heddi. Wrth edrych yn o'r y pens eithor o'n nhw'n edrych yn rhagorol. A mae'n rhoi nhw mas yn dda iawn heddi fyd. Diolch yn fawr iawn ti, Tom. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn yn waith yn rhagor i chi. Beth chi'n ei wneud ar holl ribanau'r clysau yma, de? Fe rai ni brynu bocs arall, Gwerig. Mae'r seld yn llanw'n gloi iawn. Ond nes i sylwi fyna, Stephen, bod Thomas wedi cymryd yr hwrdd ar gyfer y bencampwriaeth. Pa mae'n ni de? Wel, mae o'n ffarfi o hwn, dwi'n ffarfi. Dwi'n licio merched. A mam, chwarae teg i chi, Helen, chi wedi bod yna hefyd yn driw tu ôl iddyn nhw'n gefnogol iawn. Mae'n dipyn o waith yn dweud baratoi ar gyfer sioe fel hon. Yndi, mae'n dipyn o waith. Mae'n waith paratoi. Mae'n rhywun yn dechrau flwyddyn dewis barau, a wedyn mae'r gwaith caled wedyn yn cychwyn trio twyso nhw, ffidio nhw, a gwneud nhw'n edrych mor smart a maen nhw eto lenni. Wel, bydden ni'n dweud mae'r rhain yn mynd i fod yn beryglus iawn yn y grŵp o par, felly a'r grŵp o 3 ryngfryd gobeithio, achos maen nhw'n gweddi i'w gilydd i'r dim dych chi yn dyn nhw. Yndi, mae'n arerchog yn dydi. Gobeithio, da ni'n mynd amdani. Pob lwc i chi, a llai o yfed gyda'r nos nawr i ganolbwyntio ar gyfer y rhyngfryd.
Na i feddwl amdano ni. Sa'n credu bod ti'n mynd i rando dim. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Ta-ra! Wel, mae'n prysuro'r y maes ma, ac un allan mwyaf prysur ydy ardal y ffermwyr ifanc. A does na'm sioe e ffermwyr ifanc, a does na ddim sioe heb Anna Jones. O! Nag oes? Na ti bwysau. Mae'n bwysau, ond ti'n bwysig yn dwi ti? O, ydw, bwysig iawn. Swyddog marchnata a chyfathrebu. Da iawn. Ar ei ben. Ar ei ben, Da iawn. Mae hon yn uchafbwynt flwyddyn i chi siŵr fel mudiad. O, yndi. Dwi'n gwybod bod aelodau i gyd wedi bod yn edrych ymlaen at y diwrnod yma, really. Mae yna lot o baratoi wedi bod yn ymlaen tu ôl y llen, a mae o'n uchafbwynt. Mae fel diwedd y flwyddyn fel petai, rhyw fath o fel cyn i'r ha, fel rhyw fath o summer fling. Ie. Rhyw sy'n ei gilydd. Ond mae yna lot o gystadlaethau yn ymlaen, lot o gystadlaethau newydd, a hefyd y pentref ieuenctid hefyd, fel wyt ti'n gwybod, achos ti'n perfformio ni nos. Wel, o'n i'n licio sôn, ond dwi'n na nos ferchar cyn 9 o gloch, os ydych chi'n reid lle. Ond mae hwnnw'r newydd wedd, ydych chi wedi cael 3 mlynedd o seibiant, felly mae pob beth nôl, a oes yna newidiadau mawr di bod? Oes, wel, mae yna dal lot o gystadlu, really. Mae yna cystadlaethau newydd, felly mae yna rugby sevens i'r merched nos fory, am y tro gyntaf erioed. Yn y gres ma? Yn y gres, wel, hwyrach mlaen, felly gobeithio chydig bach yn fwy cool. Ond mae nhw'n chwarae nos fory am hanner 5, a mae nhw yn am y tro gyntaf erioed, da ni wedi cael pawb, y merched i gyd at ei gilydd o bob sir, a jyst i weld faint o ddiddordeb sydd, a yn y gobaith wedyn, fyddwn ni'n gallu cael y gystadleuaeth ar y rhaglen blwyddyn nesaf wedyn. Hollol. A wedyn y pentrau ieuenctid mae nôl i hwnnw. Mae hwnna wedi bod yn dipyn o gamp i gael o nôl, a mae o chydig yn llai falle Eleni efo ffrindiau. Yndi, mae'n chydig yn llai, oedd yr aelodau isio falle dod efo nhw back to basics mewn ffordd. Perchnogi fo fwy. Ie, ac i just wneud o yn fwy syml, fatha rhyw fath o bandans mawr mewn ffordd, a just, mwynhau cwmni pawb, a mwynhau bod yn ôl efo'n gilydd, really. Ie, ac oedd wedi cychwyn neithiwr o'na weithgared a neithiwr oedd neithiwr o gennym ni Hugh Stevens, a Osian un o'n aelodau ni, nath o agor yr holl beth, felly, da ni'n edrych ymlaen yn fawr at y gweddill o'r wythnos. Wythnos llawn do. Dim pwysau. Ne, dwi'n eisiau clywed am y pwysau. Ond dwi'n edrych ymlaen, ac mae'n fraint cael bod nôl fel cyn aelod, mae'n neis cael bod nôl yn rhyw fath. Dwi'n aelod chydig yn hun, ond mae'r aelodaeth yn codi wan, beth fynnag yn dod i, felly dwi'n bron nôl fewn. Ti'n bron nôl fewn, a dwi ti byth really yn stopio bod yn aelod, really, na dweud? Dyna'r peth am y mudiad. Mae pawb wastad dal yn aelodau neu calonau nhw. A ti'n gweld y rai hun sydd dros oed yn helpu'r rai iau, a mae'n gret gweld y cenedlaethau yn dod drwad o hyd. Yndi, da ni'n lwcus iawn efo yr nifer o gwirfoddolwyr a cefnogwyr, a mae just yn testament, really, dydy, i'r mudiad. Gymaint o bobl sydd dal just eisiau bod yn rhan o helpu a be bynnag, a rhoi amser yn fyny i helpu ni. So mae'n dangos pa mor special da ni fel mudiad, really. Yn sicr. Clywch yna. Gyd i amser i ymlacio o gwbl? Gobeithio. Gobeithio. Ie, falle ar ddiwedd yr holl beth, ond dwi'n mwynhau, so mae'n ffain. Na gyd sy'n bwysig. Ie. Diolch am y sgwrs a pob lwc efo'r wythnos. Diolch yn fawr. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 y bore, cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn Sylwebaeth Saesneg ar y wefan hefyd, ynghyd ag ar yn darllediad ni yma ar S4C, lle mae yna is-deitlau hefyd. A chlipiau'r cystadlaethau, lle chi fynd i edrych ar yr heini fel bych chi'n dewis. Y cyfan ar gael yn fyd eang. S4C.Cymru/sioe. Yn rhan ogleddol y prif gylch yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth mae'r pwysau canolig, ac y beirniad Jody Sioe eto a Janetta Lefort. Ac dyma ni wrthi, mae yna rhyw trafod yn cael ei wneud. Mae'r stiwardiad yn fan ei yn trafod rhywsyd, ond mae'r beirniad o flaen. Dyma i safleoedd. Mae'n creu ofyn i cerdded allan, mae'n debyg. Gael yr un olygfa orffenedig falle, nid yn siŵr. Mae'n debyg bod yna rhyw benderfyniad neu rhyw newid
mynd i gael ei wneud. Dyn ni'n gweld yn flaen y shot yma ni, mae'r beirniaid. A maen nhw'n trafod. Dyn ni'n gweld Jeanette yn y ffôr a so mae'r cynta yn aros yr un fath. Mae'r drydydd yn dyfynnu i'r ail safle. Y pedwerydd yn drydydd. Y gai aros fel hyn fydd y drefen. Wel, Criafol Quicksilver, sydd yn gyntaf ar hyn o bryd yn berchnogaeth Victoria Piper. Wrth y march Pembroke Royal Blue ag allan o'r gaseg Princess Silver. Yn ail, dyn ni'n credu ydy Blackney Crumlin yn berchnogaeth Kyle McClements. Mill Hollow Stroller march ag allan o'r gaseg Comet Silver. Ac ni ar fi'n darganfod pwy fydd yn dod i'r brig. Llongyfarchiadau mawr i Criafol Quicksilver yn berchnogaeth Victoria Piper. Yn ennill y dosbarth i'r pwysau canolig yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Mae yna dipyn o drafod a newid wedi bod yn y drefn y dosbarth yma, ac wrth gwrs mae Victoria Piper wedi synnu hunain bod wedi ennill rhywban goch yma yn y sioe Frenhinol. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Criafol Quicksilver yn ennill y dosbarth i'r pwysau canolig yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Yn cael ei berchen a'i marchogaeth gen Mrs Victoria Piper. Yn mynd yn esmwyth ac yn cyfforddus reit yn y prif gylch yma yn Llanelwedd. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau.
Wel, nesaf mae ynghylch y gwartheg, mae prif bencampwriaeth y gwartheg Limousin ac yma i daro llygad ar y cystadlu brwd. Caryl Haf Davies o Eglwys Wrws wedi bod â fi'n gwmni drwy'r dydd hyd yn yma i wylio'r cystadlu yma, cystadlu'r lims yn yw, a Caryl, ni wedi cael gwledd yn do? Ydyn, na, mae'r safon wedi bod yn anhygoel a na, mae'n really neis i... Wel, sa'n siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf i weid o gwir. Fi'n gwybod mae yna ddau yn y bencampwriaeth yma, felly sef y pencampwr y teirw a hefyd pencampraig y buwchod yn dyfe. Felly, i ni wedi bod yn trafod tipyn ar Dynmo Perfection, sef y fuwch fan hyn, rhif 328, ond ni ddim wedi cael cyfle eto i weld y tarw, a dyma fe. Mae e'n glamp o darw. Thor Atkinson sy'n berchen y tarw, mae Stephen O'Kane yn ei arwen e. Y tarw yma wedi teithio o Loegr i fod yma yn y sioe yn Llanelwedd, a beth am y tarw yma te, Caryl? Y siampl ardderchog arall byddwn ni'n gweud o beth chi moyn mewn tarw. Limousin, mae fe'n llydan, mae fe'n sefyll. Dyw e ddim yn rhy fawr, ond dal mae fe'n cystadlu'n dda gyda'r fuwch, byddwn ni'n gweud. Mor gywir, coes ym mhob cornel fel ni'n gweld yna. Mae'r beirniad wrth ei gwte ar hyn o bryd. Mae'n llydan, chi'n gallu gweld e fyna. Mae'n fel ford. Yn diwe just, a drychau ysgwydd e, bachan. Mae hwn yn darw a hanner yn diwe. Ydy. A Stephen O'Kane, ni'n gweld e fyna wrth y rhaff goch. Stockman profiadol iawn arall. Yn diwe, mae'n dangos i lot o bobl wy'n deall, Caryl? Ydy. Na, mae fe'n adnabyddus iawn yn y bryd, yn y sioe a na'n Caerlael hefyd, so... A'r beirniad fyna ni'n ei weld Jonathan Watson o Northumberland. Penderfyniad anodd. Mae yn benderfyniad anodd. Mae rhaid fi wei, mae yna rhywbeth go special am yr heffer yma. Oes. Paul Dawes yn ei harwen i, mae yna rhywbeth go arbennig amdani. Mae jyst wedi sefyll allan o'r eiliad gyntaf ddoth i fewn i'r cylch bore yma'n dod Jyst y maint, y pŵer a'r lled fi'n credu. Na, mae'n bach o frenhines byddwn ni'n gweud. Sut ti yn sgidiau Jonathan y beirniad nawr? Be fydde ti'n neud? Fi'n gwybod bod hi'n anodd, ti'n wedi cael cyfle dy ddwylo arnyn nhw, ond... Na, chi'n gallu gweld o fan hyn fi'n credu gyda'r llygad bod hi'n llawn, mae'n gyhyrog. Na, mae'n fuwch perffaith. Mae'n mynd i fod yn dipyn o benderfyniad i'r beirniad. Cofiwch, mae'r Limousins yw'r nifer fwyaf yn y sioe eleni. Nhw sydd ar nifer fwyaf o wartheg yma. Felly maen nhw yn gystadleuol, yn dyn nhw. Maen nhw wastad yn mynd i fod yn gystadleuol pan ddawy'r brif bencampwriaeth nes mlaen heddi. Wy'n credu to falle mae'r heffer sy'n mynd i fynd â hi. Ydy, mae di dangos. Na, mae'n licio hwnna wedyn ni. Just achos y pŵer yn dyfe sydd yna. Mor gywir, gymaint o bŵer. Mor gywir. Neu yw'r tarw. Mae'n mynd i wneud hi. Mae e'n glamp o darw, i'n edrych yn o'r unwaith tor. Na, gweld yr ongl mae fe'n... Pan ti'n gweld i ochr e'r dyfnder sy'n yma, wedi gyr ysgwydd. Mae'r ysgwydd dda, wel. Tarw perffaith unrhyw fiches byddwn ni'n gweud. Yn diwe just. Yn diwe. Rwy'n siort o darw, fydde ti'n hapus i fynd nôl da ti Eglwys Wrws? Na, fi'n credu fydde dad yn licio tarw. Fi'n credu fydde unrhyw un o gwmpas y cilch mae heddi wrth i bod e'n cael mynd ag yn ôl dadw. Mae'n cymryd i amser. Mae yna bwyso a mesur, mae yna grafu pen. Dyw e'n siŵr, dyw e ddim yn siŵr. Wi yn lwco'r heffer yma, mae rai fi weid. Mae mor arbennig yn dweud. Mae'n cystadlu'n dda iawn gyda'r tarw. Mae'r teirw mae'n gallu weithiau mynd ar limelight i gyd pan mae'n dod i'r pencampwriaeth. Na, bydde fe'n neis i weld. Na, bydde fe'n neis i weld heffer yn lle. Glistiau hi. Glistiau hi ymlaen. Maen nhw'n ôl nawr. Ond mae'n dangos i hynna mor dda yn dal i ffen yn uchel ac yn braf. A'i chlistu ymlaen unwaith eto. Mae clistau mawr fel arfer yn arwydd o rhywbeth sy'n ddof a fi'n credu mae'n edrych yn... O, tarw sy'n wedi mynd â hi. Tymo be, gath e benderfyniad anodd fyna. Ond llong gyfarchiadau. Mae'r tarwod wystod, mae rhywbeth yn biti nhw sy'n mynd ar pencampwriaeth fi'n credu. Mae'n rhywbeth am y tarw yma hefyd yn does. O ran y ffordd mae'n dal i hunan, oedd e'n dal i ben mor uchel ac yn braf. Mae'n smart. Mae'n boeth yma. Dwi'n meddwl boeth ag oedd pobl yn ei ofni, dwi'n meddwl, bore yma ar hyn o bryd. Ond mae'r tarw yma yn dangos hunan mor dda gweithio'r gwres. Fi'n siŵr bydden nhw'n falch o gael
rest fach pnawn yna ar ôl y llwyddiant. Bydda'n wir. Llong gorchiadau i Thor Atkins yn felly. Stephen O'Kane yn ei ddangos e. Mae'n glamp o darw. A'r tarw oedd yn is Bencampwr. Mae hwn yn smart hefyd. Tarw o Sir Fôn. Ydy. Laura Hughes, Graig Llyr. Fiches Pabo yn dyfen Sir Fôn. Tarw ifanc, ond na, mae'n gywir iawn. Cywir iawn ydy. Yn darw hyfryd a gweud y gwir yn dywen, mae'n fendigedig. A fe werth i. Dwi'n dal i ben yn uchel ac yn braf yna nawr. Mae hwn yn real showman o darw bach. Pen bach smart yn dweud. Os, ti'n iawn. Steil. Pen bach pwt. Ar eich gyfer pnawn yma. Fydd y beirniadu... A'r heffer wedi mynd â hi. Yn ail gychwyn. Wel ie, mae'n anodd pasio heibio i hwnna, yn dwi. Good afternoon. Mae'n heiddi llef yna, yn bendant. O, heb os ac o'n i bai, Caryl. Ydy glei, mae'n heiddi i lle a llong gwarchiadau. Paul Dawes felly mynd ar gil wobr. Ond Thor Atkinson a'r tarw limousin enfawr yn mynd ar pencampwriaeth y beef, y gwartheg beef limousin. Llong gwarchiadau mawr iawn iddyn nhw a dyma. Thor Atkinson yn dod mewn i'r cylch yn ei het. A'i fab gyda ge. Bydd e'n mynd at Thor ydy mae e'n neud i Thor yn gwneud i ffordd draw at Stephen. Dyma nhw, perchenog y tarw. Thor Atkinson. Yn wen o glist i glist. Ges i air gyda fe ddo a gweud y gwir. Yn y llynelle'r gwartheg a gofyn i fe. Oedd e'n credu bod agi rhywbeth digon da i ennill tynnu Gosioni a wedodd e, dwi'n mynd i dod lawr mam wyliau, oedd i eiriau fe. Meddwl busnes mae'n ein. Oedd e'n meddwl busnes. Ond wedi talu ffordd. Llong farchadau mawr iawn i nhw. Y tarw buddigol yma felly nawr yn ymlaen i brif bencampwriaeth y gwartheg beef nes ymlaen y prynhawn yma. Felly da chi, peidiwch chi colli hwnna. Mae'n braf iawn bod nôl yn y babell bloda a mel eleni ac mae'r beirniadu wedi bod yn brysur iawn yn fan hyn ers ben bore. Rwan ta, Sian Davies, sydd ar gyngor y sioe, busnes gosod bloda gen ti. Swn i'n dychmygu, mae hon di'r babell gyntaf sy'n ymweld â hi ar faes y sioe. Ydy, mae gyntaf wedi gorffen beirniadu bore dillun dwi'n dod lawr. A mae'r cardiau coch wedi cyrraedd yn barod. Rwan ta, dyma rhywbeth trawiadol iawn yn fan hyn ar y thema atgofion yn de? Ie. So fan hyn mae hi wedi wneud parfei. So parfei yw rhywbeth yn debyg i glytwaith. A mae hi wedi defnyddio'r coeden erw hefyd i wneud fel sort of contrast. A Eleri Thomas o Abereiron sydd wedi cael y pencampwriaeth yn y gystadleuaeth hon. Mae hi wedi defnyddio fformium, dail fformium, laurel. Mae hi wedi defnyddio cala lilies, rhosynod, spray chrysanth a pom-pom carnations hefyd. A mae wedi osod yn hardd yn y pren yn dydi? Y sgrin felly? Ydy, mae'r erw yn wneud border eitha perth. Ydy, mae'n fframio fo. Fframio fe'n iawn. Mae fel darlun yn y cof yr atgofio. Mae llongfarchiadau hi. Ie, gwmos. Shipwreck, da ni fyma. Da ni'n ganol y llong ddrylliadau. Mae yna bob math o osodiadau trawiadol. A mae yna waith casglu ar yr holl bethau yma, yn does, Sian? Oes, lot o waith. Yn enwedig gyda'r thema shipwreck. A draw fan hyn maen nhw wedi... mae wedi defnyddio fel contrast, fel erinium thistles, a mae hwnna'n rhywbeth sydd yn yn edrych yn eitha da ar lan y môr. Ydy, mae yna dipyn o drysor yma hefyd. Ond dyma'r un sydd wedi dod i'r brig gwaith Sioned Hughes. Fan hyn mae hi wedi defnyddio pethau sydd wedi sychu a echeveria. So mae'r heina'n dal yn fyw allan o dŵr, a gweud y gwir. A wedyn alliums. A mae hi wedi gwneud llinell da iawn. Mae wedi dechrau ar y top a mae wedi dod lawr a creu fel llinell adduniadol i'r... A mae'r broc môr yma, mae hwnna'n gychwyn da i sawl gosodiad bloda'n dweud y gwir. Mae nhw'n siapia diddorol, dydyn nhw? Ydy, mae yn. Llongfarchiadau mawr i fi. Drown ni fan hyn, wel dyma ni, mae'n jubilee'r frenhines a mae yna bob math o osodiadau
trawiadol dros ben, ond dyma'r un Sian sydd wedi codi'r brig? Ie, mae hon wedi cael pencampwriaeth hefyd. So, Delyth Price o Sir Gaerfyrddin sydd wedi ennill fan hyn. Fi'n credu mae'r thema ydy'r Platinum Jubilee. Mae hi wedi defnyddio rhosynod Grand Prix a'r Gerbras yma. A wedyn Lysianthus y Delphiniums glas pert yma. A mae yna 3 gosodiad, mae'n gweithio ffordd lawr i greu rhyw fath o lydd yn y blodau wrach, ie? Ie, mae yna fel criteria i berniadu addurniadau ffordd hyn. A hefyd mae jyst yn neis bod e'n cario trwyddo i'r gweiliod. A wrth bod chi'n edrych o gwmpas, chi'n gallu gweld yr addurniadau. Da chi'n gallu edrych arno fo unrhyw ongl yn dydych chi. Unrhyw ongl. Sim lle guddio fan yna, goes? Na, dim o gwbl. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ac wedyn un categori arall fan hyn, Sian, ydy penawda neu tudalen flaen y papur newydd. A wedyn mae Ukraine fan hyn, y blodyn Ukraine, blodyn yr haul, y glas a melyn. Mae hwnna'n... Ie, mae hwnna'n addurniad anhygoel hefyd. Mae hi wedi defnyddio blodau'r haul, sef sunflowers, a'r rhosynod melyn hyn maen nhw'n agor nawr oherwydd mae'r tywydd mor boeth. Wel a hefyd gyda'r gwenydd. Y gwenydd, Ie, a'r gwenydd. Rwy'n yn sylwi faint o gynhyrchu gwenydd oedd yn digwydd yn y wlad. Ie, ond mae fe'n addurniad hyfryd. Yn dydi. Mae'n gymaint o waith yn does wrth fynd ati. Lot o waith. Lot amser. Ond dyma'r un sydd wedi dod i'r brig, gwaith Jonathan Lloyd Davies ydy hwn. Mae o wedi mynd ar ôl stori y monkeypox, felly da ni yn y jwngl. Ie, da ni yn y jyngl a wrth gwrs mae'r tywydd heddi yn teimlad fel bod ni yn y jyngl. Ond so mae wedi defnyddio fel y palm, mae wedi defnyddio aspidistra leaves i creu part sy ar ben palmwydd, felly, da chi'n gweld y goeden. Ie, a hefyd mae'n neis bod wedi defnyddio'r holl dail hyn a'r lucky bamboo, sef y lucky bamboo dyn ni'n galw hwnna, a wedyn i'r formium leaves wrth i ochr iddo fe. Wel, mae'n dywydd cael banana. Maen nhw'n deud fod banana dda iawn y dywydd poes yn dydi... I roi egni i ni. Wel, roi egni, ia, hefyd i cwler i lawr hefyd. Sian, mae'n arddangosfa hyfryd yn dydi. Edrych yn ôl ar hwnna rwan, ar holl waith, llongyfarchiadau mawr. I bawb sydd wedi cystadlu gan arbennig i'r rhai sydd wedi cael cerdyn coch. Ie, diolch.
Wel, dyma chi olygfa gyfeillion annwyl. Llond cylch o wyn menw torddi. 20 ohonyn nhw gyd, dwi'n meddwl. Oes. A Bethan Watkins, mae'r rhain yn fryd. Ti'n agos iawn at eich calon chi, a dwi'n meddwl, chi wrth eich bodd ar y gwylio'r dosbarth yma? O, ydi. Mae fe'n dosbarth special iawn. Chi'n cael oen fenyw bach edrych yn siarp, a mae'n edrych ar pen bach i fel blodyn. Dwy betal fach, dwy glis fach net efo'i. O, special. A Driana nhw, mae yn, wel, dim nhw, falle y beirniad dwi'n cymryd trenu dros o mwy na dim, Malcolm Evans, i fynd trwy'r cyfan oll, mae fe'n ben tost ydw e. O, ydi. A mae wedi dechrau dethol nhw nawr a tynnu allan, ond mae fe'n goffa archwilio bob un, a wedyn trial rhoi nhw yn ei trefn. Ond mae'n eitha doeth fel achos gwrdd, os ewch chi trwy'r 20 a wedyn chwynnu, mae'n job i gofio, ond dwi'n be mae fe'n neud yw chwynnu nhw wrth fynd, a mae hwnna'n ddoeth iawn. Yndi, ac os mae'n rwydd iawn anghofio beth ydych chi wedi weld 20 o wyn menyw yn ôl, yn dydi? Lle mae fe'n cychwyn mewn lle fel hyn? Beth mae fe'n chwilio amdano? Wel, mae rhaid nhw edrych pen bach siarp neis efo nhw, a edrych yn dlws. Mae eisiau corff efo nhw, ac os dafad mae'n mynd i fod ar diwedd y dydd yn de, so dafad fagu. Ie. A mae rhaid i gofio, mae rhain wedi cael ei geni eleni, wyn bach i nhw, chwaed ar bridiau mynyddig yma, so nhw'n cael ei wyna'n gynnar iawn, chwaith. Na, mae rhai, cofiwch diadelloedd lawr gwlad yn wyna falle mis Ionawr dechrau mis Chwefror. Ond ar y cyfan, ar y tir uchel, bydden nhw diwedd mis Mawrth fewn i Ebrill. A mam bridiau mynyddig nhw, ein bridiau mynyddig ni, maen nhw eitha pwysig yn dyn nhw i gadw mynyddoedd ni i edrych yn hardd a i gynnal bioamrywiaeth hefyd. Ydyn, yn sicr. A mae'n hanfodol bwysig i gadw caledwch yn dyn nhw, iddyn nhw fedru byw ar y mynydd. Maen nhw'n gallu byw ar borfa a mae'r wyn yn gallu pesgu o borfa a erbyn heddiw mae hwnna'n beth hollol bwysig efo costau uchel. Mwyaf maen nhw'n byta o borfa, llai o'r pwdyn sy'n lle. Ie, yn sicr. Sy'n gostus iawn y dyddiau hyn. Yndi wir. A pa mae y defed yma yn pori ar ein mynyddau ni, mae fe yn beth naturiol iawn, yn dweud? Ydi. A mae'r cig yn flasus o borfa. Mae'n hollol naturiol. O mae'r cylchdro yma mor bwysig yn dweud, mae'r defed, maen nhw'n pori mynyddoedd ni, maen nhw'n cadw nhw edrych yn hardd a gwneud lle i gerddwyr ag ati, ond maen nhw hefyd yn cynhyrchu cig weithlon a gwlan ac yn helpu bioamrywiaeth yr un pryd. Maen nhw'n ymsugno carbon a hefyd yn neud y cyfan oll yma gan ddefnyddio adnoddau naturiol fel dŵr a phorfa, yn dweud? Ydi, yn llwyr, yndi. Dwi'n credu bod ni'n teimlo bach o law yn disgyn yma. Wel ie, pwy feddylie? Yn sioe Frenhinol Cymru ar y dydd Llun, o pawb wedi bod yn rhybuddio bod i'n mynd i fod yn boeth i hwnt, a dwi'n teimlo bach o law, dwi'n. Oes, mae ambell i ddiferu. Wel, Driana Malcolm, mae'n chwysu fyna. Fi'n credu gallai... Pa byddai'n tynnu'r siaced yna i ffwrdd, fe fydd y Cris o dditano. Yn sopen, fydd e. Ond mae'n mwynhau'r gwaith, yn dweud? Wel, mae fe'n edrych fel bod e, yndi, yn wir. A mae tipyn o sialens wedi bod o'i flanau rhwng y dosbarthiadau mawr. Dosbarth yr hesben flwydd a agos i'r 20 yn honno, 20 fan hyn. Mae tipyn o waith. A we fi wrth o'i gynnau oedd, dath e mewn fan hyn, a erbyn bod e'n mynd allan, bydd wedi colli rhyw 2 stôn. Wel, tra bod Malcolm Evans y beirniad yn ail drefnu yr dosbarth yma ar wyn menw yn adran defed torddi, fe wnawn ni gael sai bach o gylch y defed, ond dech chi'n ôl yn y man i weld pwy fydd yn derbyn y gardau goch. Ie wir, yn ymuno efo ni yma yng nghanolfan Gyneifion Meirion a da ni yn ei chanol i yma'r gwres yn cynyddu yma. Yr adran agored ydi hon rwan, un o'r rhagbrofion o'n blaenau ni ar hyn o bryd ydi Robin Charlton ar bwrdd rhif 1 i Gymru. Y teithio'r holl ffordd o Zeland Newydd, mae Samantha Allan yn y canol ar yr ail fwrdd ac yn y pen draw. Yr hen law, yr ferch brofiadol o Loegar Hillary Bond Harding. Dipyn o gystadleuaeth
hon fan hyn rwan y rownd yma. Ac ar hyn o bryd, mae pethau yn mynd yn dda gyda'r cneifwyr. Mae nhw ar ei defed diwetha ar hyn o bryd. A da ni'n cael golwg dros ysgwydd Samantha Allan o Seland Newydd fan'na. Hi'n canol cadw un llygad ar y cneifwyr tra bod ni'n clymu'r cni yn y pen draw wedyn Hilary Bond Harding a thabliad gwych y fan'na. Fel bod na ddim o'r glana yn mestyn dros ochr y bwrdd o gwbl. Mae o gyd i weld yn glir ar wyneb y bwrdd. A mae hwnna'n holl bwysig. Fel am y gweld gore beth ydy cyflwr y glana. Mae'r cni yna'n un tin parateg. Oedden pen yma rwan. Mae Robin Charlton yn hel yr ochr yna at ei gilydd. Ddim cweith gystal tafliad y fan'na. Ond mae'r cni yn chydig bach yn mwy rhydd fel y gallwch chi weld. A wedyn y fan hyn yn y canol ar hyn o bryd. Samantha Allan o Seland Newydd yn dechrau rwan ar y tacluso, ar y cymoni. I gyd sydd gen nhw'n wneud rwan ydy clirio'r llwyfan, a mae hynny yn holl bwysig i sicrhau fod na le glân ar gyfer y cneifwyr nesaf, y cystadleuwyr nesaf yn y cyswllt yma. Ac wrth gwrs, mae'r rhain i gyd yn cystadlu am wahanol bethau. Mae'r Gymraeg sy'n fan hyn yn anelu fod yn aelod o dîm Cymru ar gyfer mynd i'r gystadleuaeth trin glan y byd yn sioe'r Cheldir yr Alban yn 2023, felly fydd un o'r rhain o bosib yn mynd i fanno. Does wybod beth ydy hanes y ferch o Seland Newydd, Samantha Allan yn mwynhau cystadlu lle bynnag yma hi yn credu, ac wrth gwrs mae Hilary Bond Harding yn anelu gynrychioli Lloegr i fyny yn Directory, ond y cyntaf heddiw ydy Samantha Allan o Seland Newydd. Da iawn. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Mae bob dim yna, rhestr y cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, cyfeiriadau teithio, map o'r maes, gwybodaeth am bob peth. Ewch i s4c.cymru/sioe. I ni'n gweld yr ola o'r cobiau Cymreig yn y gystadleuaeth yma i'r cesig dros 4 mlwydd o'd. A Richard Telford sydd yn beirniadu y marchogaeth yn cael tro bach ola. A Beth, allai ddychmygu fel un sydd yn cystadlu, ti'n hyfforddi, ti'n marchogaeth, ti'n bridio, ti'n dangos, ti'n gweld pob elfen, ac o ti'n dangos ar rhan rhywun arall bore yma, ti'n marchogaeth dy hunan. A dim beth braf i fagu perthynas gyda ceffyl arall a dy'r perchnogion? Odi, mae fe'n beth braf i fagu rhyw berthynas gyda ceffylau newydd fi'n credu wastad, yn enwedig ceffylau ifanc, achos chi'n gweld nhw yn tyfu mewn hyder ac yn dechrau mwynhau be maen nhw'n neud, a maen nhw'n trysto'r person sydd ar eu cefn nhw. A hefyd o ran y perchnogion fyd, fel enghraifft y gaseg fechon ni'n marchogaeth bore yma, mae perchnogion nhw eto erioed wedi wneud, maen nhw erioed wedi dod a dim byd i ddangos yn y cylch fel hyn bore yma, maen nhw erioed wedi bod yn mynd i holl ddi ac yn y blaen. Felly mae'n rhan o fel dod i nabod nhw a gallu rhannu yn ei stori nhw mewn ffordd. Ie, a ni'n gweld ti'n cytuno fyd David. Ie, yr un peth efo cystadlu mewn llaw hefyd. Dyn ni ddim yn dangos ambell un i rhywun arall. Dim just efo'r cyffylau, ydych chi'n magu perthynas efo pobl newydd hefyd. A dyna mae'r byd cyffylau yn wedi'i byd yn un efo sy'n ni'n dweud Beth. Dyn ni'n nabod bobl o pob gornel o wlad, sy'n ni byth yn neud dim byd efo nhw, ond i bai am y cyffylau, a mae hynny'n braf. Mae'n sy'n dod yn y gyd at ei gilydd. Dyn ni fan hyn am yr wythnos, a dyn ni efo ffrindiau o bob gornel o Gymru yn hytrach na'r pobl sy'n byw rownd ni, a mae hynna'n neis, dych chi'n ehangu cylchoedd o hyd. Ie, mae'n ddrws i gymuned ehangach bron o bod. Yndi. A mae'n gymuned hyfryd fyd, war y teg. I ni gyd wedi clymu gyda'r cyffylau mewn ffordd. A mae fe'n hyfryd gweld pobl a mwynhau gyda nhw a bod yn rhan o'r stori yna. Yn sicr ar ôl y blynyddoedd sydd wedi bod hwnna'n bwysicach nag eriod i ddod nôl at eich gilydd. Odi, fi'n credu bod e. A ni'n sylwi hefyd, pwysigrwydd falle cael y ceffylau yma yn barod ac yn gyfarwydd â unrhyw fath o awyrgylch. Odi, mae hwnna mor bwysig. Mae mor bwysig cyn dod â ceffyl i'r lefel un bod nhw yn gallu
tyston y person sy'n ar eu cefnau nhw ac yn marchogaeth nhw, fel os chi'n gweud nhw bod e'n iawn i fynd yn agos at y grandstand enghraifft, maen nhw'n trysto bod e'n mynd i fod yn iawn i fynd ato fe, achos falle mae fe'n hollol anghyfarwydd iddyn nhw, a mae fe mor bwysig gwneud siŵr bod chi wedi paratoi yn iawn mewn pob math o sefyllfaoedd i wneud yn siŵr bod nhw'n gallu ymdopi'n iawn a wneud y jobyn gorau maen nhw'n gallu ar y dydd. A le i di a nhw wedyn, pan i ti'n paratoi'r cyffylau i fod yn gysurus mewn sawl amgylchedd? Ni'n mynd i bob math o lefydd. Ni'n mynd â nhw, ni'n mynd at y trath, ni'n mynd mlaen trwy canol dre, ni'n sefyll wrth ochr roundabout weithiau ar y ffarm, ni'n neud siŵr bod nhw'n dod i arfer gyda traffig, ni'n mynd i reidio gyda ffrindiau, just fel bod beth bynnag chi'n gweithio nhw i wneud, maen nhw'n hapus i wneud achos maen nhw'n trysto'r person sy'n ar eu cefn nhw, na beth sy'n bwysig. A hwnna'n gweud lot am eich perthynas chi wedyn? Odi. Ni'n gweld y stiwardiad ar hyn o bryd yn ymgynnull. Y job holl bwysig o cyfri marciau. Wrth hyd at 50 i'r cydymffurfiaeth a hyd at 50 yn gallu bod i'r marchogaeth. Ac wedyn ni y stiwardiad yn cyfri, fel y ti'n gweud, y pwysau neu gyfri yn hollol gywir. A'r marciau yn y pen drawd ei gilydd yn gweithio ni pwy fydd yn dod i'r brig. Y dosbarth blaenorol efo'r adferch, mi oedd y ddau gyntaf aros yn o'r un peth. A wedyn oedd dipyn o newid i lawr y llinell wedyn, ond dwi'n meddwl bod pob un o'r rhai cyntaf na beth wedi gwneud sioe digon dda, sy'n ni'n meddwl, i'r beirniad Richard Telford, o be welson ni fan hyn? Fydden ni'n meddwl, yn enwedig yr un cyntaf fi'n caru, nes i'n gweld yr ail a trydydd yn iawn, nes i'n watcho popeth o'n nhw'n wneud, ond fydden ni'n meddwl. Ond chi byth yn gwybod, achos mae'n hanner a hanner. Ie. Sy'n rwystredig i'r person sy'n cystadlu, ond falle yn wneud y gystadleuaeth yn apelgar i'r rheini sy'n edrych. Odi. Iawn ni weld beth fydd y marciau pan mae pawb yn dod at ei gilydd. Mae wedi bod yn fore hir o waith i'r ddau sydd wedi beirniadu'r gystadleuaeth yma, y cobiau Cymreig. Richard Telford yn edrych ar y marchogaeth a Les Sioe yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Ac wy'n credu bod hi'n saff i weid bod Alex Williams mewn tipyn o sioc wedi dod i'r brig. Wedi dod fyny ar ryw chweched yn y llinell gyntaf, ond wrth gwrs Alex yn chwaer i Kate yn illodd y dosbarth blaenorol. So y ddwy wedi cael, Teulu Williams wedi cael sioe arbennig yn barod. Bore anhygoel, sy'n i'n meddwl. Ringside top dollar sydd yn mynd â hi heddi. Tysych chi wedi gallu gweld y mateb Alex Williams pan nath i ddeall mai hi sydd wedi dod i'r brig, a hynny ar ringside top dollar oedd hi werth i gweld. Wedi dod lan o'r chweched safle'r cynta ac yn amlwg wrth i bodd a dod i'r brig yng nghystadleuaeth y cobiau Cymreig. Nôl yma ynghylch y defed gyda'r oen menw torddi, wel am ddosbarth Bethan, anhygoel, 20 yn y dosbarth, a bob un ohonyn nhw fel pin mewn papur yn dyfe? Ydyn, maen nhw'n werth i gweld, maen nhw'n wledd i'r llyged, chwarae teg i'r cystadleuwyr am droi nhw allan gystal. Ar hyn o bryd fel mae'n edrych, dwi'n credu bod ni'n thar ddawol, mae Sioe Jeffries o fynydd y garreg sy'n perthyn i chi ar y brig unwaith yn ragor. Wel edi, mae fe ar y brig ar hyn o bryd, yn edrych yn addawol, agos mae'r rosets ar ei ffordd. Oen fenyw hyfryd, dangos ei hunan yn special. A wedyn Christy Joseph yn yr ail safle, Christy yn gyfarwydd iawn yn cylch yma efo'r hesbynod a oen menyw a hyrdod. Oen fenyw yn berchen i Aron Hemmings yn y trydydd safle. O Pant y Clai fyna yn Pen y Banc Llandilo. Ac yn bedwerydd oen fenyw o Gareth Vincent... Landsgaredig, na ni. Wel, chwarae teg iddyn nhw, achos mae cyrraedd y brig ar ôl dosbarth o 40 yn dipyn o beth. Ydi wir.
A chyma, mae'r wyn menyw yma wedi cael ei magu efo'r cystadleuwyr. Dim mater o mynd mas a prynu oen menyw. Chymod? A chi'n bridio nhw eich hunan? Na, pryd chi'n gallu gweud bod chi wedi dod i'r brig. Wel, ac yn cyrraedd y brig ma Sioe Jeffries, chi'n abod e'n dda iawn. A fel mae'n digwydd, dyma y trydydd cyntaf mae'r ennill heddi. Wel, fel ti dal at y drad, Sioe? Ie, sa'n gwybod, really. Fi'n wysi siw gwmynd. Ie. Ond ie, ni cael sioe arbennig. So, yeah, just over the moon. A beth, pwy'n cael o'n fenw, ennill o'n fenw fel hyn, wyt ti'n golygu bridio, gwerthu hi neu cadw hi beth yw'r Na, mwy o thebyg cadw hi nawr a dod nôl i wedyn blwyddyn nesaf. So, na beth yw'r plan, ond, so, ie, everything's got its price of it. Look out o flwyddyn nesaf fi, siwr o fod. Fi di nôl fan hyn yn y sioe, gobeithio. Wel, look dda i ti yn y pencampwraethau hefyd. Diolch yn fawr i ti. Wel, mae cyffro cystadlu'r bridiau cyfandirol wedi dod i ben yma am y tro, ta beth ynghylch y gwartheg a'r bridiau cynhenid sy'n cael y sylw nawr. Y bridiau Burgorn, Hirgorn, yr ucheldir ag ati sydd o'n blaenau ni'r prynhawn yma.
ac i roed sylw ac i roed i farn ar ddosbarthiadau y burgor. Ni'n cael cwmni Brian Thomas, dwi'n cael ei lan Llanfyrnach. Pnawn da, Brian? Pnawn da, Iwan. Wel, mae'n braf. Yn ddwrnod braf. Odi, a mae wel fach neis mae bethau mynd y dda. A mae hat da dych chi fyd. A hon di dod o Australia. O, dwi'n mewn wir? Odi, kangaroo yw. Cron kangaroo. Mae werth i weld fath i gael fethu gyda'r sblan, dych chi nawr. Ie, ar gwartheg burgor mae nawr, Brian, yn fryd sydd yn agos ofnadw at eich calon chi. Odi, Iwan. Dechreuais yn nhw'n 2009. Ie. O'n i wedi bod allan o ffermio am 10 mlynedd. Pan nes i nôl wedyn o'n i'n chwilio am bryd pedigree a cwmpo am y burgron. Pam y burgor yn y short horn? Beth nath eich denu chi ati nhw te? Wel, maen nhw'n fryd diddorol iawn. Maen nhw'n fryd sydd wedi gwella'n ddychryn. A dwi yn cadw nhw'n eitha commercial, really. A maen nhw'n siwto beth dwi'n neud. Maen nhw'n siwto'r fferm. A mae'r bethau yma i gyd yn bwysig. Ar bryd wedi dathlu, a gymdeithas tydel wedi dathlu carreg filltir go arbennig ac yn dathlu carreg filltir arbennig eleni. Odi, maen nhw'n 200 mlynedd. Mae'r bryd cynta i gael ei registro, third book. A wedyn, mae lot o frydau wedi dod ar ôl mi, ond hwn wedd y bryd cynta. Ie. Mae'n anodd credu yn dweud fod y bryd yn mynd cyhyd. Ond pan ych chi'n gweld ac yn meddwl am rinweddau'r bryd, allwch chi weld pam bod nhw dal yma, achos maen nhw'n pesgu yn gloi, maen nhw'n pesgu oddi ar borfa, a pan mae cost y dwysfwyd fel mae wedi bod dros y blynyddoedd diwethaf, mae'n fryd sydd yn denu mwy o bobl o hyd o hyd. Wedi, mae hynny o'r ochr. Mae'r bryd wedi gweld amser digon anodd, ond maen nhw nawr yn boblogaidd iawn. Nôl yn 1967, dim ond rhyw 43 o fridwyr wedd. A erbyn nawr mae da ni 1,000 o fridwyr. O, se wir? Yes, a maen nhw wedi codi. A'r safon yn y sioe eleni, werth i weld wrth i ni weld. Odyn, y ddau darw ma'n nawr. Beth sy'n mlaen o'n blaenau ni fan hyn, te? Doi darw da yma. Un tarw bach ifanc? Tarw ifanc a un yn darw hun, ond dwi. Dwi ddim yn competition dilau'r tarw ifanc, mae falle bod mewn sim classig a ddon yn yr mature bulls, ynddo fe? Ie, a mae'n anodd wedyn i'r tarw ifanc ddal i dir am hwn i'n dweud. Ond mae'r tarw mawr yn darw arbennig, ynddo fe? Yn darw da, a dwi'n meddwl bod hwn wedi ennill yn y Royal Highland, y tarw mawr yma. Ie, dyma fe, ni'n gweld chi daw honno fe fyna nawr, mae'n glamp o darw, ynddo fe? Wedi, mae'n siŵn pwyso tynnu llaner, a falle'n bach rhagor. I chi'n rhywun sydd wedi bod yn arddangos y gwartheg o'r blaen, neu? Dim ond yn Sio Wlffordd. A sioe leol. Ie. A eisiau bobl comited iawn i Siowan. Mae'n waith, lot o waith paratoi. Mae rhaid chi gael Siowan, a sa'n credu bod fi'n Siowan. Chi sy'n gweud na, cofio hwn i chi wedi cael lot o lwyddiant yn dros y blynyddoedd diwethaf gyda'r bryd yddwn ni'n ôl at yna yn y man, achos y tarw mawr sydd wedi mynd â hi wrth gwrs 3-2-3-5 wedi ennill y dosbarth bach yma nawr. Fel wedi sy'n meddwl anheg i'r tarw lleia, ond mae potensial mawr i'r tarw bach. Rwy'ch chi 2 flynedd i hwn nawr, bydd yn darw golew. A partneriaid headline sydd lawr o'r South West maen nhw'n dod o. O, fyna maen nhw'n dod. Mae'n Siowan yma yn bob blwyddyn. Mae'n cefnogi'r sioe. A dyn sair horesio yw enw'r tarw? Ie, enw'r tarw. Yna'r tarw cynta beth da fi wedi dyn sair. O, efe wir? Ie. Beth yw hanes dyn sair, de? Wel, lan o Aberdeen, lan o fforch Aberdeen. Ffermwr organic, yw e. Wel. A dwi ddim yn, pan mes i lan i bwrni'r tarw yn Stirling, byddwn ni yn lico, ond wedd yma fwy wedd yn pwysio nhw. A fe barodd y tarw a cadodd y farc i fi, a wy'n credu bod i'n lwcus iawn i gael e. Dyna sy'n bwysig. Clamp o darw wedi ennill y dosbarth yma felly ac yn mynd lan i bencampwriaeth y gwartheg biff yn nes ymlaen prynhawn yma. Felly, Brian, diolch yn fawr i chi am y tro, gewn ni sgwrs yn y man. Diolch, Ifan. Yng nghanol y floda, yn y babell floda, mae yna stiward newydd sbon. Yr awdures myfanwy Alexander. Ie, dwi'n yn siŵr pam dwi wedi gwirfoddoli i wneud, oedd ffrind yn gofyn i fi wneud, a dwi yn teimlo bod mae'n ychydig o rhagryth yn y ffaith bod finne efo'r ardd sy'n just yn llanes llwyr yn stewardio'r waith campus yma. Wel,
Mae edrych ar hei, maen nhw yn gamp weithiau, dydyn nhw? Mae nhw'n... Ac y dychymyg sy'n mynd i mewn, mae gwaith crefftus wrth gwrs, ond hefyd y dychymyg. A sut mae bobl yn cael syniadau, achos dyna beth sydd wedi denu fi at hwn. Achos gwylio ser oedd y pwnc, ac i fi, mae hwn yn rhywbeth eitha astrus, ond sbio ar hwn, gwylio ser, mae'n gwych. Ac y manlynion i gyd, y gwaith manwl, ac hefyd dwi'n licio fo, achos dwi'n siŵr bydd hwn dal yn edrych yn smart diwedd yr wythnos, pan mae lot o pethau mwy gwyrdd wedi gwylio mwy na thebyg. Popeth yn sych yn fan hyn, felly Liz Edwards sydd wedi bod wrth i'n ddygyn yn fan hyn. A mae o'n erbyn y du hefyd, mae hwnna'n helpu'r... Yndyn. Bod ei sefyll allan ydy. Ac dyna beth sy'n taro fi o hyd, mae'r dewis y defnydd wahanol ac maen nhw'n arbenigwyr mor crefftus, de. Wedi glido hein, beth sydd wedi mynd... Glido efo brwsh, o'n i'n gofyn i Liz sut mae hi wedi gwneud hwn. Brwsh bach, glid, a wedyn rhyw potyn bach o glitter, a bob un i mewn ar wahân. Dach chi wedi cael eich ysbrydoli tam y fanwy, warach chi gystadlu yn y dyfodol? Dwi'n meddwl fydd o'n amser hir cyn dwi'n cyrraedd y safon yma. Ond pwy yw'r, mi allai bosib yn gystadlu yn sioe lleol? Wel wel dyna lle mae pawb yn dechrau. Mae'r hyn i'r un mor yn bwysig iawn ac yn bwydo y sioe fawr, wrth gwrs, fel da ni'n gwybod. Dach chi wedi sgwennu nofel am yr Eisteddfod? Do. A oes heddwas? Ie. Os na ddeunydd nofel fan hyn? O, bendant. Dwi'n newydd wedi gorffen wythnos diwetha, o'n i'n gorffen y brawddeg ola, Coblyn o sioe ydy'r teitl, a gobeithio fydd o'n ar gael i prynu yn y sioe flwyddyn nesaf. Llofruddiaeth a Bryn y Cyffyla. Llofruddiaeth a Bryn y Cyffyla? Ie. Mae bob dim yn digwydd fan'na'n does. So dwi ddim yn disgwyl bobl yn dweud bod hwn yn afreil bod rhywun yn cael ei lladd yna, efo'r holl giamau sy'n digwydd yna. Da chi'n gwybod mwy na fi, dwi'n deud dim, ond edrych ymlaen i ddarllen. Diolch yn fanwy. A hyfryd eich gweld chi yma'n stiwardio. Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion i gyd ar s4c.cymru. Wel, dwi'n dal fo'r ffermyr ifanc, a di cyrraedd ardal arddangosfaidd, a dwi'n cael cwmni dynes arbennig iawn, dynes bwysig iawn, aelod hŷn y flwyddyn, Sioned Caryl. Ffordd wyt ti? Smaich, iawn, diolch yn fawr. Dwi'n dweud aelod hŷn y flwyddyn, a sawl peth arall, be arall ti'n neud yma? Do, fe'n aelod hŷn de, a fi'n isgadeirydd Cysleithau Cyffi Cymru, a fi ma hefyd yn cynrychioli Ceredigion fel cadeirydd Cysleithau Ceredigion hefyd, felly wythnos bach digon fysi, fi'n gyrru. Be ti'n neud fel hobbies? Ie, wel... Hwn ydy'r hobby. Hwn yw yn fe, joio yn cael y mudiad ar lodau. Ie, yn hollol. Yn ei gystadleuaeth yma, mae'n un arbennig iawn bob blwyddyn, dydy. Odi, a mae'r safon, mae'n anghangredadwy, a mae'n bleser gweld yr holl siroedd yma sydd wedi dod o ni, a'r syniadau gwahanol sydd gyda bawb, a mae'n werth wneud dod yma i edrych arno nhw, a mae lot yn ôl a hanes a ffeithiau pwysig amdano y dŵr, a ni'n ffodus iawn o Dŵr Cymru sydd wedi noddi'r gystadleuaeth yma i ni leni, a ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw, a mae pawb wedi mynd nôl wedyn ar ran fel dŵr. O'n i'n mynd i ofyn beth yw'r thema, bod o'n eitha amlwg, o'n i'n mynd i gesio fath am ei dŵr oedd o. Ie, dyma sydd dechrau mewn ddo, bach o ddŵr os y llawr yma, bach o'r leakages, ond na, mae pob un yn syniad hollol gwahanol yma, dyma ti rhai amethyddol, hanes wedyn, trwerin ac ati gyda'r rhai ohonyn nhw. Syndod, bod yna gymaint o amrywiaeth o fewn dŵr yn dydyn. Odi, ti'n bod, a... Dychymyg. Ie, dychymygwe i gyd, a ti'n bod, a pob sir heb gweld ei gilydd tan maen nhw'n dod fan hyn, a ti'n gweld yr holl syniadau, ti'n bod, ie, lle dwi'n ei wneud hwnna, gyda. Mae'n twristiaeth yn gael ei gyffwrdd hwnna, odi, amaethyddiaeth fan hyn, a ti'n bod, a mae mewn ffordd, mae fe'n dod â bywyd mydiad y ffermyr ifanc mewn ato fe fyd, ti'n bod, gyda'r amaethyddiaeth, a ni'n cefnogi gwahanol pethau hefyd, felly mae fe'n gret i weld, a mae gwaith caled yn mewn ni'n cael nhw yma. Sy'n bleser i weld. A creu hain cyn dod yma, felly mae'n dipyn o gyfrifoldeb i gario nhw yma heb falu pethau, siŵr. Odyn, achos mae'r hyn i gyd wedi bod yn ei diwrnod rali nhw den, dife, cyn dod yma, felly cadw nhw lan, a enwedig dar dŵr sy'n ddyn nhw hefyd, i gadw ei lifo. Felly
gwaith yn mynd a mae fe'n brysur gweld nhw yma. A gef i ofyn cwestiwn, pa sir wyt ti'n dod ohoni? Ceredigion. O, ni wedi am e. O, ti'n berniadu, neu ti'n helpu berniadu? Na, god, o'n i wedi gwybod bell yma, fi'n brod iawn ohonyn nhw, a fi'n falch iawn ohonyn nhw. Mae'n bleser gweld i stafell fach nhw. Ar y nodyn yna, mi ei weld y tîm buddigol o Geredigion. Roddyddion ni sydd yn awdyn gyda te. Diolch am y sgwrs. Diolch i ti. O'n i'n mlaen fan hyn, a dyma fo, yr un buddigol, a mae'r brens tu nôl y cyfan wrth yn ochr i. Sara ac Angharad, ie? Ges i'n iawn tro cynta. Mae hwn yn arbennig, Sara. O, mae'n gwyd, ydy. Gwyd. Iawn, Dych chi, ie, mae well neu gwyd, gei di drio, mae well neu gwyd, Angharad. Mae yna waith meddwl am hwn i gychwyn, doedd? Do, lot o waith meddwl am fe. Roedd benderfynon ni'n rhywbeth bach gwahanol. Sut ydych chi o chwmpas y te? Pwy ddoth fyny fo'r syniad? Mae'n siŵr iawn, gwrddo'n ni fel cwbl aelodau yn clwb a benderfynon ni sy'n sawl syniad yn meddwl, o, mae hwn mwy gwahanol. Ewn ni'n dani. Ie, faint oedd yn mynd ati greu te? Oedd na dîm mawr yn chi? Ond nhw'n tipyn, wel... Ond oedd chwech yn cael cystadlu na fe yn y rali yno, oedd tipyn mwy dyn ni getre yn helpu. Yn rhoi at ei gilydd. Pwy oedd y plymer? Osian. Allu mae Osian heddiw? Mae'n pa'n tost o Osian, oedden ni'n meddwl heddi. Di bo'n dathlu, chydig bach gormod i Ond achos mae yna waith cael y dŵr yma weithio, achos heb dŵr fysa hwn ddim wedi gweithio nhw, so... Nasa. Oedd ddim yn gweithio mewn prawn ddoi o gwbl. Ond mae'n emosiynol wedi gwir, dwi'n gweld enwau'r ffermydd, mae'r hanes yma, mae pawb sydd wedi edrych arno fo'n dweud bod o'n cyffwrdd nhw, felly tanglachadau mawr i chi. Diolch yn fawr i chi. Gwch chi ddathlu wan. Gallwn. Pob lwc. Diolch yn fawr. Wel, gyfeillion, prif benawd y dydd yn Llanelwedd ydy gwres. Doedd hynny ddim yn anusgwyl, ond dewch i ni gael bwletin swyddogol rwan gan Megan. Diolch yn fawr, Nia. Mae'n poethi awr wrth awr yma'n Llanelwedd ac yn Gymru hefyd. A'r cynnes ac heilwen cry yn arwain at dymereddau uchel. Mae'r tymheredd fama yng nghyffiniau Llanelwedd yn rhyw 30 gradd Celsius ar hyn o bryd. 34 gradd Celsius yng Ngogerdda'n Ceredigion ydy'r cyfanswm ucha ar hyn o bryd ac yn ystod yr awr nesaf mi fyddwn ni'n cadw llygad craff ar gyfer y recod na. Felly gadewch i fi eich atgoffa chi ar gyfer yr rhybydd orau na o wres eithafol. Mi fydd hwnnw mewn grym yn ystod y dydd heddiw yma ac yn ystod y dydd y fori eto. Byddwch yn hynod o ofalus, mae yna heilwen cry iawn a tymereddau uchel iawn hefyd. Cofiwch eich heli hael, y dŵr a chwiliwch am y cysgod os fyddwch chi'n dod draw yma i'r sioe yn ystod y dydd y fori. Felly, heno, mi fydd hi'n sych, mi fydd yna amball gwmwl yma gacw, ond mi fydd hi'n boeth nes y bydd hi'n machlyd. Felly, hynny'n arwain at noson gynnes iawn yn disgyn fawr is na ryw 20 gradd Celsius. Felly, mae'n mynd i fod yn ddigon anghyffyrddus i gysgu yn ystod y nos heno yma. Felly, bora fori, mi fydd hi'n sych, mi fydd yna ddigonedd o heilwen, ac eto mi fydd hi'n boeth iawn yn cyrraedd rhyw 36 neu 37 gradd Celsius eto ar ei ucha yn ystod y dydd. Erbyn pnawn fori serch hynny, mi fydd hi'n cymylu o'r gorllewin, a mae'n ddigon posib y bydd yna gawodydd yn dechrau'n cyrraedd ni wedyn gyda'r nos. Fel o'n i sôn yn boeth, dyna be bydd y brif stori. Felly, dydd y Mercher, mi fyddwn ni yn croesawu amball gawod yn ystod y bora a hefyd mi fydd y tymheredd na wedi gostwng rhyw 20 gradd erbyn dydd Mercher. Fel o'n i sôn, dwi'n siŵr fydd hynny i'w groesawu. Ond am y tro, byddwch yn ofalus yn y gwres mae'n lleithol yma. Dyma ni, edrych ar dod efo'r gwyntych bach yma. Chwsiau'r cynnes yma. Diolch i ti, Megan, a da ni'n trio'n gorau i gadw yn cool yma. Ond da ni'n parhau ddarlledu tan 5 o'r gloch, ond nesaf ar S4C, dewch i ni gael y newyddion.
Pnawn da ar ddiwrnod agoriadol y sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Mae yna rybydd amber am dywydd eithafol ar draws Cymru, gyda'r disgwyl i'r tymheredd godi'n uwch na 40 gradd Celsius mewn rhai ardaloedd yn Lloegr. Mae teithwyr rheilffordd hefyd yn cael eu rhybuddio i ddisgwyl oedi dros y dyddiau nesaf oherwydd cyfyngiadau cyflymder yn ystod y tywydd poeth. Yn ôl Network Rail, fe allai rhai teithiau yng Nghymru a Lloegr gymryd ddwywaith yn hirach na'r arfer. Yn y cyfamser, ar faes y sioe fawr, mae arweinwyr amaeth yn galw am fwy o gymorth i helpu ffermydd sy'n dioddef o gynnydd sylweddol mewn costau cynhyrchu. Mae Undeb Amaethwyr Cymru yn honni bod gwledydd yr Undeb Ewropeaidd yn gwneud mwy i helpu ffermwyr nhw. Dyw Llywodraeth Prydain heb ymateb i gyhuddiad yr Undeb i bod yn ffurfio cytundebau masnach, gwan niweidiol a diwerth ar ôl Brexit. Mae'r ddadl fyw nesaf ar gyfer arweinyddiaeth y ceidwadwyr wedi chanslo ar ôl i'r darlledwr Sky News ddweud bod Rishi Sunak a Liz Truss wedi gwrthod cymryd rhan. Roedd yna wrthdaro cyson rhwng y ddau ymgeisydd yn ystod y ddadl fyw a'r ITV neithiwr dros gynlluniau economaidd a'i perfformiad yn ei swyddi cabinet. Bydd y 5 o ymgeiswyr sydd ar ôl yn y ras yn cael eu cytogi i 4 heno yn y drydydd rownd o bleidleisiau. Mae Cwest wedi clywed sut y gwnaeth bachgen yn ei arddegau a syrthiodd mewn i chwarel yn Horfaen farw o anafiadau niferus i'w ben a'i gorff. Cafodd y gwrandawiad i farwolaeth Myron John Davies oedd yn 15 oed i agor a'i ohirio y bore yma. Mae pris tŷ a'r gyfartaledd yng Nghymru bellach wedi codi'n uwch na 240,000 o bunnoedd yn y tro cyntaf erioed. Yn ôl Cymdeithas Adeiladu'r Principality, mae prisiau blynyddol wedi cynyddu ychydig mwy na 11% ar gyfartaledd yn ystod ail chwarter y flwyddyn eleni. Yn 78 oed, bu farw'r cyn chwaraewr a hyfforddwr rygbi Gary Samuel. Chwaraeodd yn safle'r mewnwr dros ysgolion Cymru, Caerdydd a Pontypridd cyn troi i law at hyfforddi. Treuliodd gyfnod yn Iwerddon hefyd yn ardal Balina. Roedd yn gyfrannwr cyson ar y cyfryngau fel ail-lais a dadansoddwr craff. A dyna'r bwletin am 2 o'r gloch. Sara Esill fydd yma gyda penawdau a toc yn 7 o'r gloch tan hynny felly. Hwyl fawr i chi.
it gives me huge pleasure to announce that the 2022 Royal Welsh Show is officially open. Mae'r sioe fawr wedi dechrau. Fe fy'n rhaid i'r sir nawdd clwyd disgwyl yn amyneddgar iawn. Ond mae hi yma a da ni yma efo chi ar S4C 5 o'r gloch. Na, does na nunlle gwell i fod na'r sioe, y bobl a'r sioe sydd yn ddathliad o bywyd gwledig Cymru. Ie, croeso cynnes yn ôl. Da ni yma yn crwydro y cylchoedd cystadlu, da ni'n nghanol y cymdeithasu hefyd. Dwi'n edrych ymlaen at gael golwg ar y gwaith llaw yn ystod y prynhawn. Mi fyddwn ni hefyd yn rhoi sylw i wobra'r gymdeithas, gwobr y Dr Emrys Evans a gwobr Sir Jones. Mae'r rheini wobra pwysig iawn ar ddillun y sioe. A wedyn, uchafwynt y prynhawn pencampwriaeth y beef unigol honno am 4 o'r gloch. Felly yna ddigon i'n cadw ni yn brysur. Ac yn wir i gylch y gwartheg, da ni'n mynd rwan. Wel, dyma ni yng nghanol cyffro'r cystadlu unwaith yn rhagor ynghylch y gwartheg. Dydd Llun i'ch atgoffa chi yw diwrnod y gwartheg beef, wrth gwrs. Mae'r brydiau cyfandirol wedi cael ei eiliad yn heilwen cylch gwartheg Llanelwedd y bore yma. A'r brydiau cynhenid nawr sydd yn cael cyfle i fynd amdani a cael lle yn y prif bencampwriaeth nes mlaen pynaw yma. Mae gwartheg yr ucheldir yma, mae'r hirgorn, mae'r Aberdeen Angus, British White, y Salers a'r Burgorn. A'r Burgorn sy'n cael yn sylw ni fan hyn a gweud y gwir, fy ni weld y tarw bach ifanc yma nawr yn nosbarth y teirw ifanc a Brian Thomas. Dwi'n cael un lan llyfyrnach sydd da fi o hyd yn gynlywydd, is-lywydd, mae'n ddrwg. Undeb ymweithwyr Cymru, Brian? Do, unwaith. Chi'n gweld eisiau'r job? Lot lai o gwdan nhw yes. Ond yn ameithwr o fri hefyd ac yn cadw gwartheg Burgorn eich hunan. Dosbarth bach yma nawr i'r teirw ifanc. Mae yna 4 tarw bach neis iawn yma. West, 4 tarw bach digon da. Mae un yn sefyll mas i fi, yn bersonol. Yr un broc sydd yn blaen i mynd hyn. Darw cywir iawn. Yr un ar ddiwedd y llinell ten, yr un 3-2-4-1. Ie, na ti, hwnna mae'n gweld yn cael ei droi. Mae tarw coch wedyn ar tarw gole fan hyn. Sa'n siŵr iawn pyn o'r una sy'n mynd i gael. A dyma fe'r tarw sydd wedi dal eich llygad chi fyna. 3-2-4-1. Pam hwn te, Brian? Wel, mae'n darw bach cywir iawn. Mae pawb pan bod chi'n wylio tarw, chi'n moyn tarw sy'n mynd i wellach y chyrd chi. Mae lot o'r unweddau da iawn yn hwn, wedi mae part ôl da arno e, a cewn ôl reit o'n o. Dwi'n meddwl rhywbeth slip yn ei bod ni gwt fyna. Mae'n darw bach eitha smart. Ond wedyn mae'r tarw coch hyn wedyn, os ydych chi wedyn ni, os ydych chi moyn growth, hwn yw'r tarw. Ife? Ie. Pam hynny te? Wel, Mae hyd da. Mae hyd da, mae stretch yn do, a sgwrn da yn do. Mae hwn yn darw smart hefyd, yr un sy'n dod fyny nawr at y beiriad. Wedi tarw bach neis mynd do. Wedi droi allan yn dda iawn. Wedyn, werth i gweld. Ydyn, chwarae teg, dosbarth cryf eithriadol ac i chi'n dipyn o arbenigwr ar y bryd. Gyswn ni'n cyfle i drafod y gynharach, ond Brian, i chi wedi cael tipyn o glod yn dod dros y blynyddoedd am y fiches sydd â chi? Wel, wedi ennill yr hardd competition sawl blwyddyn. Fel wedys i, dwi ddim yn showman, ond mae'n bwysig i fi i cael hyrd bo patrwn iddi. Nawr te. Chi'n lico, pan mae rhywun yn dod i weld eich gwartheg, chi'n gwybod reit na'r teip sydd gyda ge, a cadw at y teip yna, a gwella ar y teip, ynddo fe. Ie, ni'n iawn. Rhyw wartheg seis canolog mae sydd â fi. Welwch chi rai gwartheg mawr iawn. A welwch chi wartheg yn llai wedi sy'n drych ar ôl i hunain yn well ar y mynyddoedd mwy caled, ynddo fe? Wrth gwrs. A mae'n bwysig bod chi'n cael gwartheg sy'n siwt o'r ffarm, ynddo fe? Ac wrth i bobl ddod at y bryd a cadw'r gwartheg yma, haws fydd i wella bichesu ac i gael yr hyn i chi eisiau, ynddo fe? Os chi'n moyn rhywbeth mwy o faint fydd ei gael o bosib yn byd? Wel wedi sy'n gynharach, welodd y bryd treiad am lawr yn ddychryn yn y 60au. Am y reswm bod nhw wedi gwrthod
symud ymlaen yn dweud. Ond wedyn, dethon nhw mewn wedyn a gwad o Ffrainc. Reit. Mae'n a jw yn nhw'n galw e. A roedd hwnnw dipyn o seis a confirmation nôl mewn i'r bryd. Ond nhw wedi mynd yn fach iawn. Y cyfyr. A maen nhw wedi tyddu o mynd i. Ond beth sy'n dda yn y society, maen nhw wedi slwpo wneud ni nawr. So mae'n un yn ôl nawr mwy i'r siop o'r. Dyna'r beirniad yn cael tipyn o dasg a mae wedi tynnu nhw fewn i'w llinell a brean y tarw. Wedwch chi wrthai pan ddoth e fewn y tarw bach ifanc o mae hwnna o chi'n ei ffansio i fynd ar garden goch? Wel, dwi'n gwybod am y judge mae Melico Corff. A pwy yw'r beirniad at goffwch ni pwy sydd dan? Mae'n dod o Norfolk yma. Sa'n siŵr iawn o'n nhw. Ond dwi'n gwybod bod e'n iwso dipyn o darfod Glyn Leila, lan yn y gogledd ar Arban. Wedi dod o South Wootton, ma fe? O Norfolk, na chi, dwi'n Norfolk. Mr Barrett. Yw'r beirniad sydd yn cael y dasg o feirniadu'r gwartheg Burgorn. Ac yn cael tipyn o dasg hefyd. Wedi, o'n i jyst yn siarad am Glyn Leila, yn Major Gibbs lan yn y gogledd o'r Alban. A beth sy'n lan ar ei ffarmau a mae dag e wrthig gweld e, mae cyrff iddyn nhw. Mae'r tarw bach o'n darw bach dwfwn iawn yn e. Ydy ma fe. Yn bendant. Ond mae yna bedwar tarw bach eithriadol ma, war y teg. Barn ni'n dyn yw, ynddo fe? Mae nhw werth i'w gweld. War y teg, werth i'w gweld. A Mr Barrett yn pwyso a mesur yn ei het. Yn ei het wellt, a dyna ni'r penderfyniad wedi ei wneud. Mr Barrett yn barnu yn yr Great Yorkshire Show llynedd. Wedi mynd i rhif 3-2-4-1. Unwaith eto, headlined partners, partneriaid headline sydd berchen hwn a headlined Rokaku. Rhywun dod o'r un stabal ar tarw mawr gynnu, ynddo fe? Ynddo fe, nawr te. Felly maen nhw'n cael sioe arbennig. Yn dechrau'n dda, dy beth. Di'n wir. Wel, am y tro, Brian, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i ti. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Mae bob dim yna, rhestr y cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, cyfeiriad at teithio, map o'r maes, gwybodaeth am bob peth. Ewch i s4c.cymru/sioe. Croeso athon ni ganolfan gneifio Meirion, dan ni'n ei chanol i fan hyn. Mae'r gres yn cynyddu o ran y cystadlu ac o ran y tymheredd y fan hyn wrth i'r rhagbrofion mynd ymlaen ar gyfer y cystadleuaeth trin gwlân agored. Ac yma'n hyn rwan ar fwrdd rhif 1. Mae gennym ni Ffion Jones yma'n hyn yn brysur iawn wrth i gyda'r cnu yma. Ffion yn un o ddinasty Cymraeg o ran cneifio yn briod gyda Richard Jones, pencampwr cneifio'r byd ar hyn o bryd ac ar ben hynny yn magu teulu ifanc Gwenan Pawai di hon wedyn yr holl ffordd o Langwm via Zela Newydd a bellach yn byw yn Ned Loegr ac yn nes ymlaen yn y gystadleuaeth yma mi fydd i merchu yn cystadlu hefyd. Felly mae yna deuluoedd yma'n hyn sydd wedi magu ar gneifio ac yn byw ac yn bod yng nghwni'r defed a'r cnyddiau yma. Tafliad gwych y fanna gan Ffion Meilis, Ffion Jones. Mae hi rwan yn cael ochrena ac yn y cyfamser mae Gwenan Pawai wedi gorffen gyda'r cnu yna. Mae yna un cnu ar ôl gen i hi fan hyn ar y llwyfan ar hyn o bryd, ond Ffion yn ôl fan hyn unwaith eto'n clymu. Wedyn yn y canol, be di hanes y ferch ma yn y canol? Jane Harkness Bones yr holl ffordd o Loegr yma'n hyn. Mae hi yn chwarae drymiau mewn band, mae'n debyg, yn cael ei adnabod fel y Pocket Rocket. Eitha'n cael hwyl arni. So dyna nhw. Un, Ffion Jones. Dau, Jane Harkness Bones. Tri, Gwenan Pawai. Ben a'i gilydd ar hyn o bryd. Cneifwyr rwan yn gorffen y defed diwetha. Felly, dyna bod, dim mwy o gneifio rwan, mae'r cnyddiau i gyd ar gael i'r trinwyr. Gyd sydd angen wneud rwan ydi curo'r cloc a'r cyntaf i orffen fydd yn debygol o ennill. A beth sydd ar gael, os da chi'n ennill, wel, os da chi'n Gymraes yna, mae bosib y byddwch chi'n cael eich dewis os ydych chi'n mlaen i'r ffeinal ac ennill yn fanno fel un o garfan Cymru i gynrychioli eich gwlad yn nghystadleuaeth y pencampwriaeth ar byd y flwyddyn nesaf fyny yn
yr Alban. Yna ni, felly, y bwrdd wedi glirio yn y canol gan Jane Harkness Bones tra bod Fion yn fan hyn yn clymu y cnyd dwytha. Ar hyn o bryd mae Jane Harkness Bones ar y blaen. Gwenan Pawai wedyn ar tafliad dwytha. O, dyna un da, mae hwnna'n edrych yn hyfryd ar y bwrdd yn dydi. Chi'n gallu gweld bob tamed o'r blaen i asesu y lle mae unrhyw ddarnau budur neu unrhyw ddarnau bler neu unrhyw ddarnau o redyn. Fyddi dynnu'r hyn i allan. Clirio'r stondin rwan, unwaith eto, a wedyn canolbwyntio o dan y byrddau. Mae Gwenan ar ei holi ar ychydig achos wedi heb gael cyfle i glymu y cnys yn y cymamser. Dyma Fion yn pwysio am bach i wneud yn siŵr bod ni'n gwneud y job yn iawn yn credu ac yn tynnu bob tamed o flan ma'n rwan oddi ar y llwyfan achos pwy bynnag fydd yn mynd yna nesaf dyn nhw'n eisiau gwybod am wlan ar y llwyfan o dan eu traed nhw. Dyma ni, mae'r camera'n canolbwyntio rwan ar Fion Miles Jones y fan hyn o ardal y Corwen ac yn y cymamser o dan yn wyneb ni y mae Jane Harkness Bones wedi sleifio hi ac wedi gorffen ac yn chwys domen ac yn fer o wynt. Llongyfarchiadau mawr i fi hi, gawn ni weld pwy sydd wedi ennill.
Mae'r haul yn parhau I dywynu fan hyn yn Llanelwedd ac yn tasgu lawr ar y prif gylch. Ac yn ni'n llythrenol yn merw y gystadleuaeth. I ni'n edrych ar y ceffylau hela yw marchogaeth a'r pwysau trwm i'r cesig neu'r adfeirch dros bedair mlwydd oed. I chi'n gweld yr un sydd wedi bod yn beirniadu y cyd-ymffurfiaeth sef Jeanette Lefort. A Jodie Soul sydd wedi bod yn beirniadu yr marchogaeth. Sori, dim ond 2 sydd yn y dosbarth yma sydd yn biti, really. 4 wedi cyfrestru gystadlu, ond dim ond 2 sydd o'n flaenau ni. Ac ar y brig ar hyn o bryd, dwi'n gweud yn siŵr, beth wyt ti'n? Patrick's Choice ar y brig. Mae'n berchen I Angela Tucker a Sophie Curry sy'n reido. Mae'r ceffyl hyn, fi di hoffi dilyn y ceffyl hyn blwyddyn yma, achos nath gŵr Angela prynu'r ceffyl iddi i'r Nadolig, a mae wedi mynd at Sophie I gael ei wneud, a mae Angela riod di cael dim byd yn mynd I Horse of the Year nag i'r Royal International Horse Show, a mae wedi mynd i'r 2 a nath ennill dosbarth da iawn yn 3 counties I fynd I Horse of the Year. Felly maen nhw'n cael blwyddyn anhygoel dy fe. Mae jyst yn geffyl bach hyfryd, fo'n dig. Wel, ceffyl mowr hyfryd. Mae'n geffyl hyfryd. Ac yn hyfryd pan wyt ti'n gweud yr enillion wedi cael yn barod bod e'n cael mynd i'r sioeau mowr, mae'n wych i'r gynulleidfa ac I ni I weld. Odi. Falle mae 2 sy'n y dosbarth, mae'n bleser I ni weld y cyffylau sy'n dod yma. Odi, maen nhw'n gyffylau da, hyd yn oed os mae dim ond 2 sy'n maen nhw'n gyffylau neis. Ie. Yn enwedig fe fi'n caru, mae bach o soft spot o fi amdano fe fi'n caru. Cael torri syched ar ôl yr holl waith. Rhwng y 2, oes na dimladau gyda un ohonoch chi, paun ar hain? Dwi'n meddwl yr un sy'n gyntaf ar hyn o bryd sy'n mynd eitha'r dosbarth yn hawdd, dwi'n meddwl. I aros? Fi'n credu. Nes i'n gweld y beirniad arno fe, ond mae wedi bod yn mynd yn dda lenni, felly mae Sophie wneud job yn da arno fe, so fydden ni'n meddwl, heb weld beth sydd wedi digwydd, mae fe'n eitha aros fyna. Siwt dimlad oedd hi bore yma I gael bod nôl yn y prif gylch yn cystadlu ar ôl saib? Oedd hi'n gyffroes. O'n i'n teimlo'r un cyffro yn dilyn lan at y sioe, sa'n cedi ag arfer, achos o'n i mas o'r arfer o wneud e, ond wrth bod ni'n gyrru ar hyd y top tuag at Biltho ac edrych lawr ar y maes, o'n i'n dechrau, nath cyffro dechrau build o werin. Y pili pala yn y bola yn dod nôl I fe. Ti'n cael y timlad na, achos ti'n cysylltu gymaint o brofiadau lle ddechmygu o dy gefndir di gyda'r lle yma. Mae mor gryf y ddoi ohonoch chi. Dyma di'r meca mewn ffordd o ran iddyn ni dangos gwahanol sioeau, mae'r arwerthiant yma I ni fel rhai sydd diddordeb yn y bryd Cymraeg. So mae bilth, lle mae'n ymwneud lle mae Llanelwedd, mae rhyw tynnu, mae'n tynnu ni ato fo, Ie, ac o ran atmosffer fi'n credu, dim ond fan hyn, mae falle 3 sioe trwy Prydain I gyd, fan hyn, yr Highland, Great Yorkshire, ond fel David yn gweud, mae mwy pwysig fan hyn o ran y brydiau Cymraeg, felly mae'n gyffro. Mae mwy o gyffro fan hyn na mynd byd arall. A chyfle I drafod a dod nôl at eich gilydd a gweld beth sy'n mynd mlaen yn y byd cyffylau, mae'n siŵr. Gweld gwynebau ni gweld ers tro diwethaf o'n I ma, fi'n credu. A dyn ni'n gweld cyffylau, dwi'n meddwl, dyn ni heb gweld, mae yna rhai sy'n cael ei ddangos yn 3 mlwydd oed wan, does neb wedi gweld oherwydd Covid a heb cael sioeau. So mae'n braf cael gweld pobl a beth sy'n gen bobl ar ôl cyfnod hir o wneud dim byd. Mae'r hat I ffwrdd sy'n golygu bod na benderfyniad wedi dod oddi wrth y beirniad. Jeanette Lefort wedi bod yn edrych ar y cyd-ymffurfiaeth ac yn siglo llaw, a Jodie Soul wedi wneud gwaith gwych hefyd yn edrych ar y marchogaeth. A llon gyfarchiadau gwresog I Patrick's Choice. Balch iawn o gael gafel ar y cerdyn goch a'r rhiban wrth gwrs. Llon gyfarchiadau mawr iawn I Patrick's Choice yn dod yn fuddigol ac yn cael gafel ar y cerdyn a'r hosyn coch yn adran y cyffylau hela yw marchogaeth a'r pwysau trwm. A Sophie Curry ar ben I digon.
yn rhoi sioe i'r gynulleidfa fan hyn. Wel, erbyn hyn, dwi wedi ffindio'n ffordd lawr i'r adran goedwigaeth. Ardal bwysig iawn, ardal boeth iawn. A bod tro ddwy yma, mae'r dyn yma ar hyd y lle yn brysur iawn. Iwan Meirion, ti'n o lew heddiw? Dwi'n meddwl gwybod prawn da ti. O, ti'n mynd chwysu llawer, waith. Llai neu ri, beth yna? Dim yr un bad, de. Da ni'n lwcus, dim yn bwrw glaw na di. Na, di'n hollol. A mae'n ardal brysur ofnadwy yma, gymaint yn digwydd yma. A dwi'n credu bod bobl ddim yn sylweddoli faint mor bwysig ydy coedwigaeth a'r diwydiant. Ban bendant. Mae'r ardal, gen i ardal gwych fan hyn, does yn ardal goedwigaeth. Mae gen ni'r bwyellwyr yn mynd ymlaen, ond mae yna fwy goedwigaeth na dim ond hynny. Yn hollol. Fel diwydiant yng Nghymru, mae'r diwydiant gwerth 670 miliwn o bunnodd i'r economi yng Nghymru. Mae bobl yn anghofio hynny. Cyflogi dros 12,000 o bobl yng Nghymru gwledig, felly da ni diwydiant cry iawn. Ie, a mae yna, achos fel amaethwr, neu mae ffarm, mae yna sôn am blannu coed, mae bethau, ond mae yna gydweithio'n gyda mae'n fyd, mae o'n un diwydiant o fewn Cymru ydi o mewn ffordd, ydy? Yn bendant, a mae yna diwydiant yna tebyg iawn i gilydd tydyn, a mae'n bwysig wedi yn cefn gwlad bod ni'n gweithio'n agos efo'n gilydd. Mae yna le i blannu coed, mae yna le i amaethu, ond mae rhaid ni siarad a mae rhaid ni gweithio efo'n gilydd. Fatha gwlad Prydeinig, da ni'n mewnforio 80% o'r coed da ni'n defnyddio. Yn yn tai, yn gerddi. Mae rhaid ni fod y fwy gynaladwy. Dim ond efo'n gilydd fedra ni daclo hynna dros y flynyddoedd i ddod. Ie, a wyt ti'n masnachwr coed wyt ti fel swy? Masnachwr coed dwi'n prynu a gwerthu coed, prynu coed yn sefyll, i risgyn o, gyda peirianna, gwerthu gwanol fanna, i melinodd gwanol, gobeithio neu pint. Yn y canol, ond hefyd, talu pris teilwng i'r perchenog y tîm. A mae'n swydd, diolch yn rhywbeth sy'n tyfu dros nos, mae'n swydd hir dymor, yn dydy? Yn union, a dyna pan mae mor bwysig bod ni'n edrych ar plannu coed rwan. Sut da ni'n mynd i cael unrhyw bydd o coed yma am 20, 25, 35 o mlynyddoedd. Bydd na dynio, hwrach mewn 20 mlynedd, ond ta da ni'n cael y final crop na, fel da ni'n dweud, mae'n mynd i fod yn 35, 40 years. Felly mae rhaid ni edrych rwan i wneud siŵr bod ni'n diogelu dyfodol y diwydiant, ond hefyd da ni'n cloi carbon. Pawb yn sôn am cloi carbon, tydyn? Ond da ni'n cloi carbon bob dydd drwy tyfu'r coed. Wrth i ni dorri nhw, maen nhw'n mynd mewn i tai fel sgenna ni tu nôl fan hyn, a mae'n cloi carbon am flynyddoedd. Mae rhaid ni weithio efo'n gilydd a peidio clasio fatha dau ddiwydiant yr amaeth a goedwigaeth. Mae rhaid ni weithio yn gytun. Yn hollol, dweud am y dyfodol wan te, i rywun ifanc fel fi, eisiau mynd fewn i'r diwydiant, oes yna gyfleoedd i fynd fewn i'r diwydiant? Yes, Dafydd, da ni'n mynd yn Saesneg sy'n dweud backward industry, da ni'n mynd backwards o gwbl. Da ni'n diwydiant sy'n meddwl ymlaen llawer. Mae gennym ni peirianna sy'n gweithio yn y coed sy'n cael cyfle bore yma ar simulator un o'r rheina. Mae'r peirianna yma werth bron iawn 100 miliwn o bunnodd. Peirianna neith dorri... 100 miliwn? Hanner 100 miliwn. Ie, ond dal o lot. Dal o lot o bres, dyni. Ond mae'r peirianna yma, mae nhw'n fodern, mae rhywun yn gweithio. Mewn swyddfa mewn bob y tai, ond y ganol unllan, canol dyfu, canol bob un tywydd, yn gyfforddus, yn edrych ar gyfrifiadur. Felly mae yna ddiwydiant gwych na. Tu nôl ni, mae gennym ni y fforddwyr sy'n hyfforddi bobl nid yn unig i weithio peirianna fel hyn, i weithio llif gadwyn, ac hefyd sydd wedi blannu coed, sydd wedi dyfu a sydd wedi edrych ar ei ôl nhw fyd. Felly mae rhaid ni gofio, mae yna ddiwydiant yna, a mae o'n ddiwydiant proffesiynol. A mae'n fwy na jyst un a bwyell ac hyra mawr. O, yes, Gof Dafydd, mae llawer o rogia sy'n ôl ar y bwyellwyr. Maen nhw'n gweithio ar y peirianna, maen nhw'n gweithio ar y loris yn y coed. Dipyn bach o hwyl di hwn iddyn nhw. Swn i'n misio wneud o'n y tywydd yma. Gwyliau, busman's holiday. Busman's holiday, yn union. Iwan, diolch i ti am y sgwrs a pob lwc efo'r wythnos. Swat o'nach, di ta. Diolch yn fawr. Mae pethau'n cyffroi fan hyn nawr ynghylch y defed gyda phencampwriaeth gwrwedd y defed torddi. Bethan? Wel, mae'ch perthynas chi, Siôn Jeffries o Fynydd y Garreg, yn gwneud yn eilltuol. A dwi'n mynd i fynd ar un fawr? Wel, pwy a wyr, mae da fe dau yn cystadlu yn y cystadleuaeth yma. Mae siawns dda, dy fe, ond pwy a wyr. Mae yna un arall yn y ras. Oes, a mae'r tri yn werthu gweld. Mae'r hwrdd dwy flwydd a throsodd yn arbennig a'r hwr blwydd. Oen hwrdd, mae da fe lot i wneud i feiddi hwrdd. Ond, mae fwy o bwer gych chi chydig o sefyll hwrdd. Yn sicr, ond amser y ddengis. Felly, mae dyn ni Aaron Hemmings o fferm Pantyclai, Llandeilo, a mae fe'n dangos yr hwrdd blwydd. Hwrdd blwydd, ynddi. A wedyn mae Siôn Jeffries o Fynydd y Garreg yn dangos yr hen hwrdd a'r oen hwrdd. Lle mae Malcolm yn mynd? O, nath e'n dwyllio ni fyna. Oedd yn edrych mas o'n mynd am Aaron, yn dod e?
Bendigedig. Ond siŵr wedi gwneud hi. Ie. Ennill pencampwriaeth gwrywaidd y dyfed torddi. Neilltuol. Wir. Wel, werth i gweld, yndi. Ond oedd Sion yn dal ar oen hwrdd, wedi cael Carwyn Harris Llandeisant i ddal yr hwrdd drosto fe. Wel, falle bod yr hwrdd yn y gres ma, ddim lot o hwyl yno fe, so falle Carwyn oedd yn cael y stro fach, falle. Braf o pawb yn gallu helpu gilydd. Wel, na i wedi cael sgwrs cyflym iawn gyda Sion, cyn bod yn mynd mlaen ar gyfer y bencampwriaeth arall. Llongyfarchiadau Aron, da iawn ti. Wel, Sion, be ti'n neud ycha? O, sa'n gwybod. Ie, sioe anhygol, ti'n bod. Yeah, not every year like this, so... A nes ti ddewis yr un anghywir? Nes ti fynd ar oen hwrdd? Pam ni de? Ie, mae Carwyn yn gryfach na fi, so... Fe credu bod ti wedi cael gres y drad hyd yma yn barod. O, serious, ie. Bydd cwpl o peints yn cael ifed heno, anyway. Heddiannol iawn, llongyfarchiadau mawr iawn i ti, a phob lwclys mlaen. Diolch. Diolch ti. Ar hyn o bryd, i ni'n edrych ar y bencampwriaeth yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth, a mewn ffordd yn atgoffa rhywun o siwt mae'r bore wedi edrych ac enillwyr pob un o'r categoriau yn y dosbarth yma yn dod nôl i fynd am y bencampwriaeth. A Beth, o'n i'n sôn bod y gymdeithas leni wedi rhoi'r hawl i bobl, os dyn nhw eisiau, i dynnu siacedi bant os dyn nhw'n mynd rhy dwy, ond pawb wedi
stico'r drefen ar i'r traddodiad. Odyn. Achos dyna sy'n gywir, a fi wastad meddwl, os yw'r beirniad yn gallu cadw fynd, yn ei ddillad nhw gyd, dim ond awr i ni na, ta bod nhw'n lot yn hirach na ni, felly dyna'r beth cywir i wneud, yw i aros fel dylen ni. Bydde ti'n timlo'n wahanol hefyd sydd ti yn tynnu dy siacen bant, bron o bod ddim cweit yn gyflawn? Ie, fi'n credu bydde ni, a fi'n hoffi cario rhyw mints a criba bach neu rhywbeth yn ymhoced. Rwy'n wedi bod y trics i gyd nawr. Dim ond y rhai enillodd y dosbarthiadau sydd wedi dod o fewn. Dwi'n siŵr bod gen y gyntaf a'r ail a hawl i ddod nôl i'r bencampwriaeth yn falle bod y tymheredd falle wedi rhoi ambell un ffwr. Odi, sa'n ni'n meddwl. Os bydde ddim mor dwy mae hyn, fydden ni moyn gweld yr ail yn dod nôl fyd, achos dyna eto sy'n gywir i wneud, a'r peth cwrtais i wneud, ond gan bod ni mor dwy yn fi'n credu, gewn nhw bantau. Gyda ti? Gyda fi, ta beth, ia. Os na amgan gyda chi, am bwy fyddech chi'n mynd te? Dwi'n meddwl rhwng Patrick's Choice a Snakes and Ladders efo Zara Owen yn y bencampwriaeth yma. Bydden ni, fi heb weld y dosbarthiadau, felly fi'n ffili gweud yn iawn, ond o wylio fan hyn fi'n credu rhwng y ddoi na fydden ni fyd. Beth yw am y ddoi na sydd wedi tynnu'ch llygad chi? Maen nhw'n mynd yn dda, maen nhw'n edrych fel sy'n nhw'n rhai amser neis i'r bobl sy'n farchogaeth. Maen nhw'n edrych yn smooth, maen nhw'n edrych yn dda yn ei hunain. A fi'n credu, maen nhw just... Maen nhw'n symud mlaen dyn nhw hefyd. Odyn, a maen nhw just yn edrych yn gyffyle o ansawdd uchel fi'n credu. A mae rhaid cofio hefyd, mae cyffyle hela nhw marchogaeth i nhw, felly cofio mae angen iddo fe fod yn gysurus hefyd. Gan i chi fod yn mynd i fod ar un cefnau nhw am ddornod gyfan. Ie, a bod nhw'n cyfro lot o'r ddeiar wrth bod nhw'n mynd, ond eto'n smooth ac yn gysurus. Wel, dyma ni gyfeillion yng nghalon Cneifio Cymru yma yng nghanolfan Cneifio Meirion yn y sioe fawr 2022 a dyma chi y ffeinal gyntaf i gael ei chynnal sef rownd derfynol trin gwlân i ddechreuwyr yn herio ei gilydd. Mae dwy Wyddeles ac un Gymraes ar stondin 1 ar bwrdd 1 mae Ellen Murphy ar 2 Hazel Crow ar 3 Kate Davies a dyma ni olwg fan hyn ar y tafliad Kate Davies o Gymru ac un gwych oedd o hefyd a mae hwnna yn rhoi'r cyfle i asesu'r glaniad yn iawn cyn dechrau lapio fo. Mae'r cneifwyr i gyd yn cneifio 4 o ddefed. Maen nhw'n cymryd rhyw funud ar 20 eiliad mwyn cneifio bob un. Fi allan nhw'n neud o'n gynt, ond gan y dechreuwyr sydd yn fan hyn, maen nhw'n rhoi cyfle iddyn nhw gael digon o amser i drin y glân yn iawn. Clirio'r stondin ydy'r gwaith nesaf, ond lapio ar hyn o bryd mae Kate Davies fan hyn yr holl ffordd, just lawr y ffordd o Gymru. A wedyn, fan hyn, Ellen Murphy di hon o Iwerddon. A cael hwyl reit arni, ond mae'r bwrdd ma mor llydan a mae'n chydig o'r glân wedi cwmpo lawr yr ochr. Felly mae gen i waith cymoni yn fan hyn. Nid yn y blaen, a thafliad arall yn fanna gan Kate. A dyna chi y clu ola iddi hi, felly mae hi yn cael hwyl dda arni. Wedyn yn y canol mae Hazel Crow. Fi welwch chi Hazel rhedeg yn fanna i nôl y clu diwetha oddi ar y stondin. A mae eisiau clirio'r stondin am wedyn ar gyfer y cneifiwr nesaf i ddod i mewn. Rwan, ta nôl â ni at golwg ar gefn a thafliad gwych yma gan y Hazel Crow. I'r dim, mae gallu gweld y glân i'r dim. A wedyn, dechrau lapio wan, tynhau o gymaint as i bosib, fel bod o'n dyn, hel yr ochr yna mewn. Da ni'n eisiau gweld dim o ochr allan y glân ar y bwrdd yna. Welwch chi yn y cefndir. Gwych iawn gan Kate Davies fanna. Hi wedi gorffen efo'r 4 cni rwan ac yn dechrau clirio'r stondin. Yr cni yna mynd lawr i gael ei feirniadu a fyddwn ni'n gwybod y canlyniad, ond fyddwn ni'n gwybod pwy sy'n gyflyma ar ddiwedd yr her yma yn y munud rwan. A tua munud mae'n gymryd i gymoni a dweud y gwir, dim y bell ohoni. A rwan, yn fan hyn ar stondin 1, mae Ellen Murphy yn cael hwyl arni fyd. Mae hi ar ei gliniau a dweud y gwir, mae wedi ennill amser rwan ar Kate Davies y Gymraes. Pwy sy'n mynd i fynd â hi o ran yr amser? Mae'n agos iawn ar hyn o bryd. A llaw i fyny yma i Ellen Murphy, y gyntaf i orffen. Wel, mae'n dipyn o job i fynd o gwmpas y brydiau yma i gyd yn y sioe fawr, ond ni yn trial yn gorau glas, mae rhaid gweud. A dwi a Brian Thomas wedi dod o'r Burgorn at yr Aberdeen Angus, achos mae yna nifer
cryf iawn ohonyn nhw yma yn y sioe fawr eleni. A dyma'r bencampwriaeth sydd â ni ar eich cyfer chi nawr, ynddo fe, Brian? Ie. Dwi'n mas yn bach o'n gynefin, ond mae yna bar dychryn fan hyn buwch ar tarw. O, yn dos e. Wedi teithio o Loegr i fod yma ar tarw sydd wedi mynd â hi yn dod o'r un stabl fel petai y fuwch ar tarw ac am darw drychais. Mae fe'n sino yn dweud yn yr hael fa. Wedi, mae'n darw da o nadw. Beth dwi'n licio ynddo fe yw dyw mor o ddeis. Mae lot o'r Aberdeens, maen nhw'n rhoi mewn â gwad o Canada, maen nhw'n mynd yn goesog iawn. Ond mae hwn yn berffeth. Glimpyn Riley yw ei enw fe. A'r fuwch hefyd yn enghraifft perffeth o'r bryd yn dwi. Mae yna ddyfnder na'n does i'r corff. Wes, dwi'n meddwl lle ni'n barnu. Fi'n credu mae'r fuwch wedi cael ei. Efe, pam ni, Brian? Wel, chymod, mae'n fuwch nhw'n derus, mae'n fuwch sgwar. Mae pen neis ofnadw ni. A mae'n cerdded yn dda. Mae'n symud, ni'n di gweld hi'n symud rhyw lawer, ond welon ni ddi'n symud yn gynharach ac oedd hi werth i gweld yn dod war y teg. Beth oedden ni'n galw buwch dda i fagu tarw. Ie, nawr te. Ie. Ond war y teg i'r teulu am droi allan y fuwch ar tarw cystal yn dyfe. Dwi'n bach o fod yn bach yn critical yn dyfe. Dwi'n bach yn siomedig ar y llo. Ie. Allai fod y magu bach gwell chi'n teimlo. Falle, ond falle fe tiwrith eto sy'n dal. Ie, wel fel yna mae lot o'r brydiau cynhenid yn dyfe. Mae nhw'n dod yn ar y deg ac yn gwella wrth i nhw fynd yn hun yn dyfe. Ond llong gyfarchiadau i'r teulu. Tipyn o darw fydd yn mynd mlaen wrth gwrs i'r bencampwriaeth nes mlaen heddi. Wel, o'n i'n meddwl bod fi'n chwysu, a mae yna fwy o chwysu yn y cylch cadwygaeth yma. Yn cadw cwmni fi, Terry Hoff. Gystadleuaeth ar ei hanner, Terry. Yndi, mae o. Beth yw'r gystadleuaeth yma? Just sidio am y gyflym a phosib. Ia, single buck, ia. Fydd yn hir iawn. Single buck. Be di'r dechneg? Wel, sefyll yn y lle iawn a iwsio lli i gyd. A cadw fo'n syth. A ni'n gweld y boi'n sbreio, lle bod hi'n cael ar y lli, ie? Ia. A mae'r boi ar y pen di gorffen un maen nhw'n torri neu dyn nhw'n torri dau? Un maen nhw'n torri. Mae'n agos iawn, dau. Iasgob. Na fi'n ar y llifiau yna'n dweud? Oes, mae yna. Una'n lifiau arbennig wedi dod ar ôl? Yndi, mae nhw'n Pegar Acre. Llifiau galw Pegar Acres. Mae nhw'n dod o Zeeland Newydd, Canada. A mae nhw'n tua gwmpas 2,000 a hanner i prynu. Iasgob, ie. A mae nhw'n iawl y miniog. Just ar gyfer cystadlu, dyn nhw'n nhw'n yn y lawer yn y gwaith. Na. A mae yna waith hogi ar hynna? Oes, mae'n job arbennig i pobl sy'n neud, sector nhw i ffwr i Zeeland Newydd neu Canada neu amball yn Australia sy'n neud nhw. Mae yna gystadlu brwd mae heddiw. Faint o gystadleuwyr sydd dros am Arenis a Griw golew? Mae yna dros 20 o Ewrop yma. Oes na fyd? Oes, rei da, rei gorau yn Ewrop. Ie. A mae'r safon yn codi wrth i wythnos fynd mlaen? Yndi, mae'n rei da i weld, rei gorau yma, actually. Mae'n pwysio lleill ymlaen hefyd. Ie, yn hollol. A fel bwyellwyr, oes lot o gyfleoedd i foes ifanc ddod fewn i'r gam? Yndi, os dyn nhw'n gwachad a maen nhw'n ffansi, nhw'n dod i siarad efo ni, mae gennym ni gwahanol clybiau trwy Cymru, a dyn marfa, a wedyn cysylltiad efo ni, a oedden ni'n dechrau nhw off, nhw'n diddordeb. Yna os da chi'n gwylio, dowch i'r ardal yma, gwch chi air efo Terry, a mi ffindydd o fwyell i chi. Ia, Neu chi. Terry, diolch am y sgwrs, a pob lwc efo'r wythnos. Diolch yn fawr. A bara llosgi. Yn ti agor, Diolch. Oce, gret, diolch yn fawr. Y rhosglymau yn cael ei cyflwyno yn y bencampwriaeth i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Ac yn ennill y bencampwriaeth, mae Amy Tuff yn marchogaeth ar ran Kate Griffiths, Green Hawk Amanda, enillydd y dosbarth i'r pwysau canolig yn y ceffylau hela i'w marchogaeth. Yr rhibannau yn cael ei gyflwyno. Yr Gil Wobber wedyn yn mynd i Patrick's Choice. Dyma Andrea Tucker yn cael ei marchogaeth gen Sophie Curry.
ond y bencampwr. Frenhinol Commander. A dyma ni enillydd y bencampwriaeth cynta yn y prif gylch yn y sioe Frenhinol yn 2022. Y ceffylau hela yw marchogaeth Frenhinol Commander yn mynd â hi leni. A Gamey Tuff yn marchogaeth ac yn berchen i Kate Griffiths. Ac yn dal i gafel ar y rhibanyn yn dyn. Cyn bo hir yn y sioe. Ffeinal arall yn y siarad gneiddio y trin gwlan. A mwy o wartheg, y burgor nesa. Aroswch efo ni am ei gewch chi flas o bopeth yma ar S4C a da ni'n dechrau rwan efo'r defaid. Mae'r penllanw wedi cyrraedd fan hyn yn osbarth y torddi. Dyma chi nawr y bencampwriaeth. Wel, Bethan,
Dwi wedi cyffroi nawr achos mae Dani Sioe sy'n perthyn i chi o Fynydd Cerrig a nawr Chrissy Joseph o Aberhonddu. Mae'n ben a'i gilydd i weld pwy sydd yn mynd i ennill y teitl mawr. Sy'n ni'n meddwl mae trwch blewyn bydde hi. Mae'r ddau yn werth i gweld ac yn gredu ti'r bryd a'r cystadleuwyr. Hollti blew sydd ynddyn nhw, mae'n siŵr? Wel, na fel ni dwi'n gweld i, no. Drian ar beirniad Malcolm Evans. Mae fe'n deall i waith, ond mae tasg ti fe fan hyn nawr. Yn wir, yn wir. A mae wedi bod wrthi yn beirniadu o 9 o gloch y bore yma. Tua 4 awr y gystadlu. Ydy. Ond le mae fe'n mynd i fynd? Ble bynnag eithaf, fe fydd rhain yn bar bwerus nes blaen yn y rhyngfryd yn fyddan nhw. Maen nhw'n hyfryd. Maen nhw yn hyfryd. Mae hon nawr o iddo Chrissy Joseph wedi ennill yr wyl wanwyn eleni, felly mae wedi bod yn ben campraeg yn barod. Yndi. Ond y ddau fridiwr. Mae'n cydio yn ei ffon. Mae'n camu rownd. Dim byd wedi digwydd to. A mae Malcolm yn hoff iawn o dwyllo ni. Odi. Bydd e'n edrych ar un a mynd am y llall nawr. Wtwch chi? Mae'n crafu ben, mae'r ffon yn yr awyr. Ble mae am fynd? Y ddafod flwydd neu'r hwrdd? Dyna fe'n twyllo ni to! Y ddafod flwydd o eiddo Chrissy Joseph a'r teulu fyna yn Aberhonddu. Neis iawn. Hyfryd. Ware teg, mae Malcolm yn gwybod beth mae'n neud yn dywe. Digon o ddrama fod e'n cadw ni ar blaen yn trad, Bethan. Oedd, ni'n mynd gwrs le oedd e'n mynd i fynd i fod yn onest, ond yr hesben flwydd gath i yn diwedd. Ond hollti blew oedd hi, mae'n siŵr. A dyna ni, teulu'r Joseph. Well, massive congratulations, Chrissy. Amazing. Thank you, yeah, over the moon. And she's been a winner before? Yep, she was the winner in the Spring Festival in Bilfner in May, so... Yeah. And you've won the champion year before in 2013 and 14. Yeah, a while ago now, but yeah, it's nice to have another one. So yeah, very pleased over the moon. Thank you. I think you spend hours and hours with them, don't you? Because they stand so well with you. Yeah, time and patience and knowing the sheep and making them feel comfortable and making them try and show himself off, then, isn't it? So, and they're ready for everything then, because it's been so hot here today, but she was prepared. Yeah, she was. She behaved. Lovely for me, yeah. What a showman. Thank you. Well done you, congratulations. A wedyn y beirniad, Malcolm Evans, wel, ti wedi cael gwres y drad fan hyn heddi. Wedi bod yn gwres yn drad, ond y defed dath i'r brig o'n nhw'n sefyll mas, neud y waith i'n eitha hawdd. Ond pan bethon ni lawr i'r rhai diwetha, oedd o tipyn o grafu pen, doed y tîm yn hyn, trwch blewyn, mater o chwaith. Bydden ni'n ddigon parod i fynd adre ar ddoi. Diolch yn fawr iawn ti, Malcolm. Tan gwerchiadau mawr. Diolch yn fawr. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Croeso ato ni ganolfan Gynifio Meirion a mae'r dorf yn mynd wych dy fan hyn. Da ni'n gwylio ar hyn o bryd y rownd y derfynol, yr adran ganolradd ac mae pethau'n poethi. Mae'r safon yn cynyddu, mae'r her hefyd yn tyfu wrth gwrs. Mae 4 cyneifiwr allan yna, dim 6 cyneifiwr mae'n ddrwg i ni yn cynefio 4 o ddefed ac wedyn mae yna 2-3 o gystadleuwyr ar hyn o bryd. Cymru ydyn nhw gyd, merched o Gymru, Llun Jones ar 1, Lauren Morris ar 2, Hannah Mogford ar 3 a tafliad yma yna gwych gan Lauren Morris, ond da ni'n edrych ar hyn o bryd ar Hannah Mogford. Hitha'n cael tafliad da iawn, sy'n golygu bod hi'n gallu gweld unrhyw namau ar y gwlan cyn iddi laffio fo. Mae'r gwlan bol yn mynd i mewn yma yna, a wedyn yr ochre'n dod i mewn fan hyn gan Lauren Morris yn y canol ar stondin 2. Tynnu'r gympon hir na o flan y gwddw, a wedyn cwlwm iddo fo mewn i'r basged ag o. Nôl ni wedyn at Hannah Mogford yma'n hyn sydd yn cael hwyl am ei sydd yn gorfod cadw un golwg dros i ysgwydd ar eich cneifwyr. Mae hi'n gwasanaethu y 2 o gneifwyr yma'n hyn ac mae hynny yn dipyn o her. Mae rhaid iddi hi wneud siŵr nad oes a ddim plan yn cael ei adael ar y stondin tra bod y cneifwyr wrth ei gwaith. Dyma hi felly yn cael ei thynnu allan. Dyna ni, mae'n lapio
lapio wan. Mae'r defed dwytha wedi dod allan o'r gorlan, lapio di'r gwaith rwan a wedyn tacluso. Felly os na gneifio ar ôl, oes y wir, mae Lauren Morris dal yn disgwyl clu arall yn hyd a Fleur Jones a Hannah Mogford. Na ni tafliad yma'n hyn gan y Fleur Jones ac wedyn mae hi'n troi nôl i dacluso un o'r ddwy stondin mae hi'n gyfrifol amdanyn nhw. Dyna ni'n fath o cni bach yn fanna gan Fleur Jones sy'n chydig bach yn wahanol o ran yr her yma wedyn. Ond yr un peth ydy'r nod sef gwneud y job mor daclus ac mor gywasgedig a sy'n bosib. Hannah Mogford yn y pen draw fan hyn wan ar fi'n taflu. A dyna ni, Lauren Morris oedd honna yn y canol yn taflu ac yn casglu a bob peth yn ei le yn daclus iawn gen hi. Lle mae pawb arall ar ni rwan? Mae Hannah Mogford yn tynhau yr un dwytham fanna. Fe gen hi ddim byd ar ôl i wneud wedyn o'n clirio stondin un tafliad ar ôl yma'n hyn gan Fleur Jones. Pwy sy'n mynd i fynd â hi cyfred o ran y cyflymdre. A chofiwch, cyflymdre di un peth taclusrwydd peth arall wrth gwrs. A tafliad dwytha yn dod yma ar draws y sgrin gan Hannah Mogford. Ac yn ôl â ni rwan i gael golwg ar bawb yn y gwaith. Wel, sbiwch fan hyn. Yn y canol mae Lauren Morris rwan yn clirio stondin. Mae'n bell yn y blaen ar hyn o bryd i'r ddwy arall. Ydy wir, a cwlwm i orffen yma'n hyn rwan gan Hannah Mogford, hwnna yn y basged, ysgwyd y bwrdd, fi'n neud siŵr bod hwnnw'n cael ei glirio. Sa ddim byd yn ddi rwan, chwaith ond mae Lauren Morris rwan wedi casglu yr holl ddarnau man at y bwcedi ac rhoi'r rheini yn ei trefen. Lle mae Fleur Jones ar ni a Hannah Mogford tu ôl, maen nhw clirio dan y byrddau, ond ymhell ar y blaen ar hyn o bryd mae Lauren Morris. Ydy hi wedi godi llaw nachdi, mae gen i chydig o bethau i wneud ar y stondin eto, a mae cael un golwg arall o dan y bwrdd. Ydy hi'n hyderus bod hi wedi gwneud digon llaw i fyny fan ag Lauren Morris o beth o'r lleill. Pwy ar ddwy arall sy'n mynd i ddod yn ail o ran cyflymdre. Mae'r ddwy ar ei gliniau rwan. Fleur Jones y fan hyn. Ond mae Hannah Mogford wedi codi llaw. Fleur Jones fawr iawn ar ei holi. Gwaith gwych gan y tair hogan yma o Gymru. Llongyfarchiadau i'r tair. A diolch o galon iddyn nhw am gystadlu. Wel, croeso mawr iawn i chi nôl ato ni fan hyn yng Nghylch y Gwartheg. Mae'r gwres yn dambaid, stadlu yr un mor boeth mae rhai gweud. Y bridiau cynhenid sydd yma ar hyn o bryd, mae'r burgorn dal wrthi, mae'r beirniad yn cael tipyn o dasg fan hyn, a mae yna ddiddordeb mawr o amgylch y cylch. Pob un wrth gwrs yn feirniad answyddogol. I chi di bod yma, you've been here a while. Who's going to win this class? Wel, rwy'n siŵr... Wch chi siarad Cymraeg, mae ddrwg da fi. Pwy sy'n mynd i ennill, te? Wel, rwy'n gwybod newid ofyn yn rwy'n awr a gweud y gwir yma gwartheg bendigedig i weld yma. Yn dos unrhyw un yn sefyll mas? Wel, o'n i'n licio uwch un o fe mynd hibo fan hyn nawr. Yr un froc yma? Ie, rwy'n siŵr pwysau hi, ond maen nhw'n werth i gweld nhw. Syfad a fi gael i gytre. Mae yn fywch reis. Tom Pencraig, siwr i chi wy'n abod y gŵr boneddig bach i weddol, Tom? Ynwch mae'n rhowch off y munud. Pa un i chi ffasio? A neud yn bach dyn dwm a fori os gadau ddale. Os ydwch chi ddale? Fi'n gwybod yma hwnnw'n dod fyd. Tom, os rhywbeth i dal eich llygad chi? A nhw'n ddod wi fyd, Ifan, mae'n ddrwg gen i. Chymod, nawr rwy'n dechrau watcho nhw, ni wedi mewn, watcho Irwel, da Irwel. Un Llun Hywel, chi'n nabod y teulu? Be sy'n yr un goch na? Yr un goch na, drof yn cop. Yn y canol. Dim ond esyll, dim ond ti ôl, mae esyll chan. Ie, yr un goch dywyll na, mae'n fywch neis. Odi, fywch neis. Slaben o fywch? Odi. Wedi cael wsno dda, wsno dda yna. Great Yorkshire, so, do. Gewn ni weld siwr eithi? Ie. Edrych mlaen i weld yr eidon dyn a fori. A sallwn ni ddal. Wel, ie, nawte. A wyt ti siarad Cymraeg? Pardon? Do you speak Welsh? No. Na, ti'n mynd siarad Cymraeg. O le ti'n dod? Where are you from? Pardon? Where are you from? England. Whereabouts? In Essex. And who's going to win this class? Which one's your favourite? Probably the roan cow with the roan calf. Beautiful cow, isn't she? Yeah. Beautiful cow. Very strong class. Enjoy the Royal Welsh. Thank you. Diolch ti, boi. Thank you. Reit, wel, mae pawb di cael gweud i gweud fyna, Brian. O'ch chi'n cael cloncad fach fyd yna? Wen? Wel, ie, mae'r crwt bach ifanc na'n lwcwr fywch froc na ar llo honna. Chi wedi weid gynnu yr un o fyddwch chi, os na fydd hi'n gyntaf, fydd hi'n ail. Bydd, ie. Mae'n anodd yn dwi, mae'n anodd. Wel, dim ond, mae'n twyndo fel an i'r jwdj. Mae'n twyndo pwy teip mae'n lico. Oedd e'n nabod i deip. Wy'n credu bod e. Mae wedi tynnu nhw fewn. A bywch... Efe bywch Llun Hywel sy'n ystafell? Ie. Dwi'n meddwl mai te. Bywch Esill a Geraint Price.
Price and Evans, Frenhinol, sydd yn y safle cynta yma. Ar un o bryd. Os gewn nhw hwn am bythefnos, 10 diwrnod fydd wedi bod i'r teulu, ynddo fe? O, bydd, wara teg. Mae dan nhw rhyw siwad 8 o anifiliad na heddi. A maen nhw i gyd werth i gweld yn dyn nhw. Wrth i Mr Barrett o Southwootton yn Swydd Norfolk. Bwyso a mesur. A fel wedwch chi, os na fydde'r fuwch roc yn gyntaf fydde'n ail, a fel ni ma hi ar hyn o bryd yn yr ail safle ma hi. Ddim cweit gymaint o fuwch, ond mae'n dibynnu beth mae'r beirniad eisiau dweud, beth yw i deipe? I fi, nawr mae'r un froc yn teip o fuwch dwi'n lico. I chi? Na'r teip sydd â fi'n unan. Ie. Ond mae rhai mawr yn ychan ennill. Yr un beth am o ti war ar rygbi, mwyaf gyd yw chans dyn ni. Ie, ti'n go gwir. A mae'n edrych unwaith yn rhagor. Mae felly wneud yn hollol sicr o'i benderfyniad fan hyn, ond... Ac os fe ddilunodd e'r fuwch broc ma, reit rown gynne. Hyd mynd hyn. Oedd ddim yn tynnu ligad o fi. Mae'n ôl tôn i chanol hi. Ydy. Nôl rhwng y ddwy. A hwn yn benderfyniad anodd iawn. Ydy. Mae'r ddwy yn eiddi fe. Ydy. Mae'r ddwy fuwch yn eithriadol, mae rai gweud. Mae'n edrych. Dwi ddim yn gwybod beth i'n neud, dwi'n siŵr yw e. Ydy. Mae'n cael tipyn o dasg fan hyn. Dwi'n siŵr bod yna'n adeg eich siarad ar wynol. Jyst ti gael un gair bach yn gyst. Ie. Mae'n rhaid i law ar unwaith eto. Ac yn mynd nôl tu ôl. Byddai'n dipyn o ddrama petai yn ei newid nhw nawr. Dwi ddim wedi wneud hynny yn y dosbarthiadau blaenorol. Na di. Mae e wedi stico ati, mae wedi bod yn dda. Chwarae teg. Ond mae yna chydig o amheuaeth yn ei feddwl ar hyn o bryd. Ydy. Ond... O'n i'n meddwl bod wedi gwneud i penderfyniad. Na, mae'n chwarae da ni. Mae hwn yn cario unan o dda, Golwr. Mae e jyst eisiau tynnu ddim mlaen chydig bach. Barni o Cain. Ydy. Fe'n ei job dda fyna i... Na, mae fe'n hapus. Ydy. Ar ôl pwyso a mesur am hydoedd. Chwarae teg. Barni o Cain yn derbyn y garden goch ar ran teulu Price a Evans. Esillt a Geraint Price, fferm Llun ger Llanilar, wedi mynd ar garden goch. A mi ai draw yn sydyn at Esillt, achos fi'n abod Esillt yn iawn. Oedd Esillt yn ysgol da fi. Yn ysgol uwchradd Tregaron. Ola, Stewart Peter, gai fi'n fewn yn sydyn, wrth gwrs, diolch yn fawr, Peter. Esillt, gai ddwy'n ti ma, meiliad. Wel, llongorchiadau mowr i ti, Esillt ma. Diolch yn fawr i ti. Wel, am fuwch, mae hon yn fuwch arbennig. Gwed tyme bach am y 10 diwrnod diwetha yma? O, mae wedi bod yn hectic, Ifan. Ni wedi bod lan yn y Yorkshire i ddechrau, wedyn trefeili nôl lawr i fan hyn. So, yn y Yorkshire, fe gath i female champion, reserve overall, a ddyn yr pairs gore hefyd. A mae wedi dal i thir fan hyn, wedi ennill Sioe Aberystwyth hefyd. A mae'n mynd mlaen nawr i bencampwriaeth y Burgor nawr yn dyfyn erbyn y tarw. Bydd heddi nawr, so gweithio roes i bysedd fan hyn nawr bod hi'n ennill y female gyntaf nawr. A beth yw hanes y fuwch ma nawr? Beth yw oedran i fe chi sydd wedi magu hi neu beth? Fuwch 5 oed yw i, mae 4 cho nawr. Prynon i ddyn Sterling yn 2018, wedi cael tarw. Oedd hi'n lloian 2 flwydd oed, a mae wedi dod â 4 cho hythyr iddo ni. Mae'n breeders caw hefyd, mae'n hethro gatre, mae'n twli'r stamp te. Mae hi yn fuwch arbennig wedi ti, sim dwywaith yma, a pa mae allan yn y cylch, pa mae'n dechrau symud, i fi fyna mae ar ei gorau pa mae'n cerdded ac yn symud. Odi, mae eitha stylish, bod yn dyfe, mae o fuwch ifanc te, mae digon amser dau to i ddod cenwi mas to fel yn dyfe. Esyll, a dau ti fynd, wy'n gwybod bod y bencampwriaeth nawr yn erbyn y tarw. Pob lwc i chi, llongorchiadau.
Yn rhan ogleddol y prif gylch, i ni'n edrych ar gystadleuaeth y cobiau i'w marchogaeth dros 4 oed. Y cystadlaethau heddi i gyd wrth gwrs tan gyfrwy. Ag 2 yn beirniadu'r gystadleuaeth. Un yn edrych ar yr ochr o gydymffurfiaeth, a Wyn Morris fydd yn neud hynny. A Mr Chalmers wedyn ni yn edrych ar y marchogaeth. Oedd yna 15 wedi rhoi henwe lawr, ac 8 wedi dod yma heddi ar y diwrnod. Yr cobiau marchogaeth yn rhai sydd cyffyle sydd wedi cael ei dylunio neu ei bwrpas ydy cario pwysau. So, ydych chi'n gweld maen nhw'n gryfach eu maint o ran asgwrn a trwch a caletrydd hefyd. Does na ddim bryd mewn ffordd. Teip ydy'r cob yn hytrach na bryd penodol. So gallwch unrhyw fath o waed bod yn rhain gwaed Cymraeg, ceffyl gwedd, yr Irish Draught, a teip ydy yn hytrach na bryd Cymraeg. Mae yna amrywiaeth yn y gystadleuaeth. Oes dipyn, mae yna rhai lliw yna, lliwiau gwahanol, meintiau gwahanol. Ond ydych chi'n gweld bod yna drwch a cryfder i'r asgwr ym mhob un ohonyn nhw. Ac i gario'r pwysau wedyn ni, ie. A so chi sylwi, be maen nhw'n neud, be maen nhw'n galw'n Saesneg ydy hogging, be maen nhw'n siafio'r mwng i gyd ffwr, top y cynffon, a'r bacsiau hefyd, y feather, so sy'n byd. A mae hynny am reswm? Traddodiad o ran o be fi'n wybod, ond fi'n yn siŵr beth yw'r reswm yn iawn a beth yw'r traddodiad tu ôl e. Hefyd gan amla, mae 3 dosbarth, felly mae ystod eitha eang o ran pwysau y cobiau. Rwy'n meddwl o'n hyn yn y sioe Frenhinol, maen nhw gyd fewn o fe gilydd yn dyn nhw, un dosbarth. Odyn. Ysgafn rhai trwm a rhai maxi sy'n bach yn dalach gan amla, felly maen nhw gyd â gilydd heddi. Yn y dosbarth yma? Odyn. Oeddi hwn yn neud y gwaith o feirniadu'n anoddach? Fi'n credu bod achos fi'n credu bod yn anodd wedyn i gymharu un gyda'r llall falle, achos maen nhw tyn bach yn wahanol yn y lle cynta, os chi'n meddwl fysa fi. Ie. Mae'n gallu bod yn anoddach weithio, dal patrwm, cario patrwm mlaen o ran y beirniadu hefyd. Mae'r tarw yma wedi creu dipyn bach o bembleth heddiw yma yn yr adran cynnyrch a gwaith llaw. Llunos Roberts o Gefniriadol ger Llanelwy, y Sir Nawdd, un o'r beirniad. Ond esboniwch beth oedd y drafferth? Y teitl oedd y drafferth. Discovery, oedd o ddeud. Darganfyddiadau. Darganfyddiad, ia. Mae o'n mendigedig fel da chi'n gweld. A dyn dar ni basio bod yr tarw wedi cael hyd i pwy bynnag oedd yn tynnu Llun o. Ia, oedd fel darlun, rhaid chi'n gweld, mae o'n fendigedig yn dydy. Dych chi wedi cael eich plesio efo'r y gwaith llaw yn gyffredinol? Rhan fwyaf yn gyffredinol, yn dda iawn, a llawer o gystadlu. Dyna beth ni'n mynd i ddeud, ia. Maen nhw wedi cael mas 3 blynedd, ydych chi'n gweld, i wneud mwy o waith ar ben hyn. So ni'n mynd i fod yn bengwyn rwan yn wlad yr iad yr laws a'n eitha braf, ond i'r papi masio yma. Ia. Mae'r alarch yma'n drofiadol iawn, Llunos. Yndi, mae hon yn bendigedig. A mae yna botal tu fewn yn lliwiau i gyd, a mae bob un tamed o hwnne wedi cael i'w blygu a'i roed i fewn yn ei gilydd i greu'r alarch. Felly, unrhyw eitem allan o origami, felly pa mor gymleth ydi creu rhywbeth fel yna? Os ni'n feddwl bod hwn wedi cymryd oriau waith, yndi, mae o'n anodd iawn. Da chi'n gweld, mae reit gywrau yna, mae siapau gwahanol i rei, ond oedd hwn yn sefyll allan, a ffordd maen nhw wedi defnyddio'r gwyn a'r lliw hefo fo i greu. A'r enfys yn amserol iawn hefyd, yndi. Wedyn mae'r wyddor yma, ddech chi'n hoff iawn o hwnna hefyd? Hoff iawn o hwnna. Lot o mchwil yn amlwg wedi mynd i fewn i wneud hwnna. Ie, mae Macaton yna hefyd ar môl. Yndi, a bob peth. Pob arwydd. Ffordd wahanol iawn o ddihongli y wyddor yn dydy. Deinosor. Ond mae yna bob math o greaduriaid yma, a mae yna ddosbarth yma'n hyn, mae rai fi ddeud, sydd yn
Wyrdd iawn. Wyrdd iawn. Achos... Broga. Broga, ni'n beth chi broga, llyffant. Llyffant da ni, dde. A fi na. Unrhyw gyfrwng, wel, mae yna bob math o brogaod yma'n does. A fel ydych chi'n gweld, ma' nhw'n amrywiol. Yn chosi dipyn o gur pen. Wrth gwrs, mae'n has di'n dod fewn iddo fo hefyd, yn dydy. Felly pam bod chi wedi gosod, dwi'n licio hwn, yn yr ail safle, gwaith Linda Sgyr fan hyn? Ia, brotwaith di hwnna, dipyn o brotwaith, aplica a brotwaith. A'r hech i ddeud, mae'n edrych yn hyn, deiniadol tu hwnt, a'r tyffans bach yn trio dod dros i'w ddigyn. Ia, mae yna ddyfnder iddo fan sy'n does, efo'r heina gwahanol. Lliwiau. Mae'r cefndir, maen nhw wedi defnyddio papur llaw, dyn ni'n alw fo. Mae hwnna'n neud cefndir hyfryd i'r gwaith ei hun. Ond ar y brig, gwaith Simon Meredydd, fan hyn, yma ein, i gyd ar y ffordd i Lanelwyr. O, maen nhw'n gwneud llwyni, dydyn. A sy'n ni feddwl bod yna dipyn o waith wedi mynd i'r brogawd yma. Felly be, papier mâché di hwn? Papier mâché, ia. Ia. Maen nhw'n gymeriadau bob un yn nhw, dydyn. Maen nhw wedi haddurno, achos, ia, mae papier mâché yn rhywbeth. Mae pawb yn medru troi law at efo'n weddol, yndi? Chi'n ei beth syml, felly mae'n ein cochwyn, ond i greu siap fel hyn, sy'n ni'n meddwl bod wedi cymryd oriau waith. Mae'n ei waith creu a sychu a gael ddechrau i gael y siap ac iddyn nhw gael y sefyll. A wedwch chi, ydy gwaith llaw yn enwedig o gofio'r cyfnod da ni wedi bod drwyddo fo, mae mwy a mwy o bobl wedi troi at lenwi'r oriau? Dwi'n meddwl bod ne, mae'n gynnyrch gwirfoneddol bendigedig yma, a mae'n debyg bod nhw'n cael mwy o oriau, a di bod y clo, mae'n debyg wedi cadw nhw fewn, ac yn gyfle iddyn nhw gael arbenigo. Da chi'n beirniadu Lenny? Do. Da chi'n stiwardio fo yma hefyd? Do. Felly, cystadlu o gwbl? Dwi wedi gwneud y Merched y Wawr. Y Merched y Wawr? Mawr, ia. O, reit. Byddwn ni'n picio fanno nes ymlaen yn ystod yr wythnos, felly gael ni weld pa sir sydd wedi mynd â hi. A gweld ydy'r beirniad i gwybod i gwaith yma nhw hefyd, ynddo. O, mae'n braf o'ch gweld chi, Llunos. A diolch i chi am eich gwaith ac am ddangos yr holl greadigaethau yma. Diolch i chi am ddangos y gwaith yma. Mae pobl yn mwynhau cael gweld y gwaith. Mae'n braf gweld. Achos mae'n gymaint o waith paratoi, meddwl yn does ar gyfer y cystadlu yma. Diolch yn fawr iawn. Croeso. A dyna nhw fryd sy'n mor boblogaidd wrth gwrs erbyn hyn, yn enwedig i fo tyddynwyr a lot o bobl sy'n mynychu'r sioe fawr wrth gwrs gwartheg yr ucheldir, yr Highlands, sydd yn tyfu mewn nifer yma bob blwyddyn, Brian. Odi, mae'n boblogaidd iawn fel wedwch chi gyda'r tyddynwyr, ac hefyd maen nhw'n anifeiliaid bach caled iawn, maen nhw'n mas os y geia. I chi'n hoff iawn o'r bryd bach ma, wy'n clywed? Wel, dwi'n eitha hoff yn mae rhywbeth bach yn tynnu sylwch i eto nhw'n os e. Ond maen nhw'n cael eu croesi wedyn gyda'r burgron, a mae'r heini yn rhoi bryd o'r enw... Llun. Llun, na ti, Llun. A mae'r heini boblogaidd iawn ar yrfan. Ydyn. Bryd arbennig iawn yw'r Llungs na, mae rhai gweud. A'r beirniad wedi bod wrthi. O, a wedi gwneud penderfyniad. 3-2-9-dim sydd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma, felly dosbarth y buwchod sydd â ni fyna nawr, ynddo fe? Mae'r tiro wedi bod. Buwch ddi sydd wedi cael ei gyntaf, mae'r rhain yn dod yn 3 lliw bron o bod, maen nhw'n edrych yn ddi neu dyn, neu maen nhw falle mwy melyn yma. Ydyn, yn union. A un beth sy'n ddiddorol, tarw di wedi mynd â hi a nawr buwch ddi, felly y beirniad yn lwco'r gwartheg yr ucheldir sydd yn dywyll. Ie, digon bosib. Felly fydd hi'n ddifur i weld sio deith y bryd bencampwriaeth yna. Cot dda, ond mae dipyn o waith i gadw rhain yn lan a cael nhw'n barod a gownt o siowi. Sio'n dwy meddi. Ydyn, ond mae rhain yn gwybod beth yw dwy o'r. Odyn, ac yn yr Alban, chi'n bod, mae'r cyclers mae gyd yn cael eu cadw mas ar y mynyddedd enw. Ydyn, maen nhw'n cael eu cadw'n chep iawn wedyn yn nhw. Odyn. Felly, llongyfarchiadau mowr iawn. Felly, i'r fywch yna fydd yn mynd mlaen wrth gwrs i herio'r tarw ar gyfer pencampwriaeth gwartheg yr ucheldir ac edrychwn ni ymlaen at bencampwriaeth y gwartheg burgorn sydd i ddod yn yma. Am y tro, diolch yn iawn i chi, Brian. Diolch. Tipyn o drafod ar hyn o bryd yn ochr ogleddol y prif gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y cobiau i'w marchogaeth dros 4 blwydd o'd. Y ddau sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma, Wyn Morris yn edrych ar y cydymffurfiaeth a Mr Charles yn edrych ar y marchogaeth. Mi'n credu bod ni wrthi yn penderfynu ac yn tynnu nhw mewn i'w safle terfynol.
'Yn ni'n gweld yr rhibanau'n cael eu rhoi, sy'n golygu mae enillydd y gystadleuaeth yma, y cobiau i'w marchogaeth, yw Rooster Coburn. Bychnogaeth Mr Dixon, a dyn ni'n gweld dipyn ohono fo yn ennill y dosbarthiadau fan hyn yn y sioe Frenhinol. Odyn, mae wastad yn cefnogi'r sioe a'r dosbarth ma'n enwedig. Do lan, fi'n credu o Abertawe yma fe. A mae'n braf gweld rhywun sydd yn cefnogi yn cael llwyddiant. Odi ma fe, mae'n gymeriad rhywbeth, mae wastad yn gwenu a'n gweud helo. Ie, a fel ni'n gweld wrth ennill y dosbarth yma, maen nhw'n syth bin yn ennill y bencampwriaeth hefyd. Odyn. Llon gyferchedau gwresog i Rooster Coburn. Ac yn marchogaeth yn fuddugoliaethus Malcolm Dixon. A'r adfarch arbennig yma. Nath blesio y ddau oedd yn beirniadu'r gystadleuaeth yma ac wedi ennill y bencampwriaeth hefyd. Y cobiau i'w marchogaeth. A penderfyniad Wyn Morris a Mr Terry Chalmers yn plesio y gynulleidfa hefyd. Ti'n gwybod be, rhwng henaint a'r gwres, o'n i'n meddwl, dwi angen ffon, a dwi'n abod just y dyn, Geraint Davies, o wneud tirwyr ffyn di nefwr, enw posh, dyn posh, da chi'n o lew? Fi'n iawn, diolch. Da iawn, da chi'n brysur iawn ma'n ganol y ffyn, mae Geraint. Wedi bod yn brysur yn beirniadu nhw, wedi. Ia, dwi wedi bod ma'n y gorffennol, a dwi wedi bod yn helpu chi drio, wel, difethach ffyn chi drwy drio helpu, a ges i ffon, a gyda chi'n anfeg un tro, ond lenni, da chi'n beirniadu. Beirniadu, lenni, wedi bod yn cystadlu lan nes nawr, a lenni yn beirniadu'r ffyn i gyd, ie. Ie, ond cyn, da chi wedi cychwyn nes blynyddoedd ar y wneud ffyn. Mes fan da chi'n wneud ffyn, Geraint? Fi wedi bod yn wneud ffyn, wel, dysgu yn 2005. Na pryd ys i dosbarthu gynta, a wedyn wedi bod yn ein o ers ni, de. O, i'n mynd i ddosbarth ar pen wythnos, neu fi'n oll rhywbeth? Ie, y graig, campws y graig yn Llanelli, wedodd rwy'n bod dosbarth ffyn lan, gollon ni'r 3 dysadwn cynta, ond dalon ni lan. Do, swn i'n neb, chi dal lan yn iawn, achos da chi wedi cyrraedd y bryd, da chi'n beirniadu'r cyfan wan. A dyma nhw'r y gorau o'r gorau, ie? Ie, mae'r cyntaf mas o bob dosbarth yn cael ei bigo, a wedyn mae rhaid dewis y ffon orau a'r reserve, de. O'ch chi'n dweud wahanol dosbarthiadau i wahanol bren a wahanol carn? Ie, mae dosbarth i bren a dosbarth i gorn yn bob ffyn, yn bob ffon, ie. Oce. A wedyn dyma nhw'r goreion o'r bob dosbarth? Ie, o bob dosbarth, ie. Wch ni trwy ambell un sy'n sefyll allan, mae hon yn un arbennig iawn, yn un ar ceiliog yma. Mae'r ceiliog yn un iawn, a mae'r buffalo, corn buffalo, te, mae honna wedi wneud yn exceptionally, mae'r siap a popeth arna ddi, mae wedi cael ei farnisio yn dda iawn. A mae'n syth fel saith? O, mae'n syth wedi, sim tro ond oedd hi o gwbl. Corn buffalo, be di'r bren wedyn te, goes? Hazel, de. Hazel, o reit. Ie, a mae'n mottled, chi'n cael y mottled effect ar bwys dŵr, te. O reit. Mae'n tynnu dŵr mewn a mae'r mottled effect yn dod yn fe. O, mae'n hardd iawn hwnna, dydi? Os gai afel hwnna, wcha fi trwy, beth sy'n gen y bedi hon wedyn te, mae hwnna'n bren gwahanol. Holi yw hon. Mae holi mae'r crôn yn cael ei dynnu bant o holi, neu ffeislito, te. Chos dwi'n cofio'n haid oedd pren holi, neu pren celyn, cyll, mae o'n galed iawn, di o'i wneud handles mwrthol o bethau fel ni. Wdi, mae o'n galed iawn. A dyma'r ffon, y ddwy ffon de bigos i yn gyntaf, hwnna'n gyntaf, a'r ceiliog yn ail. Mae'r ddwy yn agos, oedd hi'n galed iawn i bigo yr gwahaniaeth rhent y ddwy. Ie, dwi'n siŵr, maen nhw'n ffyn arbennig iawn, a mae yna bris golew, rhaid siŵr hefyd erbyn hyn. O, siŵr o fod, mae lot o waith wedi fi wylio'r ddwy hyn os. Wanda chi am cash heddiw, am y ddwy. O, dim fi sy'n bia nhw. O, da chi'n abod rhywun sy'n abod rhywun, siŵr. Gwni air ddiwedd y wythnos, fydd nhw'n dal efyn, doigio chi eto. Ond da chi wrthyn ar ddangos fforus, wedi gwneud ffon hefyd, da chi? Wedi ni'n gweithio fori,
fel i wneud y ffyn o do. Na chi, wel, os ydych chi ar faes y sioe fori, galwch chi bio gweithirwyr ffon Denefwr a gwch chi wers ar sydd wedi gwneud y ffon berffeth fel hon. Na fe. Diolch am y sgwrs, Geraint. Oce, diolch yn fawr. Dwi'n mynd, hwyl i chi. O, na diolch, na gan y cwch chi. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, mae'r cystadlu yma yn y bridiau biff gwahanol ac amrywiol bron iawn a dod i ben ar ddydd Llun y sioe fawr. Mae'r ucheldir, gwartheg yr ucheldir a'r gwartheg burgorn dal wrthi, a mae Brean Thomas o Lanfyrnach gyda fi o hyd ar gyfer y dosbarthiadau ola. Mae Brean dosbarthiadau'r heffrod sydd yma o hyd wrth gwrs am gystadleuaeth ac am ddosbarth safonol sydd â ni. A hwn yn ddosbarth safonol iawn. Mae wedi tynnu'r, wel mae'n tynnu nhw mewn nawr. Dwi wedi cael y cynta'r ail yn rong. Yr un goch wedd yn ddewis hyd pan nhw'n dod rown yn hyn, ond gafon ni weld a di am mynd i droi'n o rown y byd o. Wel ie, 3, 2, 6, 5 yr un froc sydd yn y safle cynta'r hyn o bryd. O'ch chi yn lwco'r un 3, 2, 6, 8 yma, yr un goch? Honna yw yn ffefret i, de.
Mae bach mwy o stretch yn di. Ond mae yna bwer yn does i'r un gyntaf na. Ni'n gweld mae yna led yn y chest a ysgwydd arni. A part ôl dda hefyd yn does. Mae sod wedi mae'n aner arbennig iawn. A fi'n credu mae'r un goch fydd y fiwch. Ie. Wel, wi'n mynd i amed ych chi, achos i chi'n fridiwr o fri. So'n i'n gwybod. Pan mae'n dod i'r gwartheg byrgor, mae chi'n deall eich stwff, felly wedyn mae'n eich amau chi am eiliad, breon, na gwydyn o bobl. Mae'n bwysig maen nhw'n jodjo nhw ar y dydd yn dweud. Yn union, ond mae fe wedi cael job a hanner fan hyn a gweud y gwir, achos bod gymaint yn y grŵp a lot o rai safonol. Maen nhw'n glas da, maen nhw'n glas ifwn iawn. Ydyn, maen nhw. Beth, wel ddim yn y dosbarth cynt, yn fe. Wel, maen nhw mor gyson. Na, dwi'n licio rhain y bod yn dosbarth cyson ofnadw ar y teg. Ni'n apus iawn yn mynd gytre un o rhain, Ond le mae'n mynd i fynd, tybed? Mae'n dal i fynd trwyddi nhw a o un i'r llall. Mae'n newid rhain y canol. Felly mae wedi newid yr un yn y chweched safle, gyda'r un yn ar seithfed efo safle rhif 5, dwi'n meddwl. Ni'n meddwl bydde 2-7 efe. Yr un oedd yn y seithfed safle lan i safle 5. I'r 5ed safle. Mae'r un fachron, ni'n meddwl bydde hwnna yn eich efach, ers lan. 3-2-7 hwnna, na ti, 3-7. Ni'n meddwl, pedwerydd yw i. Ond ni'n gweld llun da fyna o'r ddwy sydd yn y safleoedd cynta. Ni'n gweld maen nhw'n debyg iawn, yn wedi yn y part ôl, maen nhw'n gytbwys iawn y ddwy fach yna. Sim lot rhwng y ddwy o se. Mae mwy o stretch yn yr un goch, ond mae'n gwell gorti ar un ôl. Mae'r un gyntaf bach fwy o bloc. Dyna ni'n gweld i bach fwy o bwer falle. Wrth i'r hael ddisgleirio. Byddes i ar ddechrau, mae'r judge yn licio corff da. Ydy, mae fe. A mae wedi bod yn driw i yna trwyddi draw. Ydy, mae'r un goch o lle bach yn ysgawn, sy'n mor corff trwm yn ni. Mae e jyst yn mynd o'i cwmpas unwaith yn rhagor. Ydy. Cyn i fe droi sylw at y stiwardied. A mae'r stiward yma yn barod gyda'r garden goch a'r cerdiau amrywiol. Dyna'r nod wrth gwrs i bawb sy'n dod yma i gystadlu i fynd adre a carden yn y pick-up neu'r lori. Ie, mae hwnnw'n rhoi bach o buzz iddyn nhw'n ydy. As dim ots pwy liw e o Sebrian. Dim byd. Pan mae'n dod i'r sioe fawr, mae cael carden yn dipyn o gamp yn hynna. Mae'n dipyn o gamp i ddod, mae gwaith mawr i ddod oes e. Oes. Mae rai codi gapi bob un o'r ein. A mae'n rhwydd iawn i farnu ochr was y ring yn ydi. Ydy, yn union. Ond yna, beth sy'n braf am gael bod yn y job bach yma nawr, gallwn ni farnu yn answyddogol a fydd neb yn dod o'r ynholau ni i weid bod ni wedi gwneud camgymeriad. Gwyn ni weld sy'n fydd yr o'n gytre. Wel ie, nawr te. Mae rhywun da ni'n byrnu ni gyd gwe. No, loes yn union. Ond mae Andrew Barrett wedi wneud i benderfyniad felly. Y garden goch yn mynd i rhif 3-2-6-5 yn osbarth yr heffrod Byrgorn a llongwarchedau mawr iawn i'r tîm sydd wedi troi allan mor arbennig. Dwi'n credu mae'r ledi yna nillodd y clas cynt i fe. Ie, eitha reit brean. Odych pethau'r neis ar ddyrchodd. Ie, lliw byrth yn ei oes e. Dim chwarae, mae'n edrych yn dda yn dwi'n yr heilwen yma. Wel, dyma ni unwaith eto i chi yng nghanolfan Gneifio Meirion a da ni yn ei chanol i ar hyn o bryd. Dyma rownd gynderfynol gynta'r adran agored y trin gwlân ydy'r pwnc. Ac yma o'n blaenau ni ar hyn o bryd mae Jane Harkness Bones o Loegr, Sara Rhys o Gymru a Bronwen Tango, y chwedlono y Bronwen Tango. Ac bod i ryw chydig bach yn hun ar ddwy arall, mae profiad yn dangos yma'n hyn achos mae hi'n gwyllog a mae'n gwybod yn union be mae'n neud trwy'r amser. Ond ar hyn o bryd ydyn ni'n sbio ar Jane Harkness Bones fan hyn. Sut mae wedi daflu hwn? Reit da tro yma, mae wedi cael trafferth efo rai blaenorol, ond o hwnna wedi gweithio'n dda iawn iddi. Bronwen Tango, golwg arni hi fan hyn, yr hen law, yn deall yn union be mae'n neud. Wedi gweld o'i gyd o'r blaen ac yn dal i gystadlu. Ac wrth i bodd yn amlwg gyda'r profiad. Ac unwaith eto, y cni yna yn barod ac yn mynd i'r basged gan Jane Harkness Bones. Be am hanes Sara Rhys yn y canol? Hi yn rhedeg yn ôl cni
gan y cneifiad dyma hi unwaith eto yn cywasgu'r cni yna, yn barod iddo fo neidio allan ar y bwr 'na ar y tabliad da fan'na, o hwnna'n iawn. Dyw ei ddim yn hapus gyda rhywbeth i wneud efo'r cni yna o ran y beirniad. Mae'n dal i gwyno, ond mae'n rhaid i ni ddal ati, mae'n colli amser yma'n hyn yn dadlau gyda'r beirniad, ond nes ymlaen fan hyn ar stondin 1, Jane Harkness Bones, Bronwyn Tango wedyn unwaith eto ar fi yn clymu y cni yna at ei gilydd, mewn â hi i'r fasged a nôl â ni rwan ar gyfartaliad nesa. Jane Harkness Bones yma na tabliad da fan'na, mae hwnna yn ardderchog, chydig o lan yn mynd dros yr ochr, ond mae hwnna'n mynd i ddod at ei gilydd rwan. Mae'r cneifwyr wedi dirwyn i ben erbyn hyn, mae rhaid i nhw gofio clirio'r stondin, ond yn gyntaf mae rhaid iddyn nhw daflu'r gwlana a'i glymio. Rwan ta, sut hwyl mae hi'n mynd i gael y tro yma? Ydy hwnna'n edrych yn daclus, mae o bod fel rhyw sausage roll y gwlaniad yna, yr un trwch o un gornel i'r llall. Di hwnna ddim yn ddrwg o gwbl gan Jane Harkness Bones. Rwan ta, Bronwyn Tango yn clymu ydi, ac yn hel yr ochr yna at ei gilydd. A tu ôl iddi, fel y gwelwch chi, yn rhithro rownd y bwr ar gyfer y cni diwetha, mae Sarah Rees o Lanle falle ferch y leol fan hyn. Mae yna dipyn o gefnogaeth iddi fan hyn. Mae yna nifer o bobl wedi dod i mewn. Mae yna gynulleidfa deilwng dros ben yma. Mae'n boeth tu allan o dyma'r lle perffaith i gysgodi. Mae yna gymaint o gynnwrf yma. A bob beth yn digwydd yma. A da ni'n gwybod wedi hyd yn oed yn fwy cynhyrfus fel mae'r dyddiau yn mynd ymlaen. Rwan ta, ydyn ni wedi gorffen gyda'r cnyddiau? Dim cweit. Mae Bronwyn Tango'n gorffen y cni diwetha fan hyn wan, ond tu cefn iddi hi, mi welwn ni Jane Harkness Bones yn tacluso. Sarah Rees hefyd yn dechrau tacluso ac yn clirio'r stondin rwan efo'r frws 'na yn y cefndir. Welwch mewn difri Jane Harkness Bones wedi codi i braich. Fi oedd hi'n eithriadol o gyflym y fan'na yn cynrychioli Lloegr. Ac wrth gwrs, mae'r merched yma wedi bod yn cystadlu i gael ei ethol i gynrychioli i gwledydd yn y carfanau cenedlaethol yn y man. Rwan ta, pwy sy'n mynd i ddod i'r brig yma hyn rhwng y ddwy ferch o Gymru, Sarah Rees neu Bronwyn Tango, a'r profiad neu'r ieuenctid sydd mynd i gero? Does a ddim byd yn ddi ar hyn o bryd, ond swn i'n dweud bod Sarah Rees yn chydig bach ar y blaen, achos mae hi ar ei gliniau a rwan yn didol i'r bwcedi gwahanol, tra bod Bronwyn Tango yn dal i glirio'r stondin. Ond cofiwch, mi fydd na feirniadu digwydd ar ôl yr asesiad o'r cyflymdra yma, ond ar hyn o bryd, does a ddim byd yn ni rhwng y ddwy chwaith, ond dwi'n meddwl bod y llawn dod i fyny fan'na gan Sarah Rees, Bronwyn Tango ar ôl fydd i fawr o dro yn cymoni ac yn tacluso. Gwych! O, boes bach. Chi fe, mae'n boes ma, ond boes bach, mae'n ddifir. Mae yna ddosbarth newydd ddechrau yn rhan ddeheuol y prif gylch yma, sef y meirch gyda'r adran y cobia Cymreig. Oedd yna 30 wedi rhoi henwe lawr ac 19 wedi dod yma ar y diwrnod. 2 yn beirniadu, un yn edrych ar y cydymffurfiaeth, a'r llall yn edrych ar y marchogaeth. So, Richard Telford, y dyn dyn ni'n gweld ar y sgrin sydd yng ngofal y marchogaeth, ac Les Sioe yn neud y cydymffurfiaeth. A Richard Telford yn cael hoi fach yn y cysgod, di bod yn gweithio'n galed iawn yn ystod y bore. Dyma ni, fel nes di sôn, David, Mr Les Sioe, yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Maen nhw wedi cael ei dynnu rhyw fath o drefen. Do, ar hyn o bryd, mae Betha fi'n meddwl te Cafil y Bali sy'n gyntaf. Yn yr ail safle, Maes Crofta Don Juan. Ac yn drydydd Trehewyd Cardi. Ie. Ni'n gweld byddin o bobl yn dod tu ôl i'r meirch. Wrth gwrs, mae y gymdeithas wedi rhoi canllawiau arbennig eleni, a mae hawl gyda pobl i ddod â dŵr mewn at y ceffylau i wneud yn siŵr bod nhw'n lot mwy cysurus yn y tywydd twym yma i ni'n brofi ar hyn o bryd. Bwcedi amryliw. Yeah. Ond braf gweld nhw fyd. I'r meirch yn eitha poblogaidd pan ddaethon nhw mewn i'r rhan ddeheuol, fe glywon ni
ddigon o sŵn o'r eisteddle. Do, dwi'n meddwl bod yr eisteddle yn mwynhau cael gweld y carlam na o flaen y stand yma'n hyn gen y meirch. Mae'n braf, a ti'n gweld yna bloeddio a rhyw cymeradwyo, a mae'n braf cael gweld hynna. So mae o'n creu bach o wyrgylch yma ar fore Llun. Di. Felly gyda'r meirch dros 4 blwydd o'd yn y categori yma, yr adran D, atgoffa ni eto, David, o beth fydd gofynion y gystadleuaeth, falle y cydymffurfiaeth gynta? So ie, fydd mae'r beirniad, y ddau beirniad wedi gweld pob un ceffil yn cael ei ddangos yn unigol. Maen nhw wedi tynnu nhw fewn yn y drefn, mae nhw'n meddwl falle o jyst rhan gweld nhw sut y ddylen nhw fod. A rwan fydd y geffylau wedyn yn cael ei... Mae yna ddwy rhan i'r dosbarth. Mr Richard Telford, dwi'n gweld yn ymyrchogaeth bob un ohonyn nhw ac yn rhoi marciau allan y 50. A Les Sioe wedyn yn cael gweld nhw efo'r cyfrwy ffwr i trotio'n fyny i beirniadu ac asesu'r cydymffurfiad. Ac mi fydd 100% o marciau yn cael ei rhoi nhw'n cydymffurfiad. So allan o 100 yn gyfan gwbl ac nhw'n nhw cyhoeddi wedyn ar ôl cyfri'r marciau fyny pwy sy'n ennill. A dyna'r elfen o'r surprise mewn gwirionedd hefyd. Dyna rhan cyffroes yr holl gystadleuaeth, really, cael gweld sut mae pethau newid. A dyn ni'n sylwi hefyd bod yna rhai yn rhoi reid arbennig i'r beirniad. Ydych chi'n disgwyl iddyn nhw do fyny neu mynd lawr. A mae'n braf cael gweld os ydy be mae'r beirniad cydymffurfiad wedi gweld yn cydfynd â hynna. Ie. Bron y bod i chi'n cael y pecyn perffaith wedyn pan mae'r ddoi yn dod yn hyd. Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion i gyd ar s4c.cymru. Wel, ar ôl prynhawn prysur o gystadlu, efo'r gwartheg burgor maen nhw wedi cyrraedd y bencampwriaeth. Yr tarw yn erbyn y fywch neu'r heffer, ynddo fe? Ie. Odi, a mae'r ddoi yn ifanc. Odyn, sydd yn ddiddorol iawn, a beth sydd yn gret i fi yw mae'r beirniad Andrew Barrett wedi bod yn driw iawn i'w deip drwyddi draw, achos mae'r dosbarthiadau wedi bod yn gryf, mae'r niferoedd ar ei fyny yma, a mae wedi bod yn driw, mae wedi stico at ei deip yn do. Mae wedi, chwarae teg iddo. Ac ni'n gweld hynna nawr yn y ffeinal yma, yn y bencampwriaeth. Odyn, a sa'n siŵr iawn siw mae hwn yn mynd i fynd yn chwaith. Wy'n credu mae'r heffer sy'n mynd i fynd â hi, achos mae wedi meiddi y fywch fawr, wrth gwrs, Llun Hywel. Wel, honno'n dipyn o gamp yn ei hunan, achos o honno'n dod yma ar gefen dipyn o lwyddiant yn barod, felly mae yna rhywbeth go special am yr heffer. Mae'n ymar ni, ynddi fe? Wy'n credu bod ti'n iawn i fan. Gymyn wy'n deall, Brian. Ti'n deall yn iawn. Ond i chithen magu'r gwartheg burgor yma, se chi'n beirniadu te? Le fyddech chi'n mynd? Fy ni'n chwilio tarw. Fy ni'n mynd am y tarw. Os ni'n chwilio treisiad, fy ni'n mynd am y treisiad. Sy'n diplomatic iawn yna nawr. Sy'n ni'n mewn sel, ne, gwydwch chi. A bod y ddoi wedi dod yn yma. Ond, mae jobi'n anodd, ddeg e. Ond dwi'n credu, fel wedi esti, mae'r heffer, mae rhywbeth bach o beth i ddim, oes e? Mae yna rhywbeth bach o beth i ddim. Mae'n dal i hunan yn dda, mae'n chlystau mlaen drwy'r amser, mae'n... Mae corff dar yma dwnder yn ei. Mae yna bwer yna. Oes, mae yna led yna. Dwi'n credu bod hi'n foel weth, os mae lot o'r bryd madol yn foel. A, wy'n gweld. A mae hwnna'n rhinwedd pwysig o'r bryd, wrth gwrs. Wel, mae'n barto'r beth. Do'r tarw cynta wedi fi, oedd e'n foel, a bob tro oedd e'n bwrw mas yn foel. A mae'n sofio lot o waith. O, lodi, wrth gwrs. Mae'n foel fel fi'n. Achos, chybod, pan mae'n dod i orfod dihornog a ti ma fe'n gallu rhoi ergyd chydig bach i loi yn dweud, i ysgyn nhw'n ifanc. Mae'n jobyn extra nhw, ie. Ydy, yn union. Ond mae'n mynd ôl at y tarw. O'r heffer wedi mynd â hi. Da iawn. Wel, am stori. Llongwarchiadau mawr iawn i'r heffer. 3-2-6-5 wedi cael diwrnod i'w gofio. Ar dderchog. Mae popeth o'i blaid i. Mae lliw neis yn ni. Mae dwnder yn ni. Mae hyd yn iawn yn di. Mae pen neis yn ni. Mae'n cerdded yn dda. Wedi. Ie, Mili Hendy yw 3-2-6-5. Ac... O ble maen nhw'n dod? Am stori i nhw, drych a wrth i bod mae'r wefr ennill fan hyn nawr yn dipyn o beth.
Maen nhw'n mynd am y reserf nawr, mae'r fiwch Llwyn Hywel wedi dod mewn yn erbyn y tarw. I le mae'r gil wobr yn mynd, gwedwch. Buwch Llwyn Hywel wrth gwrs o lan Ilar. Buwch esill y Geraint Price ag Evans. Bydde ei neis i weld Cymru, Hyrd o Gymru yn cael Bydde wir. Gil wobr. Bydde. A mae yn fiwch eithriadol. Mae'n waniaeth teip. Bydd hon yn waniaeth teip o fiwch i'r un goch yn bydde. Bydd. Pan fydd hi'n meteorodd yn ei meddwl. Mae fe'n lwco'r fiwch. Mae wedi dod nôl a nôl ati o hyd. Mae dosbarthiadau blaenorol hyd yn oed. Fi oedd e jyst yn mynd amdani. Fi'n meddwl mae'r fiwch sy'n mynd i chael i fyd. A fy nefyd. Mae'r pwer yna. Wedi, os o'r tarw ddigon hen, dwi'n mari orau. A'r fiwch wedi mynd â hi. Wel, llongwarchiadau i'r teulu o lan Ilar. Wedi cael haf i'w gofio. A wedi mynd ar gil wobr. Llongwarchiadau enfawr iddyn nhw. Esill yn Gonwen o glist i glist. Stephen O'Kane a Barney O'Kane. Bydd y tarw bach co'n ôl mewn blwyddyn i ddwy tos yn dawt. Nawr te, yn union. Mae rhaid ni beidio anghofio amdano fe. Ie, Barney O'Kane, Stephen O'Kane yn arwen y fiwch i'r teulu o lan Ilar. Ond Millie Hendy, dyna'r stori fawr. Hi sydd wedi mynd ar pencampwriaeth y gwartheg Byrgorn. Llongwarchiadau mowr iawn iddi hi a'r teulu a'r tîm i gyd, ynddo fe? Ie, mae'n wanner beth nhw'n galw sweet iawn ynddo fe. Y diwyr. A Brian, diolch i chi hefyd am eich cwmni. Wel, drwy'r drawn, ni wedi cael modd i fyw yma. Diw wedyn. Pnawn i'w gofio. Gweithio gawn iddyn nhw ôl dor o bryd. Ac edrychwn i mlaen sydd bencampwriaeth. Diolch yn fawr. Diolch, Brian. Good. Mae'r het i ffwrdd a dyna chi un sydd wedi gweithio yn hynod o galed yn ystod y dydd. Richard Telford yn beirniadu'r marchogaeth gyda'r cobiau Cymreig ac yn rhoi y safle cynta i Cafil Bali. Llon gyfarchiadau gwresog i David Gardner y perchennog a Lily Burridge yn marchogaeth ac yn cael dornod arbennig. Llon gyfarchiadau gwresog, dyna chi enillydd. Categori'r meirch gyda'r cobiau Cymreig Cafil Bali yn berchen i David Gardner ac yn cael ei marchogaeth gan Lily Burridge yn cael diwrnod arbennig o dda. A'r holl beth yn dipyn o brofiad emosiynol i Lily hefyd ac yn amlwg yn prisio'r dorf yma yn yr Eisteddle. Llon gyfarchiadau mowr iawn.
Yn goleuon ni fan hyn nawr yn Cylch y Defed, mae Bryd sy'n dathlu canag filltir go arbennig, sef canmlwyddiant y gymdeithas. Ac yma i fwynhau'r cystadlu da fi ma Fion Hemmings o Bonsenni. Fion, croeso ato ni. Helo, ydych chi iawn? Nana, i ti yn cadw, wel mae dy sboner di a'r teulu yn cadw y bryd yma sydd ti cefn i ni, ac mae yna ddiwrnod agored go arbennig ar eich ffarm chi hefyd. Do, oedd e fod i fod blwyddyn diwetha, ond achos y Covid pethau, oedd rhaid ni symud ymlaen, ond ie, yn y wythnos cyntaf mis Awst, unrhyw un yn gallu gadod, so ie, dyle fe fod yn diwrnod, penwythnos rili dda. Y defaid y dion Cymreig, maen nhw'n fryd bach goed i gryw ydyn nhw. Mae'r lliw yn denu'r llygad yn syth yn y cylch. Oedden mae en, a maen nhw'n bryd amazing, actually. Chi'n gallu just gad nhw fod i wyno popeth yn iawn dyn nhw, sy'n eisiau becso, cynullu digon o llaeth, popeth yn gret yn nhw. Ie, a maen nhw'n hawdd iawn eisiau edrych ar ôl popeth yn gawn. Ond mae rhaid yn neud yn siŵr bod ffenso'n iawn. Maen nhw'n gallu neidio allan yn golew. Mae'n licio jengyd, dwi'n ar y cerien yn wir am lot o'r brydau mynyddig yma yn dweud. Ie, na, maen nhw'n gred. Mae'n gallu gweld mae dosbarth arferchog yn o Defed Dion. Oherwydd y gres, mae'r beirniad wedi lleihau nhw, neud rwy'r restr fer, a wedyn gadael y rai eraill i fynd allan, sy'n synhwyrol iawn wrth feddwl am y tywydd. Mae'n aml yn gweld dosbarthu o dros 40 yn aml iawn yn y sioe, so mae'n gret i weld pawb yma to le ni a dim wedi cael ei roi off gan y tywydd. A'r beirniad nawr wedi gadael 6 yn y dosbarth yr wy'n hyrddod, a ni'n gweld yr un wynebe'n cyrraedd y brig o flwyddyn i flwyddyn. Mae Ed yn ni nawr yn, y safle gyntaf hyn o bryd, a wedyn Mr Rowlands fan hyn, a Donna, maen nhw wastad yn lan yn y top 3, so mae'n neis i weld pawb yn fyd. Mae'n gret. Ed Williams o Dal y Bont, os dwi'n cofio'n iawn, a wedyn y gŵr bonheddig Dyfed Rowlands o Ynys Môn. A'r ddau yma yn cyrraedd y brig yn aml. O, maen nhw wastad yn dod lawr. Mae Dyfed wastad yn gadael yn gynnar, hapus 3 yn y bore ar y nos Gwener, fi'n credu. A ie, mae'r un cyntaf y gad, mae'n dwlu dod i'r sioe, a mae'n gret gweld nhw yma pob blwyddyn. Yn eiddgar i gael bod yna, cyntaf! Ie, na, maen nhw'n joio fe, fi'n credu. Mae'n neis i weld nhw yma pob blwyddyn. A mae pawb, mae rai gweud bod mae fe'n lyflu bod yn ystod yr bryd fan hyn, achos mae pawb mor gyfeillgar, mae pawb yn gret, pawb yn moyn i pawb wneud yn dda, so mae pawb yn lyflu. Ac fel mae'n edrych, dwi'n credu bod Ed Williams o Dal y Bont yn ennill y wobr gyntaf, a Dyfed Arwen a Rowlands o Ynys Môn yn ail. Arbennig, ynddo fe? Gret, mae'n lyflu i gweld, a pawb na arall yn mynd lawr i'r peint, gael bach o peint yn ennill i. Wel, mae eisiau rhywbeth i dorri syched. Diolch o galon i ti fan yna o'r Fion. A na i fynd i gael sgwrs gyda Ed fan hyn. Well, congratulations. Great, thank you very much. Aren't you fed up of winning all these red prizes? Oh, you never get fed up for a red one at the Royal Well. Why then? What's so special about it? It is the place. It is the place, there's no doubt about it. We rated the slam at home, but now he's proved it, so... And that proof will help then when you sell him at sales and... Well, we bought his father last year. We've had a good run with his father, and now he's proved he can throw the goods as well, so that'll definitely help, yeah. The father's definitely a keeper then. He's a keeper, yeah, definitely. Definitely. Fantastic, lovely to see you. Brilliant, thank you very much. Take care. Thanks a lot. Diolch. Mae'r prif gylch wedi agor yn gyflawn, a hynny ar gyfer pencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. I ni'n croesawu yr rheini enillodd a ddath yn ail ym mhob un o gategoriau yr adran dy yn ôl i'r prif gylch ar gyfer y bencampwriaeth arbennig yma. A beth ar ob, o'n i'n deall bod na 2 chwaer yn cystadlu yn erbyn I gilydd. Oes. Nath Kate Williams ennill yr adferch gyda ringside Zoba, a nath Alex I chwaer hi'n ennill yr cesig gyda ringside top dollar, felly 2 homebred fyd a... Dyma Alex di flan I ni? Ie, na ni. Alex oedd methu credu bod hi wedi dod lan o'r 6ed i'r cynta, ie? Ie. Fi'n credu oedd gath dipyn o sioc. Ie. Alex, ie. A mae'r ail, poni bach maes mynach, ynddo fe? Ie. Yn yr un dosbarth. Maes mynach Miranda. Dyma enillydd ag ail yn dosbarth cysig. Maes Marchanwyl. A beth sy'n ddifyr am y gystadleuaeth yna, os gofiau, yw all yr ail mewn dosbarth ddod yn bencampwr. Gall.
Felly os ydyn nhw'n disgleirio, ti'n bach yn fwy na beth wnaethon nhw yn y dosbarth, neu os yw'r un cyntaf, neu rhywbeth bach yn anghywir, neu rhywbeth bach falle fel la, mae'r ail yn gallu dod lan i gymryd y wobr yn hytrach na'r cyntaf. Cafil Bali yn y llydd yr dosbarth y merch. A mae'n braf gweld bod nhw'n cael y cylch cyfan hefyd i arddangos. Odi. Mae'n bellach i fynd rownd yn y tymerydd yma. O edrych ar y rhain sydd wedi dod mewn ar gyfer y bencampwriaeth, a hynny gyda'r adran de, os na ambell un yn mynd a'ch llygad chi o gwbl? Os fi'n credu yr un ni'n gallu gweld nawr, yr un side top dollar fi'n credu sy'n cymryd yn llygad i wrth watcho nhw'n mynd rownd nawr. Fi'n credu mae'n symud yn neis, mae'n cyfro digon o'r ddeiar wrth bod i'n mynd, mae'n edrych di setlo ac yn rhoi amser neis i Alex. Ac edrych ar y symudiad wyt ti fyna, beth wedyn ni am yr cydymffurfiaeth? Mae'n gaseg neis, mae'n edrych fel coben, mae digon o gorff dau, mae pen pert gyda'i. Ond wedyn maen nhw gyd yn mynd yn dda, erbyn maen nhw wedi dod i'r amser hyn, mae popeth sy'n mewn yma mynd i fynd yn dda, felly mae dim ond lan i'r beirniad wedyn. Tipyn o gylch i drafeilu, sydd lan yn yma. Odi, ma fe. Fe gewn ni garlan bach nawr, siwr o fod, gobeithio. Siwr o fod. Pat bach i Cafil Bali. Mae'n heiddi pat bach. Mae'n mynd. Mae'n heiddi pat bach yn credu. Mae'r ddoi feirniad yn dechrau cerdded i ganol gylch. A dyma ni off. Ac yn manteisio ar y cyfle i fynd amdani. Am lai. Dyffryn Rwysi, Sylwebaeth Picasso, mae fe yn tasgu paso ni. Ydy. Eisiau Cymru gofal os Beth, o'n i'n clywed bod ti wedi cael codwm cyn hyn? Oedd e'n arfer bod lot gweth am beth yw e nawr, oedd e'n arfer bod yn llithrig, ond nhw'n arfer dyrhau ar y bore, ond mae ddim mor wael nawr, a gwmpodd yng nghyffili yn cwbl o flynyddoedd nhw. Siŵr bod ti'n mynd i anghofio'r profiad na? Na. Oedd e ar y galed. A dyna ni. Gallen nhw ddim wneud mwy mewn i'r canol byddi i gael penderfyniad y ddoi feirniad. Ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Mr Richard Telford, sydd wedi bod yn arwrol drwy gydol y dydd, yn marchogaeth y ceffylau ac yn ei beirniadu, a Mr Les Sioe wrth i ochr efo ni yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffyl. Mae'r alarch origami yma'n gyfarwydd yn yr adran creffta. Ni'n sgwrsio gynharach efo'r beirniad Llun Roberts ac yn holi sut yn y byd oedd rhywun yn creu campwaith fel yna. Wel, dwi wedi dod o hyd i Manon Sgwm sy'n gyfrifol am y gwaith. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn. Wel, yes. Lle mae rhywun yn dechrau efo gwaith origami fel yna? Plygu papur. Ia, wel. Mae pobl yn defnyddio papur bob dydd. Pan ti wedi gorffan efo'r papur yn lle daflu fo ffwrdd, ti gallu dorri fo fyny a'i blygu fo. Ond mae yna fwy i'r stori na hynny, Manon? Oes, mae yna. 5 mlynedd yn ôl o'n i'n ysbyty ar ôl cael anaf i'r pen fwyaf a'r cefn. Felly o'n i yn ysbyty am amser eitha hir. A ddoth un ar plant a papur i fi pan o'n i yn ysbyty. A dyna lle nes i ddechrau plygu papur am y tro cyntaf. Oedd y ferch wedi plygu papur pan oedd hi'n ifanc, ond dim ond fel rhywbeth i wneud fel hobi pan oedden ni yn y car ar siwrna hir neu gwahanol bethau. Ond na, mi ddechreuodd o yno, a erbyn i fi adael Rwcwd yng Nghaerdydd, o'n na lot o elyrch ar y ffenestri. Oedd na. Ond mae'r alarch yma, mae lliwiau'r enfus, mae hwnna'n amserol iawn, a mae'n nodyn hefyd yn does? Oes, na, mae'r alarch yma i ddiolch i'r holl weithwyr allweddol am ei gwaith mor galed ar hyd, cyn yn ystod ac ar ôl y pandemig,
Ac mae'r alarch bob tro i fi wedi bod yn symbol o... Mae'n edrych yn hardd ar dop y dŵr, ond mae'r gwaith sydd gan yr alarch i wneud o dan y dŵr yn gydd. Felly, does neb yn gwybod beth sy'n digwydd o dan y wyneb. A does neb yn gwybod beth sy'n digwydd o dan y wyneb, dim byd. Na, yn hollol. A does neb yn gwybod beth sy'n digwydd dan y wyneb yn enwedig mewn ysbyty yn fwy na chi, achos meddyg oeddech chi cyn eich damwain. Felly, o'n i'n feddyg cyn ddamwain. Mae'n od bod yn y gwely yn ysbyty. Yn nabod rhan fwyaf o'r meddygon oedd yn edrych ar yn ôl i hefyd. Ond yr unig beth allai ddeud ydy, dwi yma o hyd. Ydach, yn wir. Ac yma o hyd ac wedi cael y cerdyn coch yma. A mae crefftio ydy. Yn amlwg wedi bod yn therapi. Gorau fi ymddeol ar ôl dod allan o'r ysbyty. Oherwydd mae yna broblemau meddwl, broblemau cofio a gwahanol bethau efo unrhyw broblem ymenydd. Ond ers hynny, dwi wedi gwneud mwy o bapur a just gan bod rhaid i fi edrych lawr pan dwi'n cerdded, just i wneud yn siŵr bod yn hoes i'n symud. Dwi wedi dechrau hel gwydr ar y traeth. Just, mae'n helpu bob peth, a dwi'n defnyddio'r gwydr i wneud gwahanol bethau. Mae'n llongyfarchiadau mawr, mae'r gwaith yma gyd yn fendigedig, ond dwi'n mor falch bod ni wedi mynd i sgwrsio i ni gael cefndir, i ni gael stori yr alarch yma. Hwnna'n yn alarch arbennig, a diolch yn fawr iawn am sgwrsio efo ni. Diolch yn fawr. Da iawn. Diolch. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Mae'n olygfa fendigedig yn dwi pan ych chi'n gallu gweld nhw yn y bencampwriaeth yma. Y goreion di dod nôl. Mae'n gyfle arall nag yn unig o ran y gystadleuaeth, ond hefyd i ni fel rhai sy'n gwylio i weld y safon unwaith eto. Ydy. Nawr te, dyma bach o drefnu. Maen nhw'n trial cael popeth miwn i'r cyntaf ail o bob dosbarth. Dyna ni, daclus. O te Beth, gen i weld, os ydy'r Wel, sa'n gwybod oedd hi'n edrych nes wrth fynd rownd, ond fi'n credu mae'r enillwyr i gyd wedi mynd yn dda, lle Bwysig gweud, wrth gwrs, mae'r bencampwriaeth yn gystad fel yn dosbarth bach wrth hunan. Fel oedd Beth yn gweud, so rhywbeth ddim yn bihafio, wel, dyna fe. Ond o'n i'n iawn. O ti yn rhaid fyd, ie. Lle ringside top dollar sy'n mynd â hi gyda Alex Williams yn marchogaeth. A fi'n credu taw Cafil Bali sy'n cael y gil bencampwriaeth. Cafil Bali yn is-bencampwr. Ie. Da iawn. Ie, y top dollar wrth ennill y bencampwriaeth hyn. Mae'n cael clws gorfelin. Medal aur wrth y gymdeithas. Merlwr a Cofiau Cymreig. Ac wrth gwrs yr riban bach holl bwysig na sy'n mynd i fod yn hongan ar y wal am blynydde i ddod wedyn ni. Sa'n i'n meddwl, a chi'n neis. Llawn ohonyn nhw, se? O, dim gormod, ond ti ddim yn cael gormod o'r rhain. Bencampwriaeth ar Cofiau Cymreig o dan gyfrwy. A cwtch bach braf rhwng Richard Telford sydd wedi bod yn beirniadu'r marchogaeth drwy'r bore ag Alex Williams. Wel, na chi olygfa fendigedig. Y gore yn dod i'r brig heddi ym mhencampwriaeth y Cofiau Cymreig tan gyfrwy. Llongyfarchiadau mowr iawn i ringside top dollar. Ac yn falch iawn o'i marchogaeth a'i dangos ar ei gore hefyd. Na chi Alex Williams yn diddadu'r dorf.
Yn goleuo cylch y defed i ni nawr, mae un o frydau cynhenid hynaf Prydain, sef y Suffolk. Ac yma, un tawys ni trwy'r cystadlu, mae'r gantores enwog wedi ennill yr rhywbeth glas, Ina Morgan o Broglyn, Llamanys i'r gar. Croeso ato ni na. O, mi'n i'r tiropo fi mewn i bopeth. Mae'r nai ffafr ti nawr, un arall. Siaradau nawr am ganu, ond sa'n bod am ti'r Suffolks. Wyl ti cadw nhw gytre, chael? Beth sy'n bod y ti? Ti'n bod trenu sy'r gŵr yma nawr bore yma, y prawn yma de, fe. Fe Gareth yn brawd iawn o ti nawr. Bydde fe'n deall lywer fwy na fi am y Suffolks, ond maen nhw'n bictiwr i weid y gwir. Aren, war y teg i nhw. Mae llon cylch fan hyn nawr o wy'n hyrdod Suffolk, a maen nhw'n fryd bach, maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed, maen nhw'n dda fel hwrt terfynol yn dyn nhw, a magu pwysau yn gyflym. Odyn yn bendant, ti'n bod, chwarae teg i'r arddangoswyr am ddod nôl maleni, ynddo e? Ti'n bod, maen nhw wedi... Ni wedi gweld eisiau'r sioe am rhyw 2 mlynedd bellach, a mae'n neis i weld yr arddangoswyr nôl. Mae rhai arddangoswyr yma sydd wedi bod mewn flynyddau, mae'n neis i weld rhai newydd mae hefyd, ynddo fe? Ond mae'r gwaith sydd yn mynd i ddod yn ôl lan i'r sioe Llanelwedd, mae lot o waith yn mynd, mae oriau o waith yn mynd i baratoi nhw, a wneud yn siŵr bod nhw'n iach ag ati, a bod y corff yn iawn ag ati. A chi'n cadw tipyn o Suffolks adre ar y ffarm, a ti'n gwybod faint o waith sydd i baratoi rein. Beth yw'r gwaith? Siarad ni trwyddo fe? Wel, ti'n mo beth, mae Gareth wedi bod yn arddangos y Suffolks ers blynyddoedd maith i weid y gwir, a mae tipyn o waith wrthyn nhw. Ond ti'n mae gwaith wrth bob bryd yn dys e, ond mae'n bwysig bod y confirmation dy ti'n gynta, ynddo fe, a bod y sylfaen yn dda i ddechrau. Y sylfaen yn dda dy ti cyn bod ti'n dechrau meddwl am arddangos nhw, ynddo fe. Felly mae oriau o waith yn mynd ar gyfer paratoi nhw, a i weid y gwir, mae'r safon mor uchel yma, ynddo fe. O, di. O'n i'n gweud ni o flwyddyn i flwyddyn, ond mae fel petai yn gwella o flwyddyn i flwyddyn. Bydden ni'n meddwl, achos mae tipyn o niferoedd yn uwch lenni, bydden ni'n meddwl. Mae'r niferoedd yn dda iawn yma. Ond ti'n bod, i sôn am baratoi yn Suffolk yma, mae'r gwlan, mae'n cymryd oriau i gael hwnna'n berffaith, yn dweud. Beth yw'r camau? Odi, a ti'n bod, mae'n hala sbel i olchi nhw, a i drimo nhw, ti'n bod, fel i ni menwod, i ni'n cael yn pampro, ynddo fe? O, eren. Dim byd yn wrong ar hynny, ys e? Dim byd yn bod, ynddo fe. A ti'n bod, mae'n neud yn siŵr bod nhw'n iach ag ati, a bod y clistau'n iawn, a bod y lliw y di, ambell waith, mae'r lliw, y corff, ti'n bod, bach yn wahanol, fel un ti gweld fan hyn, mae'r lliw yn gwahaniaethu, ti'n bod, bach, ynddo fe? Effect tan yma. Ie. Ni gyd yn gwybod am hwnna, i ni? Odyn, mae'n dibendo pwy bryd, pwy pot yw so? Pwy pot yw e, felly, ti'n bod. A faint o mynedd y dati ar y pryd pan mae ti'n rhoi arno? A ti'n bod, mae'r gwaith yn mynd jyst i roi coler arnyn nhw, a cael nhw i arwen yn iawn, cael y cerddediad yn iawn. Mae'n tipyn o waith cyn cyrraedd fan hyn, ynddo fe? Ac ar y lefel yma, dyw pobl ddim jyst yn mynd yn mas i'r ca, dal y ddafad gorau yn y ca a dod o ddiddan fan hyn. Mae oriau mynd mewn cyn i. Ti'n ffili neud yn y rhagor i ti jyst dod yn o'r ca? Na, gweith yn bendant, mae hwn yn mynd ôl i amser wyna ag ati. Dwi ddim yn golygu wythnosau cyn y sioe, dwi ddim yn golygu blynyddau o waith, ynddo fe? Ond gyda Suffolk, beth ni yn sylwi gyda nhw, mae'r lliw yn drawiadol, y pen di y mawr, mae'r tan wedyn yn dod mas ar pen di yn dweud yn goleuo fel lan. Ond mae asgwrn iddyn nhw, 4 cos fyna, mae asgwrn cryf i bob un ohonyn nhw. Mae pob un ohonyn nhw a esgyrn cryf iawn i weid y gwir, a'i trad nhw. Mae trad cryf dyn nhw, mae pennau cryf dyn nhw. Ydy, mae'n bryd sydd yn deiniadol iawn, ynddo e? A ger yr asgwrn mowr, ble ti'n meddwl bod hwnna'n achosi problemau wyna? Ond mae'r rhain yn wyna'n gorwydd, yndyn nhw? O, dyn. Ie, ydyn nhw, achos... Dyn ar y cyfan, o dyn. Bydde ti'n meddwl o edrych ar faint yr asgwrn, ynddo fe? Ti'n bod, hwnna'r peth cyntaf ti'n gafel yno pan ti'n tynnu o'n, a ti'n meddwl, oh my gosh, ydy hwn yn mynd i ddod allan, ond maen nhw yn, ydyn nhw? O dyn war y teg, a ti'n meddwl, mae ambell un eisiau codi'n gynt nag eraill. Ond fel ti'n gweud, o dyn, maen nhw'n wyna'n eitha da ar y cyfan. O dyn. Heb i fai, heb i enni, ynddo fe? Mae'n gywir, Meinir, ydy, cywir. Wel, mae'r beirniadau hyn o bryd, jyst yn gadw nhw redeg yn rhydd i gweld nhw'n naturiol, a tra bod wrthi fyna nawr yn crafu ben i weld pa drefn mae'n mynd i rhoi yr wy'n hyrdod Suffolk yma. Nawn ni gael hoi fach o gylch y defed, ac fyddwn ni nôl nes mlaen i weld pwy fydd yn mynd â hi. Wel, wedi cyrraedd stondyn brysur iawn. Mae wastad yn brysur. Mae J Davies a'i fa pen cader ac yn cadw cwmni fi. Mae'r dyn i hun, Gary Davies. Ti'n o lew? Good job, hwr. Da iawn. A mae'n brysur ma bob blwyddyn. Mae'n werth bod yma i weld yr arlwy sydd gennych chi. Mae'n stondyn werth i weld. Llongyfarchiadau mawr i chi gychwyn. O, diolch yn fawr. A da chi'n dathlu rhywbeth arbennig iawn Llun hefyd? Odi, ni wedi bod yn busnes 75 o flynyddau i Llunau, ond oedd ddim sioe i Llunau, so ni'n dathlu fel enni.
Ond ni wedi bod yn paratoi ys blwyddyn, chymod, ar gwyneth pethau sydd dan ni'r ystondyn, a gwyneth tractorau sydd wedi newn a lliwiau special a wedi cael ei wneud i beth o'n i moyn ar dro'r ffactri. Di hain yn special edition ydyn nhw, dim ond hain sydd â lliw yma ar gael falle? Yna'r lliwiau cyntaf ni gael yr ymafanol greu a mae bobl lleol wedi bod yn pyrnu nhw achos y dathliad wyth. Ie. Ac ffordd ddechreuodd busnes ta, ydych chi'n dweud 75 mlynedd, pwy gychwynodd bethau ffwrdd a sut? Jack dy ci fi oedd nhw, gwerthu teiau zai law a mofyn machines o sale yn Cambridge a dyn nhw'n nhw fan hyn i'r cynneia dro fan hyn achos wedyn nhw'n torri cyn bod cynneia yn barod ar ochr un o'r wlad. O, reit. A wedyn ydych chi'n mlaen wedyn, pwy ddoth wedyn? Fon yn dad wedyn ni, a fe nhw wedyn ni yn gwerthu dim ond stwff porfa a Rio seasonal stwff am blynydde a wedyn dechreuon ni ar tractorau Renault wedyn ni. O, reit, ie. A wedyn, ydych chi dod o fewn mermeibion wan, dwi'n gweld nhw'n y cefndir yn dod drwad, 4 cenedlaeth. Ie. A mae'n dipyn o grefft, achos dydy gwerthu ffarmwrs ddim yn hawdd. Dych chi wedi gwerthu digar ei dad, mae hynna'n glod i chi ni hynna. Do, hwnna'n tough one. Dwi'n siŵr i fod o. A dwi'n gweld, mae rhywbeth arbennig iawn fan hyn. Mi golloch eich tad llynedd, a mae yna gofeb arbennig iawn. Mis nôl, just mis nôl, gollon ni'r ffadder, ond o just bach o teinged oedd yr boes yma'n rhoi just ar y stondin a bach o dathliad achos y busnes wyth. Ond yn ffodus wylo fe ddim hwnna. Ond dwi'n siŵr fysa fo'n prawd iawn a bopeth gennych chi yma, achos yn amlwg mae'r busnes yn mynd o nerth yn nerth, a dwi'n siŵr fyna 75 mlynedd arall a mwy yn hwylus fydd. Wel, ni'n gobeithio, mae rhaid codi'n bore mel bod e'n mynd i ddigwydd. Mi'n neud ddigwydd, ac mae rhywbeth yn mynd yn iawn, mae Gary. Fi'n gobeithio. Llongyfarchiadau chi a pob lwc i'r dyfodol i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i chi. Croeso nôl ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion. Da ni'n ei chanol unwaith eto efo rownd gynderfynol yr adran agored. Trin glân ydy'r pwnc yma'n hyn dan sylw. Ac ar stondin un mae gennym ni Hillary Bond Harding, y cyn bencampwr byd oedd dod o Loegr o Gymru wedyn ac wedi hedfan yn ôl o Zeland Newydd lle oedd hi'n gweithio i gystadlu. Mae Robin Charlton ac yn y pen pella ar y trydydd stondin mae Jess Morgan hitha Jessica hefyd yn hannu o Gymru. Felly dipyn o gystadleuaeth yma'n hyn, mae'r safon yn uchel dros ben. Ac yn ddiddorol iawn wrth gwrs, meddyliwch am y beth. Mae defyd ar gael ar hyd a lled y byd ac mae'r tymhorau newid o'r hemisffer gogledd i hemisffer de. Mi fedrwch chi ddilyn y tymhorau a gweithio rownd y flwyddyn y maes y cneifio a'r trin glân. Ac os ydych chi'n digwydd a bod yn deulu lle mae gennych chi gneifiwr a thriniwr glân, wel, chywod, fedrwch chi deithio'r byd tan bod chi wedi blino a dweud y gwir. A does o neb yn fan hyn yn arddangos arwyddion o flino. Mae rhaid i fi ddweud y tafliadau fan hyn yn llawer mwy dan reolaeth, a dyna sy'n diddorol. Dach chi'n gweld, does i'm angen cweit cymaint o egni ac mae'r criw ifanc wedi bod yn rhoi. Mae eisiau'r tafliadau yma fod dan reolaeth, popeth dan reolaeth, a dweud y gwir. A rwan da ni'n bwrw golwg yn y pen draw Jess Morgan yma'n hyn yn casglu'r ochrau at ei gilydd ac yn gwneud siŵr na does a ddim o ochr allanol y cni i'w weld wrth lapio. A wedyn da ni angen y gwmffon na sydd yn cael ei greu gan y glan gwddw mwyn creu cwlwm. A fydd hwnna rwan yn mynd i'r basged a fydd i a cadw un llygad tu ôl i chefn ar beth sy'n digwydd i'r ddau gneifiwr sydd dan ei chyfrifoldeb hi, achos mae rhaid i ni wneud siŵr nad ydyn nhw ddim yn baglu dros unrhyw wlad. Dyma ni, a mae'n gwneud yn union hynny, clirio'r stondin unwaith eto. Fe welwch chi yn y canol yma na wedyn, Robin Charlton tu ôl i Jess Morgan tra'r stondin 1, Hillary Bond Harding. Mae hi wedi fod o gwmpas ers blynyddoedd ac yn ôl yn 2014 hi oedd y pencampwr y byd am drin gwlad. Mi ddigwyddodd hynny draw yn Gori pan oedd y pencampwriaethau yn cael eu cynnal yno yn Iwerddon. A rwan dyma ni, y cni yna wedi orffen. Mae yna un cni ar ôl gan bawb dwi'n credu, a wedyn cwlwm ar hwn rwan ar y bwrdd. Mae'n cael bach o draffaeth Hillary Bond fan'na, ond eisiau gwneud siŵr oedd hi fyd. A rwan mae lawr i'r cnyddiad diwetha. Sut mae'r tafliadau yma? Tafliad da iawn gan Jess Morgan yma yn stondin 3, ac mi welwch chi cnyddiau i gyd allan ar y byrddau wan, y glan bol na mynd i'r canol. Mae hwnnw yr un safon a'r glan arall, ond mae'n doriadau yn gorfod fod ar wahân ac yn gorfod cael ei didol. Dyma ni unwaith eto llygad ar Hillary Bond. Does o ddim ohoni, mae'n mor eiddil ac eto mae'n eithriadol o gry, a mae rhaid i chi fod
wastad yn gry i handlo'r glân yma. Dydy o ddim yn beth hawdd i'w drin o bell ffordd. Rwan, y tacluso amdani. Pawb a'i stael ydy, rhai yn clirio'r stondin gyntaf, rhai yn dechrau efo'r llawr. Ond dyma ni rwan, yn y pen draw ar stondin 3. Jess Morgan wedi gorffen clirio'r stondin. Symud at y bwr rwan, ac beth sy'n digwydd o dan y bwr, gwneud siŵr bod bob darn o wlan yn cael ei decluso rhag ofni faw fynd i mewn i hwnnw. Mae yna werth i bob peth, a mae rhaid i ni gofio hynny, a mae rhaid parchu'r gwlan yma, a dyna'n union beth sydd wedi digwydd yma'n hyn, gan Robin Charlton ar yr ail fwrdd. Oes na fwy? Oes, mae gen i ryw chydig bach ar ôl. Mae golwg wedi blino ar ni wrth i ddinoedd y llaw i fyny. Robin Charlton felly, ydy'r un ben yn gyntaf, ond os y fawr yn ddi rhwng y ddwy ferch arall rwan, Hilary Bond neu Jess Morgan, y ddwy ohonyn nhw. Eiliad am eiliad bron iawn yn gorffen. Rhagolchiadau iddyn nhw, dyna chi safon, mae hwnna'n wych, a mae'n gynulleidfa werthfawrogol dros ben yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. A chwa o awyr iach. Bencampwriaeth wedi mynd i'r fuwch Littleton. The animal that I would take home is the Sioe. Mae wedi mynd am y cemental. 3 bryd sydd wedi rheoli pencampwriaeth y beef unigol ers tro byd. Ond ydy'r bridiau cyfandirol ddim wastad yn cael pethau i ffordd i hunan. Y Lincoln Red. Tarw Henffordd, un o wartheg bridiau ddoi. Paid a siarad. Dyma ni wedi cyrraedd eich chafbwynt y cystadlu ynghylch y gwartheg ar ddydd llun y sioe fawr. Pencampwriaeth y gwartheg beef a wi mewn cwmni da iawn ar gyfer yr un fawr heddi. Esmor Evans o'r Wyddgrug, hyfryd eich gweld chi nôl yn Llanelwedd Esmor, chi'n cadw'n golew? Diolch yn fawr, ie, mae'n dda iawn cael o'n ôl ar ôl 4 blynedd. Yndw i, braf o'n ôl, mae'r hael Dani, mae'r tywydd Dani. Mae'n gyffredin o boeth, ynddi. Yndw i, mae'n fendigedig. Ac Ifan Phillips o Gastell Newydd Emlyn, hyfryd i weld ti yma hefyd Ifan, ti'n cadw weddol? Cadw'n gweld diolch. A llongyfarchiadau ti wedi dod yn dad trai wythnos yn ôl? Do, wedi dod yn dad. Cyfrifoldebau wedi cymryd dros nhw, so dim ond 2 ddwrnod yn y siow lenni. O, wedi cael dod am ddiwrnod bach? Ie, wedi cael penri. A teulu bach yn iawn? Odi, maen nhw fel y boes. Cadw ma'n y cysgod y twy yma. Ie, yn union. Wel, ewn ni mewn i'r cysgod hefyd i arsylwi ac i wylio'r bencampwriaeth mae Esmor ac hon y bencampwriaeth i chi'n, wel, gyfarwydd iawn â hi, wedi ennill a wedi beirniadu hi o'r blaen Esmor, yn do? Do, na chi, mae'n dda cael ei ar y dillu yn un diwrnod ar beniadur y dosbarthiadau. Yn y rei o'r sioe eraill, mae'r tybryd mae diwrnod i ddau wedyn, ond mae hwn yr un diwrnod a mae'n sioe yn gyffredin. Fel rhywun felly sydd wedi profi'r weather o ennill a chystadlu yma, a beirniadu yma, siw deimlad yw i Esmor pan i chi'n cael y garden goch na yn y bencampwriaeth yma? Mae'n anghyffredin, achos mae bob anifel sydd yma wedi ennill i bryd i hynny, a wedyn i giro bridiau sydd yn y bencampwyr yn ei bryd i hynny, mae o'n dimlad anghyffredin. Ydy, allai credu. A tithau Ifan, wyt ti wrth gwrs yn cystadlu'n gyson yn y ffairia hefyd yn enwedig. Mae'r wefr yn rhywbeth go special yn dweud pan ti'n cael carden goch. Sym o ti'n ma'r sioe mewn ffordd, i fi? Y teimlad chi'n gael pan chi'n ennill y garden goch sy'n teimlad gwell i gael i rywun sy'n cynnyrchu stoc. Roedd chi'n ennill man yr haf neu yn y geia, mae'n y crowd i gyd omgylch y ring, mae'n rhywbeth arbennig iawn. A fi oedd 2019 yn ffairia arbennig i ti yn doedd? Do, gyda ni Cilwobr yn y ffaireiaf yn 2019 gyda treisiad pedigree Llun. Hwna uchafbwyd yn gyrfau so far. A sonia ychydig bach i fan am y fiches ar hyn wyt ti'n gwneud efo'r gwartheg sydd gen ti? Beth yw'r system sydd ati? Rhyw 6 neu 7 buwch pedigree Llun sydd â ni, a wedyn ni'n iwsio tarw i gyd, tarw potel, a trio cynnyrchu stoc a gwrdd magu gwerthu breifat neu mewn arwerthiannau, mynd mwy mewn i
embryos a'r genetics nawr yn y blynydde nesaf. A wedyn ni'n trial magu a prynu ambell i beef masnachol wedyn a cael bach o hwyl yn yr haf a yn y ffarea. Mae pethau'n symud mlaen o hyd gyda'r genetics. Mae i chi'n rhywun sydd wedi symud gyda'r amser dros y blynyddoedd yn do a wedi gorffod gwneud a mae pethau wedi newid lot yn do ers i chi ddechrau cadw'r gwartheg. Y brif bryd sgynna i ydy'r Charlie. Mae'r Charlie wedi newid nhw'n ofnadwy. Mae nhw'n mynd lot haws i lloio rwan. Ddim gymaint o asgwr yn nhw. Mae rhaid chi symud ymlaen bob blwyddyn ac edrych am darw newydd, wel, bob blwyddyn bron. Ac yn cadw limbs hefyd, dwi'n clywed, oes? Mae'n ambell un dych chi, oes? Wel, dwi wedi dechrau efo limbs eich 7-8 mlynedd yn ôl. A wedyn, mae gennym ni reid du a coch. Ac yn dal i weithio fel milfeddyg? O, llawn amser fel milfeddyg, achos dwi'n cymryd y ffarmio fel rhyw hobi, dweud y gwir, a'r milfeddyg yn waith dyddiol. O, ware teg i chi. Da arferchog, da iawn wir. Wel, mae'n gret i'ch cael chi yma, wrth gwrs, ar gyfer y bencampwriaeth yma. Pencampwriaeth y gwartheg beef. Mae rhaid i ni sôn am y beirniad, wrth gwrs, Rachel Wiley. Wyt ti'n nabod y beirniad yma, Ifan? Yn gyfarwydd ei gweld i. Mae'n gwyneb gyfarwydd ar draws y sioe a lot o brofiadau, so fydd hi'n gwybod beth fydd hi'n neud. Bydd wir, chi'n gyfarwydd â hi Esmod? Dwi'n gyfarwydd, mae'n bridio gwartheg Charlie, ac oedd hi yn bridio moch, oedd hi'n un o'r bridwyr ucha yn y moch Cymraeg, a'r moch large white a middle white yn ei dydd. Mae partner i Richard Hassel, oedd o'n bridio yn benadur yn Tybrid yma tua 5-6 mlynedd yn ôl. Felly mae'n hynod o brofiadol. Brofiadol iawn, mae'n gwybod iawn be mae'n gynisio a mi wneud i'n meddwl i fyny reit buant yn ei feddwl. Neith, dwi'n siŵr o hynny. A dewch i ni fynd at y Charlie. Ni newi weld yr henffordd, yr heffer fach henffordd, ond mae rhaid i ni sôn am hon nawr yn does, Esmor. Y Charlie, le chi'n gweld hon te? O'n i sôn y byddi ffasnar i wedi bod yn beirniadu yma 6 blynedd yn ôl. A tad yr heffer yma, gael ei ennill y brif bobl am tynnu. Wel. Mae hon yn glamp o fiwch. O, mae'n glamp o effer. Yndi, yr unig beth sy'n ei wneud ydy, mae'n 2 oed, a rhaid chi'n disgwyl gweld slo o erbyn yr amser yma. Ifan, ti'n cytuno fyna? O, do, bendant. Nwyd eich bod, mae lot o arian yn involve diwedd y dydd, a dyle falle llodau pan mae'n dair blwydd oed, ond mae pen pertau, mae cymeriadau, so mae'n dreisiad sy'n dyla'r llygad. A symudwn ni mlaen at y nesaf fydd yn dod at y beirniad nawr. Mae hon yn dod i Lanelwedd. I ni'n gweld un y pellter tu ôl i'r heffer yma nawr, y blond. Mae hon yn dod yma i'r sioe fawr ar gefen llwyddiant mawr iawn yn y Great Yorkshire, yn dywi. Ac mae hon yn mynd i fod yn berig Esmor. Wel, swn i'n meddwl bod hi'n di ennill yn y Great Yorkshire wrth dwytha. Oedd hi yn yr Highlands hefyd, bythefnos yn ôl. Dwrnod nhw, tarw Charlie, oedd ar ei ennill ar tarw Llun, oedd yn gath y gil wobr. Oedd o hon i mewn yn y 5 ola. Mae hon yn fywch arbennig i fanna. Tywod, Thor Atkinson sy'n berchen hon, Barney O'Kane yn ei harwen i, yn dod yma fel wedi'i ar gefn llwyddiant yn y Great Yorkshire, a mae Thor hefyd a tarw Llun yn y bencampwriaeth yma. Mae hon werth i'w gweld yn dyfu. Hon yn fywch fawr. Mae'n magu llo da ac yn cadw gwedd yn dda hefyd. Bydd hon yn un o'r ffefrynnau fydden ni'n meddwl. Bydd wir, mae yna dipyn o ffordd i fynd yn y bencampwriaeth, prif bencampwriaeth y gwartheg beef yma yn y sioe fawr, felly dewch nôl ato ni yn y man.
Croeso nôl I chi, wel am ddiwrnod. Mae'r lle mae dan I sang, carafana, ceir a phobl. A da ni yng nghanol cystadleuaeth prif bencampwriaeth y bif unigol ar hyn o bryd. Felly rhag I ni golli dim nôl â ni I gylch y gwartheg. Wel, croeso mawr iawn I chi nôl I gyffro Cylch y Gwartheg yn y sioe fawr ac ar y dydd Llun fel hyn prif bencampwriaeth y bif wrth gwrs sydd yn hawlio'r sylw I gyd. Mae Rachel Wiley y beirniad wedi gweld tipyn ohonyn nhw yn barod ac wrth I hi fynd drwy gwaith I ni'n symud ymlaen at y tarw limousine. Hwn wedi teithio o Loegr, Thor Atkinson sy'n berchen hwn, Stephen O'Kane yn ei arwene, ac Esmor Evans ac Ifan Phillips sydd yma'n gwmni fi o hyd. Beth am y tarw yma te, Ifan? Be neidio hwn? Wyt ti'n nabod y bryd yma'n dda iawn wrth gwrs? Ari, mae hwn yn tipyn o darw. Gath hwn I brynu mas o Carlisle. Wedd ddim yn arian mawr iawn. Upper Frith Power yw enw tarw. A mae'n tipyn o darw. Mae wedi cael ei droi mas... Wel, byddai'n cael 10 mas o 10 am troi'r anifel mas. Mae'n edrych yn special. A mae rhaid ni sôn am Stephen O'Kane sydd wrth I benne fan hyn. Ni wedi gweld yn arwen tipyn o stoc yma heddi. Mae fe a'i dad Barni'n giamster ar y gwaith. Odi, nhw sy'n neud lot o'r bwydo, y clipo ar arddangos. Hwn yw I gyrfa nhw a hwn yw beth maen nhw'n arbenigo yn do. Maen nhw'n stocmyn heb I ail. Chi'n hoffi'r tarw mesmwr? Ydw, mae o... Wel, mae di ennill lot o sioe yn ystod yr ha. Oedd yn ail yn y Yorkshire I tarw Winfield Park. Hwn oedd y Gil Whopper yn yr Highland. Fyddwch chi'n dweud, mae Stephen O'Kane yn twyso'r tarw, mae dad yn twyso'r fuwch bron. Mae yna gythrel cystadlu fan hyn yn y teulu ma heddi, does? Ond sylwydwn ni at yr heffer fach simental nawr te. Mae hon yn heffer gywir tu hwnt. Mae rai wedi dwi yn lwco hon yn fawr iawn. Ori, mae hon yn drisiad arbennig iawn. Dwi ddim gyda'r mwyaf falle rhif y simentals lawr sy'n bach lenni, ond mae'n drisiad smart a mae'n beth ni'n galw'n drisiad eitha modern am drisiad simental. Mae'n dangos I hun yn dda, Esmor, yn doedd fyna nawr, eich listau ymlaen, ddim ymlaen nawr, ond mi o'n ymlaen yn dda, ond dal I ffern yn bert yn doedd. Yndi, mae'n dangos I hun yn dda, a mae yn heffer reit sweet, dweud I gwir. Yr unig beth, mae gen I dipyn o waith cystadlu yn erbyn y gwartheg mewn oed yma. Oes, yn union. Ond sôn am rhywbeth trwm, cyhrog pwerus, y fuwch las Brydeinig yn dod ger bron y beirniad ac am fuwch sydd dan I fan hyn nawr. Mae hon yn glamp o fuwch yn dywi Esmor. Mae'r bryd yma wedi dod yn boblogaidd iawn yn erbedig I groesi ar wartheg llaeth. Mae'r fuwch yma wedi bod ambell I sioe a mae wedi gwneud yna yn ystod yr ha. Mae werth i'w gweld yn dywi fan, mae rhai gweud. Ydy, peth gyda'r gwartheg glas Brydeinig yw mae gwybod o'r siap a gwybod o'r bwer yn nhw. Mae rhaid bod nhw'n cerdded ac yn symud yn dda a mae hon yn enghraifft da o ni, dwi'n credu. Kevin Watrett, dwi'n meddwl Watrett I chi'n enganu'r gyfenw, dwi'n meddwl sy'n berchen hon ac mae werth i'w gweld. Mae'n edrych yn dda yn y heilwen hefyd yn dwi. Mae'n sheino fan hyn yn y tywydd braf, ond lot o waith o flaen y beirniad Rachel Wiley. Mae'r hirgorn I ddod, y burgorn, gwartheg yr ucheldir. Mae'r salers, yr Angus a'r Lincoln Red I gyd dal I ddod o'i blaen hi, felly tipyn o ffordd I fynd. Felly dewch nôl ato ni yn y man. Nôl am anghylch y defed yn nosbarth yr wyn harddod syffoc Hina Morgan. Mae'r beirniad yn tynnu rhyw fath o rester nawr, dwi'n meddwl, eitha terfynol. Odi, chwarae teg, dwi ddim wedi bod yn hir iawn, ydw e. Mae wedi gwneud I benderfyniad, mae wedi edrych arnyn nhw'n gofannol, a mae rhain wedi tynnu lygad yn amlwg, a fi'n credu bod nhw'n mynd I wobrwyo, fi'n credu. Ei, Sir Gar yn mynd â hi! Sir Gar bendad, John T hir, chwarae teg. Da iawn. Arbennig o dda, mae'n arddangosol sydd wrth i'r blynyddoedd John Griffiths di hir, ydw e? Odi, ers blynydde, chwarae teg. A mae'n gymeriad o hanner, ydw e? Mae'n gymeriad hyfryd iawn, odi. Mae wastad yn joio fod ar y cylch, a maen nhw wedi gwneud yn dda, chybod, maen nhw'n mwynhau dangos yr wyn hyrddod. Pethau maen nhw wedi bridio hunain, mae'n arbennig, ydw e? Yn bendant, chwarae teg un o gyd. Chwarae teg. Mae'n bictiwr neis I weld nhw.
A wedyn, os na ni edrych lawr y rhestr yn ail, mae da ni Oliver Sparks o Gair Gwanaf Uchaf Llantrystant, ac yn drydydd wedyn, mae teulu'r Morgans o Sir Fynwy. Wel, llongyfarchiadau arbennig iddyn nhw gyd, ynddo fe? Mae'n dipyn o waith yn y gres yma. Mae'n dipyn o waith ydy ni bron a toddi, mae wedi gwir. Teimlo fel mae'r defed yn teimlo, fi ddim yn gwybod. A chwarae teg i'r gymdeithas, maen nhw wedi cymryd pob cam sy'n ddoeth iawn, ynddo fe, gofalu bod nhw'n gorfod bod mas yn y cylch am rhy hir. Odyn yn bendant. Wel, cyn bod Mr John Griffiths yn diengyd, wnawn ni gael sgwrs ydyn iawn gyda'r gŵr gwemeddig. Llongyfarchiadau, da iawn ti. Waw. Mae hwnna'n gymeriad fyd. Bachan drwg. O, ie. Wel, llongyfarchiadau ti. Diolch yn fawr iawn. Mae hwn yn meddwl lot i ti, ynddo fe? Ai, chyfft. Pam ti'n joio arddangos gymaint yn y siow? Wel, mae fwy addictif na cannabis, fi'n credu. Ar ei glei. Ac yw hanes hwn dy ti? Wel, hwrdd ni o'n bach, cys i gen i fyna getre, jyst rhwng y Nadolig a'r blwyddyn newydd. Symud bach o gwbl? A ffansies i fe o'r dechrau. So proud iawn. Mae fe'n enfawr, ydw am moyn hwrdd? Ori, mae di ti fi dda. Ori, na'n i bles iawn. Beth chi'n mynd i wneud o fe nawr? Wel, gobeithio ffindo ni lle bach newydd i fe, i mynd i gweld ladies rhywle arall. Faint o wanaeth mae cael cardiau goch yn y troi? Meddwl y byd. Ori. Nag o ran gwerthu fe? Mae'n adfert i'r deadaeth a tyma bach o praid i'r teulu, ti'n so tyma bach o bopeth i fe. A mae siŵr o fod yn help pan fes eisiau gwerthu fe hefyd? Odi, bendant, ai. O, mae fwy na jyst ni, mae jyst tyma bach o, beth yn gweud, parch rhwng brydwyr yn yr un bryd i fe. Faint ti'n fod yn dangos ma nawr? Dros i gyflynau. Od, achos dim ond 30 fi. Ie, ti'n iawn fyna. A dim ond 20 i fi. Fel ai di. Wel, croeso mawr iawn yn ôl i chi yma i Gylch y Gwartheg ar gyfer pencampwriaeth y Gwartheg Beef. Esmor Evans ac Ifan Phillips sy da fi'n westai, ac ni'n cael modd i fyw wrth i'r dorf gynyddu yma o gwmpas y cylch. A dyma ni ein bryd cynhenid yma yng Nghymru wrth gwrs y Gwartheg Duon Cymreig. A rhain yn cael eu cynrychioli gan teulu Jenkins, Cerig Carane hyd yn oed Geraint wrth y fuwch, a'i frawd wedyn wrth y llo y tu ôl. Mae hon yn fuwch, glamp o fuwch ac yn deulu wrth gwrs wedi cael crynlwyddiant y mesmor dros y blynyddoedd efo'r Gwartheg Duon. Maen nhw wedi gwneud lot i hybu'r bryd yng Nghymru, dyd i gwir, y teulu yma. A maen nhw wedi rhoi maint yn y Gwartheg rwan, a maen rhoi dipyn o iws commercial i'r bryd, dyd i gwir. Mae'n fuwch hyfryd, mae rhai gweud, ac yn magu llo da hefyd, Ifan. Ori, diwedd y dydd, chwyd, holl bwrpas buwch i fagu llo da, os buwch mawr ydych chi a lot o wedd, a bod i llo ddim yn llon gystel, wedyn dim pwynt cael i, mae rhaid i buwch fawr i fagu llo da, llo siapus. Felly, Geraint a'i frawd Eifion a'i tad fyna, felly yn dîm da unwaith eto ac yn cael llwyddiant mawr yma yn Sioe Fawr Llanelwedd, ond ewn ni nôl at y beirniad sy'n newydd weld yr heffer Byrgorn y Siort Horn, ac hon yn heffer fach siapus a smart iawn. Mae rhai wedi. Hon di dangos i hun yn dda drwy'r prynawn, beth sy'n yn cylch y Byrgorn yn sbel fach prynawn yma. Mae di wneud job i'n wych o dangos i hun yn dda, ynddo. Mae'n gywir iawn ysmod. Ondi, mae'n gywir. A dyma chi bryd sydd yn dod yn boblogaidd ofnadwy. Yn y seil yn dyn mor bythefnos nôl, oedden nhw i fyny 4,000 ar 20 y bychod Byrgorn yma. So maen nhw'n boblogaidd ofnadwy ar hyn o bryd. A fel rhywun sy'n gystadlu yn y ffairiad tipyn, ni'n gweld yn aml pethau'n dod trwodd sydd yn froc rown yma, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Ai o'r Gwartheg Byrgorn i chi fel brydwyr yn trial cael yr elfen yna? Achos mae'n ffasiwn wedi dod dros y blynyddoedd diwethaf. Felly, Ifan, ydw'n iawn i weid yna? Odi, mae rhywbeth wedi dod yn y blynyddoedd diwethaf, wedi cael rhywbeth a bach o coch a gwyn. Ond y mwy pwysig na dim fel rhywun sy'n dangos Gwartheg Beef masnachol, mae'n neis i gael twtch o brydiau cynhenid yn y Gwartheg, achos maen nhw'n rhoi mwy o gig arno a maen nhw'n jyst yn rhoi y pen a'r cluster blewog na'n dal y llygad. Yn union, a sôn am bethau blewog, ni'n gweld Gwartheg yr Ucheldir yn hyn y fuwch yma sydd wedi mynd ar bencampwriaeth heddi ac yn magu llo arddercho a gwared teg iddi. A cynrychiolaeth gryf yn y sioe, mae'r nifer ar ei fyny yma. Eleni Esmor, lot ohonyn nhw wedi dod i Llanelwedd. Mae nhw'n boblogaidd iawn fel
Rare bryd a dweud y gwir gen bobl maen nhw wedi bod lot mwy poblogaidd yn ddiweddar ma'n agor. Oedden nhw ar un tro, oedden nhw jyst efo ni yn yr Alban. Ond rwan chi'n ffeindio nhw bob man. Ac i chi'n dod â'i traws yn tipyn, mae'n siŵr fel milfeddig, gwneud yna fy traws? Dyn nhw'n bethau hawdd ei handlo achos y cyrn mawr ma'n sgynnu. Da, yn union. A sôn am gyrn mawr, i ni'n mynd wedyn at y Saler, sydd â'i chyrnau mawr hefyd yn yr awyr fan hyn. Ac eto'r fuwch sydd wedi dod trwodd i'r brif bencampwriaeth. Hon yn fuwch fawr iawn hefyd i fan. Ori, os na chi mynd i weld hon yn y cylch, mae rhywbeth yn bod na chi, mae par o gyrnau mawr, mae'n sefyll mas. Hon yn fuwch leithog iawn, mae chader yn llawn yma i llo da unwaith eto. Mae'n fuwch da. Wel, maen nhw yn Ffrainc, maen nhw wedi cochwyn o'r Central Massif yn Ffrainc. Maen nhw'n iwsio'n fel gwartheg odron maen nhw. Lot yn rhoi Charlie ar ein hefyd ysmod yn oes? Mae y groes da, maen nhw wedi dod yn andros o boblogaidd fel buwch commercial. Mae gen nhw belfus mawr, maen nhw'n lloio'n hawdd. A lot o laeth gyda nhw. Ie, yn union, mae'n ticio sawl bocs, dim dwywaith am hynny. Ac i ni'n symud ymlaen wedyn at y Lincoln Red. A'r Lincoln Red, os gofiwch chi nôl, mor bell o 2018 ath ar brif wobr yma yn y sioe fawr. Y Lincoln Reds yn illodd y prif bencampwriaeth y flwyddyn honno, ynddo fe, Ifan? Ie, oedd honno'n ddwrnod i cofio i gymdeithas prynu. Ond to yn dreisio fach eitha sweet, lot o job i gystadlu yn erbyn y gwartheg mowr pwerus yma. Oes wir, a wedyn cyn hynny, neu ar ôl hynny dylen ni weid, y sioe ddwytha pan o'n i yma yn Llanelwedd 2019, mi ath y brif wobr y flwyddyn honno i'r Cementals, ond tybed siwrt bydd i eleni, ynddo fe, mae'r brydiau gyd wedi mynd heibio ni fan hyn ysmor. I mynd rhy gynnar i ofyn i chi am ffefryn? Mae'n bach yn gynnar ar y munud, fes o'n i cael gweld nhw wedi leinio fyny, a os ni bob wedi mileinio fyny, mae'n mynd i dynnu 8 allan, a wedyn os ni bob 4, a wedyn penderfynu. Yw i'n rhy gynnar i fan i ofyn i tyta ni? O'r sa'n mynd i roi pen ar y bloc to, ond dyn ni'n meddwl heddi bydd hi'n tipyn o job i feiddi y lim o'r blond yn enwedig. Fydd y ddoi na lan ar dyn ni'n meddwl. Ydy, maen nhw'n sefyll allan o'r bryd. Mae'n heffer Charlie hefyd, mae hwnna werth i'w gweld ar buwch glas Prydeinig. A gweud y gwir, mae'n anodd dewis sy'n ar hyn o bryd. Dwi jyst yn mynd i restru nhw i gyd o na, maen nhw werth i'w gweld. Mae'n olygfa o didog yma bob blwyddyn wrth gwrs ynghylch y gwartheg pan i chi'n gweld nhw. Bob un yn enillwyr. Bob un yn heiddi lle. Mae'r buwch ddi yma'n dal y llygad chi fyd, mae'n eitha buwch hon. Y buwch ddi Gymraeg, mae'n werth i'w gweld. Ydy, fi'n cytuno fo chi wrth i ddiddo heibio ni fan hyn. Unwaith yn rhagor, mae'n werth i'w gweld. Ac yn magu llo da. A be mae'r beinion edrych am ydy beth sydd yn cynrychioli'r bryd o'r Ie, siwr iawn. A ddim trio cystadlu nhw'n erbyn i gilydd, ond beth sydd cynrychioli'r bryd o'r a dwi'n meddwl bod y uwch ddyn yn cynrychioli'r bryd. Ac yn esiampl da o'r bryd, ynddo fe? Wel, gewn ni weld siwd eithi wrth gwrs yma yng Ngwres Llanelwedd. Tipyn o ffordd i fynd, felly dowch nôl ato ni yn y man.
Wel, mae pethau'n dechrau symud yma yn llythrynol ym Mhencampwriaeth y gwartheg biff. Rachel Wiley y beirniad wedi dechrau'r gwaith o dynnu nhw lawr. A le mae wedi mynd gynta te o ran y broses o'i tynnu nhw lawr i 7 neu 8 esmor? Pwy sydd wedi cael ei tynnu mlaen? Wel, mae wedi mynd just yn order lle oedden nhw wedi cael ei leinio fyny ar hyn o bryd. A mae wedi tynnu'r Charlie, y blond, limousine, Devon. Dydd y fnaeth blaen hefyd ydyn. Y Birgor. A'r Beep Shorthorn. A'r Salir, sydyn, mae'r Salir. A'r Lincoln Red. A'r Lincoln Red, so mae'r Lincoln Red yn cael sioe arall rhaid da. A wedi tynnu lawr i 7 mae hi, ran? Ie, hwn yw'r 7, un o'r 7 na fydd y prif bencampwr ar diwedd y dydd. Ond fel oedd Esmor yn gweud, fydd hi'n tynnu nhw lawr bach to nawr, wedi cael well pip arno nhw cyn neud i dewis yn y fynol. Ie, tynnu nhw lawr fydd y cam nesaf nawr i naill ai 3 neu 4 bryd cyn penderfynu ar bencampwr y sioe fawr 2022. Rachel Wiley sydd ar dasg o benderfynu pwy fydd pencampwr y gwartheg biff yn y sioe fawr eleni. Mae'n mynd draw at y tarw limousin. Mae'n edrych, mae'n pwyso a mesur. Tipyn o dasg yn y gwres tanbaid. Ond mae weld yn mwynhau esmor. O, yndi. Mae fydd i'n mwynhau, achos mae wrth i bod yn berniadu. Mae'n ei gwaith dda, Ifan, i chi'n cytuno fo'r 7 sydd wedi cael ei tynnu mlaen hyd yn hyn? Odo, yn bendant. Ni'n gweld y buwch ded y fnaint fan hyn nawr o'n blaen i, falle dim un o'r brydiau mwyaf poblogaidd, ond mae hon yn glampyn o fuwch am Devon. Maen nhw'n gweithio i brin fuwch sy'n 9 mlynedd ddod. Dangos bod nhw'n yn fryd hir oes. Mae yna bwysau mawr yn y fuwch na. Mae rhai gweud wrth i ni weld y blond, y fuwch blond yna unwaith eto. Mae'n cerdded tu ôl i'r tarw, nôl hibio'r dedd y fnaint, draw at yr heffer fach Birgorn. Yr heffer yma wedi cael llwyddiant mawr. Mi oedd dosbarthiadau'r Birgorn yn grif ofnadw yn gynharach heddi. Felly mae'r heffer yma wedi wneud yn dda i gyrraedd y bencampwriaeth yma ac yn heiddi lles, dim 2 waith am hynny. Ond beth sy'n digwydd nawr? Mae wedi tynnu'r Salir ymlaen. Wel. Neu eisiau gweld hi'n cerdded unwaith eto iddi? Eisiau gweld hi'n symud, dwi'n meddwl oedd hi unwaith yn rhagor. A mae'n ôl gyda'r Lincoln Red. Braf gweld beirniad yn sgwrsio ac yn cael sgwrs gyda'r pobl sy'n arddangos. Mae hwnna'n bwysig. Ie. A swn i'n meddwl bod buwch wedi mewnforio di hon, achos mae'n dag French yn ei chlysti, a dyna pan bod ei gyrna ni, achos mae'n gadael y cyrna nhw'n Ffrainc. Ie. Mae'n rhoi clychio amgylch chi i gyfer hefyd yn Ffrainc nhw? Wel, mae pethau yn poethi yma. Reit, mae'r tarw lim ymlaen. Mae'r fuwch blond ymlaen. Mae'r big hitters yn dechrau gwneud i symudiadau yma. Gyda'r esmor. A'r heffer Birgorn. A'r Lincoln Red. Da iawn. Pob enfawr i'r bryd. Odi, ni'n gweld 2 bryd cynhenid yn mynd yn y 4 ola sy'n glod mawr ydyn nhw. Ydy. Braf iawn i'w gweld yn un dyfesmor. Y brydau cynhenid yn cael y sylw hyddiannol. Mae'r brydau cynhenid, mae'n dod mwy poblogaidd, ddim os agor i bai am hynny. A maen nhw wedi gwneud lot o waith i wella'r brydau hefyd. Ie, mae'r Lincoln Red, wrth gwrs, Ian McNee, dwi'n meddwl, sydd yn dangos. Ac yn berchen ar y Lincoln Red o Eichel Howell Farms. Wedyn rhif 3265 wrth gwrs y Beef Shorthorn, y Birgorn, Millie Hendy sydd yn dangos honna. A'r tarw limousin, a'r blond o eiddo Thor Atkinson. A'r tad a'r mab wrth y lliw. Stephen O'Kane wrth y tarw, Barney O'Kane wrth y fuwch. Good afternoon, everybody. A dewch i ni daweli am eiliad i glywed sylwadau'r beirniad, Rachel Wiley. For actually inviting me to judge this prestigious award, whoever wins it. It's a very hard job when you've got all these champions of all the breed, which are all really good specimens of the breeds. The people on the back line
needn't worry, there isn't anything wrong. I'm judging today, not tomorrow or yesterday. So don't worry about it. I'm judging it in this terrible heat, I know. And I do understand how you cattle feel in this weather. And I will tap out my champion now. Wel, dyna ni, y beiriad Rachel Wiley. Well, thank you. Fel hyn. Mrs. Wiley. And now, decision time. Dyma blodwen bron eftir fi. Sa'n rhoi pen ar y Mae bloc. blodwen wedi cael dos o ffilm awr me Fydd i rhwng y lim a'r blond yn ei meddwl. Ydy, fi'n credu bod ti'n iawn esbod. Swn i'n feddwl bydd i rhwng y lim a'r blond yna. Neu'r heffer fach burgor ma. Mae hon wedi cael diwrnod arbennig, chybod. Y Lincoln Red ar y pen. Le mae'n mynd? Y ceffil hwn yw'r bwcis hefyd i fynd. Brif bencampwriaeth y beef. Pan mae wedi dod i'r sted yma, mae tas y beirniad yn bwysig, dweud y gwir. O, di. Ond y cwestiwn mawr, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Prif bencampwriaeth y beef yn y sioe fawr 2022. Mae'n dod nôl at y fiwch. Mae wedi... Swn i'n feddwl mae'r fiwch blond, swn i'n feddwl. Dwi'n meddwl falle bod chi'n iawn. Ie, wir! Y fiwch blond wedi mynd â hi. Hon wrth gwrs wedi cael haf i'w chofio, wedi ennill yn y Great Yorkshire wythnos diwetha. Wedi wneud y dwbl boes, wedi dod i'r sioe fawr a wedi mynd â hi. Anhygoel, mae'n stori anhygoel. Ie, mae di. A'r bergon, a'r gil wobr. A'r gil wobr, Mili Hendi a'r byrgor. Wel, ardderchog, Ifan Beneidi hwnna. O, gwych, wel. Dwi'n gwybod bod y blond yn mynd i fod yn galed i roi lawr heddi a mae'n edrych yn dda, hyd yn oed yn y gres. Pob ar y teg iddyn nhw a'r byrgor yn cael y gil wobr. Mae wedi dangos bod i'n licio brydiau bach cynhenid yma a dim yn ofan rhoi rhywbeth bach llai o Seislan. Clewch Ifan, clewch. Wedi gwneud job wych a diolch i chi am y tro, esmor ag Ifan, mae wedi bod yn bleser. Dwi'n mynd i fynd fewn i dag a gafel ar ambell un o'r rhain nawr. A tîm fel petai sydd wedi teithio lawr o Loegr. Thor, can I grab you for a quick chat? What a feat! Yes, Yorkshire last week. Well, straight down here to the Welsh, Royal Welsh. Some fantastic animals here today, absolutely brilliant animals. But yeah, we've done it. Not many people can do the double and can say they've done the double in the Yorkshire and the Welsh. It's teamwork. Stephen, his bride-to-be, Helen, his dad, Barney, my son Frank, everything. Frank, how do you feel, mate? I'm brilliant. Brilliant feeling? Yeah. Emotional? No. Are you emotional? Oh, yeah. Stephen, I've got to pull you in. Mate. You've had a tough day. You've been showing various cattle for people, but, you know, what a cow. What can I say? Emotional day? Oh, unbelievable. Yeah. What's so special about this one? Oh, just the character of the heifer, or the cow herself, and the calf going forward. She just says a yokai, you know, and just the bond we have with the cow, Frank, the calf, just everything. Well, you're a top team. There's no doubt about it. There'll be some celebrating in the cattle lines tonight. Yeah, whenever you get two cattle in an interbreed and then get pulled to champion, like it's just something else in it. And I don't want to mention it, but I think your dad's got the bragging rights over you now. Yeah, we don't need to go into that. You were with a bull, Barney with a cow. Hey, team effort, well done. Llongyfarchiadau. Wel, dyna chi ddrama ynghylch y gwartheg a'r brynhawn Dydd Llun y sioe. Wel, cyn i'n darllediad ni ddod i ben o fewn y 5 munud nesaf, dewch i fynd draw i gylch y defaid. Nôl am angylch y defaid, mae'r bryd o ddyffryn Tawi nawr, dwi'n meddwl, yn cael yn derbyn i gobrwyon. Ina, ti'n cytuno dy'r drefn? O, dia. Mae rhaid i fi longyfarch yn wncwl. A llongyfarch dy frawd, ydyn ni, a llongyfarch yn gefnder sy'n drydydd, ydyn ni, mae'n
O, yn dwi'n neis. Family affair go iawn. O, mae'n deimlad neis iawn ar y teg. Yn gyntaf yma, Gronwy Jones o Gwarnoethle 500. Gan ail wedyn mae Eirian Jones, mae steilo Llandeilo. A wedyn yn drydydd, Glyn Jones, Gwarnoethle 500. Wel, am drefn yn dyfe? Wel, yn dyfe. Mae rhaid i fi angytuno, wel, gan fod mewn mrawd yn yr ail safle? Wrth gwrs ni. Ti'n pawb yn apus, oes e? Ti'n bod? Cyffral y cystadlu, sy'n fi gwell, oes e? Cyffral canu a cyffral sioia. Mae rhaid cael bach o sbri, oes e? Mae lot o sport yn y brydyn, oes e, Meilir? Oes. Gweithio galed, ond dathlu'n galed. Bendant. Da iawn. A chi fel teulu wedi cael tipyn o lwyddiant, ennill cwpan y Frenhines yn 2019, oedd hwnna'n dipyn o beth. Oedd mam a dad fi'n credu mae Pinnacle i gyrfa nhw, ti'n modd, maen nhw wedi bod yn arddangos dros blynydde a anna'r Pinnacle, oedd e'n neis hwnna. Oedd yn digwydd yn amal iawn, oedd e'n ffantastig, ti'n modd. Angofio beth pan o'n i, wel, 2013 yn yllon i'r bwrdd blwydd, a ti'n modd, mae'n deimlad arbennig, mae'n deimlad neis, wel, wyt ti'n gyfarwydd ag edeinan, Meinir? Pawb yn cael ei siar. Dwi'n meddwl pawb yn cael ei siar, mae pawb yn apus. Da iawn. Wel, diolch yn fawr iawn yn ti na, wel, a fi'n i gael sgwrs gyda'r enillydd fan hyn, wel, Goronwy, llong gyfyrchiad. Ers faint i chi wedi bod yn cystadlu? Di 30 blynydde, ie. Ac yn mwynhau? Mwynhau, ie, cwmni a'r pobol, dwe. A'r gwrdd â bobl, sy'n wedi gweld os blwyddyn, wel, os 2 blynydde, dwe. A fel una, chi wedi bod yn ffyddlon i'r bryd yma ers y cychwyn. Beth sy'n mor arbennig amdanyn nhw i chi? Y ffordd ddim yn, mae rhyw gwircs bach, dwi'n meddwl, y wannol i defyd eraill, dwe, chwn, mae nhw'n... Mae nhw'n ddrwg? Mae nhw'n ddrwg. Os na nhw dros yr ffens dewn ni talu. Ond na, ar ôl gweini na, mae nhw rhywbeth yn agos iawn eto. Mae nhw'n rhyw edrych yn eich pan chi'n bod eich botio nhw. Mae nhw'n fel bod nhw'n deall. A mae nhw'n drawiadol iawn pan chi'n gweld nhw'n y cach. Chi'n ella'n gweld y bal wen yn disgleirio yn yr hael neu'r gynffon wen fel arfer. Ie, wel, yn amal iawn, mae nhw wedi mynd cyn bod chi'n rhoi rhwng, dwi. Y gynffon wen chi'n gweld yn amal iawn. Ci da defyd sy'n eisiau nhw. Wel, llagwch yn fawr iawn i chi ar ennill yr chwrdd blwydd. Diolch yn fawr iawn. Da iawn chi. Am ddiwrnod ardderchog i gychwyn y sioe yma, da ni wedi bod yn disgwyl mor hir amdani hi. Sir Clwyd, mae pawb yn wen o glis i glis, dwi'n siŵr. Mae 2022 wedi cael sioe a hanner i gychwyn petholi, a mae yna 3 diwrnod hir yn y mesyn o'n blaenau ni rwan. Ifan? Ti'n iawn? Lwys Trabwd. Trabwd? O, ti'n bod be? Mae'n anodd ddisgrifio hyn, mae pobl yn gweud, o, sio diwrnod i wedi bod. Mae wedi bod diwrnod emosiynol ynghylch y gwartheg, achos gymaint o ddisgwyl, gymaint o edrych mlaen i fod nôl yma. Mae wedi bod yn 2 mlynedd hir, ti'n bod, a mae'r emosiwn wedi bod yn amlwg i fod yn enillwyr. Mae yna ddagre, mae yna lot o werthu'n wedi bod, a mae jyst wedi bod yn ddiweddglo perffaith i'r cystadlu efo'r fiwch, ti'n bod, y fiwch blond yn dod i'r brig. Ie, stori anhygoel. Ydy, mae'n glamp o fiwch. Y teulu ddim di ennill yma o'r blaen, Thor Atkinson yn ennill yma am y tro cynta. Mae yna stori arall wedyn achos mi oedd tad Stephen O'Kane, Barry O'Kane yn arwen y fiwch, oedd Stephen wedyn i fab yn arwen tarw, oedd yn berchen i'r un perchenog. Felly mae hwnna'n stori, oedd yna gythral cystadlu teuluol. Mae wedi bod off yma, mae wedi bod yn gret. Mae yna bob math o straeon wedi codi drwy gydol y dydd hefyd. Mae wedi bod yn braf bod yn ôl yma i fod yn rhan o'r cystadlu. Mae yna bobl wedi bod yn cystadlu yn frwd ac yn chwysu. Mae'n chwil, gyda llaw, 35.3 gradd Celsius yn Gogerddon. A diwrnod poetha ar gofnod. O, bendigedig. Ond wi'n meddwl weithiau, wi'n teimlo weithiau, yw'r diddordeb yn amaethyddiaeth dal yma, a pan ti'n gweld yr holl bobl yma heddi, odi mae e. Ydy, a mae'r uchelbwyntiau hen yma, 9:10. Ie, ardderchog. A da ni'n ôl bore fory am 9, tan hynny. Hwyl i chi.